Já, komið þið sæl og velkomin í úrval vikunar. Við ætlum að fara yfir svona brot af því sem að okkur fannst áhuga verðast af dagskrá Rauðaborðsins í vikunni sem leið. Alltaf erfitt að vega og meta hvað er áhugaverðar en annað og vissulega smekkbundið. En við ætlum að byrja á því að færa ykkur viðtal, ekki langt viðtal en nokkuð snart viðtal sem að við tókum við Þórunni Valdimarsdóttur, rithöfund og sagnfræðing. Hún var í hópi þeirra sem undruðust þögn fjölmiðla síðastliðinn mánudag á áttræðisammæli meistara Megasar. Megas er myndbrjótur og það er skömm að því hvernig farið er með hann, segir Þórunn. Gjörðu svo vel. Já, dagurinn í dag er nú merkilegur fyrir margra hluta sakir eins og allir dagar undir sólinni. En eitt af því sem gerir þennan dag merkilegan fyrir okkur Íslendinga að mínu mati að minnsta kosti er að Megas, hann er áttræður í dag, þessi fjölbreytti stórkostlegi listamaður, fagnar þeim áfanga í dag. Það farið frekar lítið fyrir honum undanfarin ár af ákveðnum ástæðum. Hingað er komin vinkona Megasar, Þórunn Valdimarsdóttir. Vertu velkomin. Sæll og takk. Ég rak augun í skrif hjá þér á Facebook þar sem að þú varst svolítið að lýsa áhyggjum þínum af því að þessum miklu tímamótum í lífi Megasar, þeim er ekki sinnt sem skildi af hálfu fjölmiðla? Nei, það er það er ótrúlega sterkur þessi 45 árgangur rétt eftir stríð börn. Við eigum svo ótrúlega marga flotta listamenn fætt þessi ári og það búið að vera í Eldborg að fagna Gunnar Þórðar, Magnús Eiríksinni og Rúnari og hljómum og ég hringdi Jakob Frímann, ég skrifaði ævisögu hans með sömndarhreinu og reist mikið við hann titilinn. Ég fyrir ekki dós, þó ég þykst ekki vera launfrek til að minna hann á Megas en þú veist þegar að núna er allt samfélagi reyna að verða betra og siðilegra og ef að það er aldrei skoðað dómstól götunar þannig að hann við bara spjöllum við Jakob erum auðvitað mjög góð kunningjar og þekkjast ég voru 13-14 ára í nemendaráði Hlíðaskóla þá þurftum við að rykka upp einhver í Lító sem setna við Tónabær og hann setti sem að fyrstu hljómsveitina og ég skrifaði leikrit skilurðu, þannig að við erum bara að þekkja svona lengi og svo náttúrulega allir þessi stuðmenn voru hlutamanni og í MH en það var bara það sorglega við þessa hryllilega árás og enginn varðan og það voru sumir eins og Bubbi sem afneita hann strax en þeir sem nefnt að lesa viðtalið þá sagði Megas eftir því sem að þessi fallega stúlka sem var kallið litla ljóti að hún varð fallegust þegar hún var búin að þvo sér skilurðu, ef við þekkjum mítuna þess að yndislegu sögu litla ljót þá segir hún að þau voru að drekka og dópa og Megasuk var svolítið mikið statt þar og Megas var þá að drekka en hélt samt ekki því að hann hefur verið með áskrift og amfetamíni hjá landlækni en enda sagði Megas þegar þau lágu þarna dauðþreytt á gólfinu þá sagði hann ekki gera þetta Gunni, hún vill það ekki skilurðu, það var allir glæpurinn en svona er bara ég tók þetta út sem ég sett á Facebook í gær því að komi strax einhverja skynhelgar konur og ætluðu að fara að skrifa einhvað ógeð og þá er skemmtilegt í heim er bara blokkara fólk maður blokkara fá þetta með gleði og illskufullt fólk með vanmáttakend sem að nýtir þess að segja legasögur og gróusögur í gamla daga
ef við varum í einhverju alvöru sambandi við okkar fornmenningu þá var ljótast í heimi fjölmæli og níð og sjálfur Gunnar Thoroddsen forsætisráðherra sem við gamla fólki vorum alin upp við, hann skrifaði doktorsritgerð sem hét Fjölmæli þar sem hann fór í gegnum lagalega sögu þessa fyrirbæris en núna allt úr böndunum og það má rakka niður hvað mann sem án dóms og laga og dómstól götunar og hvort betra að vera tekin í fallöksinni eða mannorðið sé tekið af manni. Ég held ég vildi freka deyja en að einhverju var logið upp á mig og síðan var mannorðið af mig tekið. Það líka okkar samfélag svolítið útsett fyrir alvarleika þessara mála þar sem við erum frekar fá, við höfum verið frekar einsleit, við erum einangruð, þannig að má svo sem segja það að sumpart þá geti alvara svona málsorðið meiri hér en í stærri ríkjum. Öll mál verða stærri hér, það ekki? Það ekki? Ég held það. En heldur þetta sé kynjað í alvöru? Að þetta séu konur sem Ég veit allt það. Þú veist allt það? Já. Ég veit náttúrulega aldrei verið í kallaklúbu, ég veit ekki alveg hvernig þeir spjalla sín á milli. Nei. Jú, ég manst eftir klaustuköllunum, þeir voru bara að tala alveg eins og við kettlingatölum stráka, en það var tekið upp. Og svo máttu þeir ekki vera menna því voru þingmenn. Það búið að vera mjög strangur siðferðisdómstól. En vissulega hefur verið farið ábáslega illa með íslenskra konur eins og aðrar konur og þess vegna það gleðilegast á minni ævi að sjá annars vegar þú veist hvað við höfum komið mikið mildi og skilningur á mörgum sviðum samfélagsins til dæmis má maður hafa sína kynhvöt og vera á sínu kynrófi og leiðilegt að allir sé fastur í einhverju hólfi Trump endar á öðru máli núna og honum að vaxa á smæð. Það voru miklu farið túristar á götunum þegar ég labbaði hingað. Ameríkar kanar bara afsakið, þeir láta alltaf eins og þeir eigi alla Ameríku. Vandar ekki að menn. Þeir bara hrættir að fara landi, komast ekki inn, þetta náttúrulega, ég nenni bara ekki hugsa þetta því að ég gömul kettling og það sem ég get ekki lagað að gert neitt í, þau reyna að ýta þið frá mér, þetta ekki einhver þessa A-regla? Að reyna að sleppa því sem maður ræður ekki við en það bara þurfti virkilega að taka á þessu máli af því að kalla gengur bara í konur og við vorum algjörlega valdalausar og ég var nú hálf einhverja kvikmynd það sama, hún var frá Persíu eða Íran ég man ekki hvað hann heitir man aldrei hvað hann heitir en ástand það veit allir heimurinn hann skrækjandi að þjáningu að hryllilega illa að fara með konur við erum ég meina það sem sagt bara farið á túpuna og ná ef þið kunni ensku og náðu ykkur í prógram sem fjallar sögu kvenna og stöðu kvenna ég þarf ekki að segja ykkur þetta við vitum þetta all samt eru kalla góðir skilurðu, en það bara menningin leyfir sumt og þess vegna opaslega gott að þetta nýja mikla siðferði sé komið, halleluja en reynum samt að ekki taka fólk á lífi nema vita hvað við erum að gera Ef marka má minn vinahóp sem nú reyndar mjög bjagaðar á Facebook af því að það kannski 2000 mann sem að hafa beðið að vingast við fólk án ég þekkið á nokkuð bara því að maður búin að vera svolítið opinber fígúra í lífinu en ef marka má minn vinahóp þá eru ansi margir á því alveg burtséð frá því hvað gerðist í lífi Megasar þá ansi margir og fleiri myndi ég telja núna sem að rísa upp honum til varnar og vilja einmitt að fyrirlíta þá slaufun sem að hann hefur orðið fyrir. Ég segi bara fleiri heldur en fyrir hálfu ári og miklu fleiri en fyrir 1 ári, þannig að eitthvað að breytast, það ekki? Já, það bara ammali og þá bara verðum við einlæg og við komum með ammalskjöf og við þökkum þeim. Sko, ég var í Mexíkó
77-78 í námi og ég hafði ekkert með mér nema spólu með á bleiku náttkjólum, skilur. Það heilt ár, engin íslenska, það var gaman. Ég losnaði allar mínu drauga og var í listaskóla. Megas var allt þitt Ísland. Þá bara, ég hafði að vísu farið heim með einhverjum strák í MH sem spilaði fyrstu plötuna, ég náði henni ekki svona, að því maður er músikant. En þegar var það ekki Egill og einhver hópur, það var ekki beint stuðmenn sem spiluðu með honum á, hvað hét eftir Súlnarsveit? Bleiku náttkjólum einmitt, og Jóhann Páll gaf út og Halleluja og það var svo skemmtilegt að ég datt inn hjá Jóhann Páll og Gunnu konu hans Sólvallagötu gerði einstöku sinnum ári gamla dagur og maður gat dottið inn og það var rétt áður en ég fór til Mexíkó og þá voru þau að spila demo af á bleiku náttkjólum en síðan þegar ég kem heim frá Mexíkó þá var þetta bara allt komið algjörlega þessi frábær plata orðin ég og þá var haldið partí þar sem var lengi á næstu gröð sem var náttúruleikafélagið þá var haldið svona hippapartí þar sem að Megas þar sem Kalli Júl gaf saman hver gaf saman það var Palli Bjering og Kalli Júl og Megas gaf giftið þá báða Cindy Lou McGregor vinkon okkar, svona var heiparnir að þykjast vera lípa og við vorum það ekkert en þarna var rosa flott partí og þá bara situr Megas svona fram í eldhúsi og þá bara var ég orðin svo heilluð á honum hann var þá á svona búin að vera, þetta var eftir drög á sjálfsmorði og hann var búin að vera í mikill drykki og var vond lykt á honum og allt það, en ég tók hann samt með mér heim í Mávali 10, þar sem að við legðum íbúð saman ég og Lilja systir og Lilja systir flutti burt með Gunnu Theodóru búa með Gunnu Theodóru dóttir Bríetar og þá var ég alltaf inn í einu íbúðin og þá bara lefði ég Megas að vera hjá mér en hann fór fyrst í afvötnun og þá eftir þetta við vorum heilt sumar að kjafta að drekka te og eftir þetta sumar þá tókst hann að vera edrú, frelsast svona ansi lengi fyrir utan þetta Megasukk eða eitthvað Er hann einstakur í okkar sögum? Já, hann er algjört fucking séni bæði sem tónskáld og sem textahöfundur eins og allir með vita og ég á til dæmis eitt vin sem er náfrændi Davís Stefánssonar og hann bara vælir og vælir hann langar svo að finna Megas til að geta sagt honum hvað hann gaf honum mikið þar sem hann gerði raun og veru af hans að fættur 1850 hann brúaði bil hann endur nýjaði gamla kveðandan og skáldaarfin en færði nýjan búning og hann er myndbrjótur og það veitti ekki af að brjóta niður myndir eftir eftir seinna stríð því að við erum svo stútfull af ógeðslegri þjóðrembu til dæmis og með kolrangar hugmyndir og lífi og tilverun og Íslandssöguna og allt og Ragnheiður biskupsdóttir Bróka var með sótt og er það svo ljótt, já, það mátti til dæmis aldrei tala kynlíf og og hann er bannaður í Ríkisútvarpinu eða ekki? Jú, og bannaður fyrir allt mögulegt en þannig eru myndbrjótar og þau endurnýja og gefa nýja hugsun og hver einasta manneskja sem ég þekki er með huga og hjarta stútfullt af fallegum lögum Megasar og við erum bara skammast til að fylla eldborg bráðum, mér finnst það. Einmitt. Er það ekki bara? Jú. Og nokkur sinnum. Já. Og draga fram okkar skástilistamenn og talandi óþekkt, fyrir ekki, ég er svo mikið bladrari. Nei, endilega. Ég keypti mér handglasastendur og bla bla bla. Við þurfum bara að fá alla okkar skásti tónlistamenn, þeir eru svo margir og vitið af hverju. Af því að það er enginn her á Íslandi og börnin dóu úr hungri og sóttum og
og tralla og það eru til eldgamla ferðabækur með myndum sem sýna íslenska krakka klifrandi upp allt og allir ferðamenn segja, guð minn góður hvað börnin eru óþekk. En það er nefnilega, maður að segja við börn þegar ferðmast á öll börn, farið út og verið mátulega óþekk, eins og ég segi alltaf við ömmubörnin, það má allt hjá ömmu nema sumt og af því að það er, óþekktin er kreatív. Já. Að þóra. Já. Og þá er gott að heita Þór. Já. Magnús Þór eða Þórunn. Já. Þú veist, og þú er Þorláksson. Þannig að þú ert líka. Þannig að allir með Þórun-nafninu sínu eru svolítið sterkir því þetta er reikistjarna Júpíter. Já, það er nú gott að vita þetta. Samkvæmt viku almanakkinu, Þórsdagur. Já. Það er sko Júpítersdagur í Suður-Evrópu. Allt komið frá Babylon. Það er nefnilega það. Og þar, meðan allt var byggt upp á Mesopotamíu, Súmer, dagatal, tímatal, akurirkja, listir, allt, þá var jafnrétti kynjana. Já. Þannig að það er ekki einhver síðustu ára uppfinning. Nei, og Búrkan hefur ekkert með Íslam að gera, hún er miklu eldri. Ég held að vera Assyrjumann, en þetta er bara náttúrulega, konur eru svo æðislegar og svo miklar kynverur og þið eru svo veika kynið, eða svona segir maður stundum á margan hátt. Þið beri mjög það er frekar erfitt kynhlutverk sem kallar hafa, þú veist, fyrir utan það. Og svo hafa konur yttagreind sína af því að það hafa verið lokaðar inni, alveg eins og allt fólk sem gyðingar, þeir eru ekkert fæddir gáfaðir en annað fólk, en þeir voru í varnarhátur, skilur við. Þið yttuðu greind ykkar? Já, skerpa. Já. Og þess vegna, svo bara eignarhaldið, ég held að því að við erum spenntir sem erum svo lengi á brjósti, þá viljum við öll eiga eina mannsku. Ég þurfti að vera göfulind, ég átti 2 yngri systkini 3 ára. Já. Og 4 yngri 8 ára og það er bara best að elska þetta, skilur það lítur að vera bölvun. Ég er sjálfur örverpi og naut allsins besta. Já, ég er langkrifnust af yngstu börnum því þau fengu aldrei afbrýðsems áfallið. Það er einhver stalmömmu og pappa, en þá fór maður til pappa sko, og var pappa og stelpa. En maður spyr sig sko út í hvenar eitthvað er við hæfi, hvenar eitthvað er tepruskapur, hvenar eitthvað er bara hárrétt og gildandi slaufun eða hvað maður ætti að kalla það, og hvenar eitthvað er alveg út úr kú. Við vitum það að Spessi gerði myndum Megas, henni var dásamlega mynd, henni var hafnað á Riff. Það var bara starfsmaður hátíðarinnar sem að blokkaði bara myndina vegna þess að hann hafði einhverja skoðanir á einhverjum atvikum. Hafnað á Stockfish, þeirri mynd Megas, ekki tilnefnd til Eddunar og hefur ekki enn verið sýnd á RÚV. Og þetta svona kemur upp í hugan á þessum degi, með fullri virðingu fyrir því að það kunni að það hafi verið þolendur og Megas sé breyskur maður, hann hefur aldrei dregið til á það. Hvernig er hann breyskur? Er hann of góður? Ég veit hann er ruglaður í fjármálum og hann er alltaf mikil safnari, hann hefur farið illa með sjálfan sig, en er það bannað? Þú veist, ég skildi ekki. Nei. Þetta er bara grimt, þetta er skortur á víðsýni, umburlindi. Ég hélt kannski að einhver hluti þjóðarinnar var að þykjast vera kristinn. Skilurðu, er það ekki fyrirgefning? Syndana, þú veist. Þetta er bara, ekki bara að segja, hættum þessu. Skammast þig í RÚV, allra landsmanna. Og ég trúi þessu bara alla. Nei. Ég bara æbarst það. Að þínum að þetta hefði verið við hæfi að það hefði bara verið stórkostleg hátíðarhöld frá móti kvölds. En bara ég skil alveg Jakob Frímann að hann bara hann skynjar alveg stemninguna. En þetta bara uppkomast svikum síður og að góða sigrar að lokum og við erum að halda upp á það í dag. Frábær lokaorð, kæra þakki fyrir heimsóknina, Þórunn. Ekki máli, ég get alveg rauðlega í marga tíma. Gaman að fá þig í heimsókn. Takk fyrir að koma til okkar. Frábært.
Ekki fara langt, kæru áhorfendur og hlustendur. Við höldum áfram með rauðaborðið eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En við fjölluðum fleira en menningar slaufun. Tollabröltið í Bandaríkjaforseta hefur áhrif á efnahag allra ríkja. Við tókum mörg viðtöl við sérfræðinga í vikunni og leikmenn þessi mál sem snerta hvert einasta ríki heims og við ætlum núna að hlýða á 2 þeirra þótt vissulega sé fleira rætt í þessum viðtölum en efnahagsmál sem varða ákvarðanir Trump. Við ætlum fyrst að heyra viðtal Gunnars Smára við hagfræðingana Þorstein Þorgeirsson og Gylfa Magnússon. Þeir ræða tollana og efnahagsstefnuna en ekki á sama máli. Þorsteinn segir tolla leiða til góðs en Gylfi til ills. Og svo þar á eftir skulum við heyra viðtal Gunnars Smára við Indriða H. Þorláksson fyrrum skattstjóra svipuð mál og þar verða veiðigjöld einnig til umræðu. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og skilja heiminn eftir Trump, getum við sagt. Mikið verið að ræða hér breytingar í öryggismálum Evrópu og Íslands, en núna undanfarið þá hefur Trump sett allt á hliðina eiginlega í efnahagskerfi heimsins, markaði titra og mörg lönd að bregðast við aðgerðum hans þegar hann hækkaði tolla á mörg lönd, mismikið. Og við byrjum hérna í gær að reyna svona 8 gráður sem munum halda áfram á morgun, en núna komin góður kafli í þess að leita okkar að einhverjum svörum. Hér eru komin 2 góðir hagfræðingar, Gylfi Magnússon sem prófessor í Háskólanum. Sælir. Og Þorsteinn Þorgeirsson sem hefur unnið víða í Seðlabankanum í fjármálundinu, Samtökum iðnaðarins og víðar. Hérna má ég byrja á því að Þorsteinn, því að ég grunum að ég sagði það hérna í gær að þegar við byrjum að fjalla þetta í janúar, því það var nú fyrir séð að yrði tollahækkanir, að þá fékk ég Þorvald Gylfason líka. Og ég sagði að ég þarf eiginlega að finna hérna hagfræðing sem að mælir með tollahækkunum. Og hann sagði verðið að góðu og taldi að ég myndi aldrei finna neitt. Ég myndi aldrei finna neitt hagfræðing sem mælti með tollahækkunum. Gæti ég fengið þig til þess að mæla með því að þetta væri klók stefna hjá Trump? Þú getur fengið mig til að útskýra þetta. Já. Og á vissan hátt þetta viðbrögð við áratugalöngu uppsöfnuðu ójafnvægi í Bandaríkjunum. Og þetta tengist miklu stærra máli heldur en bara fríverslun út af fyrir sig. Fríverslun í Bandaríkjunum, hún hefur verið að mótast í heila öld. Það hafa verið tollar áður í sögu Bandaríkjanna, en síðan fóru þeir lækkandi og aðrir tekjustofnar ríkissjóðs tóku við að fjármagna ríkissjóð, eins og tekjuskattar og aðrir skattar. En það hefur myndast svona mjög sterk rök með fríverslun bara í sögu hagfræði hugmynda frá Adam Smith til David Ricardo og fleiri, að þá hefur komið sú skýring að þegar lönd sérhafa sig á grundvelli auðlinda að þá geta þau hámarkað sína framleiðslu og framleiðslu í heiminum með fríverslun, þannig að hver sérhafi sig fyrir sig. Þetta gerir það sem þeir eru bestir í og aðrir njóta þess. Og þetta bara, og það hefur eiginlega myndað mjög sterka trú meðal hagfræðinga að fríverslun sé góð. En það sem fáir eiginlega gættu að var að það voru hliðaráhrif af fríverslun og sérstaklega eftir að Kína opnaði 1978-9 og þeir fóru að, Bandaríkjamenn fóru að færa eða útvista framleiðslu til Kína og annarra láglaunaríkja, að þá eiginlega soguðust burt mjög vel launuð framleiðslustörf og það starfsfólk sem var áður í þeim störfum að það þurfti að færa sig yfir í verlaunuð þjónustustörf.
og þetta hafði áhrif á kannski beint á 6-7 miljón manns í Bandaríkjunum á þessum tíma. Sem eru þá íbúar svo kallar riðbelta sem eru þau svæði þar sem áður var öflugur iðnaður og sterkum verkefnis, góðum eftirlaunaréttindum og fleira sem að verkafólki hafði barist fyrir, að þetta kipt fótunum undan fólkinu og það setur eftir í miklu lakari aðstæðum. Og þetta hafði líka áhrif á Bandaríkin í stærra samhengi, að staða fyrirtækja, hún fór að verða mjög sterk og það myndaðist það sem kallað svona klíkukapitalismi, að fyrirtækin fór eiginlega að ráða yfir stjórnkerfin og lagasetningu með því bara að veita pólitíska styrki til þingmanna, forseta og annara í kosningabaráttum og öðru. Og þannig að þeirra vilji kom fram og hagsmunir annara, þeir voru þagðir í hel hvað þetta varðar. Og ég var úti í námi í Bandaríkjunum sem sagt frá 77 til 92 og starfaði þar á milli, og þá kynntist ég mörgum hagfræðihugmyndum og hagfræðingum og prófessorum og meðal þeirra var Andrea Maneschi við Vanderbilt háskóla og síðan Ravi Batra sem var gestaprófessor þar þann vetur sem ég kom til Vanderbilt. Og hann var með svona nýjar hugmyndir það að til dæmis að aukin ójöfnur í samfélaginu hefði áhrif á spákaupmennsku og þannig ferli sem valda síðan svona bólum, eignabólum og skuldabólum sem hafa tilhneigingu til að springa og það skapar þá mikið atvinnuleysi og erfiðleika í kjölfarið sem bitnar þá bara oftast af venjulegu fólki. Og mér fannst þetta mjög sennileg tilgáta hjá honum og fór að fylgjast með honum og við erum vinir og ég flutti til Kaliforníu og hann var í Texas og hann kom að heimsótti mig í Kaliforníu og ég hjálpaði að setja hann útbúa fyrirlestra fyrir hann hjá Commonwealth Club of California eða í Stanford hádegisverði með prófessorum þar, Ronald McKinnon, frægur hagfræðingur þar. Og þá sem sagt var hann með þessa hugmyndir að það geti verið kreppa á næsta leiti út af vaxandi auðskipting í Bandaríkjunum. Að hálfu leiti reyndist það rétt af því að spari sjóðir í Bandaríkjunum þeir fóru á hliðina 88, 9, 90 og 91. Bandaríska bankakerfi veiktist og það var svona niðurlægð en það var ekki stór kreppa þar en það var kreppa í Japan, það var kreppa í Finnlandi og í Svíþjóð og við jafnvel fundum fyrir því sjálfur svolítið 1990 að það var ákveðin lægð í bankakerfinu hér. En þessi stóra kreppa gerðist ekki og hann hélt áfram að skoða þetta og mæla fyrir þessu og þá fór einmitt líka að bera meiri svona óstöðuleika, fjármálaóstöðuleika í hagkerfum vestrænna ríkja og líka í Asíu, 97 var Asíukreppan og Rússland var gjaldþrota 98 og svo var 2001 bólan og síðan kom stóri hvellur 2008. Og Argentína félli á öllum tímanum? Já, og heilmikið Mexikoskur peso vandi og annað. En hann var búinn hélt áfram að skrifa bækur og spá fyrir því að þetta myndi gerast. En í millitíðinni skrifaði hann sem sagt bók sem ég tók þátt í að rannsaka að safna efni og jafnvel skrifa drög í sem heitir Góðsögnin fríverslun, áætlun endurreisn Bandaríkjanna. Hann skrifaði þetta 1993 og þessar hugmyndir komu strax á framfæri hjá bandarískum forsetaframbjóðanda Ross Perot sem kom Clinton að því að hann dró fylgi frá Bush eldri 92 og Pat Buchanan var annar svona álitsgjafi í Washington sem vildi verða forseti og stofnaði Reform Party 96 og hann skrifaði síðan bók sem byggði á þessari The Great Betrayal en hann glemdi að nefna hugmyndina kemur frá Batra þannig að Batra fór í mál við hann en Trump síðan kynnist þessum hugmyndum í kosningabaráttunni 2000 þegar hann að gæla við að verða forsetaframbjóðandi Reform Party á móti Buchanan, hann meiri sér að byrja að rakka Buchanan niður eins og hann frægur fyrir að gera þegar hann á andstæðinga hæðastamönnum en sem sagt þannig að þessar hugmyndir koma sennilega inn til Trump þar og það sem hann að gera nokkuð megin þetta sem má kalla sem sagt blueprint eða skipulagsdrög eða hvað vil kalla það sem Batra var búin að teikna upp
En af mörguleiti er þetta að lýsa sögu sem er bara þekkt. Að það er aukin misskipting, við getum sagt bara á nýfrjálshyggjutímanum. Það er aukin áhrif auðs á bandarísk stjórnmál sem að grefur undan þeim. Það er niðurbrot og það er náttúrulega opnum Kína og flutninga á störfum, innstörfum frá þróaðri hagkerfum, ef við getum sagt svo, til Kína eða Asíu og annar landa sem að veldur þessum riðsvæðum bæði í Bandaríkjunum og Bretlandi sem hefur síðan gríðarlega áhrif á pólitík í viðkomandi löndum. En á hverju þetta tala þetta út frá tollunum einum? Nú, ég er að koma að því, þú kliftir að tollanir hljóta að vera bara lítill hluti af allri þessari sög. Já, en málið er að Batra segir að ástæðan fyrir því að framleiðni eða framleiðsla í samfélaginu á mann, að hún fór svona langt fram úr raunlaunum, að þau sátt eftir, var bara þessi, var annars vegar fríverslun og síðan þessi ógnarsterka staða stórfyrirtækja á vinnumarkaði. Þannig að hann leggur þetta fótum fríverslunar, þessi hliðaráhrif að færa framleiðsluna út úr landinu, því að það er ekki hluti af kenningunum sjálfum. Og til að sporna við þessu, að því að það sem þau gerðu var að framleiða erlendis í láglaunaríkjum og flytja síðan ódýran iðnvarning afturinn í landið, með því að setja tolla, að þá er þetta nokkuð að loka á þá leið og þvinga þessa aðila til að koma með fyrirtækin aftur inn í landið til að hefja framleiðslun á ný. Og með því getur hækkað meðallaun fólks í Bandaríkjunum og sérstaklega þeirra lægst launuðu umtalsvert ef þau komast í þannig framleiðslu störf á ný. Og það er hugmyndin sem Batra er að reifa og hún er algjörlega fræðilega því að hann gat sér fyrst orð sem súperstjarna á sviði alþjóða viðskiptahagfræði. International Trade Theory. Og er það þannig að Jónas Atli Gunnarsson var í gær og vitnaði til þess að hann hefði sittið í tíma hjá Ásgeiri Jónssoni seðlabankastjóra núna. Já. Og hann hafi talað um tuskudúkku ferli að það verið alltaf flust til hvar þær veru búnar til tuskudúkkan sem að þú sofnaði við eða börnið þín eða barnabörnin að það færðist á milli landa. Er það þannig að ef að Bandaríkjunum tekst að flytja framleiðslu á tuskudúkkum sem eru líklega bara framleiddar í Víetnam í dag til Bandaríkjanna með því að hafa svo háa tolla á innflutning á tuskudúkku frá Víetnam að kjör bandarísk verkalýðs batni og verði svipaður og hann hefði átt að vera ef hann hefði haldið í við framleiðnu aukningu bandarísks samfélags frá 1970. Já, þetta hljómar svo sem vel en það er ekki raunhæf dæmisaga hvað hefur gerst. Nú eru Kínverjar farnir að framleiða hátækni rafmagnsbíla, bæði Teslur og BYD bílana. Þeir eru að verða stærsti framleiðandi í heimi. Þeir eru með alls konar hátæknivörur, þeir eru farin að skjóta eldflögum til tungsins. Með tuskudúkuna eru dæmi. Ég segi það er ekki raunverulegt dæmi af því að þessi framleiðsla, hún hefur gerbreyst á þessum tíma og umkvörtunarefni Bandaríkjamanna og Trump hefur orðað það þannig að þeir séu að stela einkaleyfum, þeir eru að stunda iðnaðarnjósnir, þeir eru að misnota sér alþjóða viðskiptin til að starfa óeðlilega. Og hann er eiginlega hegnaðum ekki bara fyrir það að vera láglaunaríki eða uppaflega, þeir hafa náttúrulega verið að vinna sér veg upp á við í launum, heldur fyrir þessa viðskiptahætti, hvað þeir hafa verið ósvífnir. Þetta er fyrstu ákvarðan sem við kannski teknar í bandarísku fyrirtækjum að flytja starfsemina. Hún var algjörlega og það var að Nixon, þetta kemur fram í skjölum frá Nixon og Kissinger heimsókn til Peking 1972 að þeir fóru að frumkvæði 1000 bandarískra viðskiptaaðila sem vildu komast inn á Kínamarkað. Þannig að þar, og þeir sögðu þeim að þeir myndu skoða málið en ætlaðu að gefa sér góðan tíma í það og það var ekki fyrir en Deng Xiaoping tekur við að Mao 1978 að þessi opnun verður. Gylfi, má það ekki vera að lækkun tolla hafi verið snjöll hugmynd á sínum tíma en svo þegar framlíða stundir þá kemur ljós að það leysi úr læðingum alls konar vandkvæði sem við verðum að bregðast við, meðal annars aukin misskipting auðs, stórir hópar sem eru klipptir frá pólitískri þáttöku, niðurbrot verkefnisleiðingar. Já, já og nei, það er að segja að það er alltaf engin spurning um það að fríverslun
hefur búið til mikinn auð víða og auðvitað ekki bara í Bandaríkjunum. Það á grundvelli hennar sem að fjölmörg lönd í Suðaustur-Asíu og Kína þeirra stærst hafa brotist úr örbirgð til svona nánast allsnægta og milljarðar manna farið yfir hungurmörk sko, þannig að það alveg gríðarleg jákvæð áhrif af fríverslun. En það alveg rétt að það hagnast ekki allir. Það voru einhverjir sem að mistu vinnuna í íslenskum húsgagnaverksmiðjum eða raftækjaverksmiðjum þegar við gengum í EFTA fyrir 50 árum. Það eru alltaf einhverjir sem að missa störf þegar það verða svona breytingar og missa spón úr aski sínum. Á Íslandi þá hefur það nú bara leyst með því að þeir fara að gera eitthvað annað. Það er ekki mörg þúsund manns atvinnulausir á Siglufirði eftir að síldin hvarf. Þetta fólk bara löngu farið eitthvað annað. Það er ekki við Bandaríkin eða Bretlanda sem að situr eftir fólk í þessum riðbeltum. Já, sem að upplifir þegar, ég sé ekki menn eins og þú, koma til þess að segja það allir að græða á almennt og yfirleitt á fríverslun. Sjáum við erum búin að lyfta upp fólki í Asíu til bjargálna, en það er kannski soviski kommunistaflokkur, kínverski kommunistaflokkur sem mest gert það. En þá fólki hugsar, en lífskjör mín og minna fjölskyldu hafa hörnað. Samfélagi hef ég labbað með því fyrir 50 árum borgina mína, hún var blómleg. Núna er hún í niður nýslu. Hér eru ópíóða faraldrar, hér er eiginlega samfélagið að brotna undan þessari alþjóðavæðinguðinni. Já, það er alveg rétt að það eru ákveðin svæði og hópar sem að hafa ekki komið mjög vel út úr þessu og en lausnin á því er ekki að halda í einhverja gamlar atvinnugreinar. Það er til þess gaman að rifja upp að Trump var með einhverja þráhyggju á fyrra kjörtímabili sínu að endurreisa kólaiðnaðinn. Það skilaði engum árangri, var algjörlega tilgangslaust og vonlaust frá upphafi. Það er engin framtíð í kólavinnslu í Bandaríkjunum sem heiti getur. Og það er alveg það sama, það er engin framtíð í því að ætla að fara að færa skógerð eða framleiðslu á íþróttafatnaði eða að skrúfa saman einhver raftæki til Bandaríkjanna. Það í besta lagi býr til einhver láglaunastörf sem að er haldið uppi með verndartollum og ríkisstyrkjum. Það er ekki leiðin til að taka á þessum vanda. En vandinn er hins vegar raunverulegur og auðvitað margir fleiri þættir sem skipta máli sem að myndist þú eða Þorgeir á áðan eins og Þorsteinn hnignun verkalýðshreyfingarinnar og aukið stórfyrirtækja sem meðal annars má rekja til sem er einhver leyti markmið stórfyrirtækjanna að komast út úr skipulögu vinnumarkaði yfir í óskipulögu vinnumarkaði í Asíu til þess að lækka laun. Já, og að draga úr skipulaginu á bandarískum markaði og síðan... Og nýju greinarnar, þar er ekki verkalýðshreyfingar eða félög. Nei. Þær eru fyrst og næst í gömlu iðnaðinum og svo í Hollywood og meðal kennara og þar með þetta bara upptalið. Já, það eru nokkrar stéttir sem enn halda í þetta en verkalýðshreyfingin er ekki nema svipur hjá sjón í Bandaríkjunum. Og ef það ætti að leysa þennan vanda þá væri það með því að taka á þessum þáttum og mennta fólk til nýrra starfa, fjárfesta í mannauði þar sem að störfum hefur fækkað. En Bandaríkjamenn eru reyndar afskaplega hreyfanlegir. Þeir færa sig á milli fylkja, jafnvel oft á hverja æfi, hverja einn maður. Þannig að þessi reiðbelta vandi hverfur einhver leyti bara með því að fólk flytur og börnin fara að gera eitthvað annað heldur en foreldrarnir, en það er samt eftir einhver pirringur og hann skýrir einhver leiti. Já, skilur við, vegna þess að það er breyting og við þekkjum það úr tilraunum fólks til þess að byggja upp verkalýðshreyfingu innan bara Amazon og þessar nýju stórfyrirtækja, að þar er fólk við bara kjör og svona valdastöðu innan fyrirtækjana sem að var bara fyrir tíma verkalýðshreyfingarnar, við erum bara frá 19. öld til að finna réttlaust fólk. Já. Það er alveg rétt að
það getur ekki leitað fengið neinn rétt með því að ganga í eða stofna verkalýðsfélög. Það er bara niður með harri hendi og Amazon er sorglegt dæmi eða Starbucks er annað dæmi fyrirtæki sem gerir þetta með mikill hörku. Starbucks bara lokar veitingastöðum ef þar kemst á verkalýðsfélag. Þetta er hluti vandans, en ég ætla að leiða mér að fullir að tollar leysa ekkert af þessu. Þeir bara búa til nýjan vanda. Við getum bara hort á Apple til dæmis. Nú er verið að tala að því að færa einhver störf við að skrúfa saman síma til Bandaríkjanna. Það eru láglauna störf einhvers staðar í Kína eða Víetnam og það er engin fengur í því fyrir Bandaríkjamenn að fá þessi störf aftur heim. Hins vegar er þetta búið að rugla svo hryllilega í viðskiptalíkani Apple að þar hafa þeir tapað mörg hundruð milljörðum dollara að markaðsvirði. Það er bara miklu betra fyrir Bandaríkjamenn að vera með fyrirtæki eins og Apple og græða á því að vera þar með þróun og hugvit og forritun og slíkt, en vera með samsetninguna í Kína úr íhlutum frá Kóreu og Japan og Kína og raunar heiminum öllum. Það er bara miklu meiri verðmætasköpun og að slátra þeim geira til þess að vernda einhvern geira sem er löngu farin og dauður, það er einhver versta hugmynd sem að nokkuð maður hefur barist fyrir í bandarískum stjórnmálum. Ég ætla bara að koma að, ég sé þetta ekki alveg með sömu augum og Gylfi og Gylfi náttúrulega með alveg mjög skýra og rökfasta sýn á þetta, en ég sé þetta aðeins öðruvísi að þegar það er verið að flytja þessi störf, flytja þau á milli landa aftur undir Bandaríkjana, þá er ekki verið að fjárfesta í einhverjum gömlum fyrirtækjum, heldur hugmyndin að koma með alveg nýjustu tækni. Næsta kynslóð verksmiðja komið þangað. Næsta kynslóð, og það er verið að innleiða vitmenni, að ég kalla það vitbyltinguna, gervigreindabyltinguna, því það er mér finnst það þægilt orð eins og iðnbylting, vitbylting, en þeir eru að innleiða þessa nýju tækni í vélmenni eða róbota. Og ég held að hlutfall fjármagns á hvert starfsmann að það verður hærra mögulega heldur en í Kína, þannig að þetta verður ekki bara fólk með skrújárnað, lítil skrújárnað að reyna að setja saman eitthvað, þetta verður miklu vélrænna. Og ég held að framtíðin sé nokkuð björt, af því að ég held að hagfræðingar hafi yfirleitt björt í Bandaríkjunum? Já, mjög björt. Eftir þetta ákvarðanir? Þegar ég tala um hennan uppsafnað ójöfnuð í skiptingu verðmæta, að þá hefur það skapað ýmis vandamál, til og með sér hlutabréfamarkaðurinn núna, hann er í bólu, hefur verið í bólu, það er 45.000 á Dow Jones, það er engin trúa því fyrir 20-30 árum. En það sem gerðist í Bandaríkjunum var þegar framleiðni fór langt fram úr raunlaunum, að þá jókst hagnaður fyrirtækjana, og hvað gerist þá? Þá hækkar hlutabréfaverðina. Og þetta hefur náttúrulega myndað ójafnvægi, og það sem við gætum séð er einhverjir timburmenn kannski á komandi ári út af þessu ójafnvægi sem verðmæt fyrirtækin eru þið bara nær því sem að þau geta staðið undir í venjulegu framleiðslu en ekki í einhverju svona spilavítis kapitalisma. Ef einhver áhersla verður á samkeppnislöggjöf sem fyrirtæki með megin illa við, að þá gæti hagur af starfsemi fyrirtækjana að skila sér meira í lækkuðu verði eða betri gæðum, og það er hluti af þessu. Þannig að ég sé þetta sem mjög víðtæka breytingu í starfsemi bandaríska efnahagskerfisins, og ég held að það eru margir sem fría Trump vits bara því hversu sjálflægur hann er og hvernig hann kemur fyrir og hvað hann segir marga asnalega hluti. En ég held að svona maður sem verður tvívegis forseti og á fína fjölskyldu og er orðin á 700 milljarða króna í hreina eign, að þetta er engin vitleysingur, og ég held að fólk flaski svolítið á því að kalla hann trúð og vitleysing, að því er bara illa við birtingu hans, en skilur ekki að á bakvið þetta er ákveðin pæling, og hann er með alls konar ráðgjafa og hvaðina.
Og nýtur stuðnings og svona, en það er líka þekkjandi að horfa á að þetta sé bara hans hugdettur. Hann er klókur stjórnmálamaður, þó alveg eins og Gylfi bendir á, þá stingur hann upp á alls konar hugmyndum sem suma hver eru algjörtella, en svona megin þorrinaðum einhvern veginn það kemst áfram og hann heldur sínu striki. Það er nú ekki alveg þannig, hann lofaði frið í Úkraínu, hann er ekki að gera það, hann lofaði frið í Miðausturlöndum, hann er ekki að gera það. Hann er að vinna í því. Já, en það er ekki allt orðið eins og hann. En ég ætla ekki, en varðandi þetta, því að þú ert að vísa til svona hörnunar bandarísks samfélags sem að byggði á misskiptingu auðs og fleira. Og talar tollana eins og að það ná að fara tilbaka. En ef maður er að horfa á tíman þar sem að tollar voru háir, að þá voru líka fjármagnstekjuskattur og skattur á fyrirtæki og fleira miklu herra. Þá var miklu meiri innviða uppbygging og kerfis uppbygging á vegum eins opinbera. Það var virkari atvinnustefna. Trump er ekki að tala fyrir neina af þessu. Hann er að tala um að það er raunverulega að lækka ennþá meira skatta á einu ríku. Já, hann er að tala um að þú ert með alls konar skattstofna. Tollar eru skattstofn. Hann er að tala, þetta er náttúrulega draumur hægri manna að minnka ríkið og með því að auka skattheimtu gegnum tolla, þá getur hann lækkað tekjuskatta. Og það er svona sá díl sem hann er að bjóða fyrirtækjum þegar þau koma tilbaka, að þau verði ekki með mikla skattbyrði. En það er alveg rétt að tollar hafa verið mjög háir í sögu Bandaríkjanna, oft 40-50%. Fjármagnstekjuskattur hefur kannski verið mjög hár, en samt sem áður hefur hagkerfið verið sjálfbært með mjög öfluga innlenda eftirspurn af því að hlutdeild til dæmis útflutnings og innflutnings af landsframleiðslu í Bandaríkjunum hefur ekkit verið mjög hár. Hún hefur aukist en hún er ekki mjög há. Og þannig að þeir eru að mörgu leyti sjálfum sér nógir. Og ég sé að tollar í sjálfu sér skapa bara bjögun gagvart öðrum ríkjum. En þeir geta alveg farið saman með örum hagvexti, góðri raunlaunaþróun, þannig að það er ekki endilega frágangssök. Má ég spyrja aðeins eins og innan úr Bandaríkjunum, af því að maður var við viðbrögð hagfræðinga og sem að telja þetta sé stórkostlegt skemmdarverk og muni Bandaríkin verði ekki fórusturíki lengur og það muni kallaðu kreppu og maður, þú sé þetta líka og svona svolítið vantar ekki spádómana. En ef eins og Þorsteinn er að benda á, þá eru milliríkja viðskipti, Bandaríkjamenn ekki helt háð því eins og við eða önnur og þannig að spáin mikla verðbólgu vegna tollana, að maður sér ekki alveg að það gerist endilega nema þú trúir því að það sem að innflutningur frá Víetnam hækki 50% að þá munu aðrir sæta lægis og fara, getur verið, en hlutfall utanríkisviðskipti er ekki svo mikil í Bandaríkjunum. Það sem áhrifin hins vegar getur haft til dæmis getur verið bara eins og hálfgert róttök fyrir Víetnam og ýmis lönd allt annars þar í heiminum og það sem einu sem var kallaði þriðji heimurinn, þar geti komið höggbylgja sem getur haft mikil áhrif. En innan Bandaríkjanna að þá er kannski orðum aukið hvað þetta er alvarleg aðgerð. Hvað segirðu við þessu? Já, það er alveg rétt að kostnaðurinn af þessar aðgerð lendir á stórum hluta utan Bandaríkjanna en hann lendir auðvitað líka á Bandaríkjamönnum og fyrirsjáanlega ef þetta gengur nú allt saman eftir að þá lendir hann með mestum þunga á þeim sem eru með frekar lágar tekjur vegna þess að tollarnir koma fram í háu vöruverði og hækku vöruverði og síðan munur reynda líka fjölmargir Bandaríkjamenn missa vinnuna vegna svara Kínverja og jafnvel fleiri landa sem að munu þjarma að einhverjum útflutningsatvinnuvegum og Kínverjar er að kaupa mikið af landbúnaðarafurðum frá Bandaríkjunum og þannig að þetta mun koma harkalega niður í Bandaríkjunum en auðvitað er það eins og með allt að það kemst á eitthvað jafnvægi á endanum þannig að ef að þetta er einfallega niðurstaðan og þetta verður svona áfram þá munum menn vinna úr því en það verður mjög erfið aðlögun og það er svo sem er þetta að sjá fyrir sér nákvæmlega hvernig hún mun enda en það eru margir að spá því að það verði þá búið til einhvers konar fríverslunarkerfi það sem Bandaríkin er ekki lengur hornsteinninn. Það er til dæmis áhugaverða fréttir núna að Kína, Japan og Suður-Kórea eru farin að tala saman á mjög vinsalegum nótum
sem að þau hafa nú sögulega séð ekki almennt gert. Og stangast á við það sem eins og Bandaríkin hafa ekki sína svona öryggistefnu sem hefur einmitt verið að kljúfa þarna á milli, sko. Já. Það má alls ekki Kórea og Japan eiga það vinsælið samskiptin í Kína. Þetta gengur náttúrulega þvert gegn öllu sem að Bandaríkin menn hafa stemt að allavega frá seinni heimsstyrjöld. Og það getur vel verið að það verði til nýjar blokkir þar sem að Evrópa og Kína og Indland og náttúrulega mörg fleiri smærri hagkerfi semja sín á milli fríverslun án þess að Bandaríkjamenn séu lengur hornsteinninn í því og jafnvel þannig að dollarinn verður ekki lengur jafn mikill grundvöllur alþjóða viðskipta og hann hefur verið þannig að. Og ýta undir þróun sem að sömuleyti hefur mátt sjá til dæmis í auknum viðskiptum Afríku við Kína og svona hvað BRICS-löndin gera sig gildandi, að þá hefur verið svona undanfarin ár verið að tala að það geti orðið til eitthvað svona mótvægi við það alþjóðakerfi sem að Bandaríkjamenn byggðu hér upp eftir seinna stríð, þar sem að Bandaríkjamenn eru bara ekki aðili og þarf ekki að spyrja þá leyfis. Já, það er eiginlega, má segja það séu eðlileg viðbrögð ef það er ekki hægt að tjónka við Bandaríkjamenn og er ekki hægt að treysta samningum við þá hljóta menn að leita leiða fram hjá því og það má kannski líka ósegju rifja upp að þegar þessu kerfi var komið á miðja síðustu öld þar sem Evrópa og stór hluti Asíu var auðvitað í rúst eftir seinni heimsstyrjöldina þá voru Bandaríkjamenn miklu stærri hluti heimshagkerfisins og auðvitað miklu voldugra hlutfallslega ríki heldur en núna með hernaðarmátt og efnahagsmátt. Þeir voru kannski 40% af heimshagkerfinu þá en eru svona 20% núna. Þannig að Bandaríkjamenn hafa kannski ekki þann slagkraft sem þarf til þess að En er það ekki ástæðan fyrir því að Trump er að bregðast við vegna þess að hann ætlar að gera þau great again eins og settir og hann telur að það hefur Bandaríkjamenn sé að gangi í gegnum hörnunartímabil langvarandi og þess vegna verða að leiðrétta þetta. Jú, það er auðvitað hluti af bakgrunnum eins og Þorsteinn rakti á það nákvæmlega. En eins og ég segi það er ekki nokkulega að gera það með tollum. Ekki nokkuleg. Ekki nokkuleg. Ég fæ ykkur ekki til þess að vera sammála um það. Nei. Það er bara þannig. Við lifum náttúrulega á óvissu tímum og þetta eru straumhvörf í alþjóða viðskiptum og alþjóða efnahagskerfi. Já, mér langaði. Þetta er bara á stærð við hvað? Þegar Nixon tók gullfótinn hafa menn verið að benda á og menn verið að benda á bara stærstu viðburði síðustu aldar. Já, en ég ætla líka að minna á sagan er náttúrulega lengri og ef þú skoðar Bandaríkjasögu að upp úr borgarastríði á 1860 eitthvað, upp úr því og alveg fram undir aldamóti 1900 að þá myndast ákveðið góðæri sem minnir svona á það góðæri sem kom fyrir síðustu áratugum í Bandaríkjónum. Þar sem auðmenn njóta megin hlutans af ávinningnum en ekki vinnandi fólk. Og síðan urðu breytingar þannig að hinn gilda öld að hún hvarf eins og í tunglmyrkva þegar framfaröldin kom, progressivera og þar voru leiðandi forsetar eins og William McKinley sem var síðan skotinn 1901 og þá tók varaforstinn við Theodore Roosevelt. Og Trump horfur mjög til McKinley. Já og þannig að það má eiginlega segja að Trump sé að reyna að endurtaka þann leik að bregðast við, þá var talað einókurinn að það voru robber barons var eitt orð sem var notað yfir á þeir framleitu lélegar vörur á háu verði og gengu fram að fólki í vinnuaðstöðu og alls konar eins og Amazon og Starbucks og félagar hér í dag. Og þessu var allt kippt í liðin og aðstæður vinnandi fólk snar bötnuðu. En það sem var gert þá var til dæmis brotið niður svona auðhringir. Já, það var hluta af þessu. En Trump er ekki með neinn plönu það. Hann ætla ekki að brjóta niður Amazon sem er samt áeiginlega grunninnviði í viðskiptum innan Bandaríkjanna. Já, ég veit ekki nákvæmlega hvað hann ætlar að gera. Misnotar þá aðstöðu alla daga. En ég held hann hefur fengið til sín svona þessa kísildalsmenn, þessa hátæknimenn. Elon Musk hefur verið svona hans hægri hönd í að rífa niður ríkið en ég held að hann sé að nota þá frekar en að hann sé þeirra maður. Ég held bara að Trump er þannig gerður sýnist mér að hann sé að nota þá til að ná fram sínum markmiðum og síðan verður þeim svona aðeins ítt til hliðar
Ég held að hann sé sko... eins og Pútín gerði við sína ólíkarka. Já, Pútín alveg á einhverju sérstakri vegferð líka. En þannig blasir þetta við mér sko, og þetta, ég held að sko margir segja að Trump bara að gera þetta fylla vasa af gulli sko, en ég held að hans, eins og hann sagði sjálfur, ég hef þessa hæfileika, veist, að vera sjálfhverfur og sjálflægur og geta gengið grimt fram í samningum. Nú ætla ég að nota þetta fyrir landið sem ég elska, sem eru Bandaríkin, sagði hann. Og þannig hans, sem sagt, hvati að ná fram að gera Bandaríkin líkara því sem það var þegar hann var alast upp einhvern veginn. Hann er með svona einhverja fortíðarsýn, en svo blandast inn í þetta sko, hann vill fá þennan tækni heim með sér og ná forskoti Bandaríkjana aftur sem þeir mistu frá sér þegar iðnaðurinn sogaðist út á landinu. Og það held ég að sé mjög mikilvægt að huga því að þegar þú ert með iðnframleiðslu, lifandi iðnframleiðslu í landinu, að þá verður tækni þróunin þar og þeir mistu það, þeir ekki með einn sterk tök í þessari hátækni eins og þeir voru þegar þeir voru að framleiða. Ég gæti endur orða það sem að Gylfi verður að segja, að það, þú átt að reyna að finna leið áfram. Það vonlust fyrir það að reyna að fara tilbaka og finna eitthvað sko jafnvægi Bandaríkjanna 1950. Sko. Það bara, sorry. Já, ég meina það ekki að segja sorry við mig, en ég held að í framtíðin hvað segir við því? Ég held bara að framtíðin sé björt í Bandaríkjunum. Ég held það. Ég held einmitt sko að tollarnir séu lækning við mjög slæmum sjúkdóm sem varði í marg áratugi og síðan sko má ekki gleyma því að þetta svo, hann er tvísaga eins og oft sko, hann er annars vegar að tala um tolla og vill þá háa á svona, svo er hann að tala um að semja og hann vilji free and fair trade, þannig að hann er hann sveiflast á milli sko að vilja semja og nú eru komið 70 lönd sem vilja semja við Bandaríkin af þessum 180 sem fengi á sig tollahækkun og þannig að hann er ekkit fráhverfur í sjálfu sér sko alþjóða viðskiptum en þau þurfa að vera á einhverjum svona merkantilískum eins og það kallaði í hagfræði grundvelli, þannig að Bandaríkjamenn sé ekki að tapa og best þeir eru að græða á því, þannig að þeir séu með viðskipta afgang. Hvað heit svo hagfræðistefna á íslensku? Merkantilismi. Kaupauðgistefna. Kaupauðgistefna, já. Hún gekk upp eða hvað? Nei. Nú, skellur. Er þetta þú að halda þér fram að hún hefði gengið upp? Nei, ég er bara að segja að þetta er hans hugsun. Ég er bara komið til að útskýra þessa hugsun, ekki að ég sé að styðja hana. En ég sé þetta sem ákveðna lækningu líka. En eitt sem ég velti fyrir mér er að hlusta á okkur, að báðir eruð að benda á svona ákveðin vanda sem að fylgdi alþjóðavæðingunni og nýfrjálshyggjuárunum og aukin auðskiptingu og öðru slíku. Og einu sinni var hagfræði var bara stjórnmálafræði, spratt upp úr stjórnmálafræði. Og hagfræði, það er erfitt að slíta hann á milli að alltaf var að reyka hagfræði án eiginlega einhverja svona hugmynda réttlæti og annað slíkt, ég veit ekki hvað þið eru því en að einhver leiti fannst manni það vera hrunið sko 2008. Þetta kemur beint inn og efni þessari bókar og í þessari bók að þá er verið að leggja áhersluna ekki bara á hinnar hefðbundum kenningar sem Gylfi er að kenna á daginn og sem heita ýmsum nöfnum eins og klassísk hagfræðikenning, nýklassísk, keynesísk, nýkeynesísk eða þá hann kennir, það eru allar hér, ég þýddi þessa bók í fyrra og gaf út í Almenna bókafélagið og hún fjallar sem sagt klassík-keynesíska nálgun sem er blanda af klassískri og keynesískri hagfræði, lagar galla hvoru tveggja en aðal áherslan er samt sko hvernig hann er að draga saman að framleiðin í hagkerfinu, sem sagt, svo framleiðsla mann, að hún er nátengd sko framboði hagkerfisins og það er heildarframboð og heildar eftirspurn sem eru alltaf að togast á og heildarframboð það ræðst svolítið af launum. En eins og hann bendir á í þessari bók, þegar ójöfnuður fyrir vaxandi, þá það líka skuldir til að ná heildar eftirspurn upp, þannig að það verði ekki atvinnuleysi og samdráttur. Og þannig að hann þarf það fram að sé klókt á því að halda uppi hærri launum. Hann bara segir að í mín túlkun er að hann er með leggja áherslu bæði á verðmætasköpun. Við sjáum til dæmis að Hannes Hólmsteinn var með ráðstefnum daginn frelsi til fjármagns verðmætasköpunar
og sumir í Sjálfstæðisflokknum þeir tala að stefnaflokksins sé kjörnuð í verðmætasköpun. Svo eru aðrir flokkar sem leggja áherslu á skiptinguna. En í þessari bók bent á leið hvernig þú ert að halda báðum uppi, bæði verðmætasköpun frelsi til hennar og líka skynsamri skiptingu, þannig að það gert bara á hagfræðilegum grunni að heildareftirspurn mæti heildarframboði og þá ertu sem sagt að vaxa og allir eru starfandi og það svona meiri sátt í samfélaginu frekar en þegar það mikið atvinnuleysi eða mikil verðbólga og svona þref og vandræði og óhagkvæmni. Sem aldrei verið meira, við höfum aldrei verið í klofnari samfélagum, ekki á mína tíð á Vesturlöndum, þetta núna. Kannski aðeins fyrir þína tíð, ég man eftir ég var í menntaskóla. En ég var varðandi pólitíkina og hagfræðina, að þið verða að benda á svona ýmissa ágalla í bandarísku samfélagi og sem að við þekkjum kannski miklu minna mæli, en samt hluti af þessu. Og þarna kemur Donald Trump og adressar þetta og hann, við erum að tala hans aðgerðir í þessu. Þannig mér dettur ég að spyrja því, Gylfi, ekki eitthvað hjá hagfræðinni sem svona stofnun í samfélaginu? Því að sem hefur mistekist að það er hann sem að adressa hvernig hægt að bregðast við vanda sem að blasir við öllum. Það blasir við öllum allt sem að Þorsteinn lýsti hérna. Á meðan að þið, svona hagfræðinni komið og að reyna að segja við fólk, nei, ekki vera að hlusta á þetta því að svona meir og minna eru við á réttir leið. En það bara ekki sannfæring meginþorra fólks. Sannfæring meginþorra fólks meira svo í Íslandi að samfélagið sé á rangri leið. Já, það er alveg rétt og ánefa má kenna hagfræðinni eða hagfræðingum eitthvað af því. Það er náttúrulega ýmislegt í svona hagfræðikenningum sem voru taldar góðar og gildar sem að hefur ekki staðist alveg próf nútímans, sumar þeirra kannski urðu frekar vandræðilegar í fjármálarhruninu 2008 og aðrar kannski ekki endilega að svara á kalli nútímans þessa gremju sem að er raunsönn og ekki kannski ástæðulaus. Ég held eins og að það sé ekkit endilega fræði manna að finna lausnir við því, það er auðvitað stjórnmálamanna. En það myndi vilja kannski sjá meiri svona umræðu innan hagfræðinar og ég leita þetta uppi og sé sum að vera að tala ýmsar aðferðir sem voru beittar hérna fyrr á árum. Kannski ekki tollana bara en svona að lýðræðisvettvangurinn að lýðræðinu hefði meiri aðgang að því hvers konar samfélag við ætlum að byggja upp sem öfugt við það sem að við komum með út úr nýfrjálsíkjárunum að við eigum eiginlega ekkert að vera að deilum það á lýðræðisvettvangnum heldur munið að koma bara eftir því hvernig fyrirtækin taka ákvarðanir sín megin að þau hljóta alltaf að koma með þinn allra bestu framtíð til okkar. Ég meina þið þekkið þetta og þetta er náttúrulega fyrst og fremst drifið áfram af einhverjum hagfræðikenningum sem eru kannski bara bölvaða dellukenningar þegar upp staðið og þess vegna segjum við hagfræðina ekki komið tími til að þeir drægið inn í umræðina einhverju svona tæki sem að við höfum til þess að byggja upp réttlátara samfélag, sanngjarnara. Jú, auðvitað eiga hagfræðingar að beina kröftum sínum þangað þar sem að þörfin er mest og það má alveg rökstyðja að það að koma með einhverja greiningu og jafnvel lausnir á samfélagsvanda eins og þeim sem að leiðir til þess að Trump er kosin eða Brexit er niðurstaðan í Bretlandi sem er svolítið svona sömu öflin. Það má alveg leiða góðrauka því að hagfræðingar ættu að reyna að horfa meira á þetta og koma með svör en ég vil samt ekki ganga svo langt að allast til þess að hagfræðingar séu bara svona einhverju teknikratar sem að fínstilla gangverk hagkerfisins og allir séu ánægðir. Það er auðvitað hlutverk stjórnmála geirans að takast á hugmyndir og lausnir og kannski má segja að jú, hagfræðin hefur einhver leyti brugðist en auðvitað hafa þá stjórnmálamenn brugðist einhver leyti líka. Það má kannski segja til dæmis í Bandaríkjunum að demókrötum hafi ekki tekist að finna svör sem að duga frá sjónaróli þeirra sem eru að kjósa Trump. Endur þeir hluti að þessu stjórnmálakerfi sem Þorsteinn var að lýsa sem að auðfólk hefur eiginlega tekið yfir?
Já. Því að það er eiginlega óumdeild greining. Já, ég vil nú ekki vera of mikið að móti í Gylfa, en Keynes lávarður, sem var nú eitt frægasti hagfræðingur síðust aldar, að hann sagði að flestir stjórnmálamenn væri á valdi gamalla hagfræðinga. Þannig að ég held að hagfræðingar eru best til þess fallnir að reyna að átta sig á hagfræðikenningum. Það er þeirra sérsvið. Ef að þeir geta það ekki, hvernig geta þær ætlast til þess að stjórnmálamenn gera það? Og þess vegna var ég að þýða þessa bók að því hún er að koma með lausn. Hún er að koma með lausn þar sem verðmætasköpun og verðmætaskipting haldast í hendur og til þess að það sé réttlátara samfélag, til þess að það sé stöðugra efnahagsástand og til að koma í veg fyrir þessar eignaverðsbólur og skuldabólur sem við höfum séð undanfarna áratugi og hafa verið ítrekkað að valda okkur vanda og margar þjóðir eru enn að berjast við einhverja eftirlegu kindur af háum skuldafjöllum sem mynduðust. Þannig að ég held að þetta séu nýjar og ferskar hugmyndir og bendi fólki á að þessi maður, Avi Batra, hann er held ég að þeim stóru í hagfræðinni að til dæmis það eitt að Trump er núna að vinna eftir þeirri áætlun sem hann lagði fram fyrir endurreisn Bandaríkjanna, það bendir til þess að það sé mikið varið í þessar hugmyndir og hin hugmyndin að hann gafst ekki upp á því að segja að aukin ójöfnuður leiðir til fjármála spennu og hruns og það höfum við séð raungerast aftur og við erum núna á stað sem er 16 árum eftir síðasta hrun og það var hrun einkaskulda. Nú eru ríkissjóður út allan heim búin að taka á sig mikið af þessum skuldum og eru orðnir mjög skuldsettir og samkvæmt rannsókn hagfræðinga Seðlabankans á alþjóðlegum fjármálasveiflum að þá komist að því að meðaltali eru þær á 16 ára fresti þessar sveiflur og þær geta verið misalvarlegar og það eru frávik frá meðaltölum og annað en við erum bæði með þennan langa tíma frá síðustu kreppu, við erum enn með mjög háar skuldir víða þannig að þessi eignaverð þau geta komið niður, það getur orðið leiðrétting hún getur orðið sársaukafullt og það er það sem þessi hagfræði Stundum verðum að taka lyf eins og Trump. Já, ég hlust ekki á allt sem hún segir en þetta er allavega hugmynd til að reyna að leiðrétta þennan vanda. Íslendingar sem betur fer, mínar rannsóknir sýna það, eru miklu nærði að halda þessu jafnvægi heldur en til dæmis Bandaríkjamenn. Og þess vegna legg ég áherslu á það í kafla síðan skrifaðum hvað getum við grætt á þessum hugmyndum fyrir Ísland, er að við þurfum að fylgjast betur með hvað er að gerast í Bandaríkjunum, hvaða áhrif það hefur okkur og aðra. Ég get ekki verið að rukka þig hvort þú hefur lesið pensumið en þekkirðu hans kenningar? Batra? Ég hef lesið bókina og finnst þú mjög áhugaverð og mælti nú með henni á sínum tíma þegar hún kom út. Ég held að þetta sé ágætis innlegg í umræðuna og klassískar hagfræðibækur sem eru líklega ennþá notaðar svona mestu í kennslu, þær eru með ákveðna galla og þessi er auðvitað ekki fullkomin en hún er kannski með aðra galla heldur en það sem mest eru notaðar og það er ágætt að vera með val og geta fengið hugmyndir úr fleiri áttum heldur en bara þær sem að hafa verið svona nokkuð viðurkenndar undanfarna áratugi. Það er ekki eitt sannleikur sem að ríkir í hagfræðinni eins og kannski menn héldu fyrstu árum þessar aldar, 10. áratugum. Það er þarna grundvallar miskilningur og það verðist gleymast ofta að hagfræði er auðvitað félagsvísindi og þar lendi mjög flókin. Þetta er ekki eldfrúavísindi, það eru mjög einföld vísindi en félagsvísindi eru flókin. Ég meina Ögmundur Jónasson sagði eins og að þeir sem eru hagfræðingar, þeir eru menntar í nýfrjálshyggju. Og þá var hann að vísa til þess að hafi verið svo ríkjandi ein hugmyndastefna sem að var yfir greininni í aðdraganda hrunsins. Það má vera en það er auðvitað kannski svona frekar gróf alhæfing, það er auðvitað ýmsar aðrar hugmyndir sem komast að. En Þorsteinn, háir vextir, háir tollar í Bandaríkjunum. Já. Önnur lönd verða að endurskipuleggja sín utanríkisviðskipti, gera samninga kannski við Kína sem er náttúrulega gríðarlega öflugt hagkerfi og verður eitthvað svona breytingar. Er ekki hægt á því að á bakvið þessa tollamúra verði svona löt fyrirtæki sem eru venduð?
og þurfu ekki að eiga við samkeppni við það sem að hlutinir eins og þú varst að upphafa að tala að það var hugmyndir á bakvið frjálsviðskipti að allir gerðu það sem eru bestir í en núna það ekki málið lengur heldur að við verum öll að gera það. Jú, sko, Adam Smith orðaði þetta þannig að specialization is limited by the extent of the market, að þegar þú stækkar markaðinn þá eikuru getur til að vera með sérhæfingu og þar hann leiðandi eikuru framleiðni og eikuru þá framleiðslu. Það á alveg við í ríkjum sem eru með 370-400 miljón manns og Bandaríkin ætli ekki að hætta í alþjóðaviðskiptum, það er svolítið miskilningur held ég. Og það sem ég held að kannski Evrópubúar fara átta sig á eftir að bandaríska módelið fyrir að virka sem ég reikna með að það geri, að þeir fara að endurgera sig sem fyrirverandi tollabandalag af því að vandi hálaunaríkja er viðskipti við lálaunaríki. Og ég meina það hefur margt gott leitt af því sem hefur gerst með fríverslun. Ég er fyrstur til að benda á það og það hefur einmitt Japan, Suður Kórea, Kína, þessi lönd hafa náð að fóta sig og verða hærra launuð samfélög og velferð íbúana hefur snar batnað. Og það getur leitt af sér eins og faðir minn sagði alltaf að eftir því sem Kínverjar verða ríkari því meiri verða kröfurnar í frjálsræðisátt. Það var hans skoðun. En þannig að við vitum ekkit hvar þetta endar en ég held að það að þessi vestrænu hálaunaríki séu í viðskiptum við lálaunaríki á grundvelli þess að lálaunaríkin framleiði allt fyrir þau, að það getur verið að hætta og minnka. Varðandi þessi áhrif á tollana og það búið til lágt atvinnulíf sem kannski hugmyndin sem að Íslendingar hafa verið haldið að því, þú nefndir húsgagnaiðnað og við vorum með alls konar iðnað skipasmíðar og fleira sem var vendað með tollum. Já. Og erum ennþá með landbúnað og nú eru komin annars konar rök, ekki bara viðskiptaleg að kannski ættum við að halda upp í tollunum, bara út af fæðuöryggi og þessi hollari matur sem búin til í nærumhverfi og alls konar rök fyrir því. Og það má eiga við húsgögn og skipasmíðar eða hvað? Já, þetta væri hægt að færa einhver rök fyrir því Íslendingar ætti að vera sjálfum sér nægir eldavélar og ískápa og Rafa endurreisa það. En auðvitað þegar maður skoðumálið í grunninn þá kemur í ljós að það er ekki heil brú í því. Auðvitað enn fráleitara fyrir okkar örhagkerfi ætla að vera sjálfum sér nægir allt heldur en risa hagkerfi Bandaríkin. Þau gætu nú kannski gert þetta í krafti stærðarinnar en það væri samt mjög vont fyrir þá. Þetta er einhver, ég veit ekki hvort maður að kalla það þráhyggja eða ofsóknarbrjálæði. Umræðan Kína núna. Þú talar svolítið eins og þú hafist ekki búist við í áratugur saman að þurfa að verja lækku tolla eða viðskiptafrelsi. Já, ég er bara mjög gaman að því en ef við horfum aldarþriðjung aftur í tíman eða til 9. áratugurins ætla ég að segja, þá var umræðan Japan í Bandaríkjunum alveg eins og umræðan Kína núna. Þeir voru svo hræddir við Japanina, voru svo fúlir yfir því að þeir voru að taka yfir markaðum fyrir sjónvarp og vídeótæki og faxtæki og hvaða nú var sem og bíla. Og heldur bara að þeir sæju sæng sína útbreyta, þeir myndu aldrei geta keft við Japani. Japanar myndu kaupa allar eignir Bandaríkjanna. Já, og þeir voru keftu einhver Rockefeller Center og eitthvað fleira. Svo bara leystist þetta, reyndar bara leystist að hluta með því að Japanir urðu svolítið bensínlausir og ég held nú reyndar að þessu allir að horfa fram hjá því að Kínverjar að verða svolítið bensínlausir líka. Að vísu fer þeim óbóðslega fram í þekkingu en líðfræðin í Kína er alveg skelfileg meðal annars út af einspatsstefnunni. Þannig að Kína verður ekki stór hluti heimshagkerfisins þegar fyrir að líða á þessu öld eins og þeir eru núna. Það koma kannski Indverjar í staðinn. Verða kannski helmingi færri í lok aldarinnar heldur en verið í dag. Já, þannig að þessi ótti við Kína... Horfir, það getur náttúrulega breyst. Jú, getur svo sem allt breyst. En þessi ótti við Kína er dálítið ýktur
alveg eins og óttinn við Japan á sínum tíma var ríktur. En maður kannski aðeins sko, að því við erum að tala núna langt fram í tíman og spá og allt það má kannski hafa í huga það ekki nema vika frá því að Trump tilkynnti þetta rugl. Og það nú alls ekkert ljóst að þetta sé bara endalega niðurstaða í málinu, langt frá því, og það bæði vegna þess að hann getur nú bakkað sko, getur nú farið að semja og gert eitthvað og hann getur meira sér sagt að hann hafi alltaf ætlað að semja, hann finnur alltaf einhverja réttlætingu fyrir því sem hann gerði eftir á, en jafnvel sko þó hann ætli að þráast við að þá hann nú ekki einvaldskonungur og hann komin á ystu nöf þess sem að völd embættisins leyfa og það hægt að stoppa hann bæði með dómskerfinu og jafnvel með fulltrúadeildinni og þinginu. Það eiginlega fulltrúadeildin sem á að hafa frumkvæði að og hafa mest að segja tolla í Bandaríkjunum samkvæmt stjórnarskránni og þar hafa republikana næfur þunnan meirihluta og ég sé nú fyrir mér að sko ef allt verður í steik á næsta ári þegar að þeir fulltrúadeilda þingmenn eiga aftur að sækja nýtt umbóti kjósenda þá verður þeir... Og peninga til þeirra sem fjármagnað á sem ekki allir hlindir tollastefnu Trump? Nei, þá munu þeir nú sjá undir ilja þeirra. Þeir þora ekki að mótmæla Trump núna vegna þess að þá halda þeir að hann muni grafa undan þeim í prófkjörum. En ef að staðan verður hann þannig að hann verður hann mjög ofinsæl og stefnan mjög ofinsæl þá munu þeir vinda ofan að þessu ekki setna heldur en aðdraganda næstu þingkosninga. Nú eða eftir það ef að þeir missa meirihlutann þá. Þú hefur búið í Bandaríkjunum, heldur að stuðningurinn við þessa stefnur Trump sé nægur að hann hafi pólitísk þrek til þess að koma í gegn vilja margra auðugra manna sem hafa haft hag af hafa safnað auð á alþjóðavæddum kapitalisma? Já, ég sko, hann alltaf komin að léttasta skeiði kallinn og hann náði sér merkilega á strik eftir innrásin í þinghúsið 2001, bara ótrúlega, verða endurkjörinn. En hann svona svolítið ólíkinda tól eins og Gylfi lýsir og það náttúrulega ómögulegt að spá fyrir hvernig viðtökur þingmann og þjóðar verða við honum svona þegar fram í sækir, en ég held að þessar öldur sko, þær eigi eftir að lægja og að þetta verði í lægi og ef að honum tekst þetta að þá verður hann búin að skipa sér á bekk með sko, nú þór ég að segja þetta fyrir Íslendinga því að þeir trúa þessu ekki, að hann verði meðal skástu forseta Bandaríkjanna þegar uppi staðið. Akkur afsakar þegar þú segir þetta? Bara því að varfið það sé ekki vinsælt á Íslandi að tala vel Trump? Allir sem ég tala við, þeir eru bara líst ekkit á mannin og bara trú einhver sem hann gerir. Þetta ekki góð kenning að fara með í fermingavistunum á framöndan? Það geta einangrast út í horni. Verða skrýtni að frændin út í horni. En ég held samt sem áður að hann sé að gera merkilega hluti sem þarf að gera og þar hann að taka frumkvæði eins og Gylfi vill að stjórnmálumenn geri, að hann búin að velja sér leið og að framkvæma hana. Og svo bara eins og með öll mannanna verk og allar leiðir sem við veljum að það koma einhverjir gallar í ljós síðar. Þá verður leiðrétting og önnur leiðrétting og svo framvegis. Ég held að hann sé bara hluti af ákveðinni leiðréttingu, sögulegri leiðréttingu. Þarfri leiðréttingu? Mjög þarfri leiðréttingu? Já, ég held það. Ég hef verið að hlusta á hagfræðinga út allar heim. Sumir að spá bara heimskreppu og hvað viltu spá? Ég veit að þú vonar að þetta gangi tilbaka. En segjum að svo sé ekki. Hvað getum við verið að horfa upp á? Já, ég held að líklegasta sviðsmyndin sé nú að þetta svona endi með einhver skonar samningum eða þessi undið ofan að þessi Bandaríkjunum. Og þá verður þetta verulegur skaði þegar orðið Bandaríkjamenn eru búinir að missa orðspor og traust og það verður þeim dýrt. Ég held að það sé nú kannski ekki alveg hægt að fullyrða að Bandaríkjamenn get ekki lengur endurheimt stöðu sína sem svona forysturíki vesturvelda sem að fá aðra með sér bæði efnahagsmálum og varnarmálum en þeir eru búin að veikja þá stöðu allverulega. En auðvitað hægt að leysa úr öllu þannig að jafnvel þó að hlutabréfamarkaðir hrynji og einhver fyrirtæki fer á hausinn að þá hægt að stilla upp einhverju nýju líkani en ég fæ ekki séð að það sé neitt gott sem kemur út úr þessu nema kannski ef að
önnur ríki með ESB og Kína og smærri aðila í farabróti stilla upp nýju fríverslunarkerfi sem að Við erum með fríverslunarsamning við Kína. Já, það mjög athyglisvert. Bandaríkjamenn voru ekkert sérstaklega ánægðir með það held ég. Fríverslunarsamningur milli Kína og ESB væri mjög gróft skref sem að var eiginlega pólitískt óhugsandi fyrir þessa vitleysu í Trump en bara fyrir 3 vikum sko. Fyrir 3 vikum meðan annars átt af Úkrænustríðinu og fleiru Já, kannski verður þetta til þess að menn hysja upp sér brækurnar og fara að gera það sem gera þarf og semja aukna fríverslun. Stundum gott að spyrja í svona efnahagsmálum. Hvaða merkingu hefur þetta fyrir mig? Lífeyrissjóðirnir fjárfesta í fyrirtækjum erlendis og hérna. 20% falli kauphöllinni þessum af þessu ári. Erum við að sjá að þessi ákvarðanir Trump séu einar og sér þess valdandi að sumi lífeyrissjóðir verði að skerða lífeyrisréttindi? Já, ef svo fer sem horfir. Ég skoðaði stöðuna í lok síðustu helgi og þá sýndist mér lífeyrissjóðirnir að tapa á hlutabréfamörkuðum svona það bil 9% af heildareignum. Það auðvitað ekkert útséð að það verið niðurstaðan þegar að ríkið sest en miðað við þá stöð. Sem er svona 600 miljardar eða eitthvað? Já, rúmlega 700 miljardar. 700 miljardar. Þeir eiga náttúrulega aðra reiknir hlutabrif sem hafa þróast aðeins öðruvísi þannig að kannski heildarmyndin ekki alveg svona slæm og síðast ár var allt í lagi þannig að þeir hafa nú kannski smá borð fyrir báru en þetta einfallega að öðru jöfnu þýðir lakari lífeyriskjör fyrir Íslendinga. Ég bauð mig fram til setu í stjórn Almenna lífeyrissjóðsins núna miðjan síðasta mánuð og þar lagði ég fram að ég var eiginlega vara fólk við að þetta góðari gæti endað og þá þyrfti að vera einhver sem hefði þjóðhagslega þekkingu og gæti kannski lagt gott til að verja stöðu sjóðana þegar markaðir fara að lækka. Og ef að markaðir fara að lækka þá getur náttúrulega það sem er enda stöðin fyrir svona hagkerfi er að þetta getur orðið verðbólgumyndandi í framtíðinni. Þannig að við erum kannski, við teljum okkur hafa góða möguleika til að halda verðbólgu í skefju með vaxtatækjum og seðlabönkum og öðru. En ef að fjármálamarkaðir sem eru svo yfirspenntir, ef að þeir fara í raunverulega aðlögun, að þá verða viðbröðin meiri peningaprentun eins og var en það gæti þá endanum leitt til meiri verðbólgu þannig að nýtt verðbólguskeið gæti verið framundan fyrir vestræn hagkerfi en ég vona að Þá ertu með að verðbólgu það sem er ekki hagvöxtur þess vegna gæti verið stöðnunarbólga sem því hagfræðingar hafa verið að segja mér í áratugum saman að segja að alveg ömurleg blanda en þess vegna vona ég að þessar aðgerðir Trump að þær gangi upp ég hef svona hálft í hvoru trú á þeim út af því að Ravi Batra mælti með þeim og hans greiningu, ég hef lesið hana og hún er mjög góð og hann hefur reynst sannspár svo margt í þessum málum að ég vona að þetta gangi upp hjá Bandaríkjamönnum að því að sterk Bandaríki þau hafa jákvæð áhrif á önnur ríki til lengri tíma litið þó þau kannski drægi úr sínu alþjóðarspori út allan heim en ég held samt sem áður að þeim er umhugað Japan þeir taka þá fram fyrir röðin að semja við fríverslun og þeim er umhugað eins og Gylfi talaði að Bandaríkjamenn ekki bara að draga hendina tilbaka þeir eru enn til staðar en þeir vilja að aðrir borgi það sé ekki þeir sem sé að borga fyrir öll stríð Má ég spyrja eitt viðbót af því að Íslendingar fá minni tolla en aðrir Er þetta svona tækifæri fyrir Íslendinga að vera með svona tolla mismunna viðskipti í gegnum Ísland svipað og Íslendingar hafa verið að flytja vörur til Rússlands þráttur viðskiptabann í gegnum Kazakstan og Hvíta-Rússland og hitt og þetta. Er þetta það mikill munur að við förum að umpakka vörum frá löndum sem eru með hærri tolla? Ég sé nú kannski ekki stór tækifæri því en þetta er alveg rétt, við erum til dæmis með lægri tolla en Evrópa og mun lægri en Kína en væntanlega munu nú bandaríski tollverðir vera með einhverju uppbrúna vottorð og eitthvað vesen en
það verður alveg örugglega ef að þessir tollar verða áfram einhver tíma, verða einhver tilhneiging til þess að koma fram hjá þeim með einhverju svona. Það að segja einhver vara sem í raun og veru komið frá Kína verður allt í á pappírnum komin frá einhverju landi með 10% tolli. Þannig að við verðum hérna með verksmiðju í Njarðvík sem skrúar saman kínverska vörur til þess að segja þessu íslenskar. Verksmiðjurnar fara til Bandaríkjanna. Það er bara alveg ljóst. Það borgar sig ekki að stoppa hér. Herðu, áhugavert að fá okkur að tala þessi mikilvæg mál sem ég veit að fólk að velta fyrir sér. Þetta flókin staða og stundum erum við með svona mál sem svo mikil óvissa í því að það kannski stundum erfitt að taka þátt í umræðinu sem það því að það svo mikil óvissa í því en ég þakka ekki kærlega fyrir að koma hingað, Gylfi Magnússon, prófessor og Þorsteinn Þorgeirsson. Takk fyrir. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim og þetta samfélag og okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, það verið að ræða eða verið að reyna að ræða fjármálastefnu og fjármálaáætlun í þingi. Það strandar alltaf okkur fondsatriðum sem að stjórnarandstaðan settist ekki við. Við pælum nú ekki svona mikið í því en okkur langar að vita svolítið hvort að í þessari fjármálastefnu sem var kynnt, sem ný ríkisstjórn kynnir og svo fjármálaáætlun sem fylgir henni og svo koma fjárlögin í haust, hvort að þar megi greina einhverja svona, einhverja breytingu í efnahagsstefnunni og kannski sérstaklega náttúrulega varðandi ríkisfjármálin. Og til að hjálpa okkur að finna út af þessu er hingað kominn Indriði Þorláksson. Já, takk fyrir. Þú ert fyrirverandi margt. Já. Þú varst eins og aðstofað með fjármálaráðherra. Jú. Herðu, hefur þú rennt yfir þetta hérna? Já, ég hef svona lítið yfir ríkisfjármálastefnuna og hefur þetta fylgst með þeim yfirleitt svona og fram og mér finnst að það sé greinilega svona nýr tónn í henni, að vísu eru fjármálastefnunum eru ansi njörfaða niður, þær eru miðaðar við ríkisfjármálastefnu sem búið var að leggja fram og samþykkja sem er svona skilgreinir megin markmiðin. Þetta er svona nánari útfærsla fyrir ákveðið tímabil og setur svona ramma og vísbendingu hvað sé fjárlög næstu ára. Og að því svona mér finnst að þá er kannski megin breytingin því að þessi stefna núna hún er pólitískari, það er í þeim skilningi að þarna koma fram það er pólitísku áherslu sem stjórnarflokkarnir hafa þegar kynnt í sinni stefnuyfirlýsingu og búin til svona fjármálarammi í kringum þær. Þetta er stefnan sem við viljum hafa og þess vegna leggjum við þetta til. Já. En þú segir það, þá getur það alltaf verið svo að fyrri áætlanir og stefna hafi ekki verið pólitísk. Ekki í þessum skilningi að þær verður svona mótandi, þær hafa verið meira settu svona rammi sem er svona framreikningur á væntanlegum tekjum og hugsanlegum útgjöldum og svo framvegis og svo náttúrulega þetta stefnumarkmið sem að er allt umliggjandi að ríkissjóður sé rekinn hallalaus. Það er út af fyrir sig stendur allt saman í þessari stefnu líka og kannski ennþá skýrara heldur en oft áður sem sé það að ríkisstjórnin hyggst ekki að fara í útgjalda aðgerðir nema það sé fullu fjármagnaðar. Og stefnir að því að koma ríkissjóði í hallalaust ástand hvað 2028 sem að var áður ekki að ná fyrir árið seinna sko. En til þess að þetta geti takist vegna þess að eins og það sem ég sagði að væri svona pólitísk var það að þarna eru boðaðar breytingar á útgjaldahlið sem að eru í samræmi við það sem að ríkisstjórnin áður boðað, það er aukin framlög í raungildi til ákveðna málaflokka í þó nokkuð mæli og það eru boðaðar og svona
dregnar upp grófar útlínur af tekjuöflun sem að þarf til þess að halda ríkissjóði hallalausum þrátt fyrir þessi auknu útgjöldum. Þetta vantaði svolítið í fyrri fjármálaáætlun vegna þess að þar var svona ríkistekna rammin ansi þröngur og hann svona markaði út ramma þess sem að hægt var að gera án þess að menn hefðu gerðu ljósar fyrir að þannig einhverjar svona meiri háttabreytingar. Þannig að það var áhersla lögð á engar skattahækkanir og þar með verður kannski valkostinir ekki margir. Já, það er rétt og þarna til dæmis gert ráð fyrir því að á þessu tímabili þá hækki hlutfall skatttekna af verkir rannsóknarvinnslu einhvers staðar milli 1 og 2% á tímabilinu sem það held ég mjög væg og varlega áætlun. En þetta þannig að þetta séu svona straumhvörf eða hversu mikil breytingin? Erum við að fara út úr stefnu ríkisfjármála eins og var í tíð Bjarna Benediktsson að segja, vegna saman nú fjármálaráðherra lengst af svona síðustu 10-13 árin? Það sjálfur sér ekki, vegna þess að sú ríkisfjármálastefna, hún var í raun og veru ákveðin stöðnunar stefna, en markviss að því leyti að halda ríkissjóði auka ekki skuldir ríkissjóðs og framvegis og að það hafi ekki tekist vegna ytri aðstæðna að hluta til. COVID fyrst og fremst. Já, en sú stefna kom hins vegar niður á því að það var ekki horft í augu við knýjandi verkefni og samanber umræðu innviðaskuld og svo framvegis. Þannig að það má segja að allt frá 2013 þá hafi stefnan verið svo að gera helst ekki neitt annað heldur en að halda jafnvægi í ríkisfjármálum. Svo það leiti til hægrar hörlunar innviða. Já, menn höfðu það bara ekki kíkinum að líta á það og kannski ekki gert sér grein fyrir því að hvað þessi hörlun hefur verið mikil og hefur verið hörl. Og svona það sem ég svona kannski hef efasemdur í sambandi við þessa ríkisfjármálaáætlun að það sé ekki gengið nógu langt í því efni að hafa efni á því að lagfæra og greiða þessa innviða skuld. Að vísu þetta aðeins fyrstu mánuður og fyrsta ár þessar ríkisstjórnar, þannig það margt eftir að koma í ljós og þarna rætt nýtt fjármögnunarkerfi fyrir vegagerðina og vegaviðhald og byggingu og það ómögulegt að segja nema það geti skilað þarna góðum árangri því að það þarf ekki endilega að byggjast á hlaupandi skatttekjum því að þarna höfum við dæmi til dæmis frá aðferðinu í Hvalfjarðargöngi þar sem hægt að fjármagna þetta án þess að fara út í beinar einkarekstur eða einkaframkvæmd en þá hægt að fjármagna þetta svona utan fjárlagana með ákveðnum hætti. Þannig að þó svo þessi breyting og til batnaðar að þá ert þú með svona ákveðnar efasemdir að hún sé nægilega stór vegna þess að vandinn hafi verið svo slæmur. Þannig að tímabili Bjarna þá ekki haldið í horfinu og það bara hörnuðu innviðir og grunnkerfin og það þarf átak til þess að laga það. Núna smá átak, kannski bara til að halda í horfinu en þá náttúrulega kannski meinið eftir okkur. Þetta nú kannski meira til að halda í horfinu en eins og ég segi, þetta náttúrulega matsalta hvað mann telja bæði rétt og hægt að fara hratt sko. En eins og sagði, mitt mat var það þyrfti kannski að hækka tekjur ríkisins svona milli 2 og 3% að lágmarki til þess að geta unnið á þessum halla af svona sæmilegum hraða. Eins og ég segi þarna gert ráð fyrir kannski eitthvað rúmlega 1-2% sem að, eins og ég sagði, að mínu mati svona í lagri kantinum. Það lagðar til þarna tekjuöflun. Það ekki lagt til að hvað getum við sagt, skrúa ofan af skattalækkunum nýfrjálshyggju áranna sem hafðu lækkað skatta á fyrirtæki og fjármagn og aflagt eignaskatta og fleira. Heldur eru lagðar til eiginlega það sem við getum kallað eiginlega bara gjaldtaka, langstærstu hluta gjaldtaka á auðlundum, bæði í varðandi fiskveiðiauðlundina
varðandi túrisman og einhverju leyti orkunni, eða ekki? Þetta, þegar ég segi þetta, þá minnir þetta mig svolítið á þig, því að þú hefur svolítið lagt áherslu á að það yrði auki mjög svona auðlinda gjaldtaka eða skattlagning. Já, það var bara eitt af stóru meinunum í íslenska ríkisstjórninni að hann ekki að innheimta tekjurnar af auðlindunum sem að þjóðin á. Já, það eitt að góða við þetta, þarna mörkuð sú stefna og tekin ákveðin skref eins og sýnt sig á síðustu dögum í umræðunum veiðileyfa gjöldin og þar var ganga til verks og koma því í lag. Það þarf líka að mínu mati að móta svona almenna auðlindastefnu, ekki bara út frá náttúruvernd og svo framvegis heldur líka að þessu leyti þar sem að verði lagt til grundvallar að almenningur og þjóðin fái þær tekjur af þeim auðlindum sem að er í hennar eigu og það tekur ekki bara til fiskveiðin, það tekur til orkuframleiðsluna, það tekur fiskeldið, hugsanlega starfsemi eins og vindorkuver og svo framvegis. En ég held sé mikið stört að móta svona almenna samræmda stefnu þannig að þessi ekki verið að mismuna, því að mann kvartan mismunun ef það hægt Þetta eitt. Nú ég hef svona soldnar ekki kannski áhyggjur en efasemdir að það sé rétt að tala auðlindagjöld í ferðaþjónustu. Því að mínu mati þó að þetta sé vissulega nýting á náttúrunni að sýna hana ferðamönnum að þá í stórum dráttum óheftur aðgangur allra að slíku starfsemi þannig að það ekki auðlindarenta sem að þar að myndast nema einhverjum einstöku tilvikum. Hins vegar langt í frá að ferðaþjónustuna hún skili í gjöldum sem að svara þeirri álagi bæði á náttúru, vegi og svo framvegis. Þannig að þetta svona frekar svona umhverfis og mengunargjöld eða hvað við köllum það. Viltu svo útskýra aðeins nánar með munin á að sé auðlindarenta og sem að veri þá ríkið tæki hluta af eða bara venjuleg gjaldtaka. Munurinn sá að segjum að það væri takmarkanir á fjölda ferðamanna sem ættu koma á Þingvelli. Verður þá til auðlindarenta bara með það sama? Vegna þess að ef ég á kvótan á ferðamönnum á Þingvelli þá get ég selt á hærra verði og dreigið til mín sem að þú hefur ekki aðgengjað. Ef ferðaþjónustu fyrirtækin fengi bara úthlutað ókeipis slíkum kvóta sem þannig að menn myndu takmarka með það þá myndi mynda þarna væntanlega auðlindarenta því að eftirspurnin væntanlega meiri heldur en frambóðið. Þetta að nákvæmlega eins og með fiskveiðina, þar heimildin til að veiða þeim úthlutað. Í byggingu orkuvera, það byggir ekki með einn aðili sem getur virkjað hvert foss og svo framvegis þannig að það ýmsar náttúrulegar eða reglusettar hindranir á aðgangin. Við þær aðstæður myndast umfram hagnaður hjá þessum fyrirtækjum sem njóta þessara sérréttinda og það sem sem sagt andlag auðlinda skattlagningar og auðlindagjalda meðan að ef að allir hafa möguleika á að fara með ferðamenn hversum þau sýnist og svo framvegis að þá þar samkeppni eða allavega svona samkvæmt teóríunni þá samkeppni markaðum sem eyði þessar auðlindarendu. En nú býttu við að margir myndu vilja segja svo að það eðlilegt að rukka skatt af túristunum svo þeir borgi fyrir notkun sína á innviðum. Og svo myndu margir líka segja að svo líka bara eðlilegt að taka gjald af þeim vegna þess að þeir fá að sjá auðlindinar, náttúrufegurðina og allt þetta. En það það ekki bara góður tekjustofn? Jú, en það ekki innifalið í því ef menn leggja gjald á ferðaþjónustu fyrirtækin fyrir að frammiða og eða þá sem bara eða ef menn borga inngangseyri að vinsælum stöðum og svo framvegis að þá það innifalið í þessu en þetta gjald sem að ekki tekið af auðlindarendu rekstrarhraðar. Nei. Þetta vissulega, þetta bara eins og neyslu skattur ef svo má segja. En mætti ekki setja svoleiðis á ferðamenn eins og þetta ekki eins og áfengisgjald, það rennur ekki til þess að borga fyrir skaðan á áfengi. Ég ekki mæla gegn, ég bara benda á samt að setja allt undir einn hatt og segja þetta allt saman auðlindagjald, því auðlindagjald
eru svona misjöfna eðli sínu og hafa mismunandi tilgang. Þarna þetta fyrst og fremst kannski til þess að greiða fyrir slít, þetta til þess að vernda koma sér náttúrunni gegn og koma sér skemmtum og ofneyting og svo framvegis. Afla fjár til þess að styrkja innviði í kringum náttúru og söguminjar sem er mikil þörf á því að það ekki allir sem hafa komið á þessa staði að það er veik þjónustu þarna. En varðandi kannski ríkisframálóttun og tekju áallina þá að það er rétt að það eru fyrstu skrefin eru í gegnum veiðigjöldin og síðan þetta boðað, en það er líka boðað að afla fjár með því að bæta skattframkvæmd og loka fyrir glufur og svo framvegis og að mínum að eru þar mikli möguleikar því að staðreyndin svo að allt frá því að Panama-skjölunum eða fyrir þá hafa áðið þær breytingar að svona skattasniðganga sem áður var stunduð út í Torthól eða annar staðar, hún hefur færst meira mynda inn í landi þannig að eignarhaldsfélagakerfið og krosseignartengslin gera verkum að stór hluti af öllum tekjum af fjármagni og atvinnurekstri, hann fer mjög lítt skattaður í gegnum allt kerfið og eftir að hagnaðurinn er einu sinni komið inn í formi arðs eða með einhvern veginn í eignarhaldsfélag þá er hann skattlaus nánast til eilífðar. Þannig að eigendur félagana geta frestað skattgreiðslu? Já, þeir eru raunverulega þannig að allur arður og allur söluhagnaður hjá einkahlutafélögum er skattlaus hjá þeim. Þannig að svo lengi sem að þau halda sig við það bara að fjárfesta í eignum og taka tekjur á honum, hvort sem það gera með því að fá arði eða selja hlutina, að þá myndast engin skattskylda hjá eignarhaldsfélag. Það er ekki fyrir en að þetta eignarhaldsfélag greiðir eigandanum út arðin. Já, ef hann gerir það, en hins vegar er eigandinn trúlega á einhverjum launum hjá félaginu og það er lágum, þannig að hann þarf ekkert á því að halda, þannig að þetta er raun og veru bara uppsöfnun auðs inn í þessum félagum, þetta er raun og veru skattfrjáls eignamyndun og ég lít hann á, ég hef ekki sagt bara að margt af þessum eignarhaldsfélagum sem eru til staðar eru í raun og veru eins og bankareikningur. En munurinn sá ef einstaklingurinn er með sitt fé í banka og fær arð eða söluhagnað því sem gerir, þá borgar hann samstundis skatt af því en hjá félagum gerist það ekki. Bankareikningurinn er ekki sjálfstæður skattaðili? Nei, hann er ekki sjálfstæður skattaðili. Þannig að þú ert að tala félög og þetta er það sem var nú talað í kosningabaráttunni sem að loka EOF-gatinu. Ég held að við sósíalistar bændum á þetta nú fyrir kosningabaráttu 2021. Já. Að það eru eiginlega sambarlegt og þú varst að vísa til sem að voru aflandsfélögin, þar sem að voru settar inn reglur að ef að þú átt aflandsfélag, að þá eru eignir þínar inn í því skatlaðar eins og það séu þínar enga yfir. Já. Þannig að það er ekki þetta geyma skattgreiðslu. Akkurat. En þetta er hægt að gera innanlands líka. Þetta var stoppað að það var hægt að gera í aflandi, en raunverulega er hægt að gera þetta innanlands með því að vera ef þú ættir Indriði EHF og seldir eitthvað fyrirtæki og gemdir bara 4 milljarðar þar inni og skamta þér svo og lætur kannski Indriði EHF með þess að eiga húsið þitt og fleira, það er alls konar sem hægt er að gera. Þá getur raunverulega komist hjá því að borga. Getur komist hjá því að borga raunverulega frekari skatt af miklum fjármagnsins tekjum. En er þetta stórt vandamál? Þetta er að mínum að þetta er mjög stórt vandamál. Ég meina þá er ég að tala mjög upphæðum að ef að þessi eignarhaldsfélög sem er ekki með raunverulegan rekstur, eru þau bara skattlögð eins og með eiganda sínum, eru þau að tala skatttekjur og ríkissjóð upp á marga milljarða? Já, mínum að þetta er þó nokkri milljarði, ég hef ekki reynt að meta það, en þetta er ekki síður, er þetta hvað má segja, réttlætis og jöfnuðarmál, því að ég sé ekki forsenduna fyrir því að þegnum sé í raun og veru mismunun að gagnvart skattlækningu eftir hvort það er kjósa að koma fram í form í nafn einhvers félags eða bara sem slíkir.
Þannig að það er ýmsir önnur og síðan þekkja menn náttúrulega þetta mál með útsvarsleysi fjármagnstekna. Það er eitt svona atriði sem að mér finnst að hljóta að eiga að taka á. Ég er ekki viss að það skili miklu til ríkissjóðs en engu síður að þá er það... Sveitarfélögunum sárvantatekjur. Já. Og það myndi bæta ríkissjóð vegna þess að ríkissjóðu þarf vel að bæta sveitarfélögunum upp. Já, þetta er... Tekjuleysi sitt. Já. Ríkið setur náttúrulega í raun og veru ramman öll að opinbera tekjuöflunarkostnað það hjá ríkið að sveitarfélögum. Varandi svona sangirinn í þessu því að þú veit, hefur unnið á skattinum. Ef það er einhver maður sem á geymir hlutafé sín í einhverju fyrirtæki inn í einkafyrirtæki og svo selur þetta fyrirtæki dótturfyrirtæki sitt eða það sem eignin var miklum hagnaði sem fer þarna upp. Af hverju á skattur rétt á því að taka peningin þarna frekar heldur en þegar að eigandinn greiði sér það út úr eignarhaldsfélaginu? Hver er Sko ef að... Á skatturinn rétt á að taka svona hluta af öllum hreyfingum fjármuna í samfélaginu? Sko... Ég reyni að spyrja eins og hægri maður. Ég hef ekki, en málið er það að ef við lítum á tekjuskattlagningu, þá er grundvallar prinsipið en ég er að allar tekjur sem falla til á ákveðnu tímabili séu skattlagðar og þær séu skattlagðar eftir svona, hvað má segja, jafnréttis og sanngirnis reglum, sko. Og þessa tekjur í sjálfu sér ekkert undanþegna því, þannig að þetta er svona frávik frá almennu reglunni að ef að tekjur er í ákveðnu formi, ákveðnu félagsformi, að þá berið þær ekki skatt. Þetta byggir alltaf maður reyndar á þeirri hugmynd að þessar tekjur verði skattlagðar hjá einstaklingum þegar hann tekur út, en ef við lítum hins vegar á raunveruleikann þá er þetta eignarhald hjá, hvað má segja, 5 eða til 10% tekjuhæstu og auðugustu almenna og þeir ekkert að taka þessi tekjur út þegar að þeirra tími er búinn þegar að þeir gespur gólfinu þá ganga þær til skattfrjálsar til eða mesturliti skattfrjálsar til erfingja. Þegar söluhagnaðurinn á sölu á fyrirtækinu kemur upp í eignarhaldsfélagið, þá verður þar ekki til eitthvað svona mikill rekstrarafgangur sem að leiði til skattlagningar. Ekki nema vissulega hafa þessi félög flest öll einhverja tekjur, þau eru með einhverja peninga á bankareikningum og fá einn vaxtatekjur og þær eru skattskyldar og svo framvegis. En ekki söluhagnaður. En ekki söluhagnaður og ekki annar en ekki stóra tölurnar sem þetta er verðnum. Þannig að þetta hefur verið búið til undanþága, líklega með það í huga að sá sem á eignarhaldsfélagið muni þá fjárfesta með einhverjum öðrum hætti og það verið svo góð áhrif á fjárfestingum hans í samfélaginu að það borgar sig ekki að taka skatt á honum. Já, þetta er svona hluta til þetta ekki bara íslenskt vandamál, þetta byggir að hluta til á þeim hugmyndum sem hafa verið líka í Evrópu, þar að segja að koma í veg fyrir tvísköttun, þannig að þess vegna hefur verið lækkað fyrirtækjaskatturinn og sagt síðan kemur arðurinn til viðbótar og það samtalsskattur á rekstratekjurnar og arðina það á að endurspegla svona einhvern veginn hvað maður segja það skatthlutfall sem er í samfélaginu en ef að hins vegar þessi útgreiðsla fer ekkert fram og heldur er bara geymd til eignamynduna þá kemur engin skattur fram. Fjármagnstekjur ber ekki útsvar eins og launatekjur. Hver er réttlætingin fyrir því að leggja útsvar á fjármagnstekjur sem myndur að hækka fjármagnstekjuskattin svolítið mikið? Útsvar er 14,6 eða 8% í Reykjavík. Jú, eitthvað þannig. Já, ég hef enga svona mótaða hugmyndum hvernig það er gert en réttlætingin sem að segja er í mínum huga svo sko hvers vegna eiga á ákveðið tekjuform að vera undanskilja á hverju eiga þessir aðrir ekki að leggja til sín samfélags og nærsamfélagsins eins og aðrir. Við skattleggjum alveg miskunnarlaust launatekjur fólkskostnaðar, láglauna fólk eða ekki sko, en þarna kom einhver allt í einu aðilega sem að allt í einu þurfi ekki að borga útsvar af kannski
stæðstu hlutu tekna sinna. Þannig að þetta er í mínum huga allt saman svona meira minna spurningin jöfnuð og sanngirni í skattlagningu fremur heldur en tekjuöflun, en tekjuöflun náttúrulega fylgir þessu og eins og bent á að sveitarfélögin telja sig ekki held í vera í vanþörf á tekjum sko. Nei, það sé almennt bara viðurkennt. En þegar að síðasta ríkisstjórn, hún var með þetta á stefnuskrá tók þetta upp eftir kosninga 21 held ég, út af umræðu sem hafði verið þá þetta, en það var ósakjöld. En þá voru hugmyndin að þær að leggja útsvarið á svona ímyndaði tekjur. Að ef þú væri með 10 milljónir á mánuði í fjármagnstekjur, þá verði lagður á útsvar á svona einhverju sirka rúmlega meðaltekjur manna. Já, það er ein hugmynd sem að hefur verið rædd í þessu sambandi er að hafa þarna voru einhvers konar reknaðan útsvarsstofn sem sétt á ákveði lágmark, þannig að þeir sem eru með litlar launatekjur þá verður þeir að rekna sér þetta sem stofn fyrir útsvarstekjurnar. Þetta er bara ein leið. Sko vandamálið í sambandi við þetta er líka það að fjármagnstekjurnar er ekki eins staðbundnar og ekki svona eins tengdar búsettunni eins og launatekjurnar. Þetta er yfirleitt launatekjurnar á einhvern nátt svona allavega í stórum dráttum svona nær umhverfinu meðan að fjármagnstekjurnar eiga sér allt annan uppruna og þar að auki höfum við líka það vandamál að dreifing fjármagnsteknanna bara eftir sveitarfélögum, eftir búsetu er mjög mikil, er mjög mismunandi. Þannig að það vill svo til að í ýmsum sveitarfélögum að þá þjappast saman þeirra aðilar sem að hafa meira af þessum tekjum en í öðrum sveitarfélögum. Þannig að þetta er ekki einfalt mál, þannig að mér dottið helst í huga að útsvara af þessum tekjum eða tekið ætti að renna bara í jöfnunarsjóðsveitarfélögum og dreifa það eftir einhverjum svona objektífum mælikvörðum þar. Mér er sanngirni svo tökum svona einhver ríkt dæmi að rjúki ekki upp tekjurnar í Garðabæ en kannski verða þær minni á Blönduósi. Já, og langt síðan að ég skoðaði dreifinguna eftir sveitarfélögum en mér minnir að þetta séu svona sikkurum megin. Já, og líka kannski til viðbóta það að þessar tekjur eru kannski hlutfallslega minni í þeim sveitarfélögum sem hafa svona mesta félagslega byrði að bera þar sem að bæði tekjur eru almennt lægri og þar sem að svona félagslega þjónusta er meiri og meiri þarf á henni en annars. En þetta má lesa að það eru ráðagerðir að vinna þessu. Við erum ekki með klára svona niðurstöðuna, við getum ekki metið að hversu langt ríkisstjórnin ætlar að fara í því að loka fyrir þessi eignarhaldsfélög. Nei, og þar er náttúrulega mörg spursmál sem að þarf að svara og margar leiðir eða hugsanlega leiðir að því marki að skapa þarna sæmilegt samræmi í þessu. Og þegar að stjórnvöld eru að breyta stefnu þá finnst manni í lýðræðislegu samfélagi að þyrfti að vera svolítið öflug ákveðin svona umræða stefnubreytinguna. En þú þekkir það að það er eiginlega varla hægt að tala skattamála í íslensku samfélagi. Það er bara þú ert komin út í móa bara ef þú sleppir orðinu. Sko. Já, þetta er svona svolítið heit kartöfla eins og stundum er sagt. Það er slegið út af borðinu. Já, þannig og það er reyndar ekkert einsdæmi fyrir Íslanda. Við sáum það náttúrulega í Bandaríkjunum og við sáum það í stjórnarmyndi viðræðunum í Þýskalandi að það er bara no new taxes svona einhvers konar boðskapur sem það ekki er. Sé eftir svona verið í sjálfu sér að lækka skatta. Það sé eftir svona verið í sjálfu sér og kannski æðsta boðorðið að lækka skatta. Það er oft þannig í stjórnmálum. Já, það vil meðal þannig sko, en ég held hins vegar að ef maður líta bara á samfélagsþróunina á Vesturlöndum að þá ætti mannum vera augljóst að það hefur verið ákveðin tilfærsla á neyslu úr, markaðsvörum yfir í félagslega þáttinn. Stærri og stærri hlutur af heildarkostan við sveitun og heildar eftirspurnin líka er eftir hlutum eins og bættri heilsu,
bættri menntun, meiri félagslegu öryggi og svo framvegis. Og þetta þýðir einfallega að menn þurfa að ætla sama hluta af tekjunum í þessi verkefni eins og önnur. Herðu, það sem hefur mest verið rætt á undanfarið sem að tengist fjármálastefnunni á áætluninni eru hækkunum veiðigjalda og breytt aðferð við að reikna það út. Ríkisstjórnin reyndi nú að halda því fram upp að þetta væri ekki hækkun, þetta væri bara breyting á reiknireglu. En hún mun leiða til hækkunar og það er líklega markmiðið. Það hlýtur eiginlega að vera, sko. Þannig ég náði ekki alveg á hverju þau vildi ekki segja þetta væri hækkun, það væri breyting á reglu. Já, ég veit ekki hvort það hafi nú verið vilji. Ég held að það lá alveg fyrir og var í áætlunum og kom fram í frumvarpsdrögunum að það erum að ræða hækkun á tekjum, sko. En það sem kannski til viðbótum að segja það að þessi hækkun stafar ekki af því að sé verið að breyta neinu stórfelldu í frumvarpinu eða heldur fyrst og fremst að grunnurinn sem að veiðigjaldið er reiknað út frá, að hann sé endurspegli rétt verð. Staðreyndin er svo og var gert 2018 og þá er búin til aðferð sem að leyfir það að setja stóran hluta af rentunni fram hjá kerfinu með svona falskri milliverðlagningu. Og þannig að það má segja að þessi verið að leiðrétta formúluna sem er gerð þarna. Og þessi breyting sem þá er gerð, hún er ekki gerð bara út í bláin. Ég held að menn hafa alveg vita hvað þeir voru að gera. Þeir voru að kaupa sér einhvers konar hlýja hjá þeim sem átt að greiða gjaldið. En þannig að þessi leiðrétting er svona ætti ekki að koma neinum á óvart sem sleikri. En þetta er ekki orðið, ekki mikil hækkun á veiðigjalduna miða við eðlilega fjárhæð auðlinda gjalda og við lítum til dæmis til Noregs þar sem að þeir hafa svona markmiðið að 70-80% af auðlindarentunni, þar sem umfram hagnaðinu skilir sér til eigandans að þá erum við ennþá í þessu eftir þessa breytingu einhvers staðar nálægt 30-33% eitthvað þínir. Af auðlindarentunni. Þannig að það geti, nú er hugmyndir að tvöfalda þetta, svona til einföldunar, þá hefur þetta verið svona 10 milljarðar, gæti orðið 20. Þú ert að segja að ef við ættum að taka svipað og norðmennirnir hafa sem sitt markmið, þá ættum við að taka 40. Já, allavega. Við verðum að leika okkur bara með það er kannski ekki fjarri ræja það fólk skilji svona stærðirnar í þessu. En þú er orðið var við það, mér er sagt að ég er ekki með sjónvarp með mér, mér er sagt að stór útgerðin sé í öllum auglýsingatímum í Ríkisútvarpinu að segja okkur frá því að þetta sé afleitt til það. Já, og það er og þetta væri svona heiðarlega málflutningur ef þeir töluðu hreint út og sagði að þetta var afleitt fyrir þá vegna þess að þeir sé fram á þurfa börgaða. En það sem þeir eru að gera er að reyna að telja fólki trúum að þetta sé afleitt fyrir einhver allt aðra. Landsbyggðina, fiskvinnsluna í dreifbýli og svo framvegis, sem er allt saman náttúrulega meira að minna tilbúningu vegna þess að þessi breyting svona röklega séð bara snertir þessi atriði sem þeir nefna ekki neitt. Það er það sem að liggur fyrir að fiskveiðin árleg fiskveiði, hún er talin jafngild að svona 500.000 þorskíldstonnum þegar menn leggja þann verðmæli hvar á. Það er engin hætt á að þessi breyting dragi úr veiðinni, að það verði veitt minna fyrir þetta. Þá liggur augum upp við það kemur sami afla landi, honum þarf að landa, hann þarf að vinna og það er svo framvegis. Þannig að það að reyna að halda í fram að þetta kippi fótunum undan vinnu, tekjum sveitafélag, tekjum starfsmanna og svo framvegis er bara hreinlega út í bláin. En eitt af því sem er sagt er að ef ég, stórútgerðin, ef ég þarf að landa þessu á markaðsverði, má ekki selja sjálfur mér þetta á undirverði, að þá græði ég bara ekki nógu mikið á því að vinna þetta í vinnslunum minni. Þannig ég ser þetta bara til Bretlands eða eitthvað. Já, það er málið, lögin segja ekkert þetta. Lögin segja ekkert það á hvaða verði þú átt að selja þetta sér. Það segir bara þegar veiðigjöldin eru reknuð út. Þá er miðað við þetta verð.
Það er að segja að skattlagningin eða hvað við köllum það, að hún er óháð, hvað maður segja, geðþótta þeirra sem að veiða og vinnsla, sérstaklega óháð því hvaða gjald þeir taka þegar þeir færa fiskin úr einum vasa sínum í einhvern annan. Það er misskilningur þannig sé verið að boða það eigi að breyta þessu. Þannig þeir geta haldið áfram að selja sjálfum til þetta á hvaða verði sem vilja. Það hefur bara ekki áhrif á veiðigjöldin. Þannig að segjum að markaðsverð sé 100 og þeir mega að selja sér 80 samkvæmt samningum við sjómenn. Að þetta leiðir ekki til þess að þetta muni fara að þeir selja markaðsverði. Nei, það segir bara... Það bætist þetta við kannski svona 2% sem að verður þá aukið álag út af veiðigjöldunum. Þannig að þetta er bara eilítil hækkun. Já. Ég er að reyna að skilja svona stærðinnar í þessu. Já, það er alveg rétt, sko. Sem er svo lítil að þú efast að það valdi einhverjum svona straumhvörfum í því hvernig menn ráðst á aflann. Ég held að sé ekki, sko, vegna þess að ef að menn hérna, sko, veiðigjöldin eru reikn út fyrir fiskveiðiárið. Það er ákveðin krónutala per kíló. Þessi krónutala þegar menn ræða þorskað ísu, að þá að fara eftir markaðsverðinu sem að er. Og þá verður þetta eiginlega líkara bara leigugjaldi. Já, þannig þetta hefur ekkert með það að gera hvaða verði svo, komum við segja, stórútgerðin selur sjálfur sér fiski til vinnslu, hún getur þess að gefið hann eða hvað sem er. Þetta hefur engin þar á, þetta hefur engin áhrif heldur á hvaða verð uppgjör eða laun sjónamanna við. Þetta er eingöngu verið að segja við mat á auðlindarendunni og þar með grunni veiðigjöldins, þá er miðað við markaðsverð. Og ef að þetta gjald er lagt á, við skulum segja fisk, ís og þorsk sem er seldur úr landi og það er sama verð, að þá eru menn ekki að spara sér eitt eða neitt með því að flytja fiskin úr landi. Veiðigjaldi leggst á aflan per kíló. Þannig að ég... Þú skilur ekki þessi röksemdafæslun á bakvið? Ég held að það er engin röksemdafæslu við þetta. Það er bara verið að hræðslu áróður sem það var. Þetta er bara, þetta er hræðslu áróður, reyna að fá einhverjar sem ekki, hvað maður segja, eru og setja sig inn í þetta til þess að taka afstöðu með það. En ef þetta er ákveðið vandamál í greininni sem við erum bent á, að menn geti selt sjálfum sér og menn, samkvæmt samningu sjómenn á mega menn selja á 80% af markaðsverði. Núna kemur ríkið og segir, við viljum fá hluta af auðlindarentunni í takt við markaðsverð og við ætlum að hækka þetta. En þeir sem að tapa á því að þeir eru að selja undir markaðsverði eru meðal annars hafnarsjóðir, sjómenninir, þau sveitafélög sem að sjómenninir borga útsvar til. Það eru margir sem eru að tapa á því að og þetta er náttúrulega sérstaklega einir allra stæðstu, allra auðugustu stórútgerðin sem að er með aðstöðu til þess að selja sjálfum sér. Jú, en það í eins og sjálfum sér... það er ekki verið að taka á þessu? Nei, það er ekki verið að breytast í og það er ekki verið að banna milliverðlagningu. Það er bara eingöngu verið að segja að þegar er ræða útreikning á veiðigjaldinu þá er miðað með markaðsverði. Þetta er ekkert óþekkta regla. Það er þannig í skattarétti og það er þannig til dæmis í tvískötunarsamningur svo framvegis að þegar er að ræða viðskipti milli tengdar aðila að þá er skatturinn getur ýtt þeim viðskiptum til hliðar og sagt við miðum þetta við markaðsverð. Og það er sem gert. Þannig að þetta er svona almenn regla í skattarétti að svona sýndargjörningar eða falskir gjörningar millist tengdar aðila, þeir eiga ekki að hafa áhrif á skattlagningu. Og það er bara það sem við erum að gera með þessum breytingum. Þannig það eru fordæmi erlendis fyrir þessu, þannig að ég hef nú heyrt menn svona verið að spekulera í því að útgerðin muni fara strax í mál og segja að þú sem ríkið megir ekki skattleggja, að skattstofni má ekki vera einhver ímyndaður, útreiknaður skattstofn, heldur verður bara byggja á þeim viðskiptum sem áttu sér stað og hafna því að það sé hægt að leggja skatt á eitthvað sem hefði geta átt sér stað. Já, þú verður bara að leggja skatt á það sem að gerðist. Já, byggja á viðskiptum sem að eiga sér stað á markaðsverði. Sko. Við höfum þessa reglu í öðrum tilvikum. Við höfum til dæmis í skattalann þá reglu að þegar að menn vinna hjá eigin fyrirtæki, svo sem verkfræðingur eða því, að þá ber hann að reikna sér laun vegna skattsins sem eru miðuð við einhvers konar markaðsverð. Sko. Þannig að þessi
hvað maður segja, hugmynd að láta markaðinu ráða þessu, hún dálítið gegnum gangandi í öllu skattkerfinu og öllu kerfinu. Þessi tilvik sem þarna er menn að búa til frávik frá þessu og að þú minnist á sjómennina, að þá staðreyndin svo að sjómenn og útgerðin hafa í raun og veru samið sín á milli þessa viðmiðun. Þannig að það er ekki þetta er ekki svik eða? Nei, engin svik eða neitt náttúrulega hátt. Þetta er vísandi fyrir veika samningsstöðu sjómanna, gætu við sagt. Já, sko... Þeir borga bæði hluta fjárfestingunni og þeir borga hluta olíunni og þeir setja sig við 20% lægra verð og... Já, við verðum náttúrulega að líta á þróunin þarna fyrir einhverjum áratugum og þá var togari kannski að afla svona 5-6 þúsund tonn á ári með 25-30 manns í áhöfn. Núna fara þessi skip og veiða 7, 8, 9, 10 þúsund tonn á ári með 12 mann áhöfn. Þannig að það hafa náttúrulega orðið slíkar tæknibreytingar að forsendurna fyrir þessu skiptaverði sem var hafa smá saman brotna niður. En þeir hafa ekki mætt þessu með því að breyta þessu á þann hátt, heldur að fara að búa til einhvers konar svona falska viðmiðun. Þannig að það er bara þeirra vandamál held ég að vinna úr því En varðandi markaðsverðin bara minna á að í nýlegum lögum í Noregi þar sem við sagt gjald á fiskeldi, þar miðað við heimsmarkaðsverð á laxi. Það skiptir engum máli á hvaða verði þeir bóka þetta í sínum bókum heldur. Þetta bara það verðmæti sem að hægt að fá fyrir vöruna og það er það sem gildir. Og kannski raunveruleiki sem að ríkið þarf að taka mið af þegar við erum kannski með raunveruleika eins og að Samherji á fiskiskip og útgerðina. Þeir líka laxeldi. Og þeir eru langstærsti hlutafinn í Eimskip sem að flytur þetta á markað. Þannig að þeir eiga eiginlega alla virðiskeðjuna til enda. Og þá verður ríkið að þeir eru svona mikil viðskipti sína á milli eins og þú tókst með dæmi mann sem að vinnur á sjálfum sér. Að þá bara eðlilegt og það verður unnist í öllum dómstugum að ríkið leggi á svona markaðsverð. Þetta er sem sagt viðskipti. Það bara verðmæti bara miðast við viðskipti með eru óháð aðila. Og til dæmis í fiskverðina þá verulega stór hluti af þorsk og ýsuafla seldur á markaði og það markaðsverð sem verið að miða við. Þannig að það ekki verið búið til eitthvað svona út í bláin heldur bara beinar markaðsstaðrændir í þessu efni. Þannig þarna eru stigin svona skref í áttina að því að afla meiri tekna af auðlindarentu hjá ríkinu. En þú myndir vilja sjá svona bara heildstæða löggjöf og umræðu í samfélaginu, hvernig við getum búið svo hnútana að ríki hafi umtalsverðar tekjur af þeim auðlindur sem að ríkið á. Já, ég held að það sé grundvallaratriði sem að þurfi að vinna á. Sem annarkort við getum nota þá til þess að byggja upp innviði og öflugra samfélag eða þá minnka skatta annars staðar. Já, það er... Það er einn maður vestanhafs sem að vill hækka tolla en lækka tekjuskatt. Hvað, af því að þú er nú innsýnin í þessi mál. Hvernig finnst þér hugmyndir Trump að tollar eigi að vera bara umtalsverðar tekjur ríkisvaldsins? Já, það er svona, ef mann fara svona 200-300 ára aftur í tíman í þann hugsunahátt sem ríkti þá í svona heimsviðskiptum þá á þessum er svona heimatíma og heimaland Ég held að þessar hugmyndir hljóti nú að brotna niður eins og maður sér nú þegar að sé að gerast því að þetta náttúrulega mun snerta allan almenning í þessu landu mjög illa þegar með tímanu því að það er almennt viðurkennt að tollar og svo framvegis að það dregur úr hvað má segja hagsæld og svona og það sem meiri held ég að margir af þeim svona peningalegu ráðamönnum sem standa bak við hana þeir munu merkja þá sinni í buddu þannig að ég held að þrýstingurinn á móti þessu hann muni magnast það upp að við förum svona Það mun ekki ná þessi gegn. Það mun ekki ná þessi gegn en þar fyrir það satt að þá ekki þar með sagt að tollar séu í öllum tilvikum óæskilegir og við náttúrulega sjáum að
já, við náttúrulega beitum þessu, þannig ekki að það minnast á íslenskara, eða hvað að segja, innflutning á landbúnaðarvörum til Íslands, þá er beita menn tollum eða tollaígildi til þess að tempra hann, sko. Þannig að menn geta, og það geta verið lögmættar ástæður til þess að verja fyrir. Verja byggð, matvæla öryggi, jafnvel bara heilsu sjónarmiðum að matur er almennt betri sem er ræktar í nærumhverfinu. En einhver svona allserjar tolla til að afla tekna eru bara út í bláin, sko. Og ég held að þetta muni ekki snerta okkur mikið því að jafnvel þó þessi 10% tollur haldið sér á íslenska vöru. Forstjóri Alvotek, hann talaði nú þetta í sjónvarpinu í gær og hafði ekki miklar áhyggjur af því og ég held að gildi sömuleiðis fiskútflutninga, það mun ekkert verða neitt róttök þó að komi 10% tollur á fisk sem fluttu til Bandaríkjanna. Ég held að hættan liggi mikið meira í, hvað maður segja, þeim áhrifum sem að einhvers konar fjármálarhrun hefði í för með sér. Það myndi snerta efnahag og ástand hér á landi mikið meira heldur en þessi tollur í sjálfu sér. En maðurinn í Hvítahúsinu, hann stendur frammi fyrir miklu vanda. Það er krónískur mikill fjárlagahalli í Bandaríkjunum, miklar skuldir ríkissjóðs, búið að lemja niður eiginlega tekjuöflunarkerfið í áratugum saman, þannig að það stendur ekki undir þá þjónustu sem að líklega almenningur gerir kröfur búið að reyna alls konar sparnað, innviðir í Bandaríkjunum standa illa, vegakerfið og bara maður verður hissa þegar maður kemur til Bandaríkjanna þegar maður sér það hvað það er hrörlegt og tala ekki þegar maður er að skoða síðan fréttir af innviða uppbyggingu í Kína, þá er þetta orðið eins og þetta til ekki sömu öld, eins og bara lestakerfið í Kína í samanverðu í Bandaríkjunum, þetta eru áratugir þarna á milli, sem að verða. En hann stendur frammi fyrir þessu og skattar er ekki vinsælið, það má ekki tala fyrir skattahækkunum. Þá er það slaufað bara úr umræðu sem er oft í fjölmiðlum sem eru í eigu auðkýfingana og umræðan fer fram á vegum stjórnmálaflokka sem eru í eigu auðkýfingana. Jú, þetta er náttúrulega bara hlutaði sem ég sagði áðan að þjóðfélagsbreytingarnar og efnahagslífsbreytingarnar hafa haft þessar afleiðingar að stór hluti og sístækkandi hluti af þeirri þjónustu sem fólk vill og sem að eftirspurnir eftir er eftir einhvers konar þjónustu sem að varla hægt að veita nema af hálfins opinbera og sérstaklega kannski í svona litlu löndum. Og ef að stjórnmálamenn, hvort sem það hér eða í Ameríku eða Evrópu, horfast ekki í augu við þetta og viðurkenna haldleysi þetta einhvers konar núllstefnu í skattamálum, því að þetta þýðir bara einfaldlega tilfærsla á milli vörutegunda úr einkavörum yfir í svona common goods. Og þannig að eina lausnin á þessu er að menn nái þeim pólitíska þorka að horfast í augu við þetta og segja að þetta þýðir að við þurfum að setja meiri stærri hluti af kökunni í þessa sameiginlegu neyslu og þetta er kannski ennþá augljósara þegar við lítum síðan á þau vandamál sem að heimurinn stendur frammi fyrir eins og í umhverfismálum og svo framvegis. Það eru mál sem verða ekkert leyst á grundvelli einstaklinga eða fyrirtækja og ekki einu sinni einstakra ríkja. Þetta er einhver málefni sem að ríkin og heimurinn þarf að sameinast og það gerist ekki nefn með því að setja pening inn í þetta og gera þessa hluti þannig að þetta gangi upp. Við erum svolítið langt frá þessu að þú ert eiginlega að lýsa svona stöðu ef við myndum labba í samfélagið og spyrja okkur hvað er mikilvægast að í samfélaginu, þá myndi að segja svona öryggi í sambandi við heilbrigðismál og ég vil börnum mín hafi aðgang að menntun og ég vil að sé öryggi í húsnæðismálum, þannig að húsnæðiskostnaður grafi ekki undan lífskjörum allra. Ég vil hafa svona félagslegt öryggi, þannig að ég eða einhver af mínu fólki verður fyrir slysi að það sé húrrist ekki ofan í myrka fátækt og þetta myndi fólk segja, löngu áður að myndi segja Netflix áskrift eða eitthvað svoleiðis. En stjórnmálin eru bara ekki almennilega þannig. Nei, ekki en ekki í Evrópu heldur
Já, en ég held að þetta breytist nú líka með tímanu, þetta viðhorf sko í pólitíku. Það var til dæmis huga sko að ástæðan fyrir því að repúblikínum eða forsetar repúblikínum, fórustur repúblikínum hefur aldrei tekist að skerða verulega hluti eins og Medigate og þessi er einfallega andstæða kjósenda við að þetta sé skert. Líka velstæðir millistéttarfólk, það vill ekkert sjá styrkin og fjölskylduhjálpin og annað sem að fer til foreldra þeirra og frænda og sviðurmingar. Þannig að almenningur lítur þetta bara alltaf augum heldur en kannski topp pólitíkusar. En hins vegar er spurningi hvaða áráðsmarkinu gerir síðan því að menn eru ginnkeyptir fyrir svona ódýrum lausnum eins og það að við getum bara að lækka skattan allt saman óbreytt. Það hefur líka orðið breyting í samfélagunum með þessum skattabreitingum á nýfrelsugjarunum og gjaldtöku fyrir opinbera þjónustu sem áður var ókeypis. Eins og við erum að borga fyrir heilbrigðisþjónustu miklu meira en við gerðum áður og skólagjöld og eitthvað fleira og við sjáum niðurgreiðsla á námi sem að fóra sömuleyti gegnum lánasjóðin, það er allt farið og líka vaxtabótakerfi sem var til þess að ýta undir eigna eða íbúða eign almennings, það er farið þannig að við erum kannski alltaf með stærri og stærri hluta, kannski ef við segja, ef við ímyndum okkur bara eitthvað, fyrir 40 árum þá voru kannski bara með 2% af fólki sem hefði getað sagt, ég fæ ekkert fyrir skattana, ég get alveg gert þetta sjálfur, sko, ég get keypt mér heilbrigðisþjónustu og keypt mér hús og keypt menntun fyrir börnin og þarf ekkert á ríkinu að halda. En með þessari gjaldtöku sem hefur verið, þannig þá held ég að það sé að færa svona neðar og neðar í tekjustofni, það sé kannski 15% af fólki á Íslandi sem að telur það sé að borga eitthvað en fá ekkert í staðinn. Og þá er það mjög heyrið það mjög vel alla gagnrýni á okkur sóun hjá ríkinu og upplifið það að það sé að leggja eitthvað til á þess að fá eitthvað gott í staðinn, þótt að kannski á endanum myndi að segja, nei, ég vil búa í velferðarríki, það er bara betra fyrir mig og mína fjölskyldu að búa í slíku samfélagi heldur en þess að við missum það. En í Bandaríkjunum ertu kannski komið með þetta hlutfall niður í 25-30% sem að trúa því einlægni að horfa á heimilisbókhaldið, að það sem ég borgi skatta, ég fæ ekkert fyrir það, ég geti reddað þessu bara sjálfur. Já, þetta er og kannski... Það gætu lent á svona point of no return, í þessu löndum. Já, en svona í sögulegu samhengi kannski líka fróðlegt að skoða þetta ef við förum 150 ára eftir tímann, að þá voru ekki til neinn velferðarkerfi sem það voru fjármagni. Þá voru skattarnir fyrst og fremst spurningunum að vernda valdhafana, að tryggja öryggi þjóðarinnar sem kallar, byggja upp her og svo framvegis. Þannig að sú skattheimta, hún var ekki til þess að fjármagna einhverju þjónustu almenning, heldur allt aðra. Og það er kannski svona rétt að taka eftir því að hugmyndafræðin sem er fyrir þessari últrafjársyggju og skattleysisfjársyggju, hún er svo til hagfræði kenninga sem myndust á þessum tíma í raun og veru áður heldur í nútíma og samfélag var til, engu síður þá trúa menn ennþá og menn eins og Hayek og svo framvegis eru í guðatölu hjá mönnum þó eins og segir þeirra svona hagfræðilega hugsun og grunnur er bara í allt öðru þjóðfélagsumhverfi. Takk ekki til þess að Adam Smith hafði ekki séð velferðarríki 20. aldar. Já, ég er enga aðstöð til þess að geta séð það fyrir. Nei, ég held að Adam Smith hafði fyrir svolítið rangur sök. Hann er ekki þessi frjálshyggju postuli, hann er fyrst og fremst markaðssinni og við erum láta markaðlaustina, en tala varðandi til dæmis skattamál og annað ber þess merki. Hann talar að þar skuli menn leggja samfélaginu til eftir getu og fá þjónustu eftir þörfum. Þannig að það er svona, ég áttina því, það sem hann er fyrst og fremst og talar er að hann er bara að spila á græðgin og segja við skulum nota okkur græðgin og láta þá bítast á markanum þetta. Því að þá voru ekki heldur, einanguna blokkir og þess að það er tilkomnar heldur. Ekki eins og heilsufyrirtækin í Bandaríkjunum. Já. Það sem er verið að byggja upp heilbrigðisþjónustu, það sem græðgin keyrir hann áfram. Já. Það er mjög óhagkvæmt kerfi, 3.000 dýraðina heldur en í svona meðal-Evrópalandi. Já, það er og veitir ekki þjónustu til kannski 25% af landsmönnum. En það er líka athyglisverð þróun í því að menn hafa talað kapital sem drifkraft til þess að skapa og svo framvegis vörur til þess að selja,
En nú vegna þessar þróuna, vegna þess að vöruframleiðslan hefur orðið svo mikil, matvælaframleiðslan svo mikil og svo framvegis að það eru fremur vandræðalostum við þetta, að þá sækir kapitalið inn í þennan opinber vettvang. Núna eftirspurning hjá kapitalinu að komast inn í rekstur á hjúkrunarheimilum, byggingu hjúkrunarheimilum, veita aðrar þjónustu, þar sem að ríkið borgandi. Þannig í raun og veru þetta svona, hvað má segja, pilsfalda kapitalisma þróun sem er í gangi einfallega vegna þess að þessi frjálsi markaður hann nægir ekki að bjóða upp á almennar vörur sem að ganga við skiltum heldur þeir eru að selja þá þjónustu sem fólki vill og vilja komast í aðstöð til þess að græða á því. Og er kannski líka hluti af svona bakgrunninum á bakvið ákvarðanir Trump, þar sem að iðnframleiðslan hefur farið frá Bandaríkjunum til Asíu, að þá situr eftir auðvaldi í Bandaríkjunum sem náttúrulega á alþjóðlegu fyrirtækin, en það vill fara að vinna innan Bandaríkjana og sækir þá á það sem áður tilheyrði kannski frekar ríki og sveitafélögum. Allavega það er svona setupi sem hefur verið í Evrópu og við sjáum þetta sama hérna á Íslandi að kapitalið sækir æ meira inn í opinbera þjónustu og vill sækja þar sína rentu 10-15% arðsemi í svona þjónustu sem áður var bara ágætt í samkomulagum að væri opinbera þjónusta og tilheyrði ekki raunverulegu markaði. Já, það er ekkert búið langt síðan að bara verðlagning á til dæmis orku, bæði rafmagni og hita, var í raun og veru kostnaðarverðlagning. Það var ekki markaðsverðing, það var ekki spurt hvað væri hægt að selja þetta á, heldur spurningi bara framleiðslan á heitu vatni og dreifingan kosta þetta, það er það sem íbúðin borgar. Þannig að þessi opinbera þjónusta, hún var ekki markaði. Þetta er allt saman að breytast, við hefur breyst. Og markaðsvæðing rafmagnssölu hefur til dæmis, ég veit ekki hvort hún hefur leitt til þess að það hefur raforku verið hækkað til okkar, 20% held ég bara á tiltölulega skömmum tíma. Miklu meira en almennt verðlag. Eftir markaðsvæðinguna sem áttu að lofa okkur lægra verði, því að þeir myndu finna það. Og það er, ég held að sé ennþá þannig í kalda vatninu að þú mátt ekkert selja kalt vatn með einhverjum hagnaði. Það er bara lögð bara smá finna ofan á sem þú mátt hafa til þess að hafa varasjóð. Það mæti ykkur, en annars máttu bara selja þetta á kostnaðarverði. Herðu, alltaf gaman að fá þig hingað Indriði og ég leiti nú talið svona inn á þessu sem að tekist þessu samfélagsbreytingum, en þú er svo fróðlega innsýn inn í skattamál, það er alltaf gaman að ræða skatta og það vantar að tala meira skatta. Já, það vantar og kannski sérstaklega núna og í framtíðinu þá þurfum við að taka þessu umræðir, ekki bara fjara sig inn í einhverjum skúm og skotum eða hólum. Einmitt, erum við kæra þakkir. Sömuleiðis. En við ætlum að halda einn áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hana heim sem að breytist eiginlega hraðar heldur við náum að skilja hann. Næsti kafli er eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En það voru fleiri þemu sem einkenndu þessa fréttaviku en tollamálin. Þar á meðal Vogue, anti-Vogue, Vogue rán. Þessi hugtök voru töluvert til umræðu í samfélaginu og má rekja það í rauninni allt til þáttar hér á Samstöðinni síðastliðinn sunnudag. Þáttar bræðrana sem kallast Synir Egils, Gunnar Smári og Sigurjón Magnús, voru hér með Hallgrím Helgason og Sólveig Önnu sem tókust svakalega á vókið, hvort það væri hættulegt eða gott eða dautt eða lifandi, og síðan hefur bara öll vikan meira og minna snúist þetta hugtak. Og Oddný Eir Ævarsdóttir, hún ætlar næst að fara með okkur í, 2 ferðalög þessa Vogue veröld. Annars vegar spjall við Brynjar Karl körfuboltaþjálfara og Valgerði Þ. Pálmadóttur, hún er kennari í Háskóla Íslands í kynjafræði og hugmyndasögu. Og svo annað viðtal þar beint á eftir við Örnu Magnu Dangs sem hefur fengið morðhótanir og fleira miður geðslegt vegna hræringa í samfélaginu undanfarið. Við skulum vinda okkur í þetta. Gerist áskrifendur á Samstöðinni
og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í áframhaldandi samræðu eldhitamál sem vók og anti-vók og eiginlega ýmislegt svona þar á milli. Við erum komið með eiginlega miklar stórlaxa hérna í stúdíóið. Með mér, ég heiti Oddný Eir og með mér Björn Þorláksson. Hann smálax. Og svo það Brynjar Karl, stúlkna körfuboltaþjálfara fræðingur og eiginlega tilvorandi sósíalisti ef að marka má hérna færslurnar á Facebook sem að menn voru dálítið spenntir fyrir þegar þú stegst inn í þessa vókumræðu. Nýfundna ást. Já, þegar þú kemur inn í byltinguna, ég hugsa mörgum finnist vera komið svona ákveð hérna liðsinni í byltinguna og svo það Þorgerður Nei, ég fyrir ekki, Valgerður Þótt Pálmadóttir. Dóttir Þorgerðar. Kennari í kynjafræði og hugmynda... Já, kennari í kynjafræðum og hugmyndasögu í Háskóla Íslands sem hefur líka skrifað svona status vók sem er mjög upplýsandi og þú svona býður öllum eftir að Snorri Másson dissaði kynjafræðina þá ert þú svona bjóða fólki dálítið bara að koma og kynna sér málið og okkur langaði eiginlega bara til að taka upp svolítið þráðin í þessu sko ef ætti að stilla ykkur upp í vegg og segja hvort þið verður vók eða anti-vók þá Já, ég vók. Þú ert vók? Alveg, alla leið. Ok. Ég elska vók. Ég mjög mikill vók. Jesú var vók, Búdda var vók, þá var ég vera vók. Og ertu með svona, og þú ert ekkert að veflast í þessu sko hvernig við skilgreinum vók, það bara, við gefum okkur að vók sé bara Jesú eða þannig og þá ert þú vók. Já, ég meina þú veist, ef við skoða sögunum Jesú þá hann bara rosalega vók. Að því að vók í þessu skilningi þessi bara, getur við gefið boltan milli þín einmitt, þar sem þú skilgreinir vók sem svona sem Jesú. Sem Jesú, já, mér finnst þetta bara fín líking sko. Ég var að hugsa það svona hvað því vók þýðir greinilega mikið, bara alls konar fyrir mörgum, mismunandi og margir leggja þessa merkingu í, það bara, þú veist, hlusta, sýna tillitssemi og vera meðvitaður eða meðvituð samkennd bara, já, samkennd og já, ég líka vók sko. Já, ég segi fyrir mig líka, ég vók í þessum skilningi svo svo finnst maður svona, ég sé svolítið fyrir mér vókið sem þessi réttsýnin og bara réttlætskendin og þetta vilja fá bara allir hafi sömu röddina sko og þú veist að stéttabarátta verði ekki slitin í sundur við almenna mannréttindabaráttu og eitthvað svoleiðis. En svo finnst manni sko kannski aðferðafræði sem að stundum kennt líka við vók sem slaufunamenningin, dómharkan, þú veist eins og Sólveig Anna var að lýsa í spjallinu við Rauðaborðið helgina sem þetta að hvað var að skoðanalöggur eða allavega var á netinu mikið talað þetta skoðanalöggur og svoleiðis og það þá önnur hliðavóki sem maður þarf ekki að gangast. Myndir þú segja að þú væri þarna mikið í slaufunamenningunni? Já sko, ég fór aðeins sko, ég svona með stigvélin á jörðinni. Hvað þýðir það? Það þýðir það bara, ég ekkert eitthvað að velta mér of mikið sko upp úr öllum þessum svona fræðum. En þegar ég byrja að sensa svona að það eitthvað að gerast og eins og til dæmis bara áhugavert þessu í mínu tilviki sko, ég mjög feminískur en svona þeir sem eru með fyrirlega bandið svona í fjölmiðlum til dæmis, þeir þola mig ekki sko. Og ég hef alltaf verið að velta fyrir mér bara hvernig stendur á þessu og þá koma til mér alls konar fræðingar og þeir byrja að útskýra fyrir mér sko hvað það sem að hver ég tikka ekki boxinn og eitthvað svoleiðis. Og þá þarf ég svona þá þarf ég eitthvað að fara að rýna í einhver fræði til þess að geta svona bara einhvern veginn áttað mig á því hver stemningin úti að því að ég að planta alls konar fræjum stundum bara onni í einhver steinteppi sko. Má ég spyrja, upplifirðu að þú sért að nota hugtök og orð sem ekki falla af? Nei, ég bara að haga mér á ákveðinn hátt. Það hegðunin. Já, og það svona meira það sko því að ég búin að vera að þjálfa strákar rosalega lengi
og svo eignast ég dóttur og ég bara byrja að þjálfa hana og vinkonur hennar alveg nákvæmlega eins og ég hef þjálfað drengi og held að ég sé góður í trú að þetta sé ákveðið jafnrétti að ég fekk alltaf voða mikið klapp á baki fyrir það sem ég gerði og allt í einu ég bara orðinn mesti ofbeldismaður sem bara hefur stigið inn í íþróttarhreyfinguna og bara útmálaður og ég bara hvernig má þetta vera? Vegna þess að þú talaði mannamál, sama tungumál, stelpurnar og þú... Já og bara rosa harður við þær sko, þú veist, á köflum og og svo það bara alltaf þannig með krakkana mína að þau verða rosalega sterk og ég hef ofboðslega gaman að því einmitt að vinna með svona krakka sem að hafa ekki fengið tækifæri þegar þau unnu kannski ekki genalottóinu sko og mér finnst gaman að vera með krakka sem eru lítil í sér sko þú veist, kvíðakrakkana og allt þetta og mín leið til þess að sko styrkja þau náttúrulega bara að við köllum þetta bara inni og í gegnum allt sko og það eitthvað svona, þú veist svo kemur einhver og segir já, það heitir exposure therapy í sálfræðinu og þá segir bara já, ok, þá ég bara að gera exposure therapy og mér finnst ekkert eitthvað það ekkert nýtt og þetta meikar allt svo mikið sens en en svo, þú veist, og svo þetta bara þannig að ég bara að lenda á alls konar vekkjum og svo bara allt í einu stígur menntaelítan bara einhver svona partur af einhverju menntaelítu upp á móti mér sko fólk sem vók Nei, það ekki vók sko, af því að það verið að tala um vók og anti-vók ég kalla þetta ekkert anti-vók ég kalla þetta vógrán það verður alltaf cool að þýða það bara yfir á ensku sko vókjacking ég sem að coina þetta bara og gefa út bók sem heitir vógrán og svo getur bara verið með vógræningja sko ekki sko og hvað þýðir það eiginlega? Já, það bara fólk sem tekur vókið í gíslingu og þetta bara svipaði svo með sko því að nú ég bara algjör Jesú maður sko og og ég bara búin að pæla mikið í Jesú og mér finnst Jesú geggjaður og svo þegar sko menn fara einhvern veginn að taka Jesú og ætla að nýta hann á pólitískan hátt þá verður þetta svo mikið clusterfuck sko Þetta náttúrulega gerist rosalega oft sko, þú veist, í líka sósíalismanum og bara í eiginlega öllum hugmyndafræðum sem að byrja með einhverju í flottum hugmyndum og jáfnvel byrjar framkvæmd að vera góð og svo einhverju sem að taka það yfir og setja bara ofbeldi inn í það sko og ákveða að treysta ekki fjöldanum eða treysta ekki fólki sko. Já, svo það líka eitt sko með þetta ofbeldi sko að því að það verðist vera rosalega sko svona, hvað segir maður, þetta rosa breið lína. Ég var að tala við konu í gær sem borgarfulltrúi sem að koma og ég var að kynna hana fyrir stelpunum mínum. Ég alltaf að fá svona konur að hitta stelpunum mínar og líka svona sína þeim svona það sem við erum að gera. Ég að athygli borgarinnar sko því að ég náttúrulega, þú veist, svo ég að vinna með stelpur og ég að vinna með Íslendinga velhendum uppruna sko og við vorum að tala sko, hún hefur sjálf lent í miklu ofbeldi og hún var sjálf að tala það sko hvað henni finnist ofboðslega erfitt, hvað veru margir sem að tækju líka sko ofbeldiskonsepti og rændu því, hijackuðu, þú veist, ofbeldiskonseptir og allt í einu þetta bara allt einhvern veginn metið að jöfnu sko, þú veist, það að einhver frægur listamaður klípur einhverja stelpu í rassinn, mjög óviðandi hegðun, þú veist, ef einhver myndi gera það við dóttur mína þá myndi ég, og hún kemur til mín og segir bara hvað á ég að gera og þá segir bara, þú náttúrulega bara lætur viðkomandi heyra það ef þú ert á einhverjum stað til dæmis í vinnu eða einhverju slíku þá þarfst þú náttúrulega bara að reporta það og segir bara, heyrðu, þú veist, þetta er algjörlega óviðandi, ég tekið ekki mál og svo framvegis og ég myndi aldrei nota orðið ofbeldi beint yfir það vegna þess að sko ég hef sjálfur lent í alls konar svona harassmenti og ég geti sagt að ég verði fyrir miklu ofbeldi á internetinu og ég verði fyrir miklu ofríki til dæmis frá íþróttarhreyfingunni og ég verði fyrir alls konar ásökunum alls konar hluti og ég bara einhvern veginn, sko, ég hugsa alltaf með mér sko, ef ég ætla að fara að henda orðinu ofbeldi inn í þetta þá finnst mér ég vera gengilsfell á svo mikið, þú veist, alveg ofbeldi þannig að við þurfum að vera með einhvern svona stigsmun á þessu og svo þurfum við líka dálítið að átta okkur því
að sko eins og til dæmis það sem ég að gera og fellur rosalega illa í krami hjá sko vógræningum að ég til dæmis mest, og ég held að þetta sé það sem ég að lenda í til dæmis með stelpurnar mínar sko, það einhvern veginn það að ég sko berst gegn því að sko að fólk einhvern veginn gefi þeim einhvern fórnarlamsstimpil og svona gaslýsiðar skilur ég, nú ætla ég að ræna orðinu gaslýsa skilur nú ég að ræna því orði og ég að segja bara sko þá að gaslýsaði í það að þú náttúrulega átt af því að þú ert stelpa og samfélagið á móti þér og það ekkert sem við getum gert og þú ert bara í minnihluta hóp og bara þú veist mér finnst óbúðslega leiðilegt oft á tíðum að sjá til dæmis hvernig tala við þolendur þú munt aldrei ná þér eftir þetta þú veist, ég segi bara, veistu það að þú hefur bara val og þetta að fara að gera þig sterkari og þetta virðist ekki falla vel hjá vógræningum. En þannig þú líka að tala ákveðina, þú veist að tala að sitja ákveðið farveg, ráðþinga við dóttur þína, þú veist að hún eigi að tilkynna ofbeldi, hún eigi að viðurkenna, hún eigi að svara fyrir sig, þú veist þetta hún einhvern veginn bregst við, sko. Og svo hvernig hún sjálf á að bregðast við, en kannski þess að þú ert að tala um að í staðinn þá kannski orðin svolítið lenska að bregðast ekki við, eða setja það, vera ekki eins og meðvituð treyst ekki eins og í kerfinu, prófa ekki eins og að fara, þú veist, réttar dómsleiðin eða svoleiðis, ef það er svo alvarlegt, heldur kannski fara með það í blöðin eða á Facebook og þetta svona, að fara í fórnarlambs hlutverkið eins og þú ert að lýsa því, sko, í staðin fyrir að... Það getur vel verið og þú eru að taka þetta á Facebook, skilur við. Það getur vel verið, sko, málið bara þetta að, sko, síðast þegar ég vissi, þá þetta bara frumskóran úti. Og ég þarf að undirbúa, sko, börnin mín undir það að lifa af í frumskóinum og það gerir mikið þolenda meðvirkan. Gerenda meðvirkan af því að þú veist ég ekki byrjaður að tala um það hvernig ég vil trýta síðan þá sem að koma illa fram og þetta bara, þú veist, þú getur ekki sett þetta að þú verður að aðgreina þetta svolítið í sundur og þetta til dæmis eitt af því sem að þú veist, sem ég hef orðið á barðinu fyrir sem ég vil svona kenna svona vógráninu sko. En sko ég verð að segja þú ert þarna að tala eins og háskólamaður líka, skilur, enda ertu fræðingur, þú veist, það að segja að þú leggur þig fram að greina hugtök og greina þetta að og hugsa, þú veist, mismunandi leiðir og þarna verð ég að segja, og þú ert að tala um það eitt útilokur ekki annað, þú veist, og það það sem gerir stundum að það verða svona þessi eins og við erum að tala um í polariseringunum, það annarkvort þetta eða hitt og það verður líka falskur valkostur sem við fáum. Þannig að við þurfum einhvern veginn að greina bara muna, nei, það var ekki þessi valkostir, heldur einhver aðri valkostir og þarna ætti háskólinn og þess að þú talar um menntaelítuna þú veist, þarna, hvað segir þú við því? Þú veist, þarna ætti þetta menntafólki að bara vera því að vera saman í liði en ekki að það sé annarkvort eða, sko. Heldur betur. Já, nú veit ég ekki alveg, kannski ég hluti af þessari menntaelítu, ég veit ekki alveg hvað það sem að menntaelitan hefur ásakað þig eða hvernig af hverju þú hefur verið talin vera ofbeldismaður og eitthvað svoleiðis. Já, ég fer að googla þetta við tækifæri. En það sem mér dettur í hug helst að kannski hafi verið gagnrýnt í þinni svona, orðræðu og þínum stíl kannski, að þú svona, ef maður talar um svona þessa kannski það sem hefur verið flokkað sem karllægir eiginleikar og svo kvenlægir eiginleikar. Ég myndi nú vilja segja sko að þú veist, jákvæðar og góður eiginleikar í fari manneskju og ég held að þú sért sammála með því ættu bara að vera kyn hlutlausir og það í raun. Að bara hvað einkenni góða manneskju? Hún hvað er góða dygðir sem við að vera þú veist, sjálfstæði hugsun og hafa eitthvað þol fyrir mótlæti, vera heiðarleg, vera góð. Þú sérst að tala um mig þetta. Já, nei, ég bara að segja. Já, bara, en kannski það sem en líka að sína umhyggju og kannski til dæmis eins og það sem ég naut í myndinni þig, að það var kannski þetta, þú veist, þessi harka, þessi ofuráhersla á hörku og svona, kannski svona, það sem ég fannst hljóma mjög tepruleg, en svona ljótt orðbragð og svona. Það var ekki ljótt orðbragðinni.
Nei. Þarna ertu að gefa þér, sko. Já, ok, það getur verið. Kannski er ég að blanda saman minni reynslu úr körfubolta. Ég hröklaðist sjálfur, þannig. Ég hætti í körfubolta því að... Það var því að þú varst ekki hjá mér, sko. Já, það getur verið, sko. En mér varst rosa gaman að spila körfu, sko. Bara æðislegt. Kemur svona kannski ekki mikilvæg sportista fjölskyldu. Svo kynntist ég körfu þegar ég var 13-14 ára. En svo varst mér bara að keppa við, sko, stelpur oft var það stelpur frá Suðurnesjunum og þær voru svo harðar og orðbragðið var svo ljótt. Það var að skipta út bara, hvað er að dekka þessa ljótu tussu þarna? Já, guð, það er alveg bannað hjá mér. Og það bara alveg, bara upp og sín og fer maður út bara þú veist, klökkur í og bara alveg, ég held að við væri með núttalsós verið í íþróttum í liðsheildinni Hvað er pointið? Nei, pointið það sem að ég get ímyndað mér kannski einhver hafi gagnrýnt þig og það sem að ég veit að til dæmis Sólveig Anna, nýja fyrirmyndin þín hefur verið gagnrýnt fyrir. Ekki nýja, hann er búin að vera fyrirmynd í mörg ár, sko. Já, ok, já. En ég er ekkert að segja að ég sé... Þú segir samt, sko, í statusnum þínu Brynjar Karl frá því á sunnudaginn að þú ert orðin official sósíalisti eftir að hafa hlustað á Sólveigu. Já, þetta var bara svona, þetta var andleg ölfun sem ég væri í, sko, og ég er búin að vera að díla við timburmennina, sko, eftir á. Já. En mér langar að segja líka þetta með, þú veist, það sem þú sagðir áðan, með, sko, ekki að fórnarlambsvæða, ekki vera, sko, þú veist, taka fólki einhvern veginn völdin í rauninni til þess að bregðast við ykkurum aðstæðum og þú veist að líka þú eru að hafa eitthvað svona gritt, þol fyrir mótlæti og þannig. Ég er bara alveg sammála því. Og svo þessi lýsing, sko, það er frumskóður að núti. Það er svona, já, býttuna við. Já, minn svona feminismi gengur svolítið út á það, já, býttuna við. Á þetta endilega að vera ykkur frumskóður að núti. Þú veist, er það endilega harka, hvað með mýktina, hvað með þú veist eins og vorum að tala Þú mátt ekki rugla saman hvernig þetta er með hvernig þú vilt þetta sé. Já, en annað sem myndi líka bregðast við það sem við varst að tala og sem að einmitt Snorri kom líka inn á þessu fórnarlambsvæðing. Sko í fyrsta lagi þá að því við erum að tala hugtök og hvernig merking breytist og það er að leggja nýja merkingu í gömul hugtök og hugtök er ekkert stabíl eða stöðug. Það er bara þau eru bara í ykkur flæði en sko fórnarlamb, þetta er eitthvað hugtak sem að er eiginlega svolítið búið að henda út af listanum, að þá er á ensku þá talað sko survivor, einmitt eins og þessu út af þessu sem að þú varst að tala áðan að þú veist, það ofbeldi sem ég hef orðið fyrir einkennir mig ekki og þarf ekkert að hefta mig í öllu sem að ég tek mig fyrir hendur í framtíðinu. Ég var þolandi þarna, ég var fyrir ofbeldi og en ég meina það þarf ekki að skilgreina alla mig og alla mína framtíð og allt það. Og sömuleiðis finnst mér líka kynjafræðingar eða feministar ef einhverjir hafa talað gegn þá eins og einhvers konar skrímslavæðingu eða svona þetta með að tala þú veist, skrímslavæðingu gerenda, við talum það gerendur þá í ofbeldismálum og þá ertu að búa til identitet eða sjálfsmynd eða típu bara þú ert bara ofbeldiskona í staðinn fyrir að upplifa öll reynsla er ferli, allt er ferli þú ert auðvitað, getur verið að þú þurfir að viðurkenna að þú hafi verið fórnarlamb á einhverju augnablikki og síðan taki við, skilur það raunverulega talandi Jesú Krist, þú veist, og það eru í þessu í trúarbröðunum er oft svona ferli, svona ritual, þú veist, svo fer í gegnum iðrunina og svo fer í gegnum sáttar, eitthvað svo leið sem okkur vantar svolítið í okkar samfélagsstundum og þá koma þessar neglur, þú veist, þú ert bara í þessu hlutverki, þú ert fórnarlambið og þá kemst aldrei út úr því. Kynjafræðin einmitt finnst mér hafa svona róttaki ángir allavega henni að því sem að ég hef kynnt mér, þar er verið að sjá þetta miklu eins og þú ert að segja, hugtök hreyfast eins og reynslan okkar er og við förum úr kannski sem einstaklingar frá einu hugtaki yfir í annað, við erum ekki föst í, þannig að þegar við sögum hvort við séum woke og anti-woke, þú veist, það bara það hefur mörgulegt ekki alveg merkingu, þú veist, en þetta okkur finnst samt gott að tala þetta vegna þess þetta er raunverulega, þetta er ekki bara eitthvað hugtak, þetta er hugtak sem tengist þessum atburðum núna í Bandaríkjunum og hvernig þeir snerta okkur, þetta er mjög svona mikið í umræðinni og er notað til að dæma
og þegar komið svona, þú veist, harka í dómana, þá hljótu að þurfa þess að pæli býtunum við, hvar hérna... Ég held að tengist líka svolítið þessu, sko, bæði náttúrulega oft talað stúdenta og þá kannski stúdenta í bandarískum háskólum eða hér sem eru að læra eitthvað svona krítísk fræði, kynjafræði eða læra rasisma og svo framvegis og ég meina alveg svo erum að tala um þessi hugtök leiðum maður kannski lærir eitthvað nýtt hugtak eða lesum eitthvað kenningu sem svona ný sýn á heiminn þá opnast ykkur veruleiki fyrir þér og þú byrjar að sjá heiminn í gegnum þessi gleraugu og þá kannski sérðu skrattan allstaðar, getum við að sagt sko. Þú bara, þú veist, ég meina eins og sósíalistar, þú veist, já, nei, þetta kapitalismin, þetta efnahagskerfið, það stétt aðalbreytan, þú veist, það eru gleraugun sem þú horfir á heiminn með. Og svo kannski, stundum við talaðum kannski að, eins og þetta, já, ég er alveg vók, en sko sem ég segja, já, en þetta bara hefur gengið úr langt, þetta hefur gengið út í öfgar og þú segir, nei, þetta fólk sem hefur stólið. Þetta woke rán, þau eru að leggja rangan skilningi í þetta. Og ég meina, já, ég get alveg ímyndað mér að, þú veist, það alveg til og við verðum að bregðast við því að... Ég var ekki að tala um þetta fólki, ég var bara að segja, sko, ég var bara að tala um þessi tvö koncept. Þú veist, það woke sem þetta social justice, vera vakandi fyrir, sko, réttindum og svona vera samkennd mannvirðing og svo framvegis og svo það raun og verið þeir sem að þú veist allt verður djöflinum af vopni og ég var mjög spenntur sko að heyra því að þú ætlar að fara að segja mér hvað það var sem ég hef lent í og svo bara fórstu off on attention sko. Þú veist, þú að minna mig á það sem þú hefur lent. Já, sko, þú veist að segja sko það sem ég var að upplifa og eitthvað svona. Já, þú veist að segja þú varst eitthvað sem byrjaði að tala um að ég var að nota einhver orð og eitthvað sko. Ég held að vandamáli sé að því að sko það sem ég verið að lendi í varandi til dæmis fræðimennina það þeir tala bara úr einhver fílabeinsturni. Þeir koma aldrei og kynna sér það sem í gangi. Ef þú myndir koma bara með mér á æfingu eftir og þú myndir hitta þessar stelpur og ég myndir sýna þér aðferðina og allt þetta sem við erum að nota að þá var ég rosalega gaman að ræða við þig og segja sko, býtu, hvað þetta? En þegar ég að tala um sko, því að ég var, sko Björn sendir á mig og segir, heyrðu, ertu til að koma inn og ræða woke og anti-woke og ég hugsa bara svona, hver anti-woke? Hver anti-woke? Það enginn að tala um það. Jú, það nefnilega svolítið mikið verið að tala um það. Sko, anti-woke, sko, að því að ef við skilgreinum orðið woke sem þetta, social justice og allt þetta, þá held ég að bara langflestir séu þar. En svo bara málið að byltingi getur börni sín, allt verður djöflunum á vopni, auðvitað verður þetta allt pólitískt, þú veist, bara leið, bara svo mjög áhugavert sko því að ég að þjálfa stelpur þegar svona MeToo-byltingin fyrir gang. Og þá ég með, sko, þá ákvað ég, sko í dag það þannig, það engin kona að þjálfa í meistaraflokki kvenna í efstu 2 deildum. Það bara galin staðrind og þetta dálítið áhugaverð sko því að svo eru konur að taka yfir í öllum stjórnunarstöðum sko innan stofnana og eitthvað svona. Mér finnst það bara frábært og svo einhverjir kallar sem fara að væli við því og þá segir ég bara strákar, hvað að stoppa ykkur? Ég meina, farið bara að standa ykkur og gera eitthvað í þessu. Þú veist, og það bara sama sem ég segi við stelpurnar, en ég sagði við þær stelpur, sko, mér langar til þess að gefa ykkur tækifæri og svo það annað, þú veist, jafnrétti og allt þetta, þú veist, sko, woke, ræningarnir, þeir fara alltaf að berjast sko, pólitíkin fer að ganga út af það að nú þarf að sko kynjakvóta. Hvað djús kjaftaði það? Bara, þú veist, pæliði í því. Pæliði í sko pólitíkinni þegar einhver segir, já, jafnrétti, en svo ætlar að kynja halla, þú veist, og það fatta það allir, auðvitað hallar á konur. En ég skil ekki alveg hvar verið að tala um kynjakvóta og í hvaða samhengi? Hver að mæla? Sko það sem verið að tala um það, sko, það stundum vantar konur inn í ákveðin störf og stundum vantar kalla inn í ákveðin störf. Og þegar ég horfa á þetta, að því að sko, ég á svo erfitt með það að fara í fræðina, því að ég fer bara inn í minn geira sem þá bara körfuboltaþjálfun. Og ég á sem sagt fyrirtæki og búin að vera ráðgjöf í einhver 20 ár fyrir bestu þjálfara í heimi og stærstu íþróttali í heimi og þetta allt kallar. Og skilju, ég bara algjör kall, ég alin upp sem algjör kall remba í raun og veru
af því að hérna í mínum heimi að þá eru bara, þú veist, ég man eftir því, ég hitti sennilega bara besta þjálfari sem ég nokkuð tíðan hitt, sem var kona sem heitir hérna Pat Summitt, hún er bara legendary coach í Bandaríkjunum og man alltaf eftir þessu, ég gæti ekki beðið eftir að hitta því hún var að þjálfa hérna á University of Tennessee og það var gæjarna sem hitt Bruce Pearl sem var að þjálfa kallana sem var eitthvað svona smá legend og ég gæti ekki beðið eftir því að hitta hann af því að ég bara tengdi ekki við hana þú veist, ég bara gæti ekki tengt við hana og þetta er svona regret hjá mér að hafa ekki bara setið með henni lengur og allt þetta er svona fordómar sko, þetta var gamli Brynjar sem var svona ekki búin að já og raun og veru nýja því ég er alveg fullur af fordómum ennþá en sko ég hef enga áhyggjur af fordómum mínum vegna þess að þú veist ég er ekki að reyna að vera með fordóma þú ert vakandi sem er þetta upprunalega hugmyndin vóki þú ert vakandi, þú ert svolítið meðvitaður og ég vil taka umræðina og ég vil taka umræðina til dæmis við þetta sko fræðasamfélag sem er alveg fullt af fordómum og sko hún kom meira sem er fordóma hérna þegar hún ætlaði að byrja að segja sko við vorum að nota rosalega mikið einhverjum slæmum orðum og það er bara allt í lagi og þá bara leiðrétti ég hann alveg eins og það ef ég segi einhverja hluti og þá kemur hún til mín og segir nei þetta er ekki svona, þú ert að kynna þér en byrju, í hvað samt skólaleik erum við í okkar samfélagi þegar sem að ein er að leiðrétta þetta og þú ert að fara að leiðrétta allir er að leiðrétta stílana það er einhver hugsun þá það er einhver rétt hugsun að það sé hægt að leiðrétta já en sko pointið mitt var bara býta, að ég klára pointið ég fór aðeins hérna í burtu svo ákvað ég að halda sem sagt þjálfaraskóla fyrir konur og ég sagði bara fá mín hérna bara fullt af konum og mér langar að gefa ykkur tækifæri til þess að auka virðið ykkar af því að það er það sem ég held að jafnrétti snúist fyrst og fremst þá fara sko fyrstu mánuðina þá gera stelpunar ekkert annað en að segja mér frá einhvers konar perraskap og vanvirðingu og hlutum sem þær eru að takast á við og ég horfði á þetta og ég segi já ég hef lent í fullt af þessu hlutum en ég er nógu valdeldur til þess að takast á við þetta þannig ég segi bara ok þú veist, við þurfum bara að byrja þar og fara inn í það þannig að það er svo rosalega stór partur af þessu sem gengur út af það að við þurfum að efla fólk og gefa fólki tækifæri til þess að geta staðið í alls konar rugli og hörku og bla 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 inn í þessu í staðin fyrir það að ætla bara að segja hérna, heyrðu neini, tökum bara standardin niður er ég að meika Nei, en þarna náðu þið Sólveig Anna líka saman því hún er með sínu fólki er að valdefla og í stéttabaráttu fólk sem er lægst í samfélagsstiganum og þá, sko, að því að eitt er það eins og þú segir, ég meina hún og fleiri, eins og þú segir, það er kannski fáir sem að vilja ekki kannast við það að vera með samkennd og vilja öllum sínum minnstu bræðurum og systurum vel og svoleiðis. En svo kemur þetta prógram, pólitíska prógram, eða þú veist, þetta svona starfsprógram sem þú situr og mér virðist að vera þannig að hún og kannski eins og Efling þau segja sko við og hérna í Þýskalandi fleiri flokkar segir, þú veist, við í okkar prógrami, við getum ekki verið að hugsa skiljið bara vera alltaf að tala minnihlutahópa og svoleiðis, við verðum bara fókusin verður að vera á stéttabaráttunni og hitt kemur númer setna sko Kleipum honum að þess að mér langar fyrir hönd fólksins í heita pottunum í sundlögu landsins aðeins að bara síðast í gær í heita pottunum í gær, þá var fólk í Vesturbæjarlaug að ræða þessa uppákomu á samstöðinni á sunnudaginn, þess vegna sitjum við hér við verðum vitni að þessum heiftarlegu viðbröðum sem verða í kjölfarið á Rifrildi Sólveigar Önnu og Hallgríms Helgasonar og það þyrlar upp alls konar svona nýjum hugmyndum hvað er vók, hvað er anti-vók og þú ert komin með þetta hugtak sem við erum að kljást við í dag og svona og ég satt þarna í klukkutíma með fólkinu í heita pottinum í gær og hlustaði á sögur fólksins og ég samsamaði mig bara býstna vel í því sem þau voru að segja. Þau upplifaði þannig að fyrir einhverjum misserum eða árum þá breyttist frelsi okkar til að tjá okkur og það breyttist frelsi okkar til þess að gera mistök í tjáningu það breyttist, því voru settar skorður og það byrjaði að við vorum hundelt fyrir einn veikan blett í því hvernig við tjáðum okkur. Þau voru þannig mörg sem sögðu, ég er hægt að skrifa status á Facebook, það er alltaf einhver sem kemur og neglir mig fyrir að ég er náttúrulega ekki sérfræðingur í þessu og eitthvað svona. Og ég vil bara segja það svolítið eins og er að bæði sem bara Íslendingur og fjölmiðlamar, þá tek ég svolítið undir þetta. Að hvað séru? Að það að við höfum ekki sýnt, það hefur verið skortur og umburðarlyndi
gagnvart því að við höfum bara fengið að tjá okkur og segja alls konar vittleysu sem að öðrum finnst. Það hefur verið einhver bara mjög öfgafullur hópur í landinu sem hefur hertekið orðræðu stundum undir merkjum vók og fólk upplifir það bara að það hafi ekki lengur frelsi til þess að tjá sig hina á þessa hluti sem mjög óheppilegt að mínu mati. Til dæmis, ég þekki fæsta af vinnum mínum á Facebook. Það er bara fólk sem biður mig að frenda sig og ég geri það bara því ég er opinber fígúra. Mörg hundruð vina minna eru með skoðanir sem ég finnst algjörlega viðbjóðslegar en mér finnst mjög fróðlegt að fylgjast með þeim og heyra þau tjá sig og aldrei dytti mér í hug að fara á veggið þeirra og ætla að fara að laga þau. Og ég held að þessi þreyta, bara fólkinu í heitapottunum og mér sjálfum, við erum bara sammála það. Ég veit ekki hvort þetta er sérfræðingaveldið sem hefur tekið orðræðinu í gíslingu. Ég er ekki viss að svo sé. En það hefur orðið mjög mikil skautun, stundum undir merkjum vók og þess vegna hefur bara það hefur komið vaxandi óþol, vaxandi pirringur og núna bara springur fólk út. Það er búið að halda niður í sér andanum, misserum saman, það heldur í fram að tjáningafrelsi þess hafi verið skert, misserum saman, af því að við erum svo hrættum að mistiga okkur eitthvað í umræðinni. Þú varst að tala blaðamennina og körfuboltann. Ég vil líka benda á það að það er munur á veruleikanum og hugmyndafræði á öllum stigum. Við getum, þegar við erum með krútlega sæta 4 ára krakka í einhverju íþróttastarfi, við getum öll notið þess þegar er ekki samkeppni í hópnum. En svo verður til eitthvað sem heitir samkeppni og lífið er brútal. Lífið er spurning um samkeppni. Það er spurning grjótarða samkeppni. Þegar börnin okkar eru fullorðin, þá keppa þau við önnur á sama aldri alls konar stöður og þá bara nýrveruleiki og á einhverjum tímapunkti verður þetta brot í þjálfun og í íþróttamennsku og bara hellingur af fólki hefur vaðið uppi hér í þessu landi sem á öðrum löndum sem hefur ekkert vit á því sem það er að tala en það skiptir sér samt að því og það vill sem sagt það vill koma þeim málstað á framfæri að veröldin sé einhvern veginn sem hún er ekki. Þetta var umræðin í heitapottinum í Vesturbæjarlaug í gær og manstu þegar við vorum í fyrra, ég hef alltaf verið talið mig á rosalega mannréttinda sinna sem ég er, mikinn mókust á allt það, en ég held að hafa verið í ágúst í fyrra sem ég satt við þetta rauðaborð og ég sagði ég er svolítið þreyttur á þessu og að mér fannst að orðræðan væri orðin hertekin og það voru margir búin að slá eignarhaldi á hana og ég held að það sé hluti á þessu meini. Já, ég held að það sé alveg rétt en það má ég bara segja því svo við tölum nú meira viðmennir að ég held að sem sagt, getur ekki verið þú veit að spyrja hvort sérfræðingarnir hafi hertekið og séu komin í þetta. Nei, ekki endilega sérfræðingarnir, bara einhver já, en getur ekki líka verið pólitíkin, af því að svörtulistarnir þeir náttúrulega eru mjög einkennandi fyrir þá til dæmis í Bandaríkjunum sem voru elt upp í sósíalista á síðustu öld og í pólitíkinni svona mjög hægri og fasískri pólitík þá er þetta svona mjög mikið tekið tæki, þú veist, að setja upp svarta lista eitthvað sem er með rangar skoðanir eða hættulegar skoðanir, ógnar örygginu, þú veist, þessi er ekki og búa til þessa svörtulista og ég held kannski að reiði sumra er það að menntaelítan hafi einhvern veginn farið bara líka í þetta hlutverk að setja þessa svörtulista. Hvað segir þú um þetta? Mér finnst svolítið áhugavert að lista á þetta vegna þess að ég hlustaði eitt podcast í gærkvöldi sem að ykkur tengdi við á Facebook sem að átti víst að vera podcastið sem að Sólveig Anna væri búin að hlusta á. Ég svo sem hef alveg orðið vör við þessa umræðu lengi og við tala um þetta hvernig þessi vókismi bara er búin að taka yfir í háskóla í Bandaríkjunum og menntastofnanir og öll þessi umræða menntaelítuna og eitthvað svona og svo einmitt umræða frá, kannski helst frá vinstrinu. Það er ágætt að tala um það að það er náttúrulega vókismi er gagnrýndur bæði frá hægri, trumpistum og svo frá vinstri og þetta er sumt er líkt og margt er ólíkt en
frá þessari vinstri gagnrýni, það finnst mér svolítið áhugavert að það er svona, vinstri menn eru stundum svolítið veikir fyrir svona samsæris hugmyndum og þegar maður heyrir svona umræðu það, Hægri menn eru það líka. Já, og það er svona, og það er svona umræðan einhvern veginn, já, bara kynjafræðingar og einhverjir critical race, kennarar eru sko búin að taka yfir háskólana, kerfið og háskólana og ráða og eru með bannlista og maður er bara, býtu, hafið þið stigið fæti inn í háskóla þetta bara, ég kannast bara svo ekki við þetta. En hvað kemur þetta þá samt? Þú veist, en þetta er kannski, þetta er náttúrulega líka einhver hræðsla, þú veist, hvað, eins og þú varst að segja áðan, mér finnst þetta góð punktur að til með ofbeldi, gera greinamenn á ofbeldi, að þú veist, hvað köllum við ofbeldi? Er það ef ykkur skrifar eitthvað, þú veist, andmælir þér á Facebook eða ef að til dæmis þú skrifar eitthvað og þú notar kannski hugtök sem að þykja ekki viðeigandi í dag eða er búið að andmæla eða er búið að greina í tætlur, þið vitið og og ykkur svona segir, heyrðu, já, ég myndi nú ekki nota þetta svona og þá bara, þetta er ofbeldi það er samsæri kynjafræðinga sem er með svartan lista af venjulegu fólki sem að, þau vitið, þetta verður alltaf svona bitu nú við, já, erum við ekki bara að ræða saman eins og þetta, þú veist, má ekki þú veist, þetta verður svolítið svona, fólk er rosalega auðsæranlegt og eins og við vorum að tala um áðan og ég er alveg sammála því það sem að þú ert að tala um bæði í svona, bara eins og í íþróttunum og samvætti við bara hvaða eiginleika við viljum þjálfa upp í okkur sjálfum og sjá í öðrum eitthvað þol, þú veist, ég meina það er líka erfitt ef maður upplifir það að maður er að missa eitthvað og það sér maður líka bæði í hægrinu og vinstrinu að það er þú veist, Make America Great Again þetta byggist á nostalgíu þetta byggist á hugmyndinum að það hafi verið áður eitthvað sem við höfum mist og hjá Trump er það þannig að gender eða kyngerfi eða allt sem heitir eitthvað critical race eða eitthvað grefar undan þjóðar heild, þetta veldur sundrungu og bara, já og en sama er eiginlega upp á teningnum líka í vinstrinu þú veist, já, allt þetta talum þau vitið, áréttni eða þú veist, fordóma já, svona microaggression já, sem ég finnst mjög mikilvægt hugtak að við tölum en þú veist, þetta sundrar samstöðunni ég myndi nú segja bara vinstri menn hafa nú bara gegnum sögun að vera ágættir í því að sundrast hvort sem að en er ekki pínu munur á þessu fræðin eiga að vera að þróa og fræðin eiga að vera í samræði við þann sem hefur reynsluna og það sem er með reynsluna getur fengið sjónarhort frá þér og þú getur fengið sjónarhort frá þér og þetta getur verið svona og þá hlýtur að vera ákveðin svona ferli en það sem að kannski við erum að mótmæla öll, það er ákveðin kretta, þú veist, það er ákveðin þegar þú ert búin að einhverjir kannski fræðimenn, það er alltaf einhver minniluti kannski í fræðimennsku sem að vilja bara þú veist, festa niður hugtökin, svona er þetta, þú ert svona og notaðu til að stimpla. Ég upplifa þetta ekki, nú hef ég hef lært kynjafræði í Bandaríkjunum, Svíþjóð, Íslandi og ég hef kennt þetta fag og ég get ímyndað mér, ég veit alveg hvað þið er að tala að það er, þú veist, einhvers konar svona, þú veist, það á, ég meina þetta er alveg til, þú veist, einhvers konar, þú veist, svona siðferðis, svona lögga. Akkur er kynjafræði, kennd í, þegar dóttir minn var í kynjafræði er á þessari önn á hvaða stigi? Á menntaskólastigi og þetta er, ég er búin að vera að kynna mér það sem er í gangi og ég vissi reyndar ekki fyrst hver kennarinn var fyrir hún kom heim og var alveg baffled yfir því að kennarinn var að sína þeim sem sagt aðferð svo þau gætu mælt sig í eftir forréttindum þau fengu sem sagt bara töflu yfir það að þú veist, ef þú ert kona lesbísk svört, skiljiði að þá varst alltaf komin í minn og minni forréttindi og hún kom alveg heim og hún svona, mér fannst þetta eitthvað svo skrítið og svo fór ég að kynna mér sem sagt námsefnið og ég held að það væri bara ótrúlega áhugavert að setjast með þér og bara fara í gegnum hvernig verkefnir eru lögð upp hvaða ritgerðir og hlutir eru sem sagt lagðir til hliðsjónar
hvernig sem sagt nálgunin og bara svona kennsluaðferðirnar. Ég hef gríðarlegan áhuga á kynjafræði. Mér finnst þetta merkilegt. Ég hef setið Það er opið fyrir skráningar. Já, ég bara því að reynsla mín af kynjafræðingum á Íslandi, hún er skelfileg. Okay. Hún er bara skelfileg. Og ég geti bara, ég er með alls konar documentation það og ég geti farið rosalega. Er það kynjafræðikari eða er það einhver sem taka kynjafræðina og staðlana og nota sem vopn? Já, mér finnst það, til dæmis þegar ég hitti svona eina fyrirmynd sem ég á, sem Magga Pála í Hjallastefnunni. Og þegar myndin kom út á sín tíma, þá hringja hjallastefnukennarar í mig þegar allir að hatast í mér. Það er aldrei áhugavert samt þegar myndin var sýnd erlendis, að því að myndin var hálf finnsk, að þá voru fræðingar í Finnlandi fannst hún meiri háttar. En að því að ég var búin að vera skotspót fjölmiðla á í aðdraganda að myndinu og var í fjölmiðlabandið í 4 ár, ég er ekki athyglisjúkari heldur en það, að ég er búin að vera þarna í 4 ár og segi ekki neitt og ég leyfði fordómunum bara að Mér finnst þú eftir að segja aðeins nákvæmara hvaða, því til dæmis ég sá þessa mynd og mér finnst það bara mjög flott og ég er bara sammála mörgu, ég skil af hverju Magga Pála hefur haft samband við þig eða að því ég meina ég bara þetta með hvernig við vinnum með kynjamótun og kynjaða eiginleika og til dæmis eins og hjallastefnunni það sem verið að styrkja mjúka eiginleika í strákum og kenna þeim að tala tilfinningar og eitthvað svona, samkennd og stelpurnar að vera styrkja þær í meira svona eins og þú ert að gera, svolítið svona gritt, svolítið svona. Þú veist ekki að þegar ég með strákana, þá ég akkurat þar líka. Já, en þú ert alltaf að segja að þú hefur orðið fyrir svo miklu aðkasti og ég veit ekki alveg svona, við getum útskýrt aðeins frekar hvaða var sem varst gagnrýndur fyrir og hver var Já, frá hendi kynjafræðinga þá. Þetta svo mikið, ég veit að, og við ættum eiginlega, ég ætti eiginlega að fara yfir það með þér bara, prívat og persónulega. Erum við að tala annan þátt jáfnvel? Já, það væri nú gaman að þið myndu koma og ræða þetta. Já, en þarna þarf ég að draga líka bara ákveðna, leikendur inn í þetta. Já, það er svo sem að vera að tala nöfn eða þannig, mér finnst skemmtilega að halda sig á svona, bara hvað rök erum við að tala það myndi allir fatta það leið og ég myndi ræða það. Ef þið væru til í að koma og deilaði með okkur og hlustendum og áhorfendum við Rauðaborðið, þá væri það náttúrulega alveg stórkostlegt að ég held að þetta væri ykkar samræða, það væri bara mjög mörgur, en að því að við erum bráðum búin með tíma því miður og við lögum upp með þetta woke og anti-woke konsept og þá sem við erum sem betur við búin að afbyggja dálítið í umræðinni en ég er aðeins að pæli að því að þú byrjar á að vera lýsi yfir stuðningi við Sólveig Önnu sem segist vera anti-woke eða segist ekki vera anti-woke að þegar ég til dæmis tala það eins og þú varst að tala fólki í pottinum þetta fólk í pottinu sem að væli við því að það má ekki segja neitt það eru bara djöfisins aumingjar líka já, vegna þess að máli það ég er búin að fá þvílíka skítun og þvílíka aðkasti. Þú veistu ekki hverjir þetta voru í pottinu? Nei, ég segi bara svona Þetta er svolítið líkingamál yfir að kjarni mála hann tapast í áherslu á form. Já, ég ætla bara samt að segja eitt, því ég með punkt hérna sem ég held að sé rosalega mikilvægur. Ég get sagt þetta, því ef ég myndi sitja hérna á kynjafræðing og ég myndi segja það sem ég er að segja, þá veit ég til dæmis þeir myndi svolítið svona vera líklegir til að segja. Ég segi bara, það verið að djöflast í mér. Þú veist, það búið að reyna að taka mannorðið mitt niður í 10 ár og ég er búin að vera sakaður allt nema að vera pedofíll og ég bara bíð eftir því. Það er bara, og ég bjó mig undir það í dálítinn tíma. Svo þegar ég segi bara, veistu það, að ég ætla bara að sýna börnunum mínu það að það getur enginn sært mig án mín samþykkis, það getur enginn tekið mig niður án þess að ég samþykki það og allt í einu fer ég bara í gegnum fullt af þessum hlutum og ef ég hefði á einhverjum tímapunkti sagt bara, ég ætlum ekki fórna það er allir svo vondi við mig og eitthvað bla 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 að þá myndi kynjafræðingur segja, já, en það er að því að þú ert miðaldra hvítur kall, dökkarður hár og þú getur það svo bara mætir litla skotti dúllan mínu, hún Sólveig, skilurðu bara 50 kíló með skólatösku alveg grjóthörð og það er alveg sama hvað dynur á henni, það eru engar afsakanir, hún kvartar ekki þú veist, og ég segi bara ég segi dóttir mína, sérðu þessa konu og mér er svo
drullu sama hvað hún að segja þegar ég að tala þessa hluti og þetta það sem að ég vil að fólk átti sig á að við þurfum að þróa með okkur eins og við mögulega getum þennan svona emotional sveigjanleika þú veist, til þess að við getum verið svarhæf í alls konar aðstöðum og það enginn að segja það að við þurfum að vera sko þolenda meðvirk þegar ég segi við dóttur mína, ég segi bara hvað ætlar að gera núna, skilurðu? En þegar hún segir Sólveig að hún þoli ekki vók og þú segist vera vók. Já, ég þarf bara að útskýra það fyrir henni, hún ekki, ég ætla bara að segja, og hvar hún? Sólveig, þú ert að horfa á þetta, við köllum þetta vógrán. Já, þannig að hún sé raunverulega bara þegar hún á móti vók, þá hún á móti vógræningum. Hún vók í gegn, það allir vók sem eru með eitthvað common sense, sko. En sko, þú veist, eins og þetta pottadæmi og þannig, og svona polarisering. Ég held sko að þú veist, það alveg skiljanlegt og þetta vekur upp miklar tilfinningar og þegar að fólk til dæmis eins og þú ert að lýsa, þú veist, svona verkefni skoða, fara í gegnum forréttindin og skoðaði þína stöðu og þetta eitthvað sem er kennt í kynjafræði og mér finnst bara margt jákvætt við það, þú veist, að skoða bara, já, hvað hefur mótað mig, hver hefur hvað svona mótar mína möguleika í lífinu, þú veist, hvernig get ég sett mig í spor annara, get ég svona ímynda mér hvernig það að sko hlusta á frásagnir annara. Þetta er bara svo ógeðslega illa gert. Já, ég veit ekkert það, en ég meina svona til dæmis svona hugtök eins og öráreitni sem ég nefndi áðan, að til dæmis að hlusta á fólk bara sem að hefur, þú getur sagt, þetta, þú veist, verð ekki svona viðkvæm, þú veist, þetta er bara menning og hann er bara gamall og eitthvað svona og kannski segir þetta við fólk sem hefur annað litarhaft eða þú veist, sem hinsegin en þú ert að tala kannski öráreitni. En það enginn að tala þetta, það verið að tala hvernig þetta er deliverað. Við getum verið bara núna og verið að tala fræðina, það allir sammála hana, svo bara málið, þegar þú setur fræðina í fólk, þá fólk með sitt agenda, fólk með sitt tráma, fólk með sína reynslu, þú veist, og sína breyskleika og allt þetta og fólk byrjar að weaponæsa alls konar hluti. Menn byrja að weaponæsa trúarbrögð og svo bara allt í einu, þú veist, ég mikill Jesú maður, ég vil ekki sjá krossa inn í skólum. Þú veist, ég vil ekki sjá kristnifræði inn í skólum og það allir bara svona, hvað var gömlu kristnifræðina? Bara út með þetta og út með þú veist, og svo segir fólk bara, já, við þurfum að vera með rainbow flags þarna inni. Ég bara, þú veist, ég alveg upp við það að lesa bara úr felum, þú veist, og ég bara gay allan daginn og bara, þú veist, allt fyrir trans en svo þegar ég kem allt inn og segir bara, þú veist, ég meiri sér til í að skoða það, hvort að við höfum að borga fyrir transi og þá allir, hægri vini mínir alveg brjálæðir, en mér finnst fáránlegt að við höfum að vera með transkonur inn í íþróttum kvenna, þú veist, og þá bara má ekki ræða það og ég alveg upp við það að ég má til dæmis ekki taka auka testosterón, sko, en þú mátt vera sko, developed sem karl líkami og fara svo keppa þarna inn og svo má ekki ræða þetta og þá ertu bara allt í orðin einhver þú veist, anti-Vogue og þetta allt bara svo mikið rugl og þetta svo óbúðslega pólitískt. Þetta kann að vera dæmi bannaða skoðun. Já. Við erum bara á tímabil sem við erum að breyta og kynjafræðingar held ég þarna, að reyna að mennta sig. En akkur ekki verið að kenna félagsfræði áður en að byrja að kenna kynjafræði vegna þess að hugtökin sem voru notuð í þessari kennslu hjá dóttur minni gerðu kröfu það að hún væri bara með basic skilning til dæmis á félagsfræði. Já, nú eru kynjafræði og félagsfræði bara mjög skild fræði og kynjafræðingar, bara svo til að halda því til haga, ekkert alltaf ekki einsleitur hópur og ekki sammála allt og því þetta kynjafræði, nú hef ég innsýn inn í heimspeki, félagsfræði, sagnfræði, kynjafræðin eitt svona sjálf, mest svona internal krítiska fag sem ég hef nokkuð tíman kynst, það bara svo mikil sjálfsgagnrýni. Oh my God, ég ekki sammála því. Allir þessi kynjafræðingar í Íslandi, þetta er bara eins og einhver rosalega þéttur hópur, sko. Ekki það? Alveg svakalega. En það sé nú kannski vanþekki vegna þess að ég veit það ekki. Ég þarf að skutla stelpunum minni í próf, afsakið. Takk fyrir samræðuna. Við byrjum að heilsa í heitapottin. Hvað heldur eiginlega fólk í heitapottin? Bíðum fyrir partí og svo bara farin. Já, en sko,
takk Björn. Já, ef að hætta, Áfram með þetta aðeins. Við höfum 5 mínútur. Ég er svo gaman að Við höfum 5 mínútur, já, en ég bara að segja að því að þú myndir vera svolítið ósáttur ef að nú er ég komið svona basic kennar, nú er ég komið kennaraprikið á lofti, sko. Þú myndir vera svolítið Brynjar þá myndir vera ósáttur ef að við myndum sitja alla körfuboltaþjálfara undir sama hattin, sko. Þeir eru dálítið þar. Allir nema þú. Já, ég er svona sore thumb, sticking out. Og það getur vel verið að Valgerður sé líka að séu kannski ég var ekki að gagnrýna hana. Kynjafræðingar séu svolítið, ég meina það svolítið hættulegt finnst mér þegar allt hefur búið að Snorri Másson og fleiri tala kynjafræðinga, það hljómar eins og svo skakkur óvinnur einhvern veginn, eins og það sé svo búið að velja sér rangan óvin. En ástæðan fyrir því að ég var sammála honum er að þetta er algjörlega mín upplifun. Og ég er karl í feminískri baráttu. Já. Og ég er búin að vera í 10 ár og það er ekki eins og ég sé búin að vera að bá svona mína skoðanir því ég bara býð og er þetta svona og er þetta svona. Og ég held að ég sé ágætis svona tilrauna rotta í þessu íslenska umhverfi vegna þess að þú veist, mínar pælingar þú veist, það er einhvern veginn lenda á borðinu hjá kynjafræðingur, ekki einn kynjafræðingur sem hefur komið og sagt eitthvað jákvætt það sem ég hef verið að gera eða vilja kynna sér. Ég er bara að hitta þig, skilur við, þú veist, við erum bara, það er svona langa mig svo að sitja með þér, sko, þetta er ástæðan, ég vil ekki fara, ég vil bara, þú veist, ég vil bara að við náum saman. En mér finnst þetta samt líka svo gott, sko, bæði það sem að Snorri var að tala Másson, og svo þú ert að tala núna. Erum við ekki viljum við ekki vera svolítið samþykkt og vera séð og vera svona bara, heyrðu, er ég ekki bara líka ok, skilur við, þú veist, má ég vera með í öllum þessum fjölbreytileika? Þú veist, eins og Snorri var að segja, strákar eru bara, það er verið að kenna þeim að allt sem að þeir eru og þeirra kallmennska sé eitruð. Þetta var upplifun dóttur minnar í tíma í vetur. Og hún sagði við mig þegar ég var að fara, þá sagði hann hvert þetta að fara og ég sagði hvert ég var að fara og ég var að hitta kynjafræðing og segja, segðu þeim frá upplifun minni í tímunum. Og ég get náttúrulega ekki talað neitt. Hún upplifði að það var talað kallmennsku. Það var talað niður til strákana. Já. Þeir voru settir raunveru í þá stöðu að þeir höfðu ekkert val forréttindi sín. Af því ég held að hún upplifi sig sem mjög mikla forréttinda píu til dæmis í körfubolta. Af því að hún er að fá meiri tækifæri, meiri stuðning heldur en allir vinir hennar og félagar hennar sem eru strákar sem eru í körfubolta, þeir öfunda hana. Þannig að hún er fyrst og fremst að hugsa því að ef ég svo myndi mæta þetta, þá myndi hann vera rosa vók, en þar sem hann myndi greina í sundur er þegar við förum að tala siðferði og andleg málefni. Og það er það sem að mér finnst vera dálítið tekið út úr þessu, þannig að andlegu málin og siðferði er tekið út úr þessu og siðferði eins og ég þekki að eru nú bara stúdíu hvað er rétt, gott og æskilegt og í staðinn fyrir það eru settin pólitík og politískt agenda. Og ég er bara, hver er ég? Ég er bara körfuboltaþjálfari, skilur, ég veit ekki neitt. Ég myndi segja að þú var í bullandi pólitík í þínu. Þetta er bara mjög mikil kynja pólitík. En ég skil það samt ekki, því að þú er átt af því, ég geri ekkert annað allan daginn, ég er í 150% vinnu í klúbb sem heitir Athena, sem gengur út á að auka virði stúlkna. Mér finnst það mjög pólitískt. Það er kynja pólitískt. Já, það er mjög pólitískt, en þegar við erum að gera þetta, þá lendum við í, einhverju anstöðu, en pælingin er nú bara svo, þetta er ekki meiri pólitík heldur en það, en ég myndi gera nákvæmlega sama með strákana. Þetta er mig. Þannig að þetta er ekki, það sem að þið eru að vinna bæði í raunverulega einhvers konar valdeflingu og raunverulega að bara taka móti raunverulega breytingum og nýjum tímum og svo leiðis, en það er við eigum í vandræðum með samræðuna, það er nokkuð ljóst. Alveg klárlega. Og þess vegna erum við nú hér, þú veist, af því að sumir segja að skiptir engu máli hvað við ræðum, en ég held að skiptir máli að við prófum okkur aðeins áfram og þegar það skiptir engu máli þessi hugtök og svona og þetta menntaelíta og þetta mentafólk, eitt með mentaelítur en mentafólk, það skiptir engu máli. Auðvitað skiptir það máli. Það er einhverju sem sérhæfir sig að pæla og greina orðræðuna og samræðuna eins og það sé ekki jákvætt með, þú veist, að því að við notum tungumáli líka til að dæma, þú veist. Þannig að ef við ætlum að fara út úr þessari stöðu þar sem við erum bara öll komin í það að dæma, nota tungumáli til að dæma og flokka og
að ef við ætlum að nota meira til þess að opna og efla og vera í samræðu, sko, að það þurfi svolítið að taka höndum saman. Þegar þú ert að tala um það, þú veist, að það verður einhver að vera í fræðunum allt þetta, þá ég myndi vera sammála rosa miklu af því sem Valgerður er að segja. Já. Það sem þú lendir síðan allt í hennu í það kemur einhver úr fræðasamfélaginu og byrjar að horfa á einhverja heimildamynd og byrjar að fara inn á vísi.is og byrjar að taka einhverja svona stikkprúfu úr sko drullunni. En það er það vel ófaglegt, sko. Og það er það sem ég er að segja. Já. Og þess vegna og þá verðum við að segja, og ég man til dæmis eftir því, það er einn félagsfræðingur, Víðir Halldórsson, sem að steig fram einhver tímann og hann segir sko, að því að sko ég teki eftir því Hafrún Kristjánsdóttir sálfræðingur og yfir íþróttadeildin í HR og Víðir, þau sko stíga fram þegar hlutir verða current og mér alltaf þótt þetta svolítið skrítið, svona alltaf taka þátt í dægurmála þrasinu einhvern veginn þegar þú ert raunveru, þegar hlutverk þitt í raunveru að rannsaka og bíða og koma svo eftir með eitthvað, að þá segir hann, og ég á þetta einhvers staðar á teipi, þá segir hann sko ef að við þyrftum alltaf að vera, við fræðingarnir þyrftum alltaf að vera að kynna okkur hlutina, þá gætu við aldrei tekið þátt í umræðinni. Nei. Og ég hugsaði bara, what the hell? Já. Býtu, hvaða djók er þetta? Og þetta er bara eins og svo oft áður, það segir engin neitt vegna þess að þú veist, það er engin að þetta er bara svo mikið amateur hour sko. En er þetta ekki, þú fer þá á fyrst að þú ert körfubolta þú kemur á æfingu og ég sess mig kynjafræðingum í háskóla. Og þú ferði og skráður. Amen. Og tíminn er búinn og Brynja Karl stúlkna körfubolta þjálfarafræðingur og Valgerður fyrirgefðu Þór Pálmadóttir, kennari kynjafræði og hugmyndasögu í Háskóla Íslands. Hjartans þakki fyrir að koma og bara ráðast á þennan hnút góðir hlustendur og hlustendum og áhörundum þakka ég fyrir og Birni Þorláksinni fyrir að vera með okkur og hann þurfti að stökkva. Laufey Líndal Ólafsdóttur, tæknikonu, þakka ég líka fyrir að varpa þessu beint í mark yfir til ykkar og við heldum áfram eftir smástund við rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir, takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin í transfréttatíman sem er eiginlega núna í dag Vogue-tíðindatíminn og til minni komin svona okkar fréttaritari Arna Magnea Danks. Takk fyrir að mæta og vera til í tuskið og ræðum þetta mál sem að svona sumir eru búin að fá mjög mikið leið á nú þegar og segja sér allt mikið það rætt en virðist vera samt að mörgum finnist þetta vera svona einhver kjarni, einhvern ágreining svona í okkar og einhver kannski svona pólskipti eða einhverja breytingu sem er í gangi og þú hefur nú verið kölluð til í ýmsa fjölmiðla til að ræða þetta mál og þarna sem sagt bara og þetta kom í kjölfarið á því að Sólveig Anna sagði við rauðaborðið að hún sagði eitthvað á þá leið að hún þyldi ekki þessa Vogue hugmyndafræði og þá virtist mann það vera sem sagt að því það væri kannski andstætt eða Vogue hefði svona eða Vogue flokkarnir kannski, Vogue vinstriflokkarnir hefði svona látið stéttabaráttuna eiga sig og núna væru þeir sem væri að stunda stéttabaráttu ætlaði að láta Vogue-ið eiga sig eða hvernig snýr þetta svona við þér? Já, sko, þú veist, það er ekkit Vogue án stéttabaráttu og eins og feministar bæði í fyrstu, annari og þriðju bylgju feminismans lögðu mikla áherslu á kvennalistinn á sín tíma þó þau hafi ekki notað þetta orð sem er náttúrulega bara innflutt orð frá Bandaríkjunum og er orðið svona reglífa hugtak yfir alls konar baráttu, jafnréttis og mannréttinda baráttu en líka baráttu, sem sagt grænni baráttu þar að segja umhverfisbaráttu
og að þá náttúrulega, þú veist, jafnréttisbaráttan, barátta stéttana, hún samofin kvennabaráttunni, því að í gegnum tíðina þá hafa það náttúrulega verið konur fyrst og fremst sem hafa unnið það sem að Hulda Thorlacius og maðurinn hennar Þorsteinn töluðu sig þriðju vaktina, og það eru konur sem vinna launalausa vinnu, það eru konur sem að vinna láglaunavinnu, og eins og Sólveig hefur bent réttilega á, það rosalega mikið af konum að erlendu bergi brotnu sem vinna þessa vinnu, og þær eru oft svona ósýnilegar í okkar þjóðfélagi og kannski ekki lyft eins hátt upp eins og við ættum að gera. Til dæmis í umræðinni og þegar flokkar ýta undir hálfgerð svona innflytjenda hatur og ala á ótta gagnvart flóttafólki, að þá flóttafólk bara sko brotabrot af þeim innflytjendum sem kom til Íslands. Langt mest af þessum innflytjendum sem eru hérna koma af Schengen-svæðinu og eru hérna löglega, og það sama gildur Íslendinga. Íslendingar eru út allt að læra, mennta sig, ferðast og jafnvel bara fara út í ævintýramennsku og vinna við hitt og þetta. Og okkur þykir það sjálfsagt, að því að við erum, þú veist, með ákveðin hroka sem að Sólveig held ég, og ég ætla ekki að fara að segja hvað hún meinti, því þá var ég náttúrulega bara hrokafull, en ég svona, mér fannst að hún var að benda á, það svona ákveðin hroki, ákveðin svona mentarhroki, sem að gera verkum að við sem svona hvít og þokkalega vel menntu þjóð, okkur finnst alveg bara sjálfsagt mál að við ferum út kvipin og kappin, en ætlum síðan að banna fólki frá þessu sömu löndum, og við erum að fara og vinna, starfa, mennta okkur að koma til Íslands. Nú til dæmis hefur það vaxið alveg gífurlega bara út af því hvað námið orðið dýrt, það að segja læknisfræðinámið, læknanámið, að læknar eru að mennta sig það sem var áður kallað, þú veist, á bakvið járntjaldið, sem sett í Austur-Evrópu, og að koma tilbaka með alveg prýðismenntun og mjög góða menntun, en þú veist, þetta eru lönd þar sem að oft mikil fátækt, og þetta eru lönd sem eru í ESB eða EES eða á Schengen, og þau mega koma hingað og að vinna, og við þurfum að fara að horfa á þetta fólk ekki sem við og hinir, heldur, þetta eru bara allt saman við, og þannig að stéttabaráttan náttúrulega bara hluti af þessu mengi. Hún alveg jafn mikið vóg eins og allt hitt, en eins og Alexandra Brím, borgarfulltrúi, benti á, að þá þetta vóg, náttúrulega innflutt orð, og kannski nær ekki vel að útskýra, þú veist, íslenska veruleika og hvernig allt samofið hérna á Íslandi. Það miklu styttra á milli okkar. Það miklu styttra á milli fólk sem að langskóla gengið og fólk sem að þú veist, hefur hætt eftir grunnskóla. Okkar svona hæst launuðustu stöður eru oft stöður eins og að vera að vinna sem hásæti á skipi. Ef þú ert á góðu skipi, þá ertu með margfalt sem eru launheldur læknir á spítalanum. Þannig að menntun og síðan, hvað við segja, þjóðfélagsstaða, þeir geta alltaf hönd í hönd. En aftur á móti, þú veist, þá baráttan svolítið öðruvísi, og baráttan okkar fyrir virðingu, fyrir þar að segja að við berum virðingu fyrir hverjum og einu okkar, burt sér frá stöðu, en líka burt sér frá kyni, kynvitund, kynhneigð, húðlit, trúarbrögðum eða fötlun. Og það skortur þar á, og það þá getum við sagt og þýtt þetta hugtak vóg, að vera vakandi, að vera vakandi fyrir umhverfinu okkar, að vera vakandi fyrir hættulegum og ógnandi breytingum í samfélaginu,
og raun og veru þá skiptir ekki máli hvort það hægra megin eða vinstra megin. Þetta snýst að annarkvort vill fólk fara aftur á bak þar sem að hlutinu voru á ákveðin hátt, þar sem að konur höfðu lítil sem engin völd, þar sem kallarnir réðu öllu og stéttaskiptingin var afgerandi og allt var mjög skýrt eða við viljum fara fram á við og þá viljum við vinda ofan að þessari stéttaskiptingu. En við getum heldur ekki sagt að einhver sem að er búin að eyða gífurlegum fjármunum í fjárfesta í sjálfum sér við að mennta sig að hann eigi að hafa sömu laun og einhver sem að ekki með neina menntun. Það síðan bara allt annar og allt önnur umræða, allt annar kapitúli. Hins vegar ætti það að vera skýr krafa og vera skýr krafa okkar allra að við öll getum lifað af laununum okkar og við öll eigum að geta lifað af bara einu starfi en ekki þurfa alltaf að vera vinna 2 og 3 og 4 störf bara til að ná endum saman. En þetta náttúrulega virðist eins og þú segir, þessar ólíku svona baráttu leiðir, þær skarast greinilega eða einhvers staðar þetta kannski svolítið einhver vandræðagangur í tengslu við þessa virðingu sem þú nefnir vegna þess að virðingin sem að minnihlutahópar sem ekki endilega efnahagslegir minnihlutahópar eins og þú segir heldur virðing sem sagt þá það einhver svona minnihlutahópar var að því að þeir eru taldir vera annars flokks en það kemur ekki endilega fram í launum heldur bara eru annars flokks sem krefjast þessar virðingar og viðurkenningar bara viðurkenningar á að vera og þá koma svona margir kannski sem að halda að þessi viðurkenning og virðing eigi að vera og við höfum talað þetta áður hérna eins og verandi mannréttindabaráttu að það þýðir það að vera algjörlega sammála að ég þurfa að vera sammála öllum skoðunum á meðan þetta snýst að ég viðurkenni þína skoðun, að þú hefur þína skoðun. Þetta svolítið mikill munur og virðist svona aðeins tengjast þessu vók umræðu fyrst mér núna. Svo annað sem að líka kemur fram í þessu, eins og segir varðandi menntunina, að þetta ákveðin gagnrýni á þeir sem eru svona kannski róttækir og segja að vinstri hreyfingin hafi raunverulega bara orðið ofvók. Það líka held í gagnrýni á þá sko háskólana, rannsóknarsamfélagið að þetta séu ákveðin hræsni, þetta séu vinstriflokka, pólitíkin og vísindasamfélagið skreyti sig með því að bera virðingu fyrir öllum, vera opið fyrir öllum, skreyti sig með því að vera vók en sé á einhvern hátt máttlaust þegar kemur að alvöru baráttu, alvöru stéttabaráttu, til dæmis hafi stéttabaráttan dottið út, en heldur þú líka þessi tvískilningsháttur, finnur þú stundum fyrir því að einhverju sé að skreita sig með að vera transvinir til dæmis og vera það síðan ekki og það sé raunverulega bara svona einhver hvítþvottur eða Já, það náttúrulega tekt innan hinsins samfélagsins þessi bleikþvottur og það eru fyrirtæki út allan heim sem að stunda þennan bleikþvott að meðan það þykir í lagi að styðja eitthvað málefni og þá fer fólk á vagnin og styður að í orði en ekki borði og þetta á við svo margt í okkar samfélagi. Við sjáum það bara til dæmis að leið og Trump kemst til valda bara leið þá eru ákveðin stóru fyrirtæki sem hætta að styðja Pride hingað og þangað ekki bara í Bandaríkjunum heldur út allan heim og við sjáum líka að það hætta að stóra verslunarkeðjur sem seldu hinsegin fána og svona alls konar bara saklausa varning að þau hætta að selja hann af ótta við að meginstraumur samfélagsins væri núna orðin
anti-vók en þú veist, þetta náttúrulega alltaf skilgreining á hugtökum og hvernig þú og hvaða skilning þú leggur í orði vók og hvaða skilning þú leggur í orði skoðun. Því að þú veist, þegar fólk segir ég má hafa þessa skoðun, transfólk ógeðslegt. Þetta ekki skoðun. Ef þú setur í staðinn fyrir trans og setur bara orðið börn ógeðsleg. Þú veist, myndi þetta í huga að segja þetta? Það myndi engum þetta í huga að segja þetta. Þannig að segja svona hluti ekki skoðun og við erum alltof oft að fela okkur á bakvið eitthvað sem skoðun, sem ekki skoðun og þegar manneski eins og ég eða þú veist sem að búið að stimpla sem einhvers konar vókista hægri vinstri og mér finnst það bara allt í lagi því að í grunninn þýðir vók bara að vera góð manneskja og þykja þú veist og vera andum bara mannkyni í heild sinni og mannréttindi að þú veist þá varandi skoðanirnar. Já, að það veist að þú veist þegar fólk svona notar þetta þú veist og segir að ég sé að beita það kúin að ég sé að beita það ofbeldi eða fólk eins og ég sé að beita það þú veist ákveðnu ofbeldi með því að vera að segja við það þetta ekki lagi, þetta ekki skoðun þá það leið að segja að það vill hafa réttinn til þess að níða mig fyrir hvað ég það vill hafa réttinn á að líta á mig sem óaðri það vill hafa réttinn á að tala á þann veg og ber fyrir sig málfrelsi að það megi að það þurfi ekki að bera neina virðingu fyrir mér sem lifandi mannesku þannig að sko þá erum við komin út í eitthvað allt annað og þá erum við bara komin út í það að við erum farin að rífast hvort að ég eigi og fólk eins og ég eigi yfir höfuð að hafa ykkur mannréttindi eða ekki þá það þeirra skoðun í raun og veru að ég eigi ekki að hafa mannréttindi og ég sé bara geðsjúklingur og þetta hefur fólk skrifað þú veist í hrönnum. Þú hefur nú byrt núna og byrt í fjölmiðlum bara sko skelfileg ummæli sem að þú hefur fengið og já. Þér var bent á að safna því saman og stór merkilegt svona haturs orðræðu arkíf sem þar Já, ég meina í mörg ár þá náttúrulega bara þú veist eitt í þessu eða leiti þetta svona fram hjá mér blokkeraði þú veist hægri vinstri og það var ekki fyrir en bara þú veist að ég var beðinn af lögfræðingi raun og veru að safna ykkur saman og og ég gerði það bara í smá tíma og það sem ég birti var bara brota því sem ég safnaði og og þú veist og ég náttúrulega ekki allstar ég ekki inn á öllum grúppum, öllum síðum þú veist, ég ekki bara þú veist, stöðugt að skanna eitthvað svona þú veist, skítakomment yfir sjálfa mig þannig ég veit alveg þú veist, ég veit alveg að þetta bara pínulítið brot af ísjakanum en ég byrti þetta að því að ég hef verið sökuð að ljúga ég hef verið sökuð að gera of mikið úr hatrinu og að benda á hatrið þá ég sjálf verið sökuð að hata fólki sem að benda á eða að senda mér þessi haturskilaboð en þú veist ég hata engan og ég hata ekki þetta fólk heldur en ég ætla ekki að láta það vaða yfir mig og ég ætla ekki að leyfa hrekkjasunnum að vinna ég leyfði hrekkjasunnum að vinna einu sinni þegar það var ráðist á mig þegar ég var 11 ára af 8 strákum og mér var misþyrmt illilega og hópnauðgað og ég hef sagt það áður opinberlega og ég dó þann dag og það tók mér 30 ára að tala um það og ég hef farið gegnum þú veist fjöldamargar áfallameðferðir til að vinna úr þeim áfallum sem ég gengi í gegnum þannig að
sko, ég hef rödd og ég tek valdið tilbaka og ég skila skömminni með því að tala þetta. Ef að fólki finnst ég vera að beita því kúgun að því ég að benda á þeirra skoðun innan gæsalappa sé fjandsamleg, þá verður bara að hafa það. Það verður bara að horfast augu sjálft sig. Þú veist, það er bara staðreind leið og þú ferð að virða skoðanir sem eru bara manns fjandsamlegar og niðrandi, þá það ekki skoðun. Þá það bara ofbeldi. En mér finnst svolítið mikill munur eins og þegar þú ert að lýsa þessu út frá þinni reynslu og ég veit ekki svo sem eins og með það réttin á að hafa skoðun eða réttin á að tjá skoðunina, þú veist svona kannski hvort hægt að gera eitthvað greinarmun þar á eða svoleiðis en þú ert þarna að lýsa bara, þú ert ekkert að setja þig í kannski dómarasæti eða lögreglusæti en þú ert að benda fólki á, þú hefur tekið þér það vald eða tekið þér það hlutverk bara kannski ekki vald að benda fólki á að þetta sé hatursorðræða og segja fólki frá og svoleiðis. Mér finnst þetta vera eitt. Svo náttúrulega, að því ég hugsa sko gagnrýnin á Vogue mjög mikið einmitt varðandi skoðanalöggur og hvað megi segja og anti-Vogue rökin eru þau að nú megi ekkert segja og það sé bara öllum slaufa sem eitthvað segja og svoleiðis. Ekki svolítið munur af þessu eins og þú ert að gera. Þú ert í samskiptum þína veruleika og þú ert að benda á og þú ert að kvarta undan raunverulega og benda á hatursorðræðu og bara mjög meiðandi skoðanir og bara skoðanir sem eru þýða það að raunverulega mannréttindin eru þá bara orðin tóm en til dæmis háskólafólk segjum sem svo að því núna hefur líka ég tala við kynjafræðing og það eru nákvæðin spjóti beinast að einhverjum sem eru að gagnrýna fólk sem talar ekki nóg og þar kemur einhvers eins og tala menntaelítuna mikið sem að þykist vita alltaf betur hvernig og að þetta líka falskur óvinnur? Manni finnst eins og sko þú sért mjög falskur, það get ekki verið að þú sért óvinnur stéttabaráttunnar og manni finnst heldur ekki kannski að kynjafræðingar séu óvinnir stéttabaráttunnar. Hvað finnst þér þennan óvinn? Sko málið ég held að það sé miklu færri óvinnir heldur raunbur bitni og þegar fólk að tala það má ekki hafa skoðun á einu lengur. Þú getur haft alveg hvaða skoðun sem og þú getur orðað þína skoðun hvar sem en orðum fylgja ábyrgð og þú verður að vera ábyrgur gjörðaðina og ábyrgur orðaðina og þú getur ekki sagt hvað sem það eru bara lög sem segja það eru meiðyrði og annað þú getur ekki bara drulla við næstu mannesku þó þér líði þannig og ætlast til að segja ég má bara segja það sem mér finnst ég meina það til íslenskt máltæki sem segir oft má satt kurt liggja og það bara þú veist nákvæmlega þannig í þessu tilviki kannski oft má ósatt kurt liggja líka já og aðgátt skal höfði í nærveru sálar það annað að við eigum ekki viljandi að vera að segja alls konar hluti til þess að meiða annað fólk það bara út á það gengur þetta að við höfum ákveðin gildi sem fólk og sem samfélag og að við séum trú þessum gildum og komum vel fram við annað fólk og komum vel fram við allt fólk En hvað finnst þér þá svona þess aðferð til dæmis slaufunina og það talaði svona fórnarlambsvæðinguna og það sem talið vera hluti af Vogue-inu og sumir, ég var eitthvað að sjá, ekki Vogue, annars vegar þessi raunverulega bara eins og þú segir grundvallar mannréttinda barátta og þessi inngildingar tilraun og svona vilji til þess að vera ekki með útilokandi samfélagsgerð og ekki hatursorðræða og svoleiðis og svo kemur þessi aðferð sem svörtu listarnir sem að kannski má segja komið úr fasismannum upphaflega mikið úr hægristefnin og kannski einhver Vogue-ismi tekur það upp eða hvað segir þetta þessa gagnrýni? Ég veit nú ekki hvernig ég á að svara þessu þú veist þetta svona gagnrýni eins og slaufunarmenning og ég spyr mig hvar þessi slaufunarmenning
það hefur verið bent á menn sem hafa verið sakaðir fyrir kynferðisbrot, fræga menn og þeim hefur kannski þeir hafa mist smá vinnu í smá tíma en sér koma allt tilbaka. Þeim ekki slaufað. En hver einasta manneskja sem að hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi, hún ber þau sár ævilangt. Hún í ákveðnu fangelsi og hennar líf eins og það var áður verður aldrei eins og því lífi hefur verið slaufað. Þannig að það að krefjast þess bara að fólk beri ábyrgð, það ekki slaufun, en fólk vill nota svona stór gífuyrði og nota orðið eins og slaufun og vókið að ganga of langt og þá verður maður að spyrja sig akkur þessi mikla reiði, akkur þessi mikla mótspyrna og þá ferðu bara alveg í grunninn og þá snýst þetta völd og áhrif og að þeir sem hafa völdin og áhrifin að þeir óttast það að þeir sé að missa áhrif og völd og í staðin fyrir að horfa á völdin sín sem forréttindi þá eru þeir að horfa á völdin sín sem mannréttindi og að það sé verið að taka af þeim mannréttindi en ég meina ef þú ert kúarinn hérna á leikskólasvæðinu og kúar alla og það kemur einhver og stoppar þig af frá því að hreinlega að níðast á öllum hinum börnunum þá verið að taka af þér mannréttindi af því að það mannréttindi að fá að níðast á öðru fólki? Nei, það það ekki og það það sem að við sem að feministar hafa bent á og þá væntanlega vókustar líka því að þetta samofið að fólk þarf að bera ábyrgð og það skiptir ekki máli hver þú ert og hvaða stöðu þú gegnir, þú verður að bera ábyrgð. Jú, en svo náttúrulega líka samt verði ég þá að segja að það sem auðvitað gerist samt að því að þetta er orð á móti orði og þetta er náttúrulega þessi aðferðafræði með slaufunina kannski og affjúpun í fjölmiðlum og annað er kannski oft fyrir utan dómskerfið vegna þess að dómskerfinu ekki treyst eða það fullreynt í einhverjum málaflokkum en þá verður þetta alltaf erfitt þegar að kannski það voðalega fá dæmi þar sem að farið með rangt mál skilurðu því það hlýtur alltaf getur komið upp það getur komið upp að því við vitum það alveg að ofbeldisfólkið getur líka sem sagt verið með ákveðið vókrán og bara orð tekið ásakað hina ofbeldi og verið fyrri til þú veist það gengur oft alveg á víxl dómendur hverjir eru narsisistar þú veist á milli þannig að ég ekkert að draga úr en ég að segja ég held að þetta sé svolítið ástæðin fyrir því að við erum á einhver leiti varnarlaus gagnvart þessu því að það enginn síðan dómar svona ferli fara á stað og hvernig áttu einhvern veginn að meta það á samfélagsmiðlunum hvort það hérna mitt verið að segja satt og rétt nú eru bara margar rannsóknir og sem sýna fram á það að þó að það sé alveg staðreynd að það stundum logið upp á fólk og við vitum að það gerist að þá það algjörlega í minnihluta það bara pingulítið prósenta og ef að við ætlum að setja hverja einustu konu því að þetta í megninu og oftast þetta konur sem verða fyrir kynferðislega ofbeldi samkvæmt bara lögregluskýrslunni þá eru 97% brotaþola konur og það bara samkvæmt skýrslu frá lögreglunni frá Stígamótum, Bjarkarhlíð og Kvenréttindafélaginu að þá ekki nema brot sem kærir að því að það tekur mörg ár að kæra og þú getur ekki einu sinni kært ef það bara orð á móti orði. Ég nú eiginlega ekki að meina það, ég veit að þetta en ég að meina annars konar. Ég bara að koma að því að síðan það bara að þú situr upp með sársaukann
og þú ert ein með hennar sársauka, þú getur ekki kært, þú getur ekki gert neitt og það er búið að brjóta þig algjörlega niður. Þá reynir að endurheimta og skila skömminni. Þú reynir að skila skömminni og endurheimta eitthvað vald. Og þá kannski talar það við einhvern sem nákominn, sem talar við einhvern annan og allt innu þetta orðin að einhverju sögu. Þannig verða, einhverju ákveðna einstaklingar slaufaðir. Og í flestum tilvikum þá alveg, fótur fyrir þessu sögusögnum, en það ekkert alltaf. Og það mjög erfitt að segja, já, það þessi en ekki hinn. Og gallinn í þessu ekki, að benda á konunar og segja, já, þið eru of róttakar, eða þið með ekki vera svona vakandi, eða þið með ekki vera svona miklu feministar. Heldur þurfum við að benda á hvar sökin. Sökin að sýnt og heilagt réttaríkið að bregðast konum. Þar liggur hnífurinn í kúnni. Og það alveg fárlegt að það skuli einungis vera bara 5% sakfelling í nauðgunarmálum. Það miklu harra í öllum öðrum málum að því sönnunarbyrðin svo gífurlega sterk að því að hún skrifuð þannig akkurat einmitt til að vernda gerundunar en hún ekki skrifuð til að vernda þolendur og þetta líka svona ákveðin gasleysing og ákveðin afvegaleiðing á umræðinni að þegar fólk að berjast fyrir réttindum hvort sem það í stéttabaráttu eða kvennabaráttu og kvennabaráttan stéttabaráttu að koma með hvað en ef allir þessir sem eru saklausir og allir sem eiga ekki skilið og þetta nú ekki full langt gengið og ég náttúrulega fæ að heyra það reglulega áður en ég birti þetta. Ég var sökuð að ljúga, ég var sökuð að gera of mikið úr hatrinu, ég var sökuð að mikleita fyrir mér, ég var sökuð að hreinlega búið þetta til og það sífellt sönnunarbyrðin sett á minnihlutahópana. Ef einhver úr minnihlutahóp, hvort sem að það kona af erlendu bergi brotnu, transkona eða kona með dökkan húðlit, ef hún bendir á eitthvað svona misrétti, þá alltaf sagt henni, já, hvað sönnunin? Svo ég sýndi bara brot af því, brot af þessu hatri sem þarna úti, bara brot og þannig að, ég sannaði þetta. En nú þegar eru komna raddir sem segja bara, já, þetta nú bara mistúlkun og þetta nú bara, koma strax með gaslýsingar. En ég ekki að slaufa einum en einum. Þetta eitthvað sem að þegar flestu tilvikum, ekki alltaf, þetta karlmenn, það líka þær þarna. Í flestu tilvikum, þá þau að setja þetta fram, á netið, opinberlega, og þau hljóta þá að standa bara með sínum orðum. Og ég bara skoraði þetta fólk að, ef að það svona virkilega hata mig, í staðan fyrir að þykjast núna allt innu hafa samkennd með þessu ofbeldi sem ég verð fyrir, að bara standi lappinar og viðurkenna þá bara hverju þau eru. Í staðan fyrir að vera að fela sig á bakveg einhvern sýndar góðmennsku og vegna þess að ég get freka borið virðingu fyrir einhverju manneskju sem að bara virkilega trúir því að ég sé bara allt sem ömurlegt og hatar mig einlæglega og þorir að segja það opinberlega heldur en einhver sem að pukrast með þetta og senda þetta í einkaskilabóðum eða skrifið inn á lokuðum grúppum og síðan þykjast ekki kannast við eitt eða neitt þegar þetta gert opinbert. Það eru bara gungur. Þetta náttúrulega talandi einmitt ykkur aðferðafræði, þá þetta náttúrulega hörmuleg aðferðafræði bara hatursorðræðunar og í nafni skoðanafrelsisins einmitt, eins og þú segir. En hvað finnst þér þá þegar að það náttúrulega þessi antivókismi sem sumir segja hann sé bara, það nú eiginlega engi sem antivók og svoleiðis, en
En það er náttúrulega staðarind eins og í trumpismannum, þú veist, þetta notað, þetta hugtak verður notað það ekki sem réttlæting á því þá að réttlæting fyrir ákveðina hatursorðræðu, getur það ekki verið? Jú, auðvitað það notað, það notað og það eru náttúrulega gaslýsingar og allskyns afsakanir sem er alltaf setta fram. Það engin manneskja í sínum kjarna sem trúir því að hún hafi rangt fyrir sér. Sérstaklega ekki manneskja sem er narsissisti því að hún ekki tilbúin að horfast í augu við það. Ég meina fólk sem kýs Trump það trúði að það var að gera það rétta. Mikið af því núna í dag það sér eftir því en ekki út af mannréttindamálum heldur bara því að allt innu þá kostar allt miklu meira. Þannig að það er algjörlega bara sjálfmiðað og er bara að hugsa sjálft sig. Núna er verið að taka fyrir í bandaríska þinginu frumvarp sem heitir því fallega nafni Save Act sem mun gera fyrst og fremst konum erfiðara fyrir að kjósa. Og 70 milljón kvenna munu nánast ekki geta kosið. Að þetta þýðir að þær þurfa að hafa vegabréf og fæðingavottorð með sama nafni og sko 50% bandaríkjamanna eiga ekki vegabréf. Og vegabréf kostar sko núna í kringum $160. Það er fullt af fólki sem einmitt kaus Trump sem er á lágmarks framfærslu, verkalýðsstéttin sem gafst upp á akkurat menntaelítunni sem hefur ekki efni á því að kjósa til þess að hefur ekki efni á því að rauninni fá sér vegabréf til þess að geta kosið af því að þau þurfa að hafa 2 skilríki og annað verður að vera fæðingavottorð og þetta verður að vera sama nafni. Nú giftar konur í Bandaríkjunum taka undantekningarlaust upp nafn mannsins ef þau eru í gagnkynhneigðu sambandi og þetta þýðir að þær verða sækjum sérstakt skírteini sem líka kostar pening til þess að sanna það að þær hétu þessu nafni fyrir giftingu. En sko hvar er óvinnurinn, skilur, ef það er verið að búa til óvinn, ekki sökudólkurinn, en þú veist, hver er, að því ef að til dæmis vinstrafólk, sem er sumt vinstrafólk, sem að telur sig vera róttækt og er í stéttabaráttu til dæmis, kalla sig kannski ekki anti-woke, en væri hægt að segja að sé anti-woke, allavega hann kemur fram að segja að sé á móti wokeinu, svo eru það náttúrulega hægri menn og eins og trumpistar sem eru bara opinberlega anti-woke og margir á Íslandi sko, í sjálfstæðisflokki, miðflokki sérstaklega sem hafa komið svona fram beinlinis og talað þetta woke niður þú veist, maður skilur ekki alveg hvar er þetta fer eitthvað á skjön, þú veist hvar eru þau þessir til dæmis hægri og vinstri hvar eru þau saman, hvar þá ná þau saman eða hvað? Já, sko, þú veist það eru náttúrulega svo margir ásar bara í lífinu og í pólitík og það er ekki bara hægri og vinstri það er líka, þú veist, hvar þú stendur í alls konar málum Íslendingar til dæmis skiptast leiku við í helmingsfylkingar þegar kemur að Evrópubandalaginu. Íslendingar skiptast í fylkingar þegar kemur að hvalveiðum. Við erum endalaust að skipta okkur í alls konar fylkingar. Og þannig að við þurfum að fara að finna svona ákveðin sameiginlega flöt. Hvaða flöt eigum við sameiginlegan og sammannlegan og svona fara að nálgast því út frá því. Það vera anti-woke vil ég meina að annarkvort þá skilur ekki hugtakið eða að þú ert búin að hengja það á eitthvað ákveðið sem að þú ert mótfallin og það getur verið til dæmis að þú hafir ákveðið að þetta sé hugtak sem tilir eingöngu svona velmenntaðri millistétt og þá yfirleitt hvíta fólkinu og þetta velmenntaða millistétt hefur alveg snúið baki við og gleymt þú veist verkalýðsbaráttunni og verkalýðsfólkinu en málið er að þú getur ekki verið woke þú veist
ef að þú ætlar að fara í kjarnan á þessu orði, nema þú beri virðingu fyrir öllu fólki og eins og ég segi þá er verkalýðsbaráttan þar inni líka en ég lít hvorki á mig sem vinstri eða hægri, ég leit á mig sem vinstri manneski mjög lengi en núna þá segi ég bara, ég fyrst og fremst ég er mannréttindamanneskja, ég stend fyrir mannréttindum og ég get unnið með hverjum sem ég get gengið með hverjum sem að vill styðja við mannréttindi í víðum skilningi og ég er ekki tilbúin að gera afslátt af mannréttindum engra hvort sem að þú ert kona af erlendu bergibrotnu eða föllukona eða transkona eða dökkkona, það bara þú veist, eða dökkmanneskja þá er ekki tilbúin að gefa afslátt af mannréttindum og mér finnst leið og þú ert farin að gefa afslátt af mannréttindum ég vil þó að þú sért bara að gefa afslátt af mannréttindum sumra en ekki annara þú veist, og farin að draga ykkur í dilka þá náttúrulega ertu orðin anti-vók og þá finnst mér sko, svona sem ég myndi skilgreina mig sem vinstri manneskju til dæmis mér finnst það ekki vera svona sönn vinstri hugsun, þú veist, að gefa afslátt á mannréttindum, bara ekki með neinum og ég get ekki eiginlega skilið hvernig er hægt að skilja þetta að sko, þú veist, stéttabaráttu og mannréttindabaráttu til dæmis, mér finnst það vera eða sko, ég skil hvernig það er hægt í einhverju svona strategíu, skilur, að því þú raunverulega þarft að ná til breiðs hóps og þú ætlir bara ekki að vera sérstaklega að nefna mannréttindi einna frekar en annara eða svoleiðis en það getur maður skilið í ákveðinni svona strategíu en ég get ekki skilið að það sé grundvöllur hreyfingarinnar sko og það að einhver vinstriflokkar sjálfsagt og kannski flestir hafi snúið baki við svona þessu grundvallar réttlæti sko og finnist nóg bara svona haka við ýmislegt og sé ekki raunverulegri baráttu þá við kapitalismann að segjum til dæmis þá get ég ekki séð hvernig það eigi að réttlæta það að vera á móti að ætla að hætta að haka við skilur að ætla að bara ekki að styðja við mannréttindi og inngildingu bara, mann finnst það svo bara furðulegt sko. Já, ég meina fólk réttlætir þetta fyrir sér á alls konar máta. Til dæmis hefur fólk réttlætt sitt hatur gagnvart transkonum að það sé að gera það vegna þess að við erum ógn við aðrar konur og það sé að gera þetta til þess að vernda börnin og konunar. Það er engar rannsóknir sem sýna fram á það, bara ekki neinar og það er til fullt af rannsóknir sem sýna fram á því gagnstæða en þeir sem að hata aftur á móti transkonur, þeir leita og finna kannski, þú veist, einhverja transkonu sem hefur verið segum glæp og þetta getur fundið það en þú getur fundið það í öllum þjóðfélagshópum og það að einhver ein transkona hafi verið segum glæp, þú veist einn sem að þeir taka alltaf upp sem að var kærð fyrir kynferðisglæp í Skotlandi og það er stöðugt verið að benda á þessa konu af hatursfólkinu og þetta á að vera sönnum fyrir því að allar transkonur séu ógeðslegar við getum þá bent og sagt ekki var Adolf Hitler sérstaklega flottur einstaklingur, hann kom frá Austurríki upprunalega, eru það ekki allir frá Austurríki bara, þú veist, vont fólk og síðan getum við haldið áfram endalaust og við getum alltaf fundið í öllum þjóðfélagshópum, þú veist, rótin epli en að standa, þú veist, fyrir mannréttindum og taka afstöðu með mannréttindum sumra en ekki annara, það er, þú veist, já, ég myndi segja að það var ekki hreinræktaður vókismi og en heldur ekki hreinræktað anti-vók heldur og þetta vók eins og bara, þú veist, hefur verið bent á er náttúrulega tökuorð. Er þetta gott orð svona? Finnst þér að vera hjálplegt fyrir okkur? Sko, mér finnst að öll orð sem að svona hatrið ákveður að taka og slengja fram og reyna að nota þess að móðga og
bara svipað og var gert með kvenréttindakonunnar þegar var kallar rauðsokkur og og það var verið að reyna að gera lítið úr þeim, þá tóku þær þetta bara nafn upp og gerðu það að sínu. Hommanir ákveðu að taka nafnið Faggi og gera það að sínu. Já. Þannig hinsegin fólk tók nafnið Kve sem var sem þýðir hinsegin og gerðu það að sínu. Þannig að þú veist það hluti að því að taka valdið tilbaka að bara segja þú veist, ef fólk segir þú ert svo ógeðslega vók, bara segja takk, já, ég það og hvað með það? Þú veist, þá ertu búin að taka valdið tilbaka og þú ert búin að gera orðið að þínu. Þannig að orðið raunverulega má segja hafið dálítið vakið okkur eins og það ber með sér í merkingunni, að þá hefur það dálítið vakið okkur til meðvitandur mikilvægi baráttunar, eða þú veist hvers konar gildi við viljum hafa allir grundvallar. En Arna Magna Danks, við verðum víst að hætta núna, tíminn búin og erum við ekki bara búnar að sirka afgreiða þetta með vók? Jú, ég langar að segja bara lokum. Já. Þú veist, ef þú ert ekki vakandi vók, þá ertu sofandi. Takk fyrir það. Þannig að við bara eigum að vera stolt af því að vera vók. Hlustendum og áhorfendum, þakka ég fyrir að vera með okkur og vonandi eru allir vakandi hérna í samræðinu með okkur og við erum sprelllifandi og sprellvakandi og ætlum meiri sig að halda samræðinu áfram í næstu viku. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar og Arna Magna Danks, við ætlum að tala myndina þína Ljósvíkingar og verðum að gera það næst, því hún alveg stórkostleg til hamingju með hana en við erum að tala vók núna. Takk fyrir það. Já, takk. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú við fjöllum að jafnaði einu sinni í viku fjölmiðla. Höfum gert það allar götur frá áramótum, oftast á mánudögum. Stundum erum við með fjölmennahópa sem takast á af nokkur í hörku það eyðimerkur landslag sem blasir við íslenskri fjölmiðlun nú stundir. En í vikunni þá fekk svona hvað maður að segja, nokkuð þekktur fjölmiðlamaður eða valdamikill fjölmiðlamaður, sérstaklega fyrrum, að valsa hér bara, einsamall við Rauðaborðið. Hann heitir Óðinn Jónsson, hann fyrrum fréttastjóri Ríkisútvarpsins. Hann var þar að störfum á erfiðum tímum, hann þurfti að taka margar stórar þungar ákvarðanir eftir hrun, segja upp fjölda fréttamanna, segja upp vinum og ég ræddi við hann þær breytingar og aðra breytingar sem orðið hafa á Ríkisútvarpinu, veika stöðu fjölmiðlunar, einkareikinnar fjölmiðlunar nú stundir og mikilvægi áskriftargjalda fyrir fréttamennsku samtímans. Og það vill svo heppilega til að þessi miðill hér, Samstöðin, þú værir ekki að horfa á okkur eða hlusta á okkur ef Íslendingar, nokkur hluti Íslendinga hefði ekki tekið þeirri hugmynd fagnandi að styðja okkur með mánaðarlegu framlagi. Þannig að við skulum heyra hvað Óðinn Jónsson hefur að segja. Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram eins og við erum vön á mánudögum að ræða fjölmiðla, einkum fjölmiðla landslægi hér á Íslandi, vanda fjölmiðla. Hann hefur verið mikið til umræðu enda þekkið þið eins og ég og við flest að það má segja að fjölmiðlarekstur á Íslandi sé ósjálfbær. Það þá helst að menn nefni að aðstandendur Morgunblaðsins, þar séu djúpir vasar sem endalaust sé hægt að sæki og svo hafi Ríkisútvarpið það alltaf nokkuð gott, einkum í samanburði við einkarekna fjölmiðla sem lepja dauðan og skil. Fjölmiðlamönnum hefur fækkað mjög ört, blaðamönnum á stórum ritstjórnum, eða blaðamenn á stórum ritstjórnum sem þekktu kraftinn sem fylgdi því að vera á stórum einkareknum miðli sem var alltaf sítengdur einhvern veginn við samtíman. Þetta bara næstu því búið í dag
Og stundum erum við með fjölmenna umræðu hér í þessum þætti, en stundum fáum við kannski bara einn viðmælanda. Og í dag háttar þannig til að hér komin mikill reynslubolti á fjölmiðlasviðinu. Gamall yfirmaður minn, gott ef hann bara réði mig á sínum tíma til Ríkisútvarpsins þegar ég vann þar. Hann heitir Óðinn Jónsson. Vertu velkomin, Óðinn. Takk fyrir. Saga þín hjá Ríkisútvarpinu, hún var nú nokkuð löng, en hvað gerðirðu áður en þú fórst að vinna á útvarpinu? Geturðu sagt okkur svona hvar ástríðaði þín lá, í hverju þú tókst háskólagráðu og svo framvegis? Já, þessi baktería er nú búin að vera lengi í manni, svo gæmt að tala þetta, hennan áhuga sem bakteríu, það kannski ekki virðulegt að tala þetta sem bakteríu eða áhuga. Maður svona af þessari kynslóð sem að fylgdist með afhjúpunum Vestanhafs Watergate-málinu og svo kemur Vilmundur Gylfason inn með sína blaðamennsku og breytti öllu og síðdegisblöðin urðu ágengari og þó maður væri nánast sveitapiltur, akureyringur, þá fylgdist maður með þessu eins og maður gat og með mikla svona fjölmiðladellu alla tíð og var í skólablöðunum með góðum félögum mínum og í menntaskóla, þannig að þetta byrja strax þarna og svo háttaði þannig til að þegar ég var í menntaskóla held í 5. bekk eins og ég hét á menntaskólanum Akureyri síðasta bekknum að þá held ég munið það rétt að þá var í fyrsta skipti þar í þeim góða skóla boðið upp á svona kynningu eða svona starfskynningu heitir það. Ég held að við höfum verið fyrsti hópurinn og ég allir átti að biðja að setja fram einhver óskir og eitthvað var í boði og svona. Ég vildi fara á útvarpið og fór þangað með 2 félögum mínum. Þá ekki komið svæðisútvarp á Akureyri? Nei. Þetta 77 eða eitthvað svona. Og bara til að gera langa sögu stutta að þá kemur það inn á fréttastofu Útvarps. Margrét Indriðadóttir er þar fréttastjóri. Hún svona bara heilsaði kurteislega en hafði öðru hnöppum að hneppa að sinna þessum ungum mönnum. En Kári Jónasson var þá varafréttastjóri og tók strax á mót okkur og svo þarna svona spjallaði maður við þessa fréttamenn sem að sumum átti ég eftir að vinna með, aðrir hættu nú í millitíðinni. Var þetta eins og að vera á fremstu röð á popkonserti? Já, þetta var dálítið þannig þetta er svo breytti tíma að þarna að bara hitta Jón Múla í fyrsta skipti, ég átti nú eftir að hitta hann seinna og Pétur Pétursson og Ragnhildur Ástu Pétursdóttur og Gerði Bjarklind og Jóhannes Arason og þessa fréttamenn sem þarna voru við störf, Friðrik Páll Jónsson og ég nefndi Kára og fleiri sem voru þarna. Ólafur Sigurðsson var þá líka þarna og var ansi óspar á ráð til okkar ungu mannana og svo fórum við í mötuneytið og borðum skýr og allt þetta en þá var sem sagt útvarpið var bara stóra málið og auðvitað var sjónvarpið líka og við náttúrulega skoðum það líka og heimsóttum það en alla tíð var útvarpið einhvern veginn heillaði mig og svo aftur því ég fer suður í háskóla í sagnfræði þá ég og félagi minn fengum þá náðum því í gegn eða með sóttum að sjáum þátt sem við fengum samþykkt í útvarpsráði vorum kallaði fyrir formann útvarpsráðs já það var stjórn á hlutunum Björn á þessum árum það var Vilhjálmur frá Brekku tók á mót okkur og hvað ætlið þið nú að gera piltar og hvernig verður þetta og svona var hann formaður útvarpsráðs? Já, við sögðum hann frá þessu og svo vorum við með vikulegan þátt og ég man þetta nú þannig að maður fekk nægilega vel greitt fyrir hennar þátt að þetta var bara á við góða sumarvinnu og þetta var þetta er ótrúlega breytingar og svo var þessi þáttur allt sumarið og þá var ég svona komin inn með annan fótinn og eftir þetta með sagnfræðináminu þá er ég meiri dagskrárgerð í
í útvarpinu og meðal annars Norður Akureyri þegar hjá Jónasi og Jónasinni í hérna hvað er það, Norðurgötunni? Já. Í Reikhúsinu. Einmitt. Þar var ég með eitt þátt, eitt sumarið. Og svo sækjum á fréttastofunni seinna og það 86 sem sækjum það og 87 bara þá áramótin þá byrjaði ég á fréttastofunni. Sagnfræðingur að mennt. Já. Og alveg þú finnur það, þetta það sem langar til að gera. Já, ég hafði svona unnið mjög mörg störf á undan, meðal annars á auglýsingastofu við textagerð og kynntist svona fjölmiðlabransanum þannig líka, sem ég fannst og getum farið aftur yfir þá eftir, sem fannst alltaf mikilvægt einhvern veginn að þekki allar hliðar á fjölmiðluninni og þykir ennþá dálítið vænt alla þá reynslu. Einhver í borga fyrir brúsan. Einmitt. Og einhvers staðar þurfa þessi samskipti að eiga sér stað milli auglýsenda og ritstjórnar og það mikilvægt að hafa vegg á milli. Og þannig að ég bara var eins og strákar á þessum aldri og krakkar, strákar og stelpur á þessum aldri á þessum árum með mjög fjölbreytta reynslu svona úr atvinnulífinu. Og það var náttúrulega það sem ég þótti líka gaman við það að kynnast fréttastofunni á þessum fyrstu árum. Það var hvað hópurinn var fjölbreyttur. Þarna voru menn sem höfðu verið til sjós og höfðu unnið hér og þar í þjóðfélaginu og fólk utan að landi og með ólíka menntun og litla formlega menntun en mikla þekkingu og þú veist hvað ég er að tala um. Og þetta var gríðarlega mikil skóli þó maður var að koma beint úr háskóla að þá fannst mér eiginlega námið bara að vera fyrst að byrja á fréttastofu útvarps með þú verið auðmjúkur. Já, maður var bara tekinn svolítið niður, heyrðu góði, þú ert hérna ágætur þú ert hérna uppeldur að norðan úr MA og Akureyri og ert búin að vera í háskóla en hérna þetta bara ekki nógu góð texti og það var dálítið svona skemmtilegt raunverulega að fara í gegnum þetta að vera straujaður dálítið af þessu frábæra fólki sem ég vann með og lærði af á fréttastofu útvarpsins og Kári og Friðrik og Margrét og Sigríður Árnadóttir og allir Rúnar Halldórsson og Jón Baldvin og allir þessir sem maður vann með sem kunnu miklu meira og létu mann ekkert komast upp með einhvern móðureik Nei. Og ég stundum að hugsa það núna þegar ég les einhvern fréttateksta og hann svona morar í villum og svona, og maður reyna bara að halda aftur að þessu verði ekki bara þessi eilíða töðari að maður var náttúrulega alveg tekinn í bakari fyrir einhverja þáfallsýki og einhverja dellu. Svo mátti ekki vera gildi, hann var að vera kaldur hann var að vera dálítið svona kaldur texti eða svona hlutlægur bara, vildi ég segja. Faglega hlutlægur. Já, og þú veist, ekki gildislaðinn og alls ekki svona ekki svona hugmyndamyndandi Nei. Og þetta náttúrulega bara þessi klassíski fréttastíll ríkisstöðva, BBC náttúrulega kannski fremst þarna og norrænu stöðvarnar allar fara í sama farið. Þetta á undanhaldi í dag. Mjög. Ekki einasta atkvæði mátti vera of aukið. Nei. Og þetta skerpir og agar hugsunina til lengri tíma. Já, ég vona það og svona einhvern veginn hjálpa manni bara að halda sig við aðalatriðin og greina þau og svo framvegis. Já. En þarna nefnirðu umhverfið, þú lýstir því að þú varst með þátt, ungur maður og þú nánast fékkst sumar hýruna fyrir þáttinn meðan við annað starf. Það var bara ein rás í loftinu. Já, þarna enn bara ein rás í loftinu. Þarna eru miklir blómatímar. Ríkisútvarpið hefur skyldur
og ábyrgð, en það virðist líka fá fjárveitingar til þess að sinna sínum skyldum ábyrgð. Það ekki langt síðan hér var fólk við þetta rauða borð að segja mér að á einhverju tímabili var það þannig að ef ný tónlist var samin á Íslandi, klassísk tónlist, þá var að minnsta kosti hefð, ef það var ekki skylda, að Ríkisútvarpið hljóðritaði þá tónsmið og flyttana síðan. Og ég man þá tíma sem þú lýsir þarna, þótt ég sé nokkrum árum yngri en þú, þá man ég sko hvað manni fannst Ríkisútvarpið vera gríðarlega öflugt menningarbákn og manni fannst að það væri að sinna öllum hópum. Manni fannst það. Það var bara ekki rétt. Það var ekkert rétt. Nei. Og það hefur aldrei verið rétt. Það hefur aldrei verið rétt. Nei. Og samfélagi sem að ég fer að starfa fyrir og í umhverfi sem ég starfa í á þessum tíma náttúrulega útilokaði marga hópa. Fjallaði bara ekki þá. Nei, var þetta elitist svolítið? Já, sko, kannski ekki rétt að orðið segja útilokaði, það bara sleppti því eða fjallaði ekki mikið það. Já. Hvernig ýmsar félagslegar aðstæður voru, hvernig menn hegðuðu sér eða framganga manna, það var mikið pólitískt yfirvald sem vaktaði, kvartaði stöðugt, pikkaði í menn. Þannig að ég ekki bara, og hef aldrei gert, ég hef aldrei mála bara rósu eða mynda fortíðin og þetta hef allt verið gúti, sko, allt verið í góðu lagi. En það var margt vel gert og margt miklu betur gert en núna. Já. Einhvað síður. Já. Skilur við mig? Já, einmitt. En það var, sko, umfjöllun alþýðu fólk og kjör þess að því og samstöðinni. Já. Það kannski fór ekki mikið inn í fréttinan, hins vegar það var mikið viðtöl við fólk út á landi og út allt sem að góðir útvarpsmenn og sjónvarpsmenn tóku og svo framvegis. Men höfðu sína leiðir. Höfðu sína leiðir og það var ég held að hafi birst í fréttum alls konar sjónarmið, trilukalla og alls konar fólks stöðugt og það var mikil umfjöllun atvinnuhætti og atvinnuvegina. Já. Sjávarútveg og svona aflabrögð og það voru fréttaritarar allt land. Þannig að þvíliti var útvarpið nálagt almenningi, vil ég nú halda fram á þessum tíma. En það fór ekkert svona í bakherbyggin mikið. Hvað þá undir sæng eða eitthvað, eða það var ekkert að afhjúpa mikið, sko, en það var til dæmis þegar biskupsmáli kemur upp. Að þá náttúrulega þurftu þeir félagi mínir sem voru að fjalla mest það. Ég var ekki í þeim hópið þá, en að það þurfti mikið hugrekki bara að takast á við svona erfitt mál sem var svo erfitt að tala menn höfðu bara aldrei talað svona mál. Einmitt. Og allt sem stöðugt í fréttum í dag, heimilisofbeldi og meðferð á ungu fólki og kúgun og ógnir, sko, þetta náttúrulega var miklu minna af. Og að því leyti þurfti að verða breytingar. Máttu alveg verða breytingar. En hins vegar kannski svona mörg prinsip sem að við lærðum í þessi gömlu, sko, þau kannski ættu ekki öll að víkja, sko. Það að vanda sig og hafa það sem sannara reynist og svo framvegis og fara sér aðeins hægt og gæta því að reyna að særa fólk ekki að óþörfu, sko. Menn hafa svo sumpart aðrar skyldur þegar vinna hjá almannaútvarpinu en öðrum fjölmiðlum. Já, en í millitíðin hefur orðið til, sko, þessi samfélagsmiðla þróun og með allt annari tegund af fjölmiðlun sem gengur út á að sækja mikla umferð og þá freistast menn náttúrulega til þess að stilla út í gluggana eitthvað sem vekur athygli. Ríkisútvarpið hefur náttúrulega fetað þá slóð eins og já, en ætti að gera það síður og það, maður hefur náttúrulega lifað alls konar tíma í þessu. Ég var fréttastjóri í Hruninu og það voru ekki skemmtilegi tímar. Og við vorum stöðugt undir harðri gagnrýni fyrir að ganga á langt of nærri mönnum sem áttu peninga og höfðu farið með peninga
og það var verið að krefjast svara og svo hinvængin fórum við ekki nógu langt, fannst þeim sem hafðu mist allt og voru alveg brjálaðir út á götunum og þið eru aumingjar og akkur bara takið á ekki og hengið á. Þú veist, þetta voru, þannig að það þarf að vanda sig við svona aðstæður og þú getur ekki látið almenningsálitið bara sveifla þér alveg eins og pendúl, sko. Nei. Sko, það heyrði stundum á þeim tíma, á því tímabili sem að ég fer svona mest að fylgjast með fjölmiðlum og verð hef daglegt lifibrauð af því að vera blaðamaður og fréttastjóri uppstyttulaust, þá svona, ég held ég geti sagt alltaf við í ritstjórn Tímans og Dagstímans á 10. áratug síðustu aldar, við höfum rætt það og haft á tilfinningu að Ríkisútvarpið væri ágætlega mannað vegna þess að útfarsfréttahlutin, hann væri aðeins til vinstri og sjónvarpsfréttahlutin hann væri aðeins til hægri og svo kæmi þetta bara svona saman og næði ágættum balans og ég veit að sko, þú kannt að svara nei, þetta er ekki þannig, við vorum allir bara hlutlausir en samt ertu náttúrulega orðin það þroskaðar að þú veist að meðvitað eða ómeðvitað þá eru það bara svona lífsýn okkar og skoðanir sem einhverju hérna marki ráða fréttavali og römmun, sennilega. Já, sko, ég get alveg staðfest það að út frá sín stjórnmálakerfisins, af því ég vann bara nálægt því og kynntist mönnum þar, bæði fyrr og svo síðar og heyrði hvað menn hugsuðu og sáu og fekk að finna það á eigin skinni, að þá leit stjórnmálakerfið dálítið þannig á að fréttastofa útvarpsins væri svona framsókn og vinstra megin og sjálfstæðismenn væru svona með yfirhöndina yfir fréttastofu sjónvarpsins. En það þýðir samt að sjálfsögðu ekki að þetta hafi bara verið tær skipti. Það er ég ekki að segja og myndi aldrei segja og það var ekki þannig. Og það var þetta ráðið fólk bara sem var fagfólk og fréttastjórinn hafði trú á og svo framvegis. En þetta var meira svona upplifun og skynjun pólitísku aflana og kannski tilætlunarsemi þeirra. Og þegar ég kynnist þessu batteri, sko, þá sá við samvinnuskólamaðurinn Kári Jónasson með fréttastofu útvarpsins og svo vesturbæingurinn og vinur minn Bogi Ágússon með sjónvarpið, sko. Og ég kem inn þarna eftir miklar breytingar. Það var stofnun Stöðvar 2 þannig ég seinnipartinn 86 og 86 og 87 þá sem sagt kemur alveg inn 86-7 að ryðsti nýr hópur af fréttamönnum inn á alla miðla því það bara vantaði, það bara opnuðist færi, það bara kom ný fréttastofa, hugsaðu þér, bara full mönnu ný fréttastofa og þá bara opnaðist náttúrulega urðu til störf á miðlunum sem fyrir voru og ég vann nú fyrir sjónvarpið líka 88 þannig að maður kynntist þessum hópum báðum og þetta var þetta voru blómatímar. Þetta voru blómatímar og við söknum þeirra ennþá. Já, þetta náttúrulega bara forréttindi að hafa lifað náði skotti á þessum blómatímum þegar voru mörg blöð sjónvarpsstöðvar fullbúnar útvarpsstöðvar Bylgjan kom líka náttúrulega margar stórar öflugar ritstjórnir og það eru ritstjórnir á öllum þessum stöðum að vinna bara við sitt fag sem var útvarp eða sjónvarp eða blöð svo lendi það á mér seinna að þurfa einhvern veginn að fá menn sem var náttúrulega tendens allan heim að láta sama mannin vinna bara allt útvarp, sjónvarp og vef einmitt. Og ég fór á margar ráðstefnur þetta sem átti varla að vera hægt en þetta bara varð að gerast, sögðu menn og það náttúrulega var dálítið magnað að lifa þessa umbreytingu en ekki bara gaman, sko. Og þetta er sko svo gjörsamlega ólík veröld þeirri sem við lifum þessa dagana því auk þess sem þú nefnir, sko, þá eru líka margir aðrir sprotar eins og mánaðaritt ansi öflug, það koma viku gagnrýnu rannsóknar blöðin og hérna allt saman bara
Mikil blómi. Mikill blómi. En áður en við förum í stöðuna eins og hún í dag, þá, þetta var náttúrulega hasar hjá þér, þetta var nú ekkert alltaf neitt svona elsku mamma og bara rólegur tími. Eitt málið var náttúrulega þegar átti að ráða fréttastjóra sem að starfsmenn Ríkisútvarpsins voru mjög ósáttu við og ég var hluti af þeim starfsmennum og við bara gerum stræk. Við bara svona nei takk. Fyrir 20 árum? Já, fyrir 20 árum. 20 ára síðan? Já. Vá, hvað tíminn líður hratt. Upp úr því varst þú síðan ráðinn sem fréttastjóri. Eitthvað svona í retrospektinu fyrir ekki að ég sletti, eitthvað í endurlitinu þegar við horfum aftur, var þetta, voru við algjöru viðbjóður, þessir fréttamenn Ríkisútvarpsins að bregða svona við eins og við gerðum? Nei, voru það ekki. Nei. Og ég hef auðvitað séð viðleitni til þess að endurskrifa þessa sögu. Þess vegna spyr ég. Já, og ég ekki sammála þeirri endurskrift. Nei. Hins vegar geta menn nefnt einhver dæmi það að einhverjir hafi farið offari. Já. Og verið mikið niðri fyrir. Ég var ekki fréttastjóri í þessu máli. Þegar fréttastjóri málið gekk yfir, þá var nota bene, það ekki ég sem fréttastjóri. Það ekki ég sem ákveð hvað tekið til umfjöllunar. Eða hvernig viðtölum stýrt og svo framvegis. Ég bara almenn fréttamaður, ég var meira segja svolítið til hliðar, ég var með morgunvaktina. Já, sem var þá nýr þáttur búin að vera 2 ár. Búin að taka þetta fræga viðtal við Davíð Oddsson í fyrsta þættinu. Þvílíkur hvalreki. Já. Hvað voru það? 300 milljónir sem að Jón Ásgeir hafði búið á? Það var eitthvað svoleiðis, og Davíð kvaddi þá, það var í mars 2003 og þú férst eitt skúp, sagðan, og kvaddi. En þarna var ég sem bara ánaður í þeim þætti og þegar þetta fréttastjórnmál kemur upp, eða ég sækjum eins og augljóst og fleiri þetta starf, og það þessi viðtöl sem voru tekin við þennan nýráðna fréttastjóra sem að hafa vakið hörðustu viðbröðin. Og ég held að ég hefði ekki tekið viðtalið eins og það var tekið. Nei. En það auðvelt að segja svona, en kannski var mörgum og mikið niðri fyrir og við vorum hrættum að pólitíkin væri að kæfa eðlilega vinnubröð Ríkisútvarpsins. Það var mikið í húfi. Og það var gríðarlega mikið í húfi og þetta varð að stöðva þetta. Að flokkarnir gætu bara farið með þetta eins og herfang. Að óreindur maður væri ráðinn fram yfir þarna marga þrautrenda menn sem var alveg vakt að velja á milli, sko. Og Friðrik Páll Jónsson var þarna starfandi fréttastjóri og augljóslega virtist að hann ekki koma til greina. Nei. Og þá voru það þá einhverjir aðrir sem kom hugsanlega til greina og uppfylltu alla kröfur og fengu. Við vorum sett í próf og þetta var þrautkanna. Og Auðun Georg hafði lent mjög neðarlega í mati á sem sagt gæðum umsækjenda eða hæfni fyrir ekki og hæfni umsækjenda. Já, en hann hins vegar bara hafði fullan rétt á að sækja þessa vinnu. Já, það var ekki honum að kenna að þau vildi ráða hann. Og ef að honum var lofað einhverju, þá það ekki okkar að segja til það, sko. Nei. En hann ráðinn og hann stóðst ekki pressuna. Nei. En það bara upp á hann stóðst ekki þessa pressu. Þetta mikil pressa að vera fréttastjóri. Og hvað þá í óþökk einhverja ráðandi afla eða sem voru starfsmenn að þessu litið voru með auðvitað mikil andstæða þar. En starfsmenn ekki ráðandi afl. Það ráðandi öflin sem stjórnmálin sem studdu hann fekk stuðningi útvarpsráði og orð sem fjallu þá ráðningu meðal annars frá mér og fleirum sem voru bara umsækjendur fóru fyrir brjóstið á mörgum en ég stend við allt sem ég sagði þá formann útvarpsráðs og hvernig að þessu var staðið og svo rifjaðu upp fyrir mér hver var formaður útvarpsráðs? Gunnlaugur Sævar. Og svo var náttúrulega Markus Örn undir mikil pressu þarna, hvað ætti að gera og morguninn þá hringir hann í mig og segist alltaf bjóða mér þetta starf eftir að Auðunni gengin frá borði og
ég náttúrulega var ansið hissa en þekktist búið. Já. Og þá var ekki aftur litið. Nei. Fékkst nokkur góð ár afsakaðu og svo kemur einmitt hrunið sem þú talaður áðan. Og þá kemur... Við vorum sérst bara kortir í hrun, þá hafði ég fengið það verkefni að sameina fréttastofuna. Já, akkurat. Og það hafði fengið nokkra mánaða svona leynilegan undirbúning. Ég hafði nú verið, nokkur árum áður hafði ég kynst nokkuð vel sameinuðum fréttastofum eins og Írar ráku alla tíð eina fréttastofu útvarps og sjónvarps. Þannig að ég fór og kynnti með það, hann ég vissi nokkuð veginn hvernig þetta var. Og við fengum hann að sömurinn. Fyrirgeðu gríp fram fyrir þér. Var það fagleg ákvörðun eða hagræðingarleg? Það var bæði. Bæði? Peningamaskinan í RÚV auðvitað sagði þetta of dýrt að vera með tvær fréttastofur. En jafnframt var þetta dálítið þróunin og það hafði verið starfrækt fréttasvið sem Bogi Ágústsson var yfir. En ekki tekist að sameina fréttastofunar. Þær voru litu áfram á sig sem sjálfstæðar einingar. Já. Og jafnvel samkeppni þar á milli. Já, Páll Magnússon ráðinn og telur það ekki bærilegt að hafa þetta svona. Það verður bara stíga skrifið til fulls, þetta verður bara að vera einn fréttastofa. Það er Páll sem að boðar þessa breytingu. En skilyrði var það að það ætti ekki mikið að breytast. Það ætti ekki að segja neinum upp og það ætti áfram að starfa útvarpsfréttamenn og sjónvarpsfréttamenn og þetta ætti alltaf ganga mjúklega fyrir sig. Já. Miskust í fyrsta kastið alveg meðan þangað til menn væru svona búin að fóta sig á breyttum aðstæðum. En svo bara kemur hrunið bara örfáum dögum seinna. Þá bara Lehman banki og svo bara allt í vitleysu, Glitnir og þetta var alveg hræðilegt og bara fljótlega sá við fram á mikið niðurskurð og sama tíma voru við að sameina okkar krafta og byggja upp nýja fréttastofu. Já. Og gekk bærilega en ekki sásökulaust. Nei, hvað leiði langur tími þangað til þú þurftir að bregða uppsagnar og niðurskurðar hnífnum á loft? Ég man það nú ekki alveg upp á mánuði, ég myndi segja kannski 3 mánuðir eitthvað svoleiðis. Ég held að það hafi byrjað bara, þetta var í september og svo hafi verið í desember minni mig fyrstu uppsagnir og svo bara áfram Það væntanlega verið svona aukalegur sársauki fyrir þig til dæmis að þarna urðu mikla breytingar á svæðisstöðunum og ekki síst á Akureyri og þarna neyðist þú til þess að segja upp bara vinnu þínum til langs tíma, ekki satt? Jú. En það er náttúrulega útvarpsstjóri á hverjum tíma sem að ræður og rekur formlega og sérstaklega þegar mér er að brottrestur þá er það ákvörðun útvarpsstjóra. En það lendir á mér sem fagmanni og næsta yfirmanni þessa fólks að bera því tíðindin. Þetta verið erfiðu tími? Þetta var alveg gríðarlega þungur og erfiðu tími. Þó að ég vil ekki leggjast í einhverja sjálfsvorkun vegna áfalla sem aðrir urðu fyrir, að þá var þetta mjög erfitt og þetta náttúrulega var bara þungbar tími. Og eins og þú segir að þurfa að velja á milli fólks allt saman, vini mínir, félagar, fólk sem ég hafði unnið lengi með margt á því og svo framvegis. En maður reyndi að vera heiðarlegur við sjálfan sig, búið til einhverja reglur, fylgja starfsreynslu og einhverju slíku Það er líka annað sem að margir kannski hópi og verja meginhagsmunina sem var vaktin, þú nefnir svæðisstöðurnar. Menn áttu ekki auðvitað með að skilja það á svæðisstöðunum að það er ekki hægt að segja upp bara línulega hægt og bítandi á fréttavakt þá getur hún ekki verið fréttavakt. Það þarf að ákveðin mannskap til að fréttavakt gangi upp. Og það var komið alveg inn að beini þar. Svo er ein vídd í þessu sem að kannski áhorfendur og hlustendur sem ekki hafa starfað við fjölmiðlun átta sig ekki á að það verða til svo miklar tilfinningar í þessu. Þetta ber fólk svo mikið saman á samhendi ritstjórn. Stressið, hraðinn, álagið að það verða til oft mjög svona
fallegar og góðar tilfinningar manna á meðal. Þannig að sko að ritstjórn getur upplifað mikinn svona systkina brag og það ekki til að einfalda svona mál sko. Nei, og sá sem segir upp, hann getur aldrei veitt allar upplýsingar. Nei. Vegna þess að fjöldauppsögn bara fjöldauppsögn. Hún er skýrð bara af með fjármálalegum ástæðum. Og þú mátt ekki fara í einhverju smáatriði af hverju þessi eða hinn valinn, skilurðu. Nei. En auðvitað eru einhverjar ástæður á bakvið. Það eru rannsóknir á bakvið það. Já. Það eru athuganir sem byggjast á einhverju sem einhver hefur sagt eða einhver reynsla sem hefur verið miðlað til viðkomandi sem þú mátt ekkert vera að vísa í af því það eru persónlegar og leynilegar upplýsingar, getur við sagt. Viðskiptaráð var náttúrulega með úttekt daginn þar sem hún var að bera saman stöðu einkarekinna fjölmiðla við Ríkisútvarpið og þar voru þeir að birta myndir, gröf að þarna þú lendir í því, getur maður sagt, að þurfa að fækka þarna blaðamönnum á Ríkisútvarpinu, fréttamönnum en svo hefur línan aftur legið upp á við síðar og við erum svona, þá kannski færum við okkur aðeins áður við förum þangað að spyrja þessu út í þín. Ég réði nokkra þessa sem voru látnir fara aftur sko. Aftur, já, þú fékkst heimil til þess. Já. En sko, hvenær sagðirðu svo skilið við Ríkisútvarpið? Það var 2019. Varstu sattur lífdaga, gekkstu pirraður út eða? Sko, við fengum nýjan útvarpsstjóra. Magnús Geir Þórðarsson sem hafði verið fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í stjórn útvarpsins og fékk augljóslega það verkefni þegar hann ráðinn útvarpsstjóri að hreinsa til, að breyta. Og þú veist hvað ríkisstjórn var þá, það var náttúrulega Sjálfstæðisflokks og Framsóknar. Og ég er einn af því sem að hann vill losna við. En svona með vissum harmkvælum, hann vill bjóða mér eitthvað annað og svo framvegis. Og einhverja yfirmannsstöðu, en ég taldi er einhvern veginn þannig gerður sko að hans góðu boð sko, mér bara kunni ekki að meta þau og mér fannst einhvern veginn eftir allt sem hafði ágengið og ég hafði þurft að segja fullt af fólki sko að mér fannst ekki rétt að ég færi að bæði hvort ekki að gera mjög miklu fórnarlambi þar að taka einhverja aðra yfirmannsstöðu og einhvern veginn feita út þannig svona í einhverju establishmenti þarna. Nei. Og þáði freka boðum að fara aftur í útvarpið og fara í endurvekja morgunvaktina sem ég gerði og var þar í næstu árin og hvað í 5 ár og þangað til að mér fannst orðið gott sko og hætti og vildi bara gera eitthvað annað, vildi fara í eitthvað annað. Ég er nú ekki með mikið pólitískt net og margir kannski myndi að halda annað eða Ég verð að nefna það sko, hægri öflin voru stundum eitthvað reyna að spyrða það við Samfylkinguna sem var algjört kjaftið, það var ekki. Jú, ég er náttúrulega bara svona krati, old school krati sko, en ég er ekki í Samfylkingunni eða neinstað bundin. Ég hins vegar hafi verið með Vilmundi Gylfasyni í bandalagi Jafnaðarmanna á sín tíma og þar á undan starfaði sem ungur alþýðuflokksmaður, þannig að liturinn var komin til eilíðar sko. Það má álykta að það hafi nætt meira þig en ef þú hefði verið meira til hægri. Algjörlega klárt. Já, það er klárt. Það er bara klárt sko, og ég fekk að heyra þetta oft frá málsmyndandi mönnum sko, þau bara alltaf flettu manni upp sko. Og það fællin hérna í Valhöll sko, bara með þetta sko. Og maður er oft myndur á þetta, bara 18 ára hafa gert eitthvað eða 20 hafa gert eitthvað, þú ert bara það er bara litið nánast eins og bara maður sé bara stimplaður forever sko.
og ég ekkert að reyna að flýja lífskoðanir mínar. Ég einhvers konar jafnaðarmaður, frjálslyndur jafnaðarmaður. Sem ég held að sé fínasti grunnur fyrir blað og fréttamaður. Já, ekki verið. En ég réði fólk úr öllum skoðanahópum samfélagsins. Já. Og læt það ekki ráða minni för. Nei. En þarna var verið að hefna einhverja harma. Já. Vil ég segja, og ég kannski segi þá sögu einhvern síðar. Já. Og eftir hrunið og meðferðin á því öllu saman. Já. Og að ykkar fréttaflutningur hafi stygt of ákveðin öfl. Já, var bara þannig. En sko, hins vegar í staðinn fyrir að setja sér það, sko, vera næstu 3-4 árin að berjast að halda þessari stöðu og sem ég hefði getað kannski gert, sko. Já. Sótt bara hana. Já. Hún var auglýst, sko. Já. Og þá gerði ég hvorki sjálfum minni og öðrum það. Nei. Og einfaldaði bara eftirleikinn fyrir minn eftirmann. Að sitja ekki uppi með mig eða þessa sögu. Já. Og ákveða að stíga til hliðar. En ég var ekkert sáttur. Nei, ég var ekki sáttur. Og þetta var ekki, manni fannst þetta ekki réttlætt talning. Það er ekki tilneitt, af því að þú ert nú skáld, sko, það er ekki tilneitt póetískt réttlæti þegar það kemur að þessu, sko. Nei. Og þetta er stóra ástin í lífiðinu, Ríkisútvarpið. Já, og ég vildi ekki skaða það meira en sko þörfar á. Nei. Þetta var eins og segir stóra ástin þannig við hliðin á raunverulegum ástum mínum að þá er þetta svona atvinnulega mikil, áttið gríðarlega stóran hlut í mér. Já. Og áeiginlega enn, sko. Já. Og þetta var bara svona, það er svolítið rifið úr manni hjartað, sko. Já. En það var svona vand með farið, sko, að láta það ekki einhvern veginn svona yfirskikja lífið, sko. Nei. Veist hvað ég menna? Já, ég veit hvað. Og svo bara einhvern veginn höfðu margir bara haft það skítt og maður hafði þurft að taka erfiðar ákvarðanir sem komu illa við marga og þá var mér engin vorkunn, bara alls engin. En þannig að ég fór niður á jörðina, niður í kjallara bústalega, sem var þátturinn, var sendur út þaðan og hafði gaman af í 5 ár og þá hitti ég allt þetta fólk bara í beinu samtali, sko. Davíð Oddsson, Bjarna Ben og alla þessa sem komu bara til mín á morgnana, sko, og ég tók myndir af þessu fólki og sett inn á netið og var þá veffréttamaður sem ég hafa aðeins stofnað yfir þarna en mér fannst það gaman og nú nýtt ég þess að vera veffréttamaður aftur. Já, einmitt. Á FF7. Akkurat, við skulum bara afgreiða það áður en við tökum loka hnykkinn í þessu spjalli sem er staða fjölmiðlunar í dag. Hvað ertu að gera sér? Já, félagi minn Kristján Sigurjónsson sem rak vefmiðlinn turisti.is sem er miðill sem sinnti ferðaþjónustu, ferðamálum, flugi og öðru slíku. Já. Hann hreinlega bauð mér. Ég var starfandi ráðgjafi á þessum tíma, stuttan tíma, reyndar var eiginlega COVID allan tíman, þannig að það var svolítið skrýðin tími á Aton. Já. Og vann þar meðal annars fyrir Ísafja og dálítið og að uppbyggingarverkefnum á Keflavíkurflugvelli með breskum ráðgjöfum þar. Já. Og mínu samstarfsfólki á Aton góðu og hann sem sagt hringir í mig og býður mér að spyr hvort að ég væri til í þetta. Já. Og svona byrja svona fyrir aðeins að tala utan að því og ég hugsaði mig stuttum og sá fyrir mér, heyrðu, þetta væri bara sniðut. Að fara bara aftur, fyrir ekki Kristján, sko, bara aftur á skólablaðið, sko, bara mér á jörðina með honum einum og svo færum við bara að skrifa eins og brjálæðingar hennar litla miðil sem við gerum. Við breyttum síðan fyrir rúma ári nafninu í FF7, frásagnir og fréttir alla daga. Já. Og það er svona nútímalegt til þess að hafa bara svona gott veffang. Og er þetta áskriftar? Þetta er áskriftarmiðill og við höfum svona víkkað, við höfum fjallað meira almennt viðskipti, alþjóðamál, umhverfismál. Já. Og því að ferðaþjónustan ein og sér, það er bara ekki hægt að fjalla hana lengi ein og sér. Hún snertir alla fleti samfélagsins, náttúrunnar, umhverfisins. Þannig við erum að stækka þetta. Og þetta er hreinn og tær áskriftarmiðill, það er 2/3 á tekjunum eru áskriftir, 1/3 eru auglýsingar, það er ekki meira.
og við höfum vaxið mjög hratt á þessum árum, en þetta auðvitað ennþá mjög lítill á þessu ári, mjög lítill miðill auðvitað, en með sitt sérsvið og sýnist þér þetta gangi? Það voru mjög gaman. Sýnist þér þetta rekstrarmódel gangi, vegna þess að ef það gengur þá gefur það okkur hinum kannski ákveðna vonum fleira. Já, sko, þetta kannski síðast í kaflinni því sem við ætlum að ræða, sko, að sko reynsla af þessu sýnir mér hvort sem að FS7 lifir eða ekki, eða hver framtíðin verður þar, þetta eru ofurlitlir peningar, við þyrftum að stækka af því við þurfum að vera fleiri og það er gott að geta að fara í frí til dæmis þá leysir einhver mann af og svona og sérstaklega á þetta við Kristján vinn minn sem er búin að slíta sér út á þessu mjög lengi og bara alltaf einn og sér og vonandi hef ég eitthvað að geta hjálpað honum en þetta allt og þröngt. En það dálítið stór stökk að fara upp í að geta ráðið 3. og 4. mann þegar við til dæmis færðinga ríkistyrki, sko. Þið fáið ekki ríkistyrk? Við fáum ekki ríkistyrk vegna þess að við erum bara 2. Það þurfa að vera 3 sem alveg einhver furðuregla og það sama regla og sko í Skandinavíu víðast. Já, þar sem eru aðeins fleiri íbúar. Að búa aðeins fleiri, en hér bara var þetta einhvern þýtt eða eitthvað og þetta mjög kjánalega regla. En þá heldur ekki að reka fjölmiðla bara með ríkistyrkjum. Nei. Og mér finnst náttúrulega megin feill, að þú spyrir lærdóm að þessu, megin feillin sem verið að gera hér í fjölmiðlum að treysta ekki á áskrifendur. Þetta straumurinn allan heim. Fjölmiðlar sem ætla sér einhverja framtíð verða að vera með áskrifendur. Ef þú ætlar að vera með opið, eins og hér bara fjölmiðlunina langstærstum hluta, Ríkisútvarpið, MBL, Vísir, þetta bara allt opið, galopið, Samstöðin, allt galopið og að maður tala ekki DFF og svona, þetta náttúrulega þá ertu búin að venja fólk á það að það bara þurfi ekki að borga neitt, þetta sé ekki vara eða þetta sé ekki pródúkt, sko. Þetta sé bara eitthvað sem í loftinu og getur bara náð í og það ekki að borga neitt fyrir það og þetta náttúrulega leiðin til dauða og enda sérðu það bara. Fríblaðið dó og svo heldur þetta bara áfram og það bara þrengist að. Já, og auglýsingaféð sem til skiptana innanlands leitar í ríkari mæli út fyrir landstæðinu. Heldur betur og Ríkisútvarpið kann sér ekki hóf, finnst mér, yfir þessar aðstæður. Það til dæmis, ég ekki sáttur við það til dæmis að það séu langar uppskriftir úr frétta viðtölum eða viðtölum, bara viðtölum almennt, inn á vefrúf. Þetta, menn passa sig á þessu annars staðar á Norðurlöndunum, sko. Á öðrum ríkismiðlum. Já. Hér er þetta bara opið. Já, þau eru svolítið gráðug. Þetta of langt gengið. Sko, útvarp, fínt. Sjónvarp, fínt. Leifum, blöðum, tímaritum, vefmiðlum að vera með skrifaðan vefteksta. Jafnvel podcast, við getum líka rætt þau. Já, sko, þau gæta sín ekki að hafa hóf á þessu. Nei. Hverju erum að kenna? Ég náttúrulega var sjálfur örugglega alveg eins í sjálfu sér. Taldi bara Ríkisútvarpið væri alfa og omega í heimsins og tilverunar og við ættum bara að gera allt sem við gætum til að hafa þjónustuna eins góða og hún gæti mögulega orðið og það alveg skiljanlegt. Og það þá stjórnar Ríkisútvarpsins kannski, ég veit ekki hvort hún má skipta sig þessu, ég held að hún fari bara yfir reikninga í dag. Já, það nefnilega alltaf það. Það eitthvað mjög skrítið. Við bölluðum útvarpsráðið á sínum tíma, en kannski var nú eitthvað gott við það, en núna þetta eins og allt í einhverju limbói bara. Já, það allavega, sko, hún mátti nú hætta svona leiðilegri afskiptasemi, eða það mátti hætta leiðilegri afskiptasemi útvarpsráð, en það vantar svona kannski að það sé svona einhver svona, stjórn eða ráð eða eitthvað sem ræðir svolítið dagskrárstefnuna og hlutverkið. Hvað minn eiga að gera og svo framvegis. Og það vantar mikið upp á það. Mér finnst líka áhugavert að sko útvarpsstjóri sem nýbúið að ráða aftur til 5 ára, hann fór í eitthvað viðtal og lýsti þar áhuga sínum á að fara í pólitík og gerast þingmaður Sjálfstæðisflokksins og hættir svo við það og
og vill fá að vera aftur í 5 ár og útvarpsráð með einu atkvæði, þá fannst það í lagi. Mér finnst ekkert endilega eðlileg ákvörðun. Nei, mér finnst þetta ekki gott. Nei. Og ég held að útvarpið hefði bara gott af því að þessar stöður væri bara auglýstar með eðlilegum hætti eftir 5 ár. Sérstaklega af því að þetta mjög umdelt tímabil núna baki. Já, þá getur hann bara sótt með annara. Og ef hann bestur af þeim sem sækjum, þá væri hann bara endur ráðinn og það allt í lagi. En þetta eitthvað svona furðuverk og fjölmiðl á ekki að búa við þetta að svona sé ykkur embættismannaregla menn geti bara haldið áfram. Nei. En ég ekki að leggja mat á að hann sjálfan, ég bara segja að reglan ekki góð. Akkurat. En sko þessi stjórnunarvandi innan RÚV hefur svo sem verið mikið til umræðu meðal annars í þessum þáttum hér við þetta rauða borð. Mjög margir viðmælendur mínir hafa nefnt það sem að... stjórnunarvandi og RÚV? Þeim finnst það. Viðmælendur mínum í þessum þáttum, þeim hefur oft orðið tíðrætt stjórnunarvanda. Mannaráðningar, fréttamanna og svoleiðis að það sé ekki verið að staffa sem skildi og það séu svona... Ég hef sjálfur kallað Ríkisútvarpið svolítið klúbb í seinni tíð. Mér finnst þetta að vera orðið aðeins og kósí sko. Miðað við þessa 10 milljarða sem Ríkisútvarpið fær og miðað við þá hófsemi og svona Ríkisútvarpið þarf að vera sómakært, það þarf að einmitt að virða erfiðar aðstæður annara starfsmanna sem eru blóðir frá móti kvölds fyrir lítið fé á einkamiðlunum sem að rísorsa þeirra eru allir að svona verða að engu. Mér finnst, ég ekki hrifinn af rekstri Ríkisútvarpsins núna og flestir viðmælenda minna því miður við þetta borð hafa lýsum skoðun síðan áramót. Þú fær mér nú ekki langt út í þetta fen sko, gamall Ríkisútvarpsmaður og sjálfur gamall yfirmaður, þannig að það ekki við hæfi held ég að ég sé að segja mikið um þetta eða leggja dóm á störf eða hæfni eftirmanna minna eða gamalla félaga sko. Nema bara ég get sagt að mér finnst umfang Ríkisútvarpsins eðlilegt að mörguleyti af því við þurfum grundvallar þjónustu. Við þurfum heila fréttavakt. Nú ég ekki að tala um hvernig hún mönnuð eða neitt, en við þurfum innlenda fréttavakt sem sinnir fréttaþjónustu á Íslandi á íslensku fyrir Íslendinga og þeir eru nú meira sér konni með pólskar fréttir og svo framvegis og enskar og þið besta mál og við þurfum að sinna menningunni vel og svo framvegis. Þannig að þetta kostar ákveðið umfang. En það ekki eiland, Ríkisútvarpið ekki eiland. En það mætti sína kannski meiri tillitssemi, já eins og ég nefndi áðan að gerast ekki vefmiðill líka. Það ekkert klárt það í lögum Ríkisútvarpsins að það eigi að vera vefmiðill. Það má reka vefþjónustu en það lítið skilgreint. Öll orkan eða allt blekið í lögunum fer í að skýra hlutverk þess sem ljósvaka miðl. Það augljóst að hálfu löggjafans að þar aðal áherslan. En það í vaxandi mæli að færast yfir í það elta straum tímans að gerast bara vefmiðl af því að hvað? Jú, af því að færri horfa í línulegri dagskrá eða hlusta í línulegu útvarpi og ná í þetta á netið. Og þetta ákveðin tilvistarvandi sem ég finnst skömm að ríkisvaldið, eigandinn fyrir okkar hönd almennings hafi ekki farið betur yfir. Ég ekki einn af þeim sem segja að það að leggja niður Ríkisútvarpið eða svipta það öllum tekjupóstum og þá bara fari peningarnir allir í einhverja aðra góða staði innanlands. Það ekki þannig. Ef að Ríkisútvarpið færi ekki að auglýsa eða auglýsingar verða teknar út úr Ríkisútvarpinu, þá fer ekki það auglýsingar í sko heimildin og samstöðina. Sko. En kannski samt einhver hluti. Einhver lítið hluti og það getur vel verða með eitthvað takmarka þetta. Ég sjálfur ekkert að útiloka þá hugmynd. En ég bara vara við því að það sé einhvern svona skyndilausn. En auðvitað auglýsingar til ama í stóri hluta af dagskrá Ríkisútvarpsins. Allt og mikið af auglýsingum í sjónvarpi og svo framvegis. Kynningar endalausar á eigin dagskrá. Hefur reynt að horfa á línulega dagskrá í sjónvarpi. Þetta alveg rosalegt. Já, og ég man eftir einu svona mjög trublandi atriði þegar við vorum nú að tapa einhverjum handboltaleik illu heilli á síðasta stórmóti. Og maður beið eftir í hvað þetta var leikurinn sem að allt var undir
og maður beið sko með öndina í hálsinum að heyra hvort sérfræðingarnir í settinu myndu blása manni nýrri von í brjóst að í seinni hálfleik þá myndu við hérna ná að snúa þessu við. En það var bara eiginlega ekkert pláss fyrir talað orð í hálfleik því auglýsingarnar voru svo gegndarlausar. Þarna verða Íslendingar brjálaðir yfir eigin almannaútvarpi, yfir eigin ríkisútvarpi. Mér þótti alltaf tíma að ég var yfirmaður á ríkisútvarpinu, markaðsdeildin, auglýsingadeildin vera of ráðandi, vera of stýrandi og þeir hagsmuni vera of einhvern veginn hafðir í forgangi. Já, ekki hefur það nú skánað síðan. Nei, og þetta fannst, ég náttúrulega var ritstjóri í dagskrárhlutanum og þeir náttúrulega eiga að pirra sig á þessum hlutum, og þarna múr á milli og maður hafði ekkert þetta að segja, maður mátti ekki hafa neitt þetta að segja og vil ekki hafa neitt þetta að segja, en maður getur sagt það eftir á auðvitað fannst manni þetta að vera of svona rúmfrekur svona faktor eða hvað maður segir svona, og ákveðin breyta í allri myndinni hvort að það skili hagnaðið ekki sko. Og menn alltaf að reyna að halda upp í þetta stóru batteri og þurfa þá þess og þessa peninga og stöðut svo aftur verið að skera niður sko rekstrarféð á móti sko og það aldrei neinn trygging fyrir því að það haldist bara og ríkisútvarpið og stjórnandi þess alltaf skítrættir sko ef að auglýsingarnar skorna niður og þá bara fari hitt líka sem sagt skatturinn en ef menn hefur fullviss þetta til langs tíma hver fjárhæðin hvað til skiptana, hún verðtryggð og svo framvegis eða einhvers konar verðtryggingar eða hvað maður kallar einhverjar leiðréttingar til langs tíma, þá fengjum við betri og svona stefnu til langs tíma. Já. Mér langar í lokinóðin að búið að vera mjög gaman og forvitnilegt að heyra í þér og kæra þakkir fyrir að koma til okkar á samstöðina, en mér langar í lokin að reyna svona að velta upp einhverjum leiðum með þér hvernig við getum aukið líkurnar á því að Íslendingar myndu sættast við hugmyndina að greiða áskrift fyrir fréttir og fréttatengt efni. Sérðu einhverja svona formúlu fyrir því? Nei, þá var ég nú örugglega í öðru starfi ef ég fundi formúluna. en ég hugsa þetta alla daga og lesa þetta flesta daga og það gríðarleg gerjun í fjölmiðlun í heiminum. Ofboðslega óvissa hvert stefnir. Netið hefur þýtt það að fjölmiðlum hefur fjölgað einhverju miðlu sem við getum kallað fjölmiðla, svona media outlets, svona upp á ensku, gríðarleg fjölgun og flestir eru auðvitað að berjast og meira þess að stór nöfn eru líka að berjast en þeir eru bara stærri markaði við. Það mikil barátta gott fólk allstaðar nema kannski síst hér á Íslandi. Og af því að hér ekki hægt að borga fyrir það. Einmitt, og við ölum upp sko blaðamenn, góða blaðamenn til þess að sjá á eftir þeim í önnur störf. Sko, ég held að mjög slæmi hlutir eftir að gerast áður en þetta fer að batna. Það gríðarlegu ruglandi í gangi og það eru margir að reyna að spilla því sambandi sem svona heiðalegu góðu sambandi milli þess sem býr til frétt og þess sem að neytir hennar eða les eða hlustar eða horfir með alls konar ruglanda og þessi ruglandi á eftir að aukast held ég á næstu árum sko og menn munu nota gervigreind og ýmsa hluti til þess að búa til alls konar vitleysu. En á endanum verður alltaf þörf á réttum, góðum, allavega heiðarlega unnum upplýsingum. Það er ekki alltaf réttar, en það eru eins heiðarlega unnar og menn höfðu vitneskju á þeim tíma sem að þær eru unnar, ekki satt? Eftir bestu samvisku. Þá verður spurt, hverjum treistiru? Treistiru honum með henni eða treistiru þessu með þessum? Hinum með þessum? Og ég held á endanum verði ákveðni miðlar með svona nánast eins og bara vassmerki eða stimpil sko, þessu treysturu. Auðvitað getur það brugðist, það getur allt brugðist í heiminum. Trúin bregst og getur allt brugðist.
og fjölmiðla bregðast og þeir bíla og þá þurfa að vera endurreisa trustið og svo framvegis. Og svo við hliðin á þessu verður einhver beljandi með alls konar rugli og ég held að svona á löngum tíma sér maður að þetta mun rísa upp aftur. En við fáum ekki aftur þessa gömlu klassísku ritstjórnin sem að ég var ná einhver tíman á 9. áratugnum. Þær kom ekki aftur á næstunni og ekki á Íslandi, sko. En hér þyrftum við að sjá, ef við færum okkur bara hingað nær, við þurfum að sjá fjölmiðla sem að treysta sambandi við lesendur og sína með áskrift, hóflegum áskriftum. Þá ert að segja við erum skuldbundið þér til að vinna fyrir þig vel. Ekki bara fara inn á Facebook eða einhvern kjaftasögur einhver staðar frá sem þú tekur eða stelur eða tekur niður einhver staðar. Þú þarft að vinna og ég er að vinna efni fyrir þig. Og við til dæmis stækkuðum okkar litla miðil með því að ná samningum við erlenda fréttaveitur og höfum þar með fengið aðganga miklu meira efni sem eru svona vottaðar stofur eins og maður segir, viðurkenndir aðilar, NTB, AP og svo framvegis. Og þá náttúrulega opnast ákveðin gátt og þú getur haldið áfram að miðla þessu á íslensku til Íslendinga. Og það náttúrulega gríðarlegt áhyggjuefni hversu lítið skrifað á íslensku heiminn allan, Björn. Já, það alveg rétt hjá þér. Og ég held að Íslendingar átti sér bara ekki á því almennt hvað við erum ofboðslega langt aftur úr. Mokkin var að taka núna í notkun smáforrit, app, og er að stíga fyrstu skrefið þar. Og gangið þeim vel og svona eru stærri fjölmiðlar búin að hafa í mörg ár og við erum alla byrjuð. Útvarpið hér er staðnað, það er lítið nýtt að gerast. Útvarpið er dásamlegu miðill en hann hefur staðnað á Íslandi mjög mikið. Einkaaðilar hafa ekki komið með neitt gott til viðbótar, segist ekki geta að ráða við það eitthvað. Þeir fjölmiðlar eru líka í eigu símafyrirtækja og útgerða og svo framvegis sem hafa kannski ekki mikinn áhuga eða mikinn metnað að gera það besta sem hægt er að gera, sko. Þannig að það er sko hægt að tala sér niður til svartnættis, það er hægðarleikur, sko, en ég vil nú ekki gera það. Það er margt mjög spennandi að gerast og tæknin er dásamlega fjölbreytt og gefur mikla möguleika, gefur ykkur til dæmis færi á að búa til bara eitthvað sem hefði verið kallað bara neðanjarðastöð fyrir einhverjum árum. Bara hvað er nú þetta? Við erum með 1600 áskrifendur, þótt enginn þeirra þurfi að borga áskrift til þess að sjá efni okkar. Það er einhver vísbending breytta tíma að fólk vil þakka fyrir og greiða atkvæði með höndum og fótum og segja takk, já, ég vil að þið lifið, ég ætla að veðja á ykkur. Þetta þarf að gerast og þetta verða menn að fara að gera. Ég skil hreinlega ekki rekstramódel til dæmis hjá Sín. Þeir eru með sjónvarpsstöð sem er lokuð og svo fóru að taugu með það og opnuðu fyrir fréttirnar. Þeir eru búin að missa flugið einhvern veginn. Þá opnuðu fyrir það. Ég held að hafi ekki náð sér verulega vel á strik ennþá því miður. Því þar er margt gott fólk. Og svo er þeir með vísi sem er svo bara opin veita og gengur bara út á auglýsingar. Þetta skil ég ekki. Ég næ ekki upp í þetta. Og svo erum við með litla miðla sem að verast aðalega lifa bara á ríkisstyrknum sem er heldur ekki gott. Og þú verður að byggja upp einhvers konar hvað sem líður tilveru ríkisútvarpsins. Þú verður að byggja eitthvað samband. Menn er að lemja á ríkisútvarpinu af því að menn borguði fyrir það. Þá hefur rétt á að lemja á ríkisútvarpinu eða gagnrýna það eða krefjast einhvers eða óska einhvers af því eða vera með einhverja tilætlun sem er gagvart í. Af hverju? Af því þú borgar þeim skattinn til þeirra. Þess vegna hefur rétt á því. En þú getur eiginlega ekki sagt neitt við suma miðla hér af því að þeir bara eru þarna. Þú er bara slekkur á þeim eða þú líkar ekki við þá. En
þetta hrun sem orðið hefur á fjölda blaðamanna, það hlýtur að valda það miklum áhyggjum eins og mér. Bara gríðarlegum og manni líður stundum bara af því að maður kynntist í gamla dag sko, það voru svona heil stjætt svona prentiðnaða manna, filmuskeitingarmenn og eitthvað svona sem svo bara hurfu, dásamlegi menn margir sem ég kynntist í gamla dag sem eru bara farnir. Maður bara svona stundum að svona brosaði með sjálfum sér að gráta í hljóði, bara við að fara sömu leið einhvern veginn. Að bara blaðamenn séu bara hverfa. Ég held nú ekki. Ég vona ekki. Ég held nú ekki. Það líka skelfir mig þegar ég heyri stjórnmálamenn segja að það geta allir verið blaðamenn. Já, ég hef sem betur ekki heyrt það, en þetta og afstæðar viðskiptalífsins þarf líka að breytast. Og það margir góði menn verið færðir úr, eða hafa flust úr blaðamennsku, fréttamennsku yfir í það að vera upplýsingafulltrúar og svona stýra umræðunni að reyna að hafa áhrif á hana og ég þekki það svo lítið hvernig það að því staðið. Og það bara ekki boðlegt í dag. En menn hafa komist upp með það, mörg stórfyrirtæki hér vilja bara hafa síðasta orðið það, hvað kemur frá þeim alltaf. Og þú hleypir helst ekki blaðamanni að, sko. Nei. Til þess að spyrja bara opinna spurninga, á þess að lesa yfir viðtalið eða eitthvað. Þetta líka vandamál. Og menn þurfa bara svona, sko, skilja út af hvað frjáls blaðamennska gengur. Hún gengur út, hún svona smurolían á öll hjólin, sko. Þú þarft að leyfa henni að anda og vaxa og dafna. Og hún á að vera ólík og fjölbreytt og bara eins og blómin í haganum, sko. Þú kallaði mig skáld á hann. Þú fer núna með skáldlega líkingar alveg hverja og fættir hann. Já, þetta náttúrulega það svona að vera nálægt mývetningi í klukktíma. Það búið að vera mjög gaman að spjalla við þig. Kæra þakki fyrir að koma hér á Rauðaborðinu og ræða fjölmiðlun. Ég held við séum búin að vera jafnvel meira en klukkustund. Það hlýtur að vera til marks það að þú varst ekki bara góður spyrill á sínu tíma í útvarpinu og ert ekki góður blaðamaður, heldur líka góður viðmælandi. Kæra þakkir. Þakka miklu frekar fyrir að bjóða mér og gaman að vera með þér. Já, sömuleiðis. Nú, ekki fara langt, kæru áhorfendur og hlustendur. Við höldum áfram hér með Rauðaborðið eftir andartak. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Og næst ætlum við að ræða vindmyllur. Andri Skúlason, verkefnastjóri hjá Landvernd og Kristín Helga Gunnarsdóttir, rithöfundur sem við þekkjum vel, höfundur Fíasólar og margs annars náttúrulega. Hún situr einnig í stjórn Landverndar. Þau ætla næst að ræða það sem þau kalla yfirgengileg áform vindmyllugarða á Íslandi og fórnarkostnaðinn sem myndi fylgja slíkum mannvirkjum. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í spjall mótvind og meðvind og hér eru komnir fulltrúar frá mótvindi og Landvernd. Það Andri Skúlason, verkefnastjóri á Landvernd og Kristín Helga Gunnarsdóttir, rithöfundur og bara meðlimur í, ekki, mótvindi og Landvernd. Stjórnarmaður í Landvernd. Stjórnarmaður í Landvernd. Og þetta bara svona hálfgerð yfirhærsla, hver staðan í vindorku áformunum, sko, á Íslandi. Þetta þessi svakalegu áform að reisa þessa miklu vindmyllugarða og virðist vera sem svona íbúar út land séu ekki rosalega sáttir. Þannig að mótvindur hefur verið að mótmæla. Og hvað gerist svo? Hvernig eitthvað hlustað á þessi mótmæli eða? Já. Og Landvernd náttúrulega þungamiðjan svo það sé tekið fram í þessari baráttu og reyna að koma réttum upplýsingum á framfæri hverju sinni. En staðan einfallega svo að það haldið áfram að setja á laggirnar áform. Þau eru orðin núna, ég var að færa inn síðustu áformi, númer 41 vindorkuverkefni í síðustu viku. Og það ekkert stopp á því.
Það er haldið áfram að setja, menn að helga sér reiti, hingað og þangað. Þetta er svona dálítið eins og í fiskeldinu, það verið að hamstra svæði. En hvað svo verður úr er erfitt að sjá vegna þess að það eru mjög stórir hnökrar á því að gangsetja þetta allt saman. Og ég held við vitum það nú alveg einstinni að það verður ekkit af þessu öllu. En þá er það ekki nema 10%, þá er það allt of mikið. Þegar þú segir menn að helga sér reiti og eru með áform, hvaða menn eru það? Þetta eru erlend orkufyrirtæki, við getum nefnt Sefir, norskt fyrirtæki og Beregu, við getum nefnt Kver, sem er franskt fyrirtæki. Þetta eru svona 2 stærstu leikandir á sviðinu, svo er Landsnet komið reyndar í nýtingaflokk með sín vindorkuver í Vaðölduvirkjun heitir það, annað 150 megawatt og svo er Blöndu lundur sem er kallað, ef ekki kallað Blönduver. Og svo fara fyrir þessum vindorkuverum og af því þetta er ekki lundir og garðar og fara fyrir þeim mjög kunnuleg íslensk andlit líka sem er svona leppar og húskarlar þessara erlendu stórfyrirtækja sem eru jafnvel búin að klára ýmislegt heima hjá sér og þurfa bara að herja á aðra lendur eins og í Noregi. Í Norðurárdal einum og sér bara í flasinu á Baulufjalli og Laxfossi og þeim perlum öllum þar, Grábrókarhrauni og Grábrók, þar er 3 stór erlend fyrirtæki, fransk og norsk og íslenskir húskarlar þeirra. Gamlir þingmenn og alls konar greifar. Og þeir kannski tala það eins og hefur oft verið að það sé svo jákvætt að erlend fjárfesting og þessi flottu fyrirtæki sem eru með uppbyggingu erlendis komi hingað og veiti af sinni þekkingu og byggi upp í góðu samstarfi Íslendinga. Er þetta ekki svona rökin oft og líka svo er það orkuskorturinn sem búið að tala um þar en það sé virkilega þörf á að byggja þetta upp? Já. En þessi vindorkuver sem búið að setja á kortið, það er vandséð hvernig þeim verður startað því að til þess að þau geti selt sína orku þá þurfa þeir 30-40% svo kallega jöfnunarorku. Hún verður ekki fengin úr vatnsföllum og þeir hafa engan aðgang að þessum vatnsföllum. Landsvirkjun hefur ekki aukreitis orku til að afhenda þeim. Þannig að faktist séð þá er þetta náttúrulega bara ósjálfbært eins og þeir eru að leggja þetta fram en þess að þeir vindorka getur ekki snúist nema að fá vatnsafl á móti. Erlendis er þetta gas eða kjarnorkuver eða annað stöðu orka sem að jafnar. Hér á landi er því ekki til að dreifa. En er ekki jafnframt mikil áform áframhaldandi vatnsaflsvirkjanir á Íslandi? Þannig að það kannski einhver áform sem við höfum ekki fengið að sjá eru með kannski líta út þannig að það sé hægt að keyra þessi vindorkuver. Jú, það er líka gríðarleg græðgisvæðing á bakvið þennan orku geira. Bæði vatnsaflsvirkjanirnar sem er að reyna að skauta undir 9,9 megavatta radarinn til að lenda ekki inn í rammaáætlun og svo auðvitað í þessu vindorku rugli öllu sem að hefur auðvitað fengið loforðum einhverja Evrópustyrki þannig að þess vegna líka hafðu keyrt hart áfram. Flest öll þessi verkefni varandi vindorkuna eru á dýrmætum votlendissvæðum sem að Sameinuðu þjóðirnar hvetja allar heimsins þjóðir til þess að varðveita og snerta ekki og stærsta aðgerðin í náttúruvernd og umhverfisvernd á heimsvísu er að brjóta ekki land. En það sem ég finnst eiginlega magnaðast í þessu er stóra myndin. Við höfum aldrei sem þjóð tekið og átt alvöru samtal það hvort að við ætlum að hafa þetta fyrir ásýnd Íslands og hvers vegna þá. Hvers virði er það að fórna fyrir hvað erum við að fórna þessum víðernum
Þetta eru allt heiðalönd í Votlendi og fyrir hvað erum að fórna, það eru áformum að stækka öll gagnaverin, erum við að gera þetta, færa þessu stóru fórnir fram í framtíðina óafturkræfar fyrir stækkun gagnavera. Við höfum aldrei tekið þetta samtal. Samtali er einhvern veginn ekki erindi nokkuð tíman inn á Alþingi. Þetta er ekki rætt. Þetta bara skríður áfram eins og einhver eins og bara einhver fótanuttaki. En eitt er náttúrulega, eitt er ásýndin fyrir ekki, en svo er náttúrulega hitt bara með eignarhaldið og með sem svo að menn séu tilbúinir til þess að fórna einhver af ásýndinni, en þá er það hitt raunverulega bara að þetta sé ekki eins náttúruvænar, þetta séu alls ekki náttúruvænar aðgerðir, og svo kemur hitt með eignarhaldið og ágóðan einmitt. Er þetta gott fyrir þessar byggðir í kring og bara fyrir Íslendinga? Það er svo margþætt. Þetta er nefnilega svo margþætt. Það er heldur ekki rætt. Nei, ég meina við getum alveg reiknað með því að það mun öll virðiskeðjan fara úr landi ef að þetta kemst einhvern tímann í gang. Það er svo mikið sem víst. Þetta eru erlend fyrirtæki og þá viljum við frekar halda utan okkar opinberar halda á Landsvirkjun og reyna að verja það í þá almennings, þannig að þessir aðlæri bara koma hér inn að markaðin til þess að reyna að græða í kaupöllunni. Að því allt þetta nú komið á markað og eftirspurnin eftir orku er óendanleg, það verður aldrei hægt að uppfylla þá þörf. Það sem ég langaði að segja þegar Kristín talar heiðalendurnar okkar, að það hefur vakið athygli að staðsetningin eða þar sem að þessum vindorkuverum hefur verið valinn staður er akkurat inn á miðjum heiðalendum okkar, þar sem að votlendið er lítt raskað eftir, og við erum á sama tíma að innleiða samkomulag líffræðilega fjölbreytni sem á akkurat að taka utan þessu svæði sem er svo óhjákvæmilegt að þarf að sundurrista ef að af þessum verkefnum verður. Og það er beinlínis ótrúlegt að horfa á staðsetningarnar. Þetta er bara beint ofan í votlandið okkar, búsvæði fugla og annað. Þannig að og viðkvæmur gróður náttúrulega. Mjög viðkvæmur gróður og fuglalífið auðvitað, haförnin, Laxárdalsheiðin. Og þetta ásýndartal alltaf, það er kannski ekki, þetta er svo margþætt, það er auðvitað alveg ótrúlega sjónmengun af fyrirbærinu, en þegar það er komið á staðinn í þetta heiðaland sem Andrés er að lýsa, þá eru mörg þúsund tonn af steypu undir einum púða undir svona vindvirki, af því að þetta verður ekkert með myllur að gera. Þetta er vindvirki og þetta er á við bara Airbus þotu að snúast, og bisphenol A örplastmengun, hún er raunveruleiki í lífríkið, og þetta er svona margþættir mengunar valdar, já. En það sem er annað sem er gríðarlega mikil áskorun og hefur verið vakið hvað mest athygli á mér, af því ég hef mikinn áhuga á sem fyrrverandi sveitarstjórnarmaður á skipulagsmálum og öðru slíku, er hvernig þessi fyrirtæki hafa komist upp með það að setja allt þetta á svið, af því að það er búið að setja þetta inn í matsáallanir og keyra af stað með þetta, halda kynningafundi upp í sveitum og sveitarstjórnarstigið einhvern veginn bara situr og horfir á þess að tjásu nokkuð þetta. Það er ekki búið að móta lög eða reglur þennan iðnað. Samt heldur þetta áfram á fullu í áætlunum og það eru haldin íbúafundir út allar koppagrundir, og svo hefur fólk samband við okkur mikið niður á Landvernd og spyrja bara hvað eigum við að gera, vegna þess að sveitarstjórnarfólki svarar oft, já, þetta er nú ekkit orðið að veruleika, það er nú ekkit víst að þetta verði, en þeir halda samt áfram í skipulagsferlunum og láta leiða sér lengra og lengra og lengra, þangað til er búið að breyta skipulagi varanlega eins og við búið að gera til dæmis eins og við Dalabyggð. Og þá geta hinir sagt kannski bara að þessi konum með lögmæta væntingar að fá að reisa þetta, hvort sem þetta stenst nokkra skoðun eða ekki. En upplifun íbúana er þannig að þeim líður eins og þetta sé orðin veruleiki, og það er enginn
til þess að bakka þessa íbúa upp. Þeir þurfa bara að horfa á þessar áætlanir, orkugeirinn bara talar eins og þetta sé bara, þetta sé bara koma, jafnvel. Og það er ekkit skrítið að fólk bugist bara margir hverjir undan þessum áskorunum, en það erum við að tala um vindorkan er ólík vatnsorkuna því leytinu til að hún er lóðbeint upp í lofti meðan vatnsorkan er svona frekar lárétt, hefur svona tilhengu til þess en með sínu gallum, en það breytir ekki því að þeir eru komin upp í 250 metra hæð, 200 til 250 metra hæð og þú ætlar að reisa svona mannvirki við hliðin á einhverjum nágrannaðinum, þá kemur honum það alveg við að fá svona ferlíki og skrimsli við hliðin á sér. Þannig að þess að allstar það sem þetta hefur gert, hefur sýnt til dæmis fram á stórkostlega eigna rýrnun á viðkomandi svæðum. Þetta er sem íbúi þá er frekar illa komið, þetta er svona misvísandi upplýsingar, annars vegar ef að íbúi er alltaf kvarta þá er sagt það er nú ekkert víst að þetta verði og það þýðir ekkert að ræða þetta því það er ekki ákveð og svo leiðis og svo hins vegar er þetta komið í farveg og allir vita það og kannski þá ekkert heldur annað gert á meðan og ekki rými fyrir umræðu einhver aðra kosti eða hvað. Og það sem verri er að það er eins og sveitstundum gerir sér ekki grein fyrir því að leið og er búin að breyta skipulagi. Eitt er að setja áform á laggirnar með skipulagslýsingu leið og breyti skipulaginu, stefnu það, þú ætlar að breyta landbúnaðarlandi og heiðalendum úr landbúnaðarsvæði yfir í iðnaðarsvæði, þá ertu búin að gera þetta að stefnu sveitafélagsins og það er þá mjög snúið fyrir það sveitafélag að segja við viðkomandi orkugreifa, við myndum ekkert með þessu. Þannig að það er eins og þeir áttu sig ekki á skuldbindingu sínum sem eru fólknar í að því að skipulagi er ekkert annað stjórntæki. En þetta er líka þetta eru 41 kostur, sem alltaf fárum alltaf að kalla þetta kost af því að þetta er bara hugmynd, þetta er 41 vitleysa og hringinn í kringu landið og þetta er búið að hanga yfir höfðum fólks árum saman núna og fyrir utan umhverfisspjöllin þar sem að ég myndi svo Andri segir að það að þú ætlar að reisa einhver skíakljúfa á þinni jörð hefur auðvitað rosalega áhrif bara á næstu jörð við hliðina á. Þú ert búin að skilgreina þína jörð sem að því að undir skipulaginu er þetta skilgreint sem iðnaðarsvæði og þá skilgreinast jarðirnar í kring sem áhrifasvæði iðnaðarsvæðis og í raun og veru með því að halda þessu samtali gangandi svona frá því bara 2018 er þetta komið svona í hámæli að þá er á öllum þessum svæðum fólk sem er með eignir sem eru að falla í verði sem að fólk heldur að sér höndum með alls konar áform með ræktun, uppbyggingu, aðra starfsemi. Það er þarna fólk að gera annað og það er að horfið fram á núna mjög víða veit ég fólk sem er ekki sinna viðhaldi, er ekki að fara í dýrar framkvæmdir af því þetta hangir yfir þeim. Og á vegum hins opinbera og þá er ekki bara að tala um að sveitastjórninnar beri ábyrgð gagnvart þessu fólki hringinn í kringu landi og þetta er á svo stórum skala heldur bara það að Alþingi Íslendinga láti eins og þetta komi sér ekki við og fari ekki markvisst í samtalið sem varðar náttúru og samfélög og bara líka efnahag og uppbygging út á landi. Þannig ég kalla bara eftir því það þarf algjörlega að fara slá í hestana að ræða þetta á stóru myndina. Ekki bara endalaust að sitja á fundum með sveitastjórnarfólki og rétt upp hönd. Mun þetta sjást frá hólnum þarna og hvernig samtali fer alltaf í smáatriðin. Það er alltaf svo miklir hagsmunir og framtíðar bara sín á Íslandi í húfi, framtíðar bara lífsmöguleikar og fjölbreytileikin í flórunni, líffræðilegur fjölbreytiki og allt. Þannig að þarna ætti ríkisvaldið að geta bara leyft sér að skoða málið, sett fram stefnu sem annarkvort útilokar eða auðveldar slíka áform. En það bara það er búið að bíða hansi lengi eftir því að ríkisvaldið
ráðherra til dæmis bara takið sér til og það engir starfshópar eða hvað þetta svona? Það var starfshópur og hann var mjög einkennilega skipaður og skilaði sundurlausri niðurstöðu og einhvern veginn starfaði fyrir utan þingi líka. Hann skilaði einhver samtalin í Alþingi. Já, man ekki eftir einhverju samtali það náðist ekki að afgreiða þessar tillögur frá Alþingi. Það var ekki samstaða inn á Alþingi að afgreiða máli. Sko. En þú komst Andrés að rauðaborðinu og við fórum yfir þetta fyrir í vetur sko, raunverulega byggðastefnuna og náttúruverndina og umhverfisverndina og þetta heildarsamhengi og þú varst að ítreka það þýðir ekki að tala til dæmis atvinnu uppbyggingu eða byggðastefnu sem eitthvað sem kemur á eftir eða hvernig var nú lógíkin, þú veist, það þýðir ekki að þessi biðstaða svo fáránleg. Bara fyrst og síðast í hvað ætlum við að nota orkuna, ég meina að þetta takmörkuð auðlind, með verið að gera sér grein fyrir því. Ef maður myndi gefa öllu þessu lausu, þá værum við ekki að skilja neitt eftir handa komandi kynslóðum. Og okkar kynslóð bara hefur tekið allt þetta sem hún hefur náð að taka á einni mannshafi. Þessar virkjanir sem þegar eru orðnir, enda erum við með mest virkjað afl á per íbúa í heiminum af endurnýjanlegri orku svo það sé tekið fram og það látið hér eins og að hér ríki bara, maður heyrinir á Alþingi, maður bara hugsar á hvaða plánutu eru þið. Ég meina að það talað neyðarástand í orkumálum, það talað sko það verið að virkja út á náttúruvá, það breytt heimsmynd og við verum að virkja meir út af því. Og ég man ekki, það eru fleiri svona slagorð sem nota, en hver raunveruleg staða? Jú, hún svo að á Íslandi erum við með 99% af endurnýjanlegri orku, framleitt í rafmagni. Og svo erum við að halda þið fram hérna, meiri segja sko þingmenn og ráðherrar, að við sem orðin eftirbáta nágranna þjóða í endurnýjanlegri orku. Staðreyndin hver? Jú, hún svo að að meðaltali í Evrópu er endurnýjanleg orka ekki nema 25% af heildarframleiðslunni, með við erum með 99 og hér tala við bara eins og með sem við bara blóðrenna af orkuskorti og við erum þar af ekki þá spurja nágranna þjóður okkar hvað það að meinast með því að fara að reisa vindmyllur hér þegar ég segi gera ykkur grein fyrir því að hús eru hituð á Íslandi með jarðvarma svona nánast 90% og þeir ætla bara ekki að trúa manni. Við búum við 2 orkukosti sem eru endurnýjanlegir og ætla að fara að bæta þessum óstöðuga orkukosti inn í sem að gera eitt annað en að gera kerfið okkar allt saman dýrara og orkuverðið þar með tali líka. Þetta er algjört brjálaði bara verið að segja að því að það er ekki orkuskortur í landinu eins og staðan er. Það þarf að bæta. Við veitum það flutningskerfið tölvört mikið. Það hefur líka komið í ljós að það hægt að spara með betri orkunýtni 8%. Það á við heila stóra virkjun, Hvammsvirkjun. Þannig að það ekkert verið að byrja á grunninum og réttum enda. Og svo þetta með atvinnustefnuna. Hvert ætlum við að stefna með landsbyggðina? Ég meina, ætlum við að halda áfram í bara orkufrekum iðnaði? Er það eina lausnin? Halda áfram með verksmiðjurnar og þú veist, að því ég held að ungt fólk út á landi, minnst því sem ég þekki, það er að leita sér yfirleitt að einhver annari vinnu. Sko. Það er alltaf mjög margir líka sem eru hlindir sko, áframhaldandi uppbyggingu á íslenskum gróðurhúsum. Gróðurhúsaiðnaði eða hvað heitir og svo eru gróðurhúsabændur að leggja upp laupana vegna ef ég má segja þið frá því þá einmitt sko áttu við fund með nýri landvönd með formanni félags garðyrkjubænda sem með fjöldan allan af gróðurstöðum stæðstu garðyrkjufyrirtækin hérlendis eru að veita þetta frá 50 til 60 manns atvinnu og það verið að framleiða vöru sem að hefur með fæðuöryggi okkar að gera og annað. Þessi stæðstu fyrirtæki taka, ég spurði hann að þeir taka svona alltaf 2 megavöttum en tökum eftir að þetta íslensk framleiðsla inn á okkar markað,
Það er ekki verið að sigla með þetta yfir hafið. Ef þú fennir í gagnaver, þá sem er mjög mikið, menn mjög æstir að fá hingað til lands, þá þau kannski að taka 50 til 100 megawatt, jafnvel meira í framtíðinu og þau að veita kannski 5 störf, eitthvað svo leiðis. Og ágóðan af því allur á landi. Og menn bara spyrja enga spurning og það er ekkert eftirlit með gagnaverunum heldur hvað er verið að framleiða inn í gagnaverunum og menn hafa lent erlendis í miklu vandræðum með þetta þess að þeir hafa ekki verið að reyna að finna skattstofna fyrir gagnaverin þá geta þeir ekki skilgreint vöruna sem þar þannig að það veit enginn, þetta er svona djúpríki. Geti þarna verið hér gagna framleiðsla? Já, við vitum ekki alltaf, það er ekki bara bitcoini sko, sem er þó. En það er ekki hægt að fylgjast alveg nákvæmlega með því hversu mikið að bitcoin er framleitt að nynni sko. Nei. Þeir segjast geta haft með því auga og vita að það sé að dragast saman en allar skýrslur erlendis frá sína að það er mjög erfitt að fylgjast með því. En já, það er líka... Hver getur stíði hérna inn? Því núna virðist bara vera svona almennur vilji út land, einmitt bara löngun til þess að nýta þessu orku sem til á annan hátt heldur til stóriðju og til svona gagnavera kannski og svo mikið löngur hjá íbúum víða bland allavega mikið andstaða gagvart svona vindorku verum. Það er bara eiginlega allstaðar held ég hafa menn eða íbúar verið í andstöðu en hvað það þá, sveitastjórnirnar kannski spila með þessum erlendu aðilum og eru búin að gera einhverja samninga og erfitt að bakka með það eða eitthvað svo leiðis? Já, landeigundur og þessi fyrirtæki. Og landeigundur, já. Með svona milligöngu aðilum íslenskum sem já, eins og þú nefnir, milligöngu aðilar einstakir sem að raunverulega hugsa bara sig en ekki að hugsa hag sveitarinnar eða samfélagsins, já. Og þarna stígur ríkið ekki inn en einhver von til þess haldið núna með nýri ríkisstjórn að ríkisvaldi geti bara stíð inn í þetta? Já, ég held nefnilega, ég bind vonir við það vegna þess að ég held að bara það sé komin svo sterk krafa bara úr héruðum. Til dæmis bara í Borgarfirði þá held ég að sér tvær grímur ámenn sem að ætla fara í þessa vegferð og reisa þessi orkuver vegna andstöðu í heimabyggð af því að viltu fara í gegnum lífið þannig að bara allir þínir nágrannar séu bara mótir og því sem þú ert að framkvæma en líka það að þannig að pressan held ég að komi frá fólkinu og vonandi vaknar þetta þing til meðvitundar en það er náttúrulega ótrúlega sorglegt að minnihlutinn á Alþingi er bara náttúruverndin hvarf, hún fór út af þingi og það er alveg ótrúlega ókveikjandi staða og bæði hefur mikil áhrif og setur slagsíð á alla umfjöllun náttúruvernd í landinu og bara við höfum rætt það hér áður, bara hefur áhrif á umfjöllun í ríkismiðlum og öllu að við mistum þarna þessar dýrmætu raddir en pressan kemur úr sveitinni og heldur áfram en það er líka annað sem að við verðum að muna að vindorka er neyðarúrræði annar þjóða. Neyðarúrræði þeirra sem velta sér ekki takmarkalaust upp úr þessum náttúruauðæfum sem við höfum og samtalið það í hvað orkan okkar á að fara hefur aldrei átt sér stað hjá þjóðinni. Það hefur alltaf bara gerst óvart að við erum með ykkur 3 álver sem og örfá erlendir rísafyrirtæki sem sjúga upp ægilega alla orkuna í landinu. Það gerðist óvart. Við töluðum aldrei það. Við töluðum ekkert það núna að þessi gagnaveri að stækka. Það er ekkert rætt, það er bara að gerast. Og það að ekki Straumsvík að fara að taka til sín meira rafmagn. Við ræðum þetta aldrei, þetta bara gerst óvart á meðan og við erum að fá vindorkuver núna á vegum hins opinbera sem við sjálf stöndum fyrir á vegum Landsvirkjunar við Vaðöldu og við tölum ekkert það. Það er ekkert gott. Það mun algjörlega rústa ásýnd á mjög stóru svæði á hálendinu en við bara kyngjum því af því að það er einhvers konar
bara verðsgjald sem við verðum að greiða fyrir að sjá hversu stórtækt og svakalegt þetta verður. Ég held sko líklega stöndum við fram fyrir því að það er orðin hlutur líklega vaðaldu verið og það geti þá verið gott að stoppa við í svona 10 ár meðan fólk er að velta þessu fyrir sér. Þau eru reyndar ekki nema tveir Hallgrímskirkjuturnar á hæð sko, bara svo það sem sagt, þetta er 250 metra, ekki 200 metra, þannig að það geti kannski verið gott fyrir fólk að horfa á, þó ekki var nema ein svona af þessari stærð til þess að sjá stærðar hlutvallinu. Þar verða nokkrar. En eitt í þessu er hérna talandi sko ásókninni í þetta og það sem að snýra sveitafélögunum, að nú er einlega sko mesti debandinn eins og ég heyrði orkumálaráðherra tala að það þyrfti að ná samningu við sveitafélögunum gjaldið varðandi sko fasteignagjöldin af vindorkuverunum. Og ef að það yrði reyndin að það yrði farið að greiða sveitafélögunum verulega fjármuni og það sé orðið bara beinlega svona gulrót að fara að reisa vindorkuver bara til þess að fá fasteignagjöldin og óháð öllum umhverfisáhrifum, þá er mér komin út í alveg svakalega pitt sko. Af því að með hinni hendinni ættu ég verið að tala við fólk út á landi sem hefur verið að horfa á sérstaklega á köldusvæðunum, horfa á rafmagnsreikningana sína hækka út af nýju mörkuðunum sem er búið að stofna sem myndu samkeppnismarkaði með orku sem áttu að lækka orkun og annað. Auðvitað vissum við að þetta færi bara nákvæmlega sömu leið og erlendis, svo í Noregi og víðar. Rafmagnsverðið er bara á lóðbeinni leið upp á við finnum mikið fyrir þessu á höfuðborgarsvæðinu, en út landið er þetta farið að býta verulega bæði hjá íbúum og ekki síst smærri fyrirtækjum. Og vindorka mun ekki gera neitt annað en að spinna þetta verðu upp. En þessar upplýsingar náttúrulega, það þarf vel að koma þeim svolítið á framfæri, því ég get ímyndað mér að það séu þessi gylliboð eins og venjulega í gangi að hressa við byggð sem er kannski best í bökkum og borga fasteignagjöld alltaf sama saga og þannig að það er þá svona skjótfengin lausn einhvers konar og meðan það er ekki kynnt eða umræða neitt framtíðarplan, þá náttúrulega er það kannski bara eina þetta er bara landlægt sko. Ég hef verið að segja síðust ár það sko, hvernig er ekki komið tím til að við förum að virkja hugvitið meira. Við erum búin að vera í þessum orkufreka iðnaði bara föst í 50 ár og það var að leysa alla vanda landsbyggðarinnar. Ég man og þegar Kárahnjúkavirkjun kom, þá var bara búin að leysa atvinnumál allra Austfirðinga bara forever. En svo hélt maður einhvern veginn að því þegar komið ljós að það leist eiginlega ekki neitt og gerði illt verra og það eru svo mörg eiginlega svona dæmi sko, skýrslur sem að mætti sína fram á bara hvað þetta hefur verið vond þróun, vond stefna og bara mjög mikil almenn eiginlega vakning hjá íbúum á Íslandi í mörgum byggðum raunverulega vilja annars konar atvinnustefnu, annars vegar iðnaðar uppbygging og slíkt en mér finnst þess að margir sem er að berjast á móti eða þannig eru þetta uppgjafalegir af því að það er svo langt síðan komið ljós að þetta var vond hugmynd en samt, vond hugmynd fyrir íbúana, fyrir náttúruna, fyrir allt en einhvern veginn samt á að þröngva því í gegn og þess er þetta þá bara einhverjir milligöngu menn og ég er náttúrulega stjórnvöld bera mjög stóra ábyrgð þarna. Ég meina, ég held ég hafi sagt við hér í viðtali áður að það er ekki við íbúana að saka sem er ekki boðið upp á neitt annað. Það er bara sagt að þið takið ekki þegjandi við þessu, þá fáið þið bara ekki neitt. Þá er bara, er ykkur ekki vorkun. Og fólk verður bara bundið áttafjötrum eða ekki Haldið þetta breytist eitthvað núna, þú veist, bara, ég veit ekki með þess að tolla og heimsmyndin eins og hún er og spurningum Grænland og hvort Ísland verið gerða nýlendu aftur og svona, þú veist, hvað heldur að þetta debatt einhvern veginn lendi inn í þessu öllu? Það er ekki nokkulega sjá það út, Trump tekur nýja ákvörðun á hverjum degi, sko, maður, veist, þetta er bara eins og að spá í kristallkúlu. En það er samt svolítið óhugulegt raunverulega, gagnvart svona óvissu, hvað við erum lítið með okkar
á hreinu og hvað við vitum lítið okkar rétt og okkar stefnu og okkar vilja og hvað við höfum lítið rætt það. Þeim að hlusta á sko okkar leiðtogar sem að fara fyrir þjóðuna að tala að við höfum að vera fyrst og síðast verðu í bandamenn. Það er alveg sama hvað kemur að nú vestrinu. Við höfum alltaf verið að verðu í bandamenn og ég veit bara ekki hvað maður ætla að ganga langt í þeirri þrautar eða píslargöngu. Og ef við verðum að gera það stóru gagnaveri og bara vindorkuveri, hvað kallar þetta, áhrifasvæði? Iðnaðarsvæðis. Já, Ísland verði bara áhrifasvæði iðnaðarsvæðis í framtíðinni og íbúarnir verði kannski bara selfluttir eins og talaði en miðað við umræðuna þá kem mér ekkert á óvart að það bara farið að menn getur látið sér detta í huga farið bara af stað með hergagnaframleiðslu og fá orku í það en sko menn ausa peningum í skotfæri. Ég held að sko líka svona íslenska krísan alltaf eins. Við náum ekki að eiga stóra samtali, taka stóru stefnun á haldinni. Við þurfum ekki að líta sko lengra í baksýnspegil heldur en bara í hrunið. Þar ákvaðum við nú virkilega að vinna í okkar málum og taka okkur nú saman og ræða málin og komast að niðurstöðum og halda þjóðfundi og nýja stjórnarskráin var upp á borði og hvar hún? Við einhvern veginn við náum ekki að sem þjóð að eiga svona einrætta samtal þar sem við verðum náttúrulega aldrei öll sammála en við gætum mögulega náð einhverju svona grófri stefnu og til þess þurfum við fungerandi alþingi sem að þorir og við höfum svolítið verið í gíslingu hjá þeirri stofnun sem að kannski svolítið rekin bara af einhverju lögfræði út í bæ og einhverjum ráðuneytum. Það vantar hugrekki, dug og þor til að taka alvöru stefnu fyrir þessa þjóð eins og það bara að ræða það hvort að Ísland eigi að vera eins og nálapúði og af hverju. Alltaf að spyrja af hverju, stóra spurningin. Við þetta orkuborð á Íslandi situr aldrei stærsti eigandahópurinn sem alltaf ófædda fólkið morgundagsins. Það alltaf, við erum alltaf bara vörslumenn hér og nú og ég man eftir að við vorum að fundi daginn Andrés í mjög áhugaverðum fundi í Úthlíð. Hann fjallaði að vísu ekki vindorkuver en hann fjallaði fegurstu stöðum á Íslandi sem Hagavatn sem kúrir þarna utan í Langjökli og skreitir sem jarðklettum og jarðklettudal og bara dýrðarstaður. Og þar hafa misvitrir menn og vitlausir ákveðið að sé algjörlega kjörstaður fyrir vatnsorkuver og virkjun. Og þeir hafa reynt að ýta þessu áfram en þar sem þetta kemst ekki, getur eiginlega ekki verið inn í rammaáætlun að þetta einhver svona fallegur staður, þá þeir búin að finna út í því að þeir eru 9,9 megavöttum, þá komast þeir undir radar rammaáætlunar og þeim var meira sér ráðlagta. Svo þeir eru farnir að stað og segjast meira sér geta verið byrjaðar á jarðvinnu í ágúst, sögðu þeir, á þessum dýrðarstað. Þetta var ótrúlega áhugaverð fundur vegna þess að þannig stóðu alveg yndislegir verkfræðingar og brostu sínu blíðastofur búin að vinna sína 500 sína skýrslu og allir búin að vera duglegir í vinnunni sinni en einmitt í litlu vinnunni sinni. Enginn var að horfa á stóru myndina. Bara þetta land sem við ætlum að fórna og fyrir hvað? Það fyrir þessa tvo sem ætla að eiga þessa virkjun svo þeir geti átt skúta á meira hafið að whatever, ég veit það ekki. Þannig að þegar maður varpaði fram þeirri spurningu að því þeir töluðum að rammaáætlun var hamlandi, þess vegna færur hana undir í 9,9 megavött. Ef að rammaáætlun hamlandi sem viðmið okkar sem þjóðar, sem erum að reyna að varveita víðernin og bara við erum vörslumenn Galapagos norðursins, ef að rammaáætlun svona hamlandi, þá spurðum við hvar eru mörkin ykkar, hvar mörk ykkar KÍ verkfræðistofa sem með 20.000 verkfræðingi vinnum allan heim og búið að kaupa eina litla stofu á Íslandi og lætur hann að vinna fyrir sig. Hvar eru ykkar mörk? Eigið þið ykkar eigin rammaáætlun? Af hverju ekki Hagavatn innan þeirra marka?
þarna voru bara stór spurningar og það setti bara alla hljóða og þá bara einhvern veginn hugsaði ég til orða Nóbelskáldsins sem sagði að Íslendingar setti alltaf hljóða þegar kæma kjarnamáls. Þetta sko 3. tilraunin sem gerð að því að virka þarna. Þeir byrjuðu með 30 megawatt í upphafi, fóru svo niður í 20 og voru svo niður í 9,9 og áhrifin eru nánast sömu. 9,9 alltaf galdra að tala. Viltu lesa kannski kvóti? Ertu með kvóti? Já, ég með þetta er svo fallegt. Svo var þetta inn á þjóðlend og þeir glemtu bara að spyrja ríkið leyfi. Þetta bara á að hanga upp á vegg í Alþingi Íslendinga. Því hefur verið haldið fram að Íslendingar beigi sér líkt fyrir skynsamlegum rökum. Fjármunarökum varla heldur og þó enn síður fyrir rökum trúarinnar. En leysi vandræði sín með því að stunda orðhengilshátt og deila titlingaskít sem ekki kemur málinu við. En verði skelfingu losnir og setji hljóða hvenar sem komið að kjarnamáls. Halldór Laxness innan Sveitar Krónika. En þarna náttúrulega væri hægt að snúa því við og segja þið þarna í mótfundi og landvernd væru bara í einhverjum orðhengilshætti þar sem að stóra myndin væri þessi mikla framfara uppbygging en þið viljið meina auðvitað, þetta er ekki til framfara, þetta er bara eiginhagsmuna potin okkur sem að fórnarkostnaður alveg gríðarlega hár. Kjarnamáls og stóra myndin er náttúrulega náttúru Íslands og framtíðin og morgundagurinn og fólki sem kemur. Talandi verðmætin, sko, það er ekki tilviljun að þeir sem vilja heimsækja Ísland eru komni til þess að skoða íslenska náttúru. Það liggja bara langmestu og stærstu verðmætin okkar. Og ef við erum að tala vindorkuna þá getum við ekkert með fullri virðingu fyrir Danmörku og fleiri þjóðum þar sem að er lítið sem ekkert landslag. Og þjóðum sem að búa sannlega við orkukrísu, sko, þá getum við ekki lagt svo lágt að segja að við búum við samskonar aðstæður. Landslagsheildir okkar eru bara, það þarf ekki annað en eina stóra vindmyllu til þess að taka víðernin bara og landslagsheildirnar. Og svo fyrir utan það, þá er það líka frá því mann þegar fyrst kom fyrst upp þessi hugmynd vindmyllurnar og það virkaði það bara eitthvað svo vel. Þetta væri svona, að því þetta var kynnt sem svo náttúruvænt. Og ég trúði því ég heyrði last fyrstu vindmyllurnar. Þetta væri virkilega góð lausn. Sko. Eins og reisgerðingastöra bara. Já, og og bara bókmenntaleg, Don Quixote og þetta var bara einhvern veginn svona skemmtileg referens og margir voru að tala þetta væri bara orðið svona útlandalegt, þú veist, það vantaði bara lest til að sjá, fara landið og sjá þessa vindmyll og svona, en svo náttúrulega kemur í ljós þegar betur er að gáð, hvað þetta er ofbáðslegt einmitt landrof og jarðrof og mengandi, miklu verri kostur heldur en nokkuð tíman vatnsaflsvirkjunin. Svo er eitt sko sem að það eru svo ótalmargir umhverfis þættir sem að þarf að taka til í þessu sambandi. Það er fáið sem vita að það eru svona 600-900 lítrar á hverju olíu, á hverju svona mannvirki. Þetta lekur stundum, það kveiknar í. Spaðarnir brotna, það er ísing, það er hávæði, það er skuggaflögt, það er svo ótalmargt og svo er eitt sem að hefur nánast engin umræði farið fram en er stórkostlegt mál ef að yrði farið að flytja vindorku hingað til lands. Það er vegakerfið okkar sem mun aldrei geta borið þetta. Þyngdirnar eru svo miklar að manni verður hugsað veginn vestur eftir sem hefur verið að tætast upp. Þeir þurfa að fá, ég hef haft sambandi við Vegagerðina og þeir hafa sagt sko það þarf að fá undan þá hjá Vegagerðinni vegna þyngdar og meðan á þessum stendur þessu flutningu þarf að loka vegunum. Þannig að þeir get ekki farið nema 30 km hraða og þau þurfa fleiri hundru ferðir á hvert svæði. Svo halda menn þá að það sé atvinnu uppbygging í héraði vörubílstjórar fái meiri vinnu og svona, en það er einmitt ekkert garantera með það sko, af því að það er bara Þeir getur kannski fengið vinnu við að laga vegina þegar búið eðilegja á sko, en ég segi svona í kerskunni. Og svo er það alltaf fuglalífið líka. Við erum ekki eins og farin að tala haförnin, ekki einu sinni sko. Þessi örfá pör sem við eigum, þau bara... Þannig að þetta virðist bara vera eiginlega algjört rugl sko og þið haldið áfram að bara berjast í... Já og við erum með sko... Berjast í vindmyllurnar. Já það er ekki eins og við höfum ekki kynnt okkur málum. Við erum með mjög gott tengslanett við sérfræðinga, við erum ekki að tala bara út í bláin, við erum með mjög eins og til dæmis fuglafræðinga og þá sem að annars rannsóknum og vistgerðum og annað.
Þannig að þeir vita alveg hvað þeir syngja og ég vil nefna til dæmis eitt dæmi hvernig til dæmis vindorkugeirinn hann veigra sér ekki við að skrökva að blásaklausu fólki upp í sveitum varandi áflugs hvernig alltaf komið í veg fyrir það verið að spyrja hver eru mótvæðisaðgerðirnar svo að hafernir fljúi nú ekki í spaðana og aðrir fuglar, gæsirnar og annan. Þá segja þeir að það sé búið að finna lausn á þessu. Það sé nú ekki vandamálið. Þeir annarkvort tínaði til að segja bara mála eitt svarta spaðan, eitt spaðan svartan eða þá hljóðfælur eða ratar sem að nemur og stoppa bara vindmyllina að fuglarnir koma að. Svo förum við að skoða málin nánar og fuglafræðingar hafa gert það líka og meðan vindorkugeirinn talar eins og þetta sé orðin hlutur og þetta er bara formsatriði að láta þetta virka. Það hvergi nokkuð stað búið að taka þetta í gagnið. Það er eins og að verið að reyna að finna lausnir og þróa. Það er bara allt annar hlutur. En þetta segja mig bara blákalt við fólk, það er búið að finna lausnina. Það er ekki til fótur fyrir því. Það er mikið að legum í þessum löngu skýrslum og ránkvæslum og villisum. Hugsa sér. Og því ég menna með að segja... En varði vatnsorkuna líka og vassbúskapin á Íslandi sem er náttúrulega viðkvæmnar uppsprettur og þarna einmitt möguleiki á olíuleka og lítur að vera alveg gríðarlega áhætta sem er tekin. Þetta er iðnaðarsvæði. Já. Ísingin er nú hvað mest oft á heiðum uppi og það er ekki hægt að hleypa fólki inn á þessu svæði á þeim tíma sem yfir veturinn á löngum stundum út af því að það brotnar svo stór stykki úr þessu og kastast 20 metra, þannig að það er betra að sé ekki nálægt. Og leið og þessi vindorkuver eru komin í gagnið eða farin að stað þá eru þau komin inn á svæði sem er skilgreint samkvæmt skipulagi og bara í kerfunum okkar allra bara sem iðnaðarsvæði og á iðnaðarsvæði mega vera öskuhaugar og förgun á alls konar efnum þannig að það er bara allt önnur nálgun á þetta svæði, þessi heiðalönd. En þetta er þessi gamaldags hugsun með heiðalöndin sem að núna svona flestu nútímafólki finnst vera mikils virði og eru ferðamannastaðir, pílagrímstaðir bara raunverulega. Sem gera bara beinlínis út á örafa kyrðina og Guð hjálpi þeim sem að myndu lenda ofan í þessum skrimslum og alltaf upplifa fuglasöngin. Og jafnvel þjóðir sem að neyðast til þess að grípa til þessa því þær eru ekki með önnur ráð eru að reyna að halda þessum vindvirkjum inn á þá iðnaðarsvæðum bara í byggð bara eins og við værum með þetta hérna á Höfða eða eitthvað þannig er það til dæmis í Skotlandi og Bretlandi þar sem ég gengi mikið ég gekk leið sem heitir Kotasælan eða Cotswolds Way og er í gegnum Suður England sá ekki eitt einasta vindorkuver á leiðinni af því það er bara meðvitað, þetta er gönguleið. Þeir eiga svo lítið að náttúru eftir að þeir eru að bletta fyrir allt Bretland eins og þeir geta og henda þessu inn á bara skipa iðnaðarsvæðin, þeim myndi aldrei detti í hug að setja þetta inn á dýrmætt votlendis göngusvæði. Sér þetta ekki þar? Ég vitnaði í fundi sem var núna síðustu helgi og vitnaði til orða Hallgríms Hallgrímssonar sem er verkfræðingur og vindorkuhönnuður hjá Ørsted vindorkufyrirtækinu. Hann sagði eftir að hafa búið 15 ára erlendis þá sagði hann það að þetta ætti ekki heim í íslensku landslægi en allt í lagi reisa 2-3 stykki við stór iðjuver og þetta segir vindorkuhönnuðurinn sjálfur sem hefur hagsmuni að því að tala fyrir en honum þykir það vænt Ísland og gerir sig grein fyrir því að þetta passar ekki hér inn í íslenska landslægið en það eigum við nú að annari orku að velja og ekki efnahagslíf. En mér er snabbt svo áhverð sem þú segir Oddný að fyrst að því ég upplýði þetta líka fyrir einhverjum 10-15 árum fyrst þegar maður heyrir á sig já þetta er nú örgulega mjög umhverfisvænn valkostur og þetta er bara afturkræð það að taka þetta niður áttaði mig einhvern veginn á því bara umfanginu í iðnvæðingunni í kringum þetta og mér finnst akkurat þetta við þarf að vera svo mikið og við mætum því mjög mikið þegar við hittum fólk
að það hefur ekki kynnt sér og telur þess vegna að þetta sé bara í lagi og það kannski svolítið einkennandi fyrir okkur Íslendinga, við treystum því bara þeir sem eiga að sjá þetta, þeir passi að þetta sé í lagi, en allir gjöru svo vel að vakna, það ekki þannig, heimurinn virkar ekki þannig. Við verum að passa upp á okkur. Við verum að hjálpa stað við að passa upp á. En vindorkuiðnaðurinn sjálfur, sko, þetta allir vandamál með sko, upplýsingar, það er rosalega mikið debant á milli sérfræðinga í kringum þetta. Við getum sagt þessu með örplastmengunina, maður náttúrulega hættur að tala þetta því að þeir segja bara, þetta bara bull í þér. Svo spyr maður hvernig standið að því að rannsaka hvað mikið örplastmengun. Eitthvað lítur plastið að fara, það sem að spaðarnir og sundur tættir, eitthvað lítur að fara. En þá segja þær mér sem er best til þekkja, eins og í Noregi, að vindorkuiðnaður rannsaka sig sjálfur. Og hann rannsaka spaðana svona fyrstu 3 ári með nýr og heilir. Það eins og stóriðin hérna, náttúrulega. Já, ég menn þetta rannsaka sig allt saman sjálft, sko. Og fyrir vikið mjög, þarf að gjalda varhuga því að trúa þessum niðurstöðum. Sko. Hitt svarið líka, já, en það örplast í öllu. Það hægt að finna örplast í móðurkviði og ófæddu barni. Benda bara eitthvað en verra. Já, dekkjaslit og eitthvað svona. En það nú jafnum ekki upp á ósnortum heiðalendum okkar, ekki mikið dekkjaslit. En þið hefði náttúrulega margt að gera annað skemmtilegt í lífinu en að þú náttúrulega skrifa skáldskap og þið þurfa að gera margt en að þræla ykkur í gegnum þessar leiðinlegu skýrslur og benda á að þær séu mestuleyti lyg að þvæla. En við kannski verum bara öll að hjálpa stað það er svolítið svona ögur stund á Íslandi af því þetta er svo mikið, þetta eru svo stór svæði og sko svo ofboðsleg áform þannig að Ég þekki mann á tíræðisaldri sem að þræla sér í gegnum 500 sína skýrslur frá bæði vindorku greifunum og landsneti með stækkunagleri. Fólk verður bara að gera þetta og þetta er svo mikið lýðræðishalli að krefja þig það í þínum tíma að lesa einhverja skýrslur sem eitthvað einkafyrirtæki út í bæ hefur fabulerað sér í hag. Maður spyr sér alltaf, hvar sko fulltrúi ríkisins sem að gætir hagsmuna okkar og landsins og lesi og hvar batterið sem lesi eftirlitsstofnunum sem lesi í gegnum þessar skýrslur fyrir okkur og við getum treyst því sko, ef að sveitastjórnunar kannski tilvíluna gæti hversu vel þær standi í lappirnar. Fyrst og síðast þá bara vantar áhugan á þess að kontróla þessa umræðu. Vandinn að hleypa þessu svona af stað og setja allt á annan endan og þá verður til þessi, menn alltaf að tala að gera hlutin í sátt, en þetta einhver svo vitlaust aðferð sem til sé ætlun á annað borð að gera hluti í sátt. Það byrjar ekki á því að senda þetta lið upp í sveitir og lýsa því yfir að þessu bara fá þessi skrimsli yfir höfuð á morgun. Það ekki þessi sátt sem engin lögreglur neitt sko. En eitt sem ég glemt að minnast hérna á sko eitt af réttlætingunni fyrir vindorkuverunum. Þeir hafa nú svona skipt skoðun annarkvort á orkan að fara tíma áttan bara að fara í gagnaver en svo komu rafeldsneytis verksmiðjurnar inn í myndina og öll vindorkufyrirtækin ætlaði að fara að framleiða rafeldsneyti. Staðreyndin er svo þegar kemur í ljós að til þess að framleiða rafeldsneyti, þetta allir tæknilegs eðlis, þeir umbreyta vetni yfir í annarkvort metanól eða ammóníak. Til þess að breyta vetninu yfir í metanól eða ammóníak, þá þarftu við getum sagt 4 megavött af endurnýjanlegri orku til þess að fá út 1 megawatt í rafeldsneyti. Þetta svo gífurlega orkufrekt og það ekki fræðilegu möguleiki á því, alveg sama hvað reis nema landið bara gjörsamlega teppalagt með þessu að ná að fylla upp í þessa orku sem þeir þurfa. Því þróun hefur bara því miður ekki náð lengra en þetta og Landsvirkjun sem nýbúin að gefa út stefnu varðandi þessi mál og þeir átt að segja á því að þetta bara einhvers staðar inn í langt inn í framtíðinni. Þannig þetta alveg, en það búið að keyra á þessum grænþvotta réttlætingu fyrir að reisa þessi vindorkuver á þessu og
bara á Fljótsdalsheiðinni einni, getið ímyndað ykkur, Kárahnjúkavirkjun skulle hafa hugstætt 690 megawatt og mann þótti hún stór. En bara 2 af 3 verkefnum sem eru áætluð á Fljótsdalsheiði eru 1000 megawatt. Og þetta algjörlega út yfir allt. Og þeir þyrftu 400 megawatt í jafnvægisorku á móti. Verðum að góða að finna það. Ísland bara orðið að iðnaðarsvæði, allt saman. Já, núna heitaði svo að taka... Maður bara hvar menn að reykja þarna. Út af því að ég bara, viti, en svo líka að ég er að hugsa sko að því þú varst að tala um að þetta getur verið erfitt að vera alltaf að berjast svona basla. Það er það ekki. Það er rosalega gaman hjá okkur Andrési og allir þessi landvendarar allt í kringum okkur, þetta fólk er af illri nauðsyn og ég til dæmis líka mér segja orðnir algjörði sérfræðingur í alls konar sko, eins og Andrés orðin einhver vetni sérfræðingur og hérna það var að lesa þetta gags en sko við erum alltaf að berjast fyrir morgundaginn og það er bara ótrúlega gaman og að opna augu fólks fyrir því og það er svo mikið gleði þegar fólk fattar, þetta pínu trúboð, þegar fólk fattar bara hvers virði heiðalandi er fyrir aftan það og er ákveðið í að taka slaginn með okkur og mér finnst alltaf að vera að fjölga í landvernd, mér finnst Íslandingu þegar ég vænt Ísland, hálft Íslandi farið út í eitthvað víðavangshlaup og náttúruhlaup og labba fjöll og það er bara verið svona bylting sem að eiginlega sprakk í COVID-inu og þetta fólk skilar sér í náttúruvernd og þannig að mér finnst við erum alltaf berist fyrir fegurðinni og það er Kristín ótrúlega skipulaði gaman. alveg stórkostlega göngu í fyrr á Grjóthálsi með það sem var yfirskriftin, gengið Heiðar í háska og við ætlum að labba líka hálendi í háska, það er líka þema og við myndum að labba ótrúlega margar heiðar og margir sem kom með okkur það sem var svo fallegt við þá göngu sem ég komst því miður ekki í. Já, en þú varst yfir og allt kring. Já, ég var bara svona í fjarlægð. En það sem var svo fallegt við þá göngu var að það voru ekki bara svona hreinræktaði náttúruverndarsinnar eins og við heldur voru þarna landeigendur og aðrir úr sveitinni og þetta saminaðist allt þarna. Þetta fólk og fólk sem vildi bara koma í göngutúr og var allt í bara í alvöru á að eyðileggja þetta. En að því við erum að tala um sko, tíminn er nú búinn sko, en að því við tölum vók og ekki vók undanfarnardaga, þá ég ætla ekki að tala um það, það er þetta hljómar svolítið, þú veist svona, millistjætta fólk sem vill halda hálendunum til að fara í einhverja skemmtilega göngutúr og drekka bjór og svona, en raunverulega er þetta, það er mikilvægt, ég ger ekki lítið úr því, en líka er þetta bara spurning landeigendur, þetta er bara spurning líka raunverulega afkomu sko, almennings og byggð út á landi og Íslandi gallar, þetta er miklu stærra mál. Auðvitað, ég meina eins og ég sagði við, það er bara fullt af fólki út allt sem að maður hittir og þekkir sem að heldur að sér höndum og horfir á eigur sína rýrna út af því að nágranninn er komið með einhverjar tjúllaðar hugmyndir. En auðvitað er náttúruvernd snýst ekki bara að við getum öll verið út í náttúruna að tjalda og verið í göngutúrum og eitthvað. Þetta snýst að skila landinu til næstu kynslóðar. Að því við getum ekki klárað allt. Hver er þinn skerfur, eins og Gandhi spurði nú forðum daga, hver er þinn skerfur af náttúrunni? Og hvað spor ætlar þú að skilja eftir? Svo er þetta með viðhorfið, það hafa svo fáið komið þarna, það er allt í lagi að eyðileggja það. Já. Sem er algjörlega ótrúlega. Það er svo fáið komið þarna, það verður að varfið. Já, akkurat. Þetta verður að vera loka orðin hjá okkur. Maður finnur alveg að það er gaman hjá okkur. Já, gaman hjá okkur. Og landverndararnir eru fleiri út land sem betur fyrr. Landverndarar og mótvinds baráttu fólk, Andri Skúlason, Kristín Helga Gunnarsdóttir, hjartans þakkir fyrir að koma á rauðaborðinu og miðla til okkar hérna þessari baráttu gleði og líka bara einmitt blása okkur svona kjark í brjóst að vakna til alvöru málsins og ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að fylgja okkur eftir í þessari samræðu. Við höldum auðvitað áfram með þetta mál, þetta er alveg mikilvægt mál sem við erum að ræða meira. Ég þakka Laufey Líndal fyrir að sitja með okkur og varpa samræðinu yfir til okkar og ég heiti Oddný Ýr og segi þetta gott í bili. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau
sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. En samstöðin býr vel að því að það nokkur reynsla sem hefur safnað saman hjá okkur flestum starfsmönnum stöðvarinnar. Það á við tæknifólk, dagskrárgerðarfólk og annað fólk. Og Sigurjón Magnús Egilsson, hann líka hrifinn af því að tala við reynslubolta þegar kemur að þjóðmála umræðu. Og hann hefur nú fengið að valsa hér einu sinni í viku að jafnaði, oftast á miðvikudögum. Og hringt í fólk og fengið það að þjóðmálaborðinu. Fólk sem svona að skriði fram yfir fermingaraldurinn, skulum við segja. Og í vikunni þá ræddi hann við Einar Kárason, rithöfund, Kristínu Ásgeirsdóttur, sagnfræðing, fyrrum þingkonu og gott ef hann var ekki fyrsta jafnréttisstýra jafnréttisstofu, mér minni það. Og svo Bolla Héðinsson, hagfræðing, og þau ætla svona að miklu leyti að ræða veiðigjöldin og annað það sem að svona var tekist á í vikunni. Komið þið sæl, þá komið að þeim kafla þáttarins sem kallast reynsluboltar. Reynsluboltar án mín núna Kristín Ásgeirsdóttir, sagnfræðingur eða ekki, jú. Og fyrir þingkona, Bolli Héðinsson hagfræðingur og Einar Kárason rithöfundur. Verið öll velkomin. Takk. Herðu, ég heyrði á ykkur frammi áður ef við fórum inn, þá var svona verið að tala svolítið viðbrögð útgerðarinnar við hækkun veiðigjalda. Þú ert búin að skrifa eitthvað þetta líka, ekki? Jú, ég stöðugt að minna á þetta. Þetta er náttúrulega búið að vera náttúrulega eitt af þessum málum sem náttúrulega hefur klofið þjóðina í herða niður í 30 ár eða 30-40 ár. Og það er loksins núna að við sjáum eitthvað svona að það sé eitthvað að gerast þannig að þjóðin geti farið að búast við því að fá eitthvað í sinn hlut af því sem að hún á í fiskveiðiauðlindinni. En ég lít bara þetta sem fyrsta skref. Þetta getur ekki verið neitt, það er ekki þau skref sem verið að stíga núna. Það hlýtur að þurfa að koma eitthvað fljótlega í framhaldinu af þessu. Og þetta er náttúrulega leið til þess að reyna að ná einhverjum sáttum. Og ef það er einhver sem hefur náttúrulega talað sátt í þessu samhengi, er náttúrulega útgerðin sjálf. Og vissulega er það rétt að hún þarf að fá frið til þess að starfa og í sínu umhverfi, en hún hefur aldrei boðið neitt fram. Hún hefur aldrei nokkuð tíman komið tilboð frá henni til þjóðarinnar hvað hún ætti að leggja mörkum til sameiginlegrar uppbyggingar samfélagsins og loksins þegar kemur ríkisstjórn þá náttúrulega sjáum við viðbrögðin, það er sko í fjölmiðlum sem að þeir ráða og það sem að þeir koma á framfæri og fara hamförum. Ég geti ef ég væri í LIU, þá myndi ég segja auðvitað hefur þjóðin fengið hag af útgerðinni. Já, sko, að því að útgerðing borgar skatt. Já, vissulega. Heldur upp í vinnu. Vissulega, eins og bara allur atvinnurekstur gerir. Jú. En það er engin atvinnurekstur sem fær sitt hráefni á silfurfati eða nánast ókeypis. En hvað áttu við, Bolli, með fyrsta skref, sko? Hvað finnst þér að ég að fylgja á eftir? Já, sko, annarkort fyrningarleiðin náttúrulega væri eitt, sko, en þetta, og þannig að þess vegna finnst mér þetta mjög gott eins og þetta er núna að það er verið í rauninni að velta upp sko þeirri aðferð sem að hefur verið beitt og það sýnir sig náttúrulega að þar er búið að vera nánast að skálda tölur inni til þess að halda þessu gjaldi sem lægstu og einhverju stíi held ég jafnvel að útgerðin átti sig að því að það sé aðra leiðir heppilegri heldur en akkurat þessi. Leikreglunir eru ömurlegar sko, bæði fyrir til þess fyrir áhafnir, fyrir hafnir og fyrir flera en sjómaður er fyrirverandi Einar Kárason. Mér dettur í þessu sambandi að ég þekki mann sem á og rekur fiskvinnslu í Jótlandi. Býr til svona hágæða vöru úr norskum eldislaxi sem hann sendir skip til Noregs, kaupir það eldislaxin á 300 krónur kílóið og svo er þetta pakkað inn og reykt og allt það. Og hann, af því hann þekkir til á Íslandi, sagði
mikið væri ég vel settur ef ég fengi þetta bara ókeypis eins og fiskvinnslunar á Íslandi. Þau senda bara sín skip eitthvað út á miðin fyrir utan og fá þetta bara frítt. Ég borga 300 kall fyrir einhvern einasta kíló sem ég þarf að vinna úr og selja. Akkúrat. Og og auðvitað það þannig, maður stundum hugsa til þess að vegna þess að það náttúrulega alveg skýrt að þessi auðlindir lands og sjávar eru þjóðareign. Þó að menn séu með endalausa hártoganir hvað það merki lagalega, þá skilja það allir. Þjóðin á þetta. Segjum myndu finnast verðmæti málmar eitthvað stóra upp á hálendinu. Og og það yrði þá ákveðið að það væri einhver hópur manna sem mætti líklega skurðgröfur og vörubíla sem mætti bara gangi þetta ókeypis það sem eftir og síðan þeirra erfingjar. Þannig þetta með þetta. Þetta okkar einhver stærsta auðlind, þetta þjóðareign, en mönnum afhent þetta nokkurn veginn ókeypis og silfurfati. Bara rétt skjótin í að því að Bolli var að nefna þetta með sættirnar. Ég hitti einn af okkar útgerðarmönnum, stóru og kvotakóngum, og við vorum bara að kjafta saman í svona samkvæmi. Og hann sagði eitthvað svona við mig, já, þú hefur nú verið að skrifa töluvert um þessu máli. Ég sagði að það væri rétt, ég hef mína skoðun á því, og hann sagði, ég tel að við þurfum að ná sáttum um þetta. Það þarf bara að sætta þjóðina. Ég segi algjörlega sammála því, hvernig sættir sér þú? Það var eins og fíkja hans í hann og hann sagði, menn eiga bara að hætta þessu helvítis röfli. Við erum bara að ráða þessu. En Vestmannaeyingur. Já, það er margt, ég er náttúrulega algjörlega sammála þessu að það á auðvitað að greiða fyrir afnot af auðlindinni og í raun og veru þá væri mjög fróðlegt að skoða betur þróunina því að upphaflega markmiði þegar farið að kvótasetja að menn orðnir óttaslegnir að fiskistofnarnir séu mikilli niðurleið og ef ég man rétt að þá var markmiðið að ná þorskveiðunum upp í minna verið 500.000 tonn, frekar 400.000. Það var annarkort og þetta er svoleiðis langt frá því sem ég held að segja okkur að allavega þorskstofnin var orðin mjög tæpur. Þetta menn ekkert að ræða hver í raun og veru árangurinn af þessum verndaraðgerðum. Hafa þær og eru aðrir þættir sem spila þarna inn í en þetta þetta og það var náttúrulega sérstaklega framsalið þetta hvernig kvótinn bara helst innan fjölskyldna og innan fyrirtækja sem hafa gert sumt fólk alveg forríkt án þess að og þetta jú, ef að fólk selur kvótan sinn þá náttúrulega kemur einhver skattur. En jú, þetta er mjög erfitt og við sjáum það núna hvernig sjávarútvegurinn hleypur upp til hand og fóta og að framleiða þessar fallegu auglýsingar sem að fólk segir náttúrulega hvað við lifum á sjávarútveginum sem auðvitað er satt en gleymum svo ekki laxeldin, þar er verið að afhenda aðgangað að sjónum ekki fiskin en sjóin og hugsanlega þær afleiðingar sem það hefur í mengun og náttúrulega setja villta laxastofnin í stórhættu og svo framvegis. Það alltaf einhvern veginn verið að æða áfram en ég meina þetta var náttúrulega bara einkavæðing auðlindar. Þetta er ekkert annað. Mér fannst ég heyrði eða las, eitthvað sagði með Þingvelli, að ríkið á ekki Þingvelli, þjóðin á Þingvelli, og mér segir að þetta sama. Ríkið á ekki auðlindina, það er bara þjóðin sem á þetta. Já, en þessar, ég veit ekki hvað svona, hvað svona umræða hverju hún skilar í rauninni vegna þess að þjóðin hefur ju kosið ríkisvaldi til þess að fara með það sem að hana varðar, þannig að mér finnst þetta svona í rauninni hártogun sem að í rauninni skiptir engu máli. En einmitt talandi þetta þegar þú varst að segja frá þessu, minnast af þessar auglýsingar sem við sjáum núna og það er eins og í rauninni að
það gangi ekki neinstaðar nema þessi sjávarútvegur til staðar og ekki ætla ég að gera lítið úr því hvað sjávarútvegur skiptir miklu máli og getur skipt miklu máli í einstökum plásum í kringum landið og þá er þetta náttúrulega lykil atvinnugrein. Það er ekki spurning. En að þessir sömu aðilar séu að barma sér, við skulum bara minnast auglýsingana sem að voru hér, hvað var það, 2012 þegar verið var að setja í rauninni fyrstu alvöru lögin veiðigjald. Það var flotanum siglt í land, það voru sjómennirnir voru dregnir upp að Alþingishúsinu, áttu náttúrulega ekki annar að kosta völ ef þeir vildu halda sínu plássi og svo byrtist var það ekki mynd af einhverjum útgerðarmanni með fjölskyldunni. Hvað er það að gera okkur? Hvað ætlar það að gera börnunum okkar? Hörðu, þetta var 2012 og það hefur ekki sést önnur annar eins uppgangur í sjávarútvegi síðan. Þannig að við vitum hvað þetta er, hvað þetta er í rauninni bara, þetta er bara áróður sem að ekkert er á bakvið, bara nákvæmlega það. Ríkisstjórnin þarf svolítið sterk bein til að standa þetta að sér. Algjörlega. Bara Borgartún 35 er bara allt nýbúið. Það er allt logandi þar og það sem er náttúrulega hins vegar náttúrulega stóra og ég er alveg viss það ríkisstjórnin átta sig á að ef hún gefur eftir í þessu máli þá hefur hún mist alla tiltrú þjóðarinnar. Þannig að þetta er stór mál fyrir ríkisstjórnina líka að víkja hvergi frá því sem að lagt hefur verið upp með. En það veit ekki hversu hún ætti að gera það. Hún hefur þingstyrkinn og allt sem til það. Algjörlega. En það er svolítið merkilegt í þessari umræðu að nú er allt í einu farið að tala um fjölskyldufyrirtæki. Hvað eru mörg fjölskyldufyrirtæki eftir í sjávarútvegi? Er Samherja það fjölskyldufyrirtæki? Sem ánáttúrulega eignir aðild að mörgum stórfyrirtækjum. Það byrjaði náttúrulega sem fyrirtæki Akureyringa Jú, þeir ekki að brenda bara. Já, en þessi fjölskyldufyrirtæki sem voru til dæmis þegar ég var að alast upp í Vestmannaeyjum, þá voru þetta allt meira og minna og þeir mynduðu náttúrulega svona sameiginlega eins og vinnslustöðuna, Ísfélagið fjölskylda átti þá bara einn bát eitthvað, það er ekki verið eins og núna. En núna er eins og sé verið einmitt að rústa fjölskyldunum. En það framundan eru mikil átök í þessu. Þeir alltaf ekki að spara neitt. Nei. En það úr nægu að spila. Þeir hafa nægan pening úr að spila til að vinna sínum máli framgang og það verður einskis látið og freistað. Nei. Og Mokkaræfillinn, hann fyllist að þessu? Já. Ég lesa hann á hverju móti, hann verður erfiðar eftir stjórnarskiptin. Þetta er ekkert með áróður, með sér fréttinnar á fyrstu og annari síðu. Þetta er allt saman einhver áróður. Og þú veist, það verður að atast endalaust í svona vittleysis málum eins og með þessa tengdamömmu. Já. Fyrirverandi tengdamömmu. Og hún með svo fossin í dag. Já. Hugsa ykkur, ég veit að hefði verið móðir mannsins. Já. Það kannski mátt ímynda sér að hún hefði eitthvað aðkoma að þessu eða kannski tengdamamma en fyrrverandi tengdamamma þá er þetta bara að það slettir eitthvað punktur. Svo er eins og hún vilist líka að haldi það að fá viðtalja forsætisráðherra að væri bara að svipa og panta pizzu. Já. Mér var ekki svarað. Ég er nú persónulega kunnur til dæmis Loga Einarsinni og við unnum nú saman, ég var á þingi í 3 mánuði og það eru ágætis kunningjar og ég sendi honum post út af allt öðru máli og sem svona leikur mér svolítið á hjarta og spurði hvort að ég get ekki náð kaffi með honum ykkur tíman og hann lofaði að það yrði ykkur tíma næstu viku og mánuðum, það væri náttúrulega alveg þétt skipuð dagskráin. Svo hringir ykkur kona sem að gefur ekki eins upp erindið og vill bara fá fund með forsætisráðherra núna. Og menntamálaráðherra mættu svo sem sitja að fundi. En ekki frétta hvað hann væri. Nei, mér finnst þetta. En hugsa ykkur eins og þetta, miðað við allar þær öryggisreglur sem búið að taka upp, þú lappar ekkert lengur inn. En svo að fara núna inn í Alþingishúsið eða þarna nýbygginguna, smiðjuna, það er bara leitarvélar og það verður að gæta öryggis, það er að halda það og bara fáið funda á nóinu og
Já, ég starfaði nú í stjórnarráðshúsinu með Steingrími Hermannsyni fyrir 30 árum. Já. Þá voru bara miðvikudagar fyrir hádegi, það var bara opið hús og með skráðu sig bara og mættu og jú, það var að hringja og reyna að fá tíma fyrirfram en þú gast líka bara að labba þarna inn og ef það var laust tími þá fékkstu tíman. Þannig að þetta eru gjörsamlega breyttur heimur og einmitt ef að þú reynir að ná á meira að segja eitthvað sem að þú þekkir vel til, þá færðu þú kannski bara tíma eftir svona mánuði eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er náttúrulega allt öðruvísi samfélag sem við búum í dag. Já, var við þegar ég var þingfréttamaður og það var gengið bara beint inn í þinghúsið, að þá erum við vöru að sjáum við lobbyistina að koma. Já. Menn sem voru að reka erindi fyrir kirkju. En núna til þess að þú ætlar að fara á pallana, þú er að skilja eftir töskuna þína og yfirhöfn og það er bara mikla varúðar. Það var nú munur þegar við vorum í stúdentaráði og það var hægt að mæta þarna. Óðum við upp á pallana. Og Össur hélt ræðu. Akkúrat. Þá var því að raða þessi þannig Össur var innstur og svo stíplaði fjöldin aðgangin að honum og hann hélt þetta þrumuræðu yfir. Þetta hefur verið hönnuð. Já. En voruð þið saman í stúdentpólitíkinni? Já, við vorum. Já, bara þrjú held ég. Svipað leyti, sko. Svipað tíma í háskólanum, já. Það var í þá daga þeirra. Og þá gekk nú mikið á og það sem ég segi er eitt mesta og besta framlag okkar kynslóðar, það er Lánasjóður íslenskra námsmanna, eins og hann var. Því miður hættum að sé búið að breyta honum þannig að hann sé nú ekki. Þetta var náttúrulega, þetta voru dýrðar tímar fyrstu árin vegna þess að þetta var vaxtalust í verðbólgunni. Þú fyrst lánað kannski svona sem samsvaraði bíl og borgaði tilbaka sígarettupakka. Já, það var ekki lengi. Það var búið áður en að við, okkar barátta, það er í rauninni ívið eldra fólk heldur en við sem að fengum þetta með þessum hætti. Þetta var kynnslóðin sem búin að ráða, þú veist, kynnslóð Davís og Geirs Haarde og Halldórs Ásgríms og svona. Og þau fengu þetta bara frýtt. Þeir fengu þetta bara frýtt, nákvæmlega. 5% fastir vextir. Við vorum komið í alls konar dellu, ég man að það var einhvern veginn gengin kröfuganga undir slagorðinu fulla brúin umfram fjárþarfar á grundvelli ófalsas kostnaðamats strax. Hvernig fer að muna þetta? Þú skrifar þetta sjálfur það? Nei, ég held að það er sami Össur. Þá var það þannig það var metin fjárþörf og svo voru sumar tekjurnar dregnar frá og svo fékkstu 60% minnum við að hafa verið af því sem þá var eftir og við vorum alltaf að berjast í því að hækka þessa prósentu og svo var semst fallist á það að taka upp vexti. Verðtryggingu. Og það var í rauninni krafa stúdenta vegna þess að stúdentar áttuðu sig á því að það myndi aldrei ganga að ár eftir ár þyrfti að dæla peningum inn í þennan sjóð og þeir væru nánast gefnir stúdentum sem að hefðu notið þess áður á undan okkur heldur það þyrfti að verðtryggja lánin til okkar og það var gert og svona nokkur leyti kannski að kröfu stúdenta en að móti kom að endurgreiðslan hún var tekjutengt. Þannig að þeir sem að voru í hærri tekjum greiddu sín lán hraðar niður og þannig að þetta var bara, mér finnst þetta hafi verið svona gott dæmi bara jafnaðar mennsku sem að þarna réði ríkjum. Það gerðist borðið í... Það náttúrulega ekki vafi að þetta gerði svo mörgum kleift að fara í framhaldsnám að það auðvitað bara gjörbreytti þeirri stöðu. Það er... Ég var á Rifsnesinu á Sandakli bróðu mínum og þar voru átök. Baldi skipstjóri, hann vildi að námsfólk hafa bara inni fyrir sér. Menntafólk, það er bara engin ríkisstuðningur eða lán, þeir eru bara að fara bara á vertiðar, bara að gera þetta bara. Og ég meina, Agli bróði listi ekkert á þetta hjá Baldi skipstjóri og svo sagði hann amast hann við menntamenn, menn sem lifa á sníkjum. Ég ríkti aldamóta eimdi nenni, Baldi réði ríkjum. Þetta er gott. Já, það er svona til í þessu. Þetta er líka bara að tala hann bara sagði þetta svona bara. Mjög oft sem að það er hægt að klára flókin debatt með einni góðri vísu. Já, það er það.
Herðu, en svo ekki nóg með að útgerðin sé að verða vitlaus og svo það forseti Bandaríkjanna, hann að gera... Hann verða kolvitlaus. Já, hann að gera bara öllum heiminum lífi leitt. Já, já. Þetta óskiljanlegt. Ekki upp 10 milljarðar í kaupöllin okkar. Já, sko, þetta er náttúrulega svo galið að það standa, sko, menn náttúrulega bara sko, menn gátt ekki ímynda sér að nokkrum ditt í huga fara þessa leiði sem hann að fara. Og sko það er svo erfitt að ráði hvaða hvatar liggja þarna baki, það er meira að segja þannig að ekki Musk einhverju leiti búin að sko snúa baki við þessu allavega. Hann að tapa svo greiðarlega. Akkúrat og ekki bara það heldur að halda sko að átta sig ekki á því að af hverju hafa Bandaríkjamenn notið þess að vera í ódýrum Nike skóm, af hverju hafa þeir notið þess að vera með ódýrar fatnað og annað slíkt. Það er náttúrulega vegna þess að það er verið að sauma þetta í löndum þar sem að fólkið sko má bara þakka fyrir að fá einhverja vinnu og sættir sig við afskaplega lág laun. Og vondar vinnustaður, alveg ömulegt. Já, sumstaðar það þarf ekki og ég er ekki að mæl, ég er bara að tala þarna það sem að þetta gerist með eðlilegum hætti og það er bara samið kjör sem eru og þó þau séu mannsæmandi á þeim stað, þá er það ekki kjör sem við myndum sætt okkur nokkurn tíma við. Og að halda að það sé hægt að fá Bandaríkjamenn, bara verka fólk í Bandaríkjanum aftur inn í þessar verksmiðjur. Og hvað tekur það langan tíma bara að koma þeim á, að fá Bandaríkjamenn aftur til þess að fara að sauma föt sem hafa verið saumið í Víetnam, Kambódíu og Mexíkó núna svo áratugum skipti, eða búa til skó, eða bara framleiða svona einhver farsíma eða eitthvað annað, að halda það sé hægt að fá fólk til þess að gera þetta á þeim launum sem er krafa gerðum til handa verkafólki í Bandaríkjanum. Það er bara útilokað að svo geti orðið. Ég var að taka hlusta fréttir áðan bæði BBC og CNN og þar kom fram sko að viðskiptahallinn sko Kína, Bandaríkin að Kínverjar flytja sko 3 sinnum meira inn til Bandaríkjana sko heldur en vörur keiftar af þeim bandaríska vörur sem í Kína, þannig þetta er mjög mikill halli og þetta mikið í húfi sko fyrir Kínverja. Já, ég sko ég held maður ég þyrfti að vera meiri hagfræðingur til þess að geta átta mig alveg á þessu en svona það sem maður les til dæmis er það að þetta sé svo vanhugsað að það er búið að setja tolla á svokallaða íhluti í iðnaðarvarning, þess vegna bíla og hvað sem er símarnir og þegar þetta fer að bíta og fyrirtækin fara að lenda í vandræðum vegna þess að sko annarkvort þú eru að hækka verðið upp úr öllu valdi til þess að mæta þessum 80% tollum eða bara loka, þá sko maður veit ekki alveg hvernig ástandi getur orðið í Bandaríkjunum sko þegar þetta fer að virka almennilega. Já, sko, bílasmiðurnar, þær eru sko í Detroit, þær eru að byggja sína framleiðslu að stóran hluta á sko íhlutum frá Kanada, íhlutum frá Mexíkó. Já, Evrópu og Kína. Já, og þannig að í framtíðinni sko þegar að þannig að og auðvitað ef þeir eru alltaf að fá þessa íhluti áfram þaðan frá þessum löndum sem þeir þurfa að gera í 1-2 ár áður en þeim tekst að byrja að framleiða þetta allt innan Bandaríkjana, þá náttúrulega verður að borga þennan toll og þannig að sko verðbólga hlýtur að fara upp í hæstu hæðir í Bandaríkjunum á næstunni. Já, þá með miklum afleiðingu fyrir önnur ríki líka ekki. Jú. En það sem allavega er að gerast núna er að sko forstjórarnir, stóru forstjórarnir sko, þeir eru orðin alveg sko rasandi, sjá náttúrulega og þeir eru mjög mikið í sá bara áðan, það var sá nú ekki hvað hann var sko, það var með þess að vera vitni í Fox sko, frétt á Fox. Sko Fox þegar snúa sko, sem náttúrulega bara sjá sinn business hrynja. Þannig að þetta en hann hlýtur náttúrulega að vera með einhverja ráðgjafa sem að vita þetta sko, þú veist, ef við vitum þetta en svo er líka sko, hann hlýtur að vera með eitthvað plan B
Það getur ekki hann að vera. Ég er ekki viss um það. Nei, það er nefnilega... Ég er viss um það, sko, það hafi marg búið að segja honum þetta, en hann bara hlustar ekki. Hann bara telur sig vita betur, sko. En það er annað þarna mjög merkilegt, sko, og það er náttúrulega þetta hvernig hann, sko, hefur hæstarétt í vasanum. Sko, það eru dómarar að reyna, sko, að stöðva þarna eitt og annað. Það er náttúrulega þennan brottrekstur á fólki og nú vann hann það að þetta sé ekki ólöglegt. Það voru þessi mistök sem voru gerð þarna og það er fleira, sko, þarna eru komið mjög mikil átök, sko, við dómara sem eru, ég þekki nú ekki nóg vel, sko, til einhverju federal dómara og svo Hæstiréttur og hann hefur svona frekar Hæstiréttur, sko, að styðja hann, sko, í villusinni. Já, hann skipaði, sko... Svo er sumir sem segja, sko, hann er að fara í þetta tollastríða því að það er verið að fela, sko, allt það sem er verið að gera innan Bandaríkjanna. Sem eru handtökur og brottrekstur og þá að reka náttúrulega milljónir úr landi. Og hvaða áhrif hefur það á vinnumarkaðin? Heldur betur. Svo ef að forsetinu ákveða deitt þá reynsla hans rak hann ekki einhver spilavíti sem fór á hausinn. Já, það er nú sagt að allt sem að hann hefur komið nálægt hefur farið á hausinn. En það er aldrei talað um það, sko. Hann talar um það eins og hann sé, sko, allt hafi gengið svo vel hjá honum sem viðskipta mógúl, en það er bara ekki reyndin. Nei. Ég held meira að segja að hún hafi tekist að setja, sko, spilavíti á hausinn. Já. Og sjáu þetta fyrsti maðurinn sem að, sko, heimsækir hann, sko, erlendis frá Netanyahu. Það segir nú ansi mikla sögu, sko. Það ástandið þar bara versnar. Hríðu versnar, það er alltaf bara. Það er alveg hryllingur. Það slæði þögn á okkur. Já. Á þau ósköp. Já, þetta er ömurlegt alveg. En hinn, Putin, hvað segir þau, sko... Er eitthvað frétt af honum? Já, það er svona harðar árásir á Úkraínu og Kívi gæraði fyrir dag. Jú. Þetta er svona sagt... Sko, það var nú, hvað var Trump búinn að segja ofta, það myndi taka sólarhringa ljúka stríðinu þegar hann er kosin forseti. Og sjálfsagt hafa ykkur kosið hann út á það, sko. En nú er þetta langur tími og það örlar ekki á því, sko. Og hann er að þykist vera að semja við ykkur að menn um eitthvað tímabundi vopnarlega og ykkur sviðum. Putin hlæraði. Já. Það er íkomilli vinað þar og Pútins núna. Jú. Hann talaði eins og hann væri bara með hann í vasanum. En sko það var birt mjög merkilegt bréf sem að sko blaðamenn komast yfir sem Pútin sendi Trump. Það var Trump náttúrulega ekki forseti þegar hann gerði innrásina. Og hann sko ávarpa hann bara Dear Donald og skrifaði undir Vlad. Það var undirskriftin. Og hann sagði sko að bara skýra þetta út af því við höfum talað saman um þetta. Þetta mun taka með nokkra daga, kannski viku, hálfa mánu vegna þess að við munum teðjast svo mikið í fagnaðarlátum fólksins í landinu. Skrifaði hann, þetta var fyrst í, man ekki hvað, bresku blaði fagnandi Úkraínu menn myndu tefja fyrir. Já. Hann náttúrulega, sko, þannig var þessu stilt upp þegar hann tók Krímskagan. Og sem náttúrulega tók engan tíma og var bara sko hindrunarlaust. Hann hélt að myndi gera það saman restin af Úkraínu. Og það bara máliður dött, en nú er stríðið búið stendið 3 ár, sko. Það sér ekki fyrir endan á. Nei. Og Úkraína eftir eiga mjög bátt lengi, það er horkið svo mikið skarð í aldurspíramídan og bara eyðileggingin. Og svo náttúrulega hann búin að leggja undir sig svona það sem eru kannski svona verðmætustu. Já, það sem var svona innvæðing, östustu hér sem er sennilega horfið. Og hugsa ykkur, sko, þessir ætla að semja um það við Úkraínu, menn, heyrðu, við viljum fá þetta landsvæði, Bandaríkin, sko, við fá þetta landsvæði hérna, sko, þetta er svo mikil ósvífni. Framlögið sem komið frá Bandaríkjónum. Já, á móti ætlum við að fá þetta land. Þannig að það var rögt að þau núna. Já, það er náttúrulega þetta sjónarmið að Trump er að reyna að reka Bandaríkin eins og fyrirtæki og það var þetta sjálfsagt sitt sjónarmið. Ég sá ykkur að mynda
sem að teiknumynd náttúrulega í ykkur blaði, þá var það 1945, Truman eða Roosevelt að retta Churchill reikningin fyrir aðstofun í sinni sem slatta peningum. Þeir væru enn að borga ef svo væri sko. En þetta vitskert veröld. Já, heldur betur. En í kvöld og annað kvöld að þá spilar handboltalandsliðið 2 leiki við Ísrael fyrir luktun dyrum í Hafnarfirði. Nú það Hafnarfirði? Já, það ekki Ásvöllum. Já, ég held að það er ekki komið fram. Það er ekki komið fram, sko. Nei. Já, ég myndaði mig bara að því að... Nei. Já. Svoleiðis að... Þannig að það er enginn að rjúka hanga mín vegna sko til að mótmæla. Nei. Já, þessi haldi leyndum. Já. En hvað eigum við að gera? Eigum við að segja okkur úr keppnina þegar þurfum að mæta þeim eða hvað ég að gera? Ég hef svona skilning á því, þú veist, að stelpurnar búin að vera að reyna að berjast áfram, að reyna að komast á þessi mót og svo er svona þessi óheppni að lenda í riðli með Ísrael. Ég held að það verða ákveða þetta í sammenningu af þjóðunum og ætlast til þess einstakir leikmenn við að banna stelpunum að spila og bara ná árangri í þessari keppni. Það væri afskoti hart. Svo væri mjög leiðilegt að ef svona leikir myndu fara í upplausn út af einhverjum skipulögum mótmælum. Já, það er. Svo leiðis að og svo náttúrulega það eru margir mjög fúlir út í þessa ákvörðun ríkislögreglustjóra að hafa þetta lokað. En maður veit náttúrulega ekki hvaða upplýsingar hugsanlega hún hefur getað fengið. Einmitt. Við erum bara að treysta því að hún sé að breyta því. Já, viti hvað hún er að gera. En verður við ekki daginn að benda Ísrael á það að þeir eru ekki í Evrópu? Já, það er náttúrulega, þetta er sama vandamál og í Eurovision. Já, vísir Ástralíu komnir þar inn, en hvað það? Þetta er náttúrulega, maður skilur þetta ekki alveg. Evrópu þjóð þegar þetta er stofnað, Já. Og þeir náttúrulega, þeim býðst ekkit að vera í neinum félagskap á sínu svæði. Öll ríkin í kring eiga það bara eru með það í stjórnarskránu að það eyða þessu ríki og reka þetta fólk í burtu. Svo leys að því leyti hefur mann alltaf haft skilning af því, Já. Herri, heim, það er í þinginu er svona smá líf, þeir er með þessu fjármálaáætlunina. Hefur hagfræðingur fylgst með því? Nei, sáralítið. Ég bara, maður sér þessar fyrirsagnir og lætur það í rauninni næja, Það er ekki Ég held að Þetta er svona, ofta finnst manni þetta frekar ófrjóf umræða, Mér finnst, Daði Már, fjármálaráðherra, hann eiginlega setur svona hraðamet í þegar hann er að svara fyrirspurnum. Hann er ekkert orðaklegur, hann bara strax niður stólum aftur. Það er ágætis aðferð. Er ekki þessi fjármála áætlun svolítið ámetin? Hún er endur hverju ári, þetta er ekki fjárlög Nei, þetta er bara svona verið að gefa til kynna hvað á að gera Já, og þetta upplaup stjórnaranstöðunum að vanti gögn og svona, ég bara hef ekki trú á að það sé það sé eitthvað raunverulegt þar á baki. Þetta er bara, ég held að stjórnarandstaðan, hún er bara að gíra sig upp í málþóf í gegn í rauninni öllu sem að mun koma frá þessar ríkisstjórn. Mér finnst eitt merkilegt við það að þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins er alveg mest í málþófinu. Já. Mér finnst þingflokksformaðurna eigi ekki að vera í þessu hlutverki, bara sem mjög pátít Nei, og maður nú svona maður batt nú einhverja vonir við það að til dæmis með því að það veri kannski yngra lið komið inn á þing að það ætlaði sér ekki þetta gamla málþóf sem að maður er búin að sjá þess að kalla standa í svo í rauninni árum skipti. Hvað ætla til dæmis eins og hún forseta frambjóðandi Halla Hrund, ætlar hún að standa í málþófi? Jón Pétur Símsen, ungur og nýr þingmaður Sjálfstæðisflokksins, ætlar hann að standa í málþófi? Það er í rauninni og kannski gildir það sama með mitt Hildi sem er formaður þingflokksins. Maður hefði bara haldið að
svona með nýju fólki þá væri bara einhverju leiti þessir gömlu taktar lagðir að baki. Nei, það virðist vera eins og það eigi að halda þessu áfram og það náttúrulega vitað að hér ríkisstjórn með drjúgan meirihluta sem að getur komið þessum málum í gegn, en samt. Jú, maður trúir þess á miðflokkin, maður trúir þessu svo sem á framsóknarflokkin nema kannski einhverja einstaklinga þar inn á milli. Maður trúir þess á sjálfstæðisflokkin nema kannski einhverja einstaklinga þar innanum, en þetta runni daburt að þurfa að horfa upp á þetta í þinginu. Svo ég guðmi nú að því aftur, þá var ég datt ég inn sem var að þingmaður 3 mánuði árið 2019 í forföllum fyrir Ágúst Ólaf og þetta bara í þingbyrjun eftir áramótin. Já. Og ég kem inn og skrifa undir þingskaparheitið og heilsa fólki og svolítið svona hátíðlegur yfir þessu, en þá brestur alveg leið á með 5 sólarhringa málþóf miðflokksins á móti orkupakkanum, 3. orkupakkanum. Ég kem inn og það bara sagði, það málþóf, það bara allir létu sig hverfa, en kíkt á sjónvarpið kannski öðru hverju til þess að vita hvort það væri þarna ennþá. En ég náttúrulega sem glænýr maður og allt í nú komið á þingmannslaun sem svona svolítið ólítið sem maður bara á að venjast í bókmenntabransanum. Ég fann til ykkur að skildu að hanga yfir þessu. En svo var á 3. degi eitthvað svoleiðis, þá voru þeir farnir að segja, já, þingmönnum hefði nú verið næra að hlýða okkar mál, þeir endur tóku alltaf það sama aftur og komið ansvara sjálfum. En vísu í það, þá þó einn maður sem ég sagði að sinni að hlusta á þetta og það var bent að vísa á mig svo þess að mér fannst nú ekki annað hægt en að koma upp í andsvar svo þess að ég kom upp og svo það bara þakka fyrir, það tekið eftir þessu ég bara talið það skildum mín að vera hérna vegna þess að ég var bara nýbyrjaður og eftir því að venjast að maður væri í vinnunni en það rétt, ég er búin að hlusta á þetta 3 sólarhringa, það eitt sem að mér finnst vanta, ég skil ekki hvað þið eru að tala sagði ég. Og ef þið getur nú skýrt það fyrir mér, ég man ekki hver það var, ég held að það var Sigurður hérna, hann kom upp og eftir og segi, já, þetta anskotið góð spurning, hvað snýst þetta? Ég verður bara játa, ég ekki klárað því sjálfur. Sigurður Pállina Já, ágætis kall. Já, fínt. Og þá hefur þú í rauninni, en með því að koma upp, þá varst þú kannski búin að gefa þeim færi á að halda málþófun áfram, það þurft að svara þér. Já. En af hverju þarf þjóðin að horfa upp á svona lag? Af hverju, ekki erum við ekki komið lengra en þetta? Nú ég að viðurkenna, ég náttúrulega tók þátt í svona málþófi og þetta er auðvitað aðferð til þess að vekja athygli á málum og til þess að náttúrulega reyna að stöðva eitthvað sem að manni finnst vera bara alveg ómögulegt og svo það auðvitað alltaf matsatriði hvað hérna en það auðvitað hægt að ganga allt og langt. Eitt að koma rækilega til skila einhverjum sjónarmiðum og annað að standa þarna sólarhringum saman. Já. Karl Gauti Hjaltarsson, hann var með einhverja bók, eitthvað dráttarbrautur Íslandi, eitthvað sem las úr tilskipti, í þessu sínum eins og mátti. Ótrúlegt að mönnum þið geta fyndið. Þetta sé bara í lagi að vera svona á vinnustað sem á að vera hluti af helgustu víum þjóðar. Það er nú til svona hetju sögur þetta eins og þegar að var lagt niður verkamannabústaði kerfið, þá var Jóhanna sig í pontu í 15 klukkutíma. Men það var alveg statement. Mál sem var virkilega þar sem var náttúrulega verið að gera þvílík mistök sem að við nú sopið seiðið af síðan. En það komst til skila og mátt gera það á skemmri tíma en ég hef ekki séð. Mér finnst eins og sjálfstæðisflokkurinn sé ekkert búin að jafna þessu á sig formannskjöri. Það var stutt á milli þeirra í kosningunum og að þetta sé erfitt þarna. Enginn sem tekur alveg af skarið. Bjarni ekki lengur en ég held að muni mest Birgi Ármannsson. Hann hafi verið skipulagður maður og kurteis alltaf. Jú. Ég held að muni mest hann.
Ég hitt hann í fermingarveislu helgina, ég ætla að spyrja hann að því. En talandi flokka, drætti innan flokka, það tengist nú þessu húsi maður hefur fylgst með þessari heiftúlegu umræðu sem milli manna í sósíalistaflokknum. Og sko, það er svolítið merkilegt að í þessum svona parti á svona pólitíska litrófinu þá er eins og það verður miklu meiri heift þegar meðal samherja í hreyfingunni ef eitthvað skerst í odda. Ég meina, þú veist, það er náttúrulega flokkadrættir og deilur innan allra flokka, en það er ekki, þú veist, þetta orðbragð og svona þessi svona illindi. Mér er hugsað til þess hvort þetta sé einhvern veginn í svona DNA bara, sko, róttækustu vinstrihreyfingarinnar, kommunista, vinstri sósíalista, því að svona var þetta líka, sko, ég var nú viðriðin dálítið villta vinstri hér á sínum tíma, sem svo var kallað, fylkingun og það, trotskíistana. Þá var annar armur sem að kalla Marx-Leninistanir, ML-hreyfingin, sem var til víða á lönd. Þetta voru marxistar-leninistar kölluð þessu, þetta voru svona menn sem aðhylltust mikið Mao og jafnvel Stalin. Og þetta var örlítil fraksjón á Íslandi. Ég held að einu sinni búið fram og fengi 119 atkvæði, hvað svoleiðis. Svoleiðis að þetta er bara pínulítið deild, en tíma var þetta klofið í 3 hreyfingar. Það var KSML upphæðlega, Kommunista-samtökin Marxistar-Leninistanir, KSML-B og EIG-ML og mikil heift á milli og sem sagt hugmyndafræðilegur ágreiningur virtist ekki blasa við, en það var algjörð illindi. Og það er eitt, þegar ég var að rifja þetta upp með sjálfum mér, þá myndi ég það að foringi KSML-B sem þóttist nú vera alróttakastur og gáði blaðið Öreigan, það var Gústaf Adolf Skúlason. Nú er hann orðin algjörlega á hægri kantinum, skrifar og bloggar töluvert og er ofta útvarpi sögu, hann alltaf aðhyllist Trump og Putin og hann var rekið það. Já, gott ef ekki. En hann er bara þar, sko, og Orbán og Le Pen og svona er hans fólk núna, en það merkilega er að ég sé ekki að hann hafi skipt skoðun á nokkrum einasta hlut síðan hann var vinstrisósíalisti. Það er alveg sama jargoða, það hatast út í sko Evrópusambandið og NATO og alheims... Og náttúrulega alla félagshyggju. Já. Svo lesa átökinu innan hús er náttúrulega alveg hvim leið, sko. Það er það versta sem að gerist í hreyfingum og þegar þú rifja þetta upp að þessi fraksjón þarna, mann ekki hver þeirra það var, sko, það ætlaði nú að leggja undir sér rauðsokkarhreyfinguna á þessum tíma þegar ég var þar. Það er ekki Eikin? Jú, það var Eikin, jú. Hlín Agnars og fleiri þarna sem og það voru alveg, sko, heftarleg rifrildi. Og það var náttúrulega það hvað er að vera borgaralegt og hvað er ekki borgaralegt og svona í feminismannum og hverju réttar áherslur og allt þetta var heftarlega deilur. Nei, ég ætla að bæta bara að Gunnar Smár náttúrulega bróður minn, en ég veit að það er verið að bera á hann mjög rangarsakir og það væri hvorki samstöðni sósíalistaflokkur ef hann hefði ekki startað svolítið. Það er annar mál. Já. Það er bara svo, ég vil halda ekki til haga. En heyrðu, stjórnarandstaðan, núna þegar að var komið að Ingu Sæland að tala fyrir sitt ráðuneyti fjármálaáætlunina, þá gekk stjórnarandstaðan öll úr þingsalnum. Sko, er þetta ekki bara partur af þessu málþófi, er þetta ekki bara upptakturinn af því hvernig stjórnarandstaðan ætlar að hegða sér í vetur eða það sem eftir lifir þingsins? Ég held að það hafi verið engir, sko, málefnalegir, sko, þau málefni sem voru færið fram sem ástæðan fyrir þessu höfðu ekki það var ekki grundvöllur á bakviði, en það kom á daginn, held ég að það var búið að kippa þessu í liðin eða hverju það sem þurfti, bara mjög fljótlega á eftir, þannig að, sko, ég finnst þetta er þessi sýndar mennska sem að gefa mér ekkert annað til kynna annað en það að fólki hafi ekkert fram að færa. Bara æpir hátt. Já. Þetta er nú farið algjörlega fram hjá mér, sko,
En þetta er mjög furðulegt. Já, ég las ykkur staðar, ég ætla ekki að þykjast hafa kynnt mér þetta í þaula, að sem sagt, það fylgdi ekki með ykkur fylgigögn með þessari fjármálaáætlun. Já. Og stjórnarandstaðan reið og gekk út vegna þess að þau fylgdi ekki með. Já, umræðinu var frestað. En málið sagði mér svo ykkur að stóð ykkur staðar, eða ykkur sagði, þetta er bara arfur frá síðustu fjármálaáætlun síðustu ríkisstjórnar og þetta er bara orðrétt þaðan og þá fylgdu heldur ekki þessi gögn með. Og núna eru framsóknarmenn og sjálfstæðismenn alveg æfa reiðir yfir því að gögnin sem þeir vildi ekki leggja fram, þau er ekki núna lögð fram. Mér finnst svolítið róttækt, hún hélt ræðina, ég er búin að lesa ræðina hennar, hún hélt ræðina, en mér finnst svolítið gróft að ganga út úr þingsal. Já, það er það. Já, gagnvart henni, akkur bara gagnvart henni. Já, eða ríkisstjórnin, já, hún kannski, það náttúrulega þeir eru náttúrulega hörðust andstæðingar ríkisstjórnin er að reyna að höggva sem mest í flokkfólksins. Já. Það er líka, hægri vængum finnst svo mikil svik að hún skildi fara þangað þeir hefði hana með sér. En það sagði hún einhvern tímann að hún var Le Pen Íslands. Já, hún er búin að segja ýmislegt, en hún er hamingjusöm í ríkisstjórnin. Hún var hérna... Hún er að ná bara ýmsu því fram sem að hún lagði upp með. Þannig að ég held að... Það er afreksmanneskja. Í rauninni. Stofna hennar flokk sinna og ná þessum árangur. Þar síðasta sunnudag var hún gestur okkar bræðra hérna og hún var svo glöð, og hún talaði þá um það, ég má ekki segja ykkur hvað, en á morgun, það er sem sagt mánudaginn hann eftir, að þá kemur það í ljós. Og þá var það hérna, hún fekk eitthvað 10,4 milljarð eitthvað flis inn í hérna til að, inn í hérna tér eða örorku og ellilífeyri. Og svo þegar þær kynntu þetta, þá sagði Kristrún ef að Inga og Flokkur fólksins væri ekki í ríkisstjórninni, þá væri þetta mál ekkert komið í gegn. Þannig að hún var svona að gefa henni svona kredit fyrir þetta. Sjálfsagt. Nei, þetta er auðvitað valdabarátta og náttúrulega Sjálfstæðisflokknum finnst að hann eigi bara að vera alltaf í stjórn. Skiliði lyklunum, það náttúrulega stóð upp úr formanninum þegar hann hafði ekki verið þegar flokkurinn hafði ekki verið í ríkisstjórn í einhverja 4 eða 5 mánuði eitthvað svona. Já, þetta var eftir hrunið. Þetta er bara sjónarmiðið innan þess flokks. Reyga þetta. Svo leggur sig. En hérna sjálfstæðisflokkin Bjarni, það lítið fjallað hann, nema núna er að koma upp hérna aftur umræða hvalveiðileyfið hans sem til 5 ára sem endur nýjast hverju ári. Sem aldrei skildi verið hafa. Já, það er að rifja upp svona einhver mál svona sem að... En úr því að Bjarni er hættur, það var kannski eðlilegt að hann fá nú að vera í friði, kallinn, hann búið verið í atvinnu hans lengi. Já, en þegar það styttist í hvalveiðivertíð og svona. Já, það er eðlilegt, Þetta er mikið spurning, og hérna núna eru menn ykkur eru að geta sig þess til að hnúfubakkurinn sé étandi upp loðnuna við miðin. Þetta merkir þetta þessi hnúfubakkur, hann er bara nýlega kominn á Íslandsmið vegna þess að þegar Friðrik Þór var að gera myndina Skitturnar, við skrifum saman handritið, þá sem sagt átti að vera svona skot af hval í sjónum. Og hann keypti svoleiðis skot, held ég, af einhverju kanadísku fyrirtæki sem á svoleiðis og selur. Og vandamálið þetta var hnúfubakkur. Og það sögðu okkur, það er aldrei sést hnúfubakkur á Íslandsmiðum. Þetta er ekki íslenskur hvalur. En svo hafa orðið ykkur skonar þannig, kannski fjölgun á honum og þannig visskeðursbreytingar, að núna er hann allan sjó. Ég finn nú stundum hérna með vinum mínum og út á svona ribbát. Og það er alveg mjög gjarnan sem við sjáum þessar tígulegu skepnum með þessi miklu bæksli, hnúfubakkin, út allan sjó. Þannig að það er ýmislegt. Svo heyrði ég nú, það var gott ef það ekki bara á þessari stöðu viðtal við Jón Kristjánsson. Já, trúlega, Hérna fiskifræðing, sem er lengi búin að svona vera hrópandi í eyðimörkinni. Já, svona verið alltaf vítt út á borðinu. Jú. Og einhvern veginn finnst manni stundum eins og það mætti nú prófa að hlusta á hann því að þetta er ekki alltaf virka,
sem er verið að gera í sambandi við uppbyggingu fiskstofnanna. Hann segir að hrygningarstofninn af þessum helstu nytjastofnum hafður alltof stór, sem þýði að sko smáfiskur komist ekki upp. Þrýst ekki. Já, en það var það er ekkert langt síðan að ég var að tala við útgerðarmann sem og með góða fiskvinnslu. Þá var hann að segja að þorskurinn, hann væri svo grannur að það væri núna, eðlilegt væri að hausinn væri svona 13% af öllu, en það er komið 16-17% sem hausinn viktar. Og að þá sé flökin orðið svo þunn að það er eins og það sé keppnum æti. Já. Eitthvað á að skýra þetta að þessi breyting verður á fiskinum. Þetta er náttúrulega það sem að þú byrjaði nú kannski á að segja að það var náttúrulega komin svo staða að við erum nógu gömul til þess að muna eftir þegar stóð í blöðunum svarta skýrslan og svo var nú lengi í mörg ára og eftir talað þessa svörtu skýrslu. 83 kemur hún. Já, hún kemur þá og það er svona í framhald af því er kvótakerfinu komið á. Og það er náttúrulega alveg ljóst, það var náttúrulega löngu orðið ljóst að það þurfti að það varð náttúrulega með einhverjum hætti að takmarka, það varð að gefa út einhver veiðileyfi og þannig að því leitinu náttúrulega var kvótakerfið alveg rökrétt leið á þessum tíma. Jú, kvótakerfið er alveg rökrétt en svo er það bara hvernig því var útdeilt veiðileyfunum. Það er rauninni gefa engaleyfi, það er það sem er það er rauninni það sem að við erum enn að tala um í dag en ég held að það er engin, ég held að það sé langflesti sammála um það þurfti með einum eða öðrum hætti að takmarka veiðarnar og gefa út veiðileyfin og það vill svo til að þau heita kvótar en þau voru bara afhent samkvæmt aðferðum sem að voru ekki boðlegar á þeim tíma og hafa ekki náttúrulega verið boðlegar enn þann dag í dag. Hvernig veiðileyfin eru afhent? Þetta var miðað við 30 ára veiðireynslu en svo ég var að sjó þegar þetta var. Ég bjó vestur í Ólafsvík og ég man eftir fundin sem Halldór Ásgrímsson boðaði þarna. Þetta var alveg ótrúlega mikill fundur og bálreiðir útgerðarmenn en þá eru kannski sumir sem höfðu lent í að það var vélaskipti eða eitthvað eða skiptum bát og gerði ekki út í hálft ára en þetta er alls ekki svona mál sem komu upp og það var svolítið erfitt að segja þeim að þeir höfðu ekki sömu viðmið en ég verð að segja ég dáðist að Halldóri þá þegar hann stóð upp á sviðinu fyrir framan alla þessa kalla og hann sagði, Haraldur, þú fiskaðir, hann var svo klár á þessu, hver hafði fiskað og þekkti bátar með nöfnum og kallana, hann hafði lært heimann, það var alveg á tæru, þannig að þeir komist ekkert með hann. Nei, en maður segja bara helvítis. En þetta gleymist alltaf oft, það er sagt, þetta kvótakerfi og allt ónýtt og allt svoleiðis, það er ekki máli. Kvótakerfi er bara ein leið til þess að útdeila veiðileyfum en það að þjóðin skuli síðan ekki fá neitt fyrir sinn snúð eða lágmarksfjárhæði fyrir sinn snúð, það er stóra málið. Það sem þjóðin fær frá útgerðinni núna, það er sem Hafró og það allt kostar kringu þá. Já, tæplega það. Ekkert upp í landhelgisgæsluna. Nei, tæplega það. Þannig og ég meina og því skildi ekki þjóðin bara fá það sem að í rauninni kannski hæst bjóðendur meðal útvegsmannir rauðbúnir til þess að borga fyrir þetta. Smábátasjómenn rauðbúnir að borga 150 krónur á kílóið, 100 krónur á kílóið, fiskvinnslustöðvar án kvóta, þeir eru reiðbúnir að borga 150 krónur fyrir kílóið en útgerðarmenn í dag þurfu ekki að borga á árinu 2025 nema 27 krónur fyrir kílóið af því og það er veiðigjaldið sem að þeir greiði ríkissjóð en samt eru þarna aðilar fullkomlega færir að gera út sem að eru reiðbúnir að borga margfalt það verð sem að útgerðin borgar í dag. Eftirminnilegast í þessari umræðu þegar var einhvern tíma viðtal við Guðmund heitinn Kernesteð, hetjur úr landhelgisdeilunni, þá var hann löngu komin í land og hann sagði, ég veit ekki ekkur við vorum að slást fyrir þessu, við vorum að berjast fyrir því að þjóðin eignaðist þessi fiskimið, en svo verður þetta bara gefið örfá á mönnum. Já.
Þetta er svona í nótskur. Þetta er makalaus. Ekki að ræða svolítið menninguna? Jú, gerum það. Við höfum eitthvað til. Hvar erum við í menningunni? Það er svolítið blómstrandi menning á Íslandi. Það er barna menningarhátíð í gangi. Ég reyndar ekkert séð að því ennþá og leikhúsin svolítið alveg miklu, og hvað er að fyrir þetta bóka? Það er nú að byrja bókmenntahátíð eftir. Já, einmitt. Rétt eftir páska. Hvað er spennandi þar? Sko, ég er nú hættur í stjórninni, ég var það í 30 ár, frá upphafi og til 2015. Svo þess að ég treysti mér ekki alveg til að segja að þetta er mikið af mjög fínum erlendum höfundum, eins og alltaf, sem eru að koma, og svo náttúrulega mikið af okkar fólki. Og svo er hún komið með svo mikið sko status sem sagt bara í svona evrósku menningarlífi að það kom alltaf mikið af útgefendum og bókmenntablaðamönnum á þessar samkomur. Svo leys að þetta er mjög spennandi. Ef ég hefði verið búin að kynna mér þetta betur ef ég hefði að reikna með þetta bærist þar. En ég bara, það er bókmenntahátíð.is. Já. Ég veit þú kemur hérna, ef ég myndi nú hvað hún heitir hérna, írski höfundurinn. Það er búið að þýða 2 bækur eftir hana. Ég hefði líka átt að undirbúa mig. Það er hérna, það er bók, sko, fyrri bókin er hérna nunnuklaustrin þarna sem að sko þessum stúlkurnar voru vistaðar og börnin tekin af þeim og það er alveg hryllileg saga á Írlandi. Þetta er alveg frábær bók og það er búið að þýða 2 bækur eftir hana. En það er svo eina sem ég hef svona tekið eftir sko. Já. Þetta er náttúrulega rosalega alltaf skemmtilegt sko. Og svo er þýtt sko, það sem er svo gott við þetta þá taka menn til og þýða bækur eftir þessa höfunda. Jú. En þessi bókmenntahátíð, það er eins og þegar Kurt Vonnegut kom og Kundera. Hann hefur kannski komið óhátt þessu en akkurat. Það var önnur hátíðin var 87 og þá voru við svona yngri menni þegar stofnuðu utan og eldri menni eins og Tór og Einar Bragi og Knút Öðegård. Svo komum við þarna yngri menn inn og tók með þetta yfir til þetta 87 hátíðina. Og hún var bara alþjóðleg fenómen. Það voru sko höfundar í fremstu víglínu í heiminum. Það kom Kurt Vonnegut, Isabel Allende, Faye Weldon, Alan Robb Grieg. Og það komu, þetta bara spurðist út og það komu sko fljúandinn á hátíðina erlendir sko kultúrblaðamenn. Þessu bara, þú veist, að hitta allt þetta lið á einu stað sko. Við náttúrulega nutum þess svolítið. Við nutum þess svolítið sko þegar við vorum að bjóða því við fengum sko fólk sem nennti helst ekki að fara að svona það sem Amerikanar kalla bucket list sko, þú ert eftir að fara til Íslands og eins og ykkur sagði sko, mér var boðið líka á bókmenntahátíð í Bremen núna í haust, ég er búin að vera í Köln, ég er búin að vera í München og ég er búin að vera í Hamburg og það er ekkert exotískt við það sko, en ég var til í að koma til Íslands því að hingað þeim alltaf langað til að koma. En hérna er á sama tíma veitt hérna velun Halldórs Laxness sem I.M. McEwan fekk fyrir, í fyrra eða hitti fyrir eitthvað. Nei, það var Salman Rushdie í fyrra. Einmitt. Og það hefur verið spurst út hverjir. Já, Rushdie í fyrra, alveg rétt, og I.M. McEwan þar alveg rétt. En svo eru svona dökka hliðar líka núna. Nú eru bara tónlistaskólarnir, allir að segja bara pass, við getum þetta ekki lengur. Já, því miður. Og kvikmyndaskólinn það var hræðilegt slís og vitleysa. Þannig að þetta vanfjármagnaði ríki okkar bara svona. Já, það er víða. Partur af innviða skuldinni sem hefur safnast upp núna í langan tíma. En það má samt ekki útgerðin, má samt ekki borga meira mati stjórnaraðstöðunar. Nei. Við hrátum hérna í síðustu viku og þá var Kristi Sigmundsson meðal okkar sko. Og það var einmitt þetta sko, og hann þuldi upp marg nöfn á Íslendingu sem að gera það mjög gott eftir námi í tónlistarskólum minna heima. Það er alveg ótrúlegt hvað við eigum mikið af músiköndum og listamönnum í bara fremstu röð alþjóðlega sko. Það er grunnurinn sko, og það er þessi tónlistarskólar út allt land. Sem að hérna og það sem fólk veit ekki, ég veit ekki hvernig staðan er núna en það var svo mikið að þessu Austur-Evrópu fólki sem að sko þarna upp úr 9-10 og þegar allt hrundi og fólk átti svo erfitt symfóníuhljómsveitir voru lagðar niður
og náttúrulega allt í fári, að það var töluvert að... Í Austur-Evrópu. Já, Austur-Evrópu fólki sko sem kom hingað og hefur unni hérna bara þrekvirki sko. Ég kom einhvern tíma, það var 90 og eitthvað, þá var einhver bókmenntadag á Vopnafirði. Ég var það meðal annars með Jónasi heitnum Árnasyni og hann ákvað að syngja nokkuð lög og spurði ekki einhver undirleikari, þá kom í ljós að þetta var einhver sko músikdoktor og hámenntaður organist í kirkjunni frá Ungverjalandi að Tékkó sem að settist bara við hljóðfærið og Jónas var svona tundum að detta út sko, ruglast á textanum og hélt á ræðu og þá hélt hinn bara sko sjó allan tíma. Þetta var bara ævintýralegt að hlusta á. Það var víð út land, voru svona menn sem að og er enn held ég. Já, en það er náttúrulega þessi lönd er náttúrulega búin að rétta svona kútnum sko. Já, fólk hefur skotið rótum hérna Já. En þetta þarna ef fyrir sem horfið þá erum við að missa frá okkur hans sem merkilega hluti. Já, heldur betur. Því margt að þessu fólki hefur verið þannig að það hefur borgað mikið tilbaka. Já. Fullt af góðu fólki. Herðu, en hvað litla Ísland í svona vísara veröld? Eða enda á svona leiðindum? Eru næstu nágranna Grænlands? Nú hefur ekki verið minnst á Grænlandi í nokkra daga. Nú veit maður ekki hvað er verið að hugsa í Washington. Nei, hann hefur upptekið við tollana. Já. Eða þá bara að leyfa því að hvíla bara. Maður veit ekki hvað verður með Grænland. Þetta er náttúrulega ansi snúin staða vegna þess að Danir náttúrulega tala þetta sem dálítið svona það sem verið að ganga á þeirra hlut en það er náttúrulega svo mikið sko, þeir hafa ekkert alltaf góða málstað að verja sko. Þeir eru ekki með hreina samvisku. Nei, og Grænland einhvern veginn svona bara vegna þess að ríkjasambands við Noreg á sínum tíma einhvern veginn verður eftir hjá Dönum eins og Ísland sko. og svoleiðis að svo segja menn Grænlendinga verið ákveða þetta þá verður náttúrulega virða það sem þeir ákveða og ef asni glyfjaðar á gulli kemst yfir alla borgarmúra þá veit maður ekki hvort að sama gæti gilt sko ef að Bandaríkjamenn fara að bjóða Grænlendingum eitthvað verulegt. Já, auðvitað þeirra ráðu þessu. Já. Sjálfsögðu. Já, við erum búin að sitja í klukkutíma. Já. Það var svona uppalað takmarki mitt og við höfum náð því. Það Kristín Bolli og Einar, þakka ykkur mikið fyrir að vera hérna. Og hér og eftir kemur eitthvað annað, ég veit bara ekki hvað verður en það verður örugglega ágætt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Nú, fyrsta langreiðurinn sem Hvalur HF skaut eftir að veiðar hófust á ný eftir tímabundna stöðun. Fyrsta langreiðurinn háði 35 mínútna dauðastríð. Og María Lilja fekk til sinni þær Rósu Líf Daradóttur lækni og formann samtaka dýravelferð og stjórnarkonu Hvalavina og Valgerði Árnadóttur, nema í stjórnmálafræði og talskonu Hvalavina í spjall. Þær eru á einu máli að það sé ómögulegt að veiða stórhveli með mannúðlegum hætti. Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og við ætlum að ræða hvalveiðar. En fyrsta langreiðurinn sem Hvalur HF veitti eftir að veiðar hófust á nýju haustið 2023. Eftir tímabundna stöðun háði langt dauðastríð en myndbönd af þessu hrylling
svo mætti orðið komast, fóru í svona, komu fyrir almenning á fjölmiðlum í dag og Vísi meðal annars, en við ætlum að sýna þessi myndbönd hér á eftir og vara ég sérstaklega við því. Hingað eru komnar þær Rósa Líf Darradóttir læknir og formaður samtaka dýravelferð og stjórnarkona hvalavina og Valgerður Árnadóttir nemi í stjórnmálafræði og talskona hvalavina. Verið velkomnar. Takk fyrir. Takk fyrir. Við kannski byrjum bara á að horfa á myndband. Já, þarna sáum við brot af hryllilegu dauðastríði langreiðar við Hval HF eftir að veiðar hófust að nýju síðasta haust. Hingað eru komnar hvalavinir, Valgerður og Rósa Líf, verið velkomnar. Takk fyrir. Þetta er hryllilegt. Já, það er ekki hægt að segja annað. Þetta er auðvitað ekki fyrsta sinn sem við sjáum eitthvað svona sambærilegt, en það er samt alltaf jafn hryllilegt að sjá það og þetta er ótrúlega langt dauðastríð og ég held að hver sem sér þetta hérna verður djúpt snortinn af því en enga síður þá þegar þú veist þetta var birt hann í gær og þá voru strax einhverjar athugasemdir á kommentakerfunum og það sem að má sjá að það eru einhverju svona þetta er ekkert verið en að veiða fisk og allt þetta en hvalir eru spendýr og þetta er bara svona frekar eins og að líka í við að svona myndum við drepa kú að við myndum kvelja hana í rúman hálftíma og horfa á hana heyja sitt hræðilega dauðastríð þannig að það er ekkert sambærilegt að líka þessu við dýr sem að hefur ekki sama taugakerfi og tilfinningagreind og önnur spendýr þetta þarf að skoða þetta í því samhengi finnst mér Já og þetta bara staðfestir enn og aftur því sem við höfum haldið fram. Þessar veiðar þær uppfylla ekki lög velferð dýra og þarna erum við bara að sjá hvernig þetta fer fram og það er bara hreinlega verið að murka lífið úr stórkostlegum ljúfum risum með 19. aldar veiðiaðferðum og árangurinn er eftir því. Haldið þið að það sé mögulegt að veiða stórkveli með mannulegri hætti? Er við, hérna, að því að það er alltaf verið að tala þetta, að veiðar séu í lagi svo lengi sem að það sé mannulega gert. Þetta er nú ekki mannulegt, ekki einu svona samkvæmt lögunum. Er það hægt hreinlega? Nei, það er bara með engu móti hægt. Þrátt fyrir kjöraðstæður, veður frábært, lengd hvals frá bátnum og hvað það nú er og þrátt fyrir að þeir hitti á réttastaði þá er ekki hægt að tryggja skjótan, öruggan og sársaukalausan dauðdaga. Og það er það sem að niðurstaða fagráðs og hún stendur enn og þetta bara ítrekkar það enn og aftur og undirstrykar þetta. Þetta er ekki hægt að gera þetta. Já, ég held að allir sérfræðingar sem að hafa skoðað þetta séu sammála það, bæði dýralæknar og aðrir sérfræðingar í þessum málum. Það er ekki hægt að drepa stórkveli mannulega. Ef að forstjóri Hvals var hérna með okkur, hvað myndið þið segja hann? Já, það sama og við erum búin að vera að segja í mörg ár, bara gerðu það, hættu þessu. Hann á sér annað áhugamál sem að skadar engan og það er golf og hann má bara vinsamlega snúa sér að því. Endilega, en ég held við ættum líka að mér langar svo að taka undir það sem að Kata Ott sagði hérna í fréttunum í gær að við eigum að hafa hugrekki til þess að krefja stjórnvöld að stöðva þetta, það eru þau sem að stjórna þessu, þráttur að það sé eitt fyrirtæki sem að sé að standa í þessu og aðalega einn maður sem að stendur fyrir þessu, en þá er ábyrgðin þeirra sem að valdið hafa og við bara verðum að krefja þau að stöðva þetta núna. Já, og sérstaklega í ljósi þess sem við sáum núna líka í dag
að Bjarni Benediktsson náttúrulega lýsti yfir vanhæfi sínu til þess að taka þessa ákvörðun vegna þess að hann var með náin tengsl við aðila sem að hagnast og á hlut í Hval HF. En skipti svo skoðun. Já, 2 vikum síðar. 2 vikum síðar, þegar allt var í upplaust vegna leyni upptöku sem var tekin af syni hans Jóns Gunnarssonar. Akkurat. Þú veist, þarna sjáum við að stjórnsýslan brást algjörlega. Auðvitað höfum við verið að kalla eftir því síðan í haust síðan hann gaf út þetta nýja veiðileyfi og bent á það að hann væri vanhæfur og þetta væri valdníðsla vegna þess að hann var bara í tímabundinni starfsstjórn og hvernig þetta var allt framkvæmt. En núna náttúrulega verða stjórnvöld bara að taka þetta fyrir. Umboðsmaður Alþingis þarf bara að skoða þetta mál og stjórnvöld þurfa virkilega að hafa hugrekki til að taka réttar ákvarðanir. Nú Bjarni Benediktsson hættur þannig að það er ekki eins og sé að sækjast eftir því eina ferðina enn að hann segja af sér, ég hef ekki lengur tölu á því hvað hann þurftu oft að segja af sér í embætti, en einhver þarf að taka ábyrgð á þessu vegna þess að þetta eins og þetta lítur út fyrir okkur, þá er þetta bara ólöglegt athæfi að gefa út þetta veiðileyfi á þessum forsendum og af þessum manni. Og sko ef við skoðum aðeins bara stjórnsýsluna tilbaka, sko hvað varðar hvalveiðar, þá er þetta svolítið í takt við sko gæði hennar eiginlega. Það er svona, þú veist, þetta hefur því miður verið litað af fræntegli og sérhagsmunagæslu og manni finnst þess að þetta ódýra útspil þarna síðast sko einhvern veginn bara kóróni vittlausuna í þessu. Já, manni leið svona eins og að þetta væri svona eins og hefnigirni eða eitthvað svona, ég fekk alltaf þá tilfinningu að þetta væri svona, ef þið ætlið að gagnrýna mig þá gerir ég þetta bara mun verra. Eða þú veist, þetta var einhvern veginn svona, það var svona tilfinningin sem að ég og þá væntanlega almenningur sem kannski kemur ekki svo náið að þessum málum uppliði þetta útspil að veita leyfi til veiða og svona til hins óendanlega að þeir virðist. Sitjandi í starfsstjórn og það sem að nú kemur fram alltaf að sko ráðherrar Framsóknar sem voru þá starfandi sko einmitt töluðum það að það var ekki tímabært að taka þessa ákvörðun. Þannig það er lykt af þessu, það er bara maður verður að segja. Og það er í rauninni sorglegt að sjá að svona valdníðsla og svona stjórnsýsla að henni skuli vera hampað. Af því að stuttu eftir þetta þá var landsfundur sjálfstæðismanna og þar var, þú veist, hann að státa sig af þessu í ræðu og það var staðið upp og klappað fyrir honum fyrir að hafa veitt þetta hvalveiðileyfi á þennan máta. Og sko alveg sama hvað fólki finnst og hvað það stendur í pólitík, þá á að krefjast þess að stjórnvöld starfi samkvæmt lögum og fylgi eigin siðareglum sem hann klárlega gerði ekki og það er ótrúlega sárt að sjá þó í þessu ósammála sjálfstæðismönnum í pólitík að þeir skuli hampa svona stjórnsýslu. Þið veitum hérna í Katrínu Oddsdóttur lögmann, hún gat ekki verið með okkur, hún var í fiskeldinu í dag, en hún skrifar hérna á Facebook svolítið mitt þetta vanhæfi og hún notar bara þau hörðu orð að þetta sé beinleinis ólögmæt aðgerð og hún beinir því hérna og hún segir hún talar hérna að ráða móðgaðan samflokksmanns til verksins og hérna hrista af þessi vanhefnina, taka fordæmalausa ákvörðun til að leyfa veiðar sem fagráð hefur sagt að muni alltaf vera andstæður lögum velferð dýra eða með öðrum orðum ólögmætar. Leyfið er fordæmalaust að því leyti að það hefur ekki verið gefið út svo snemma fyrir vertíð áður og aldrei áður hefur það framlengst sjálfkrafa eins og nú er raunin. Varla þarf að eyða mörgum orðum í hversu fráleitt það er að þessi stjórnsýsla standist lög og meginreglur góða stjórnsýslu hætti, þannig að hún tekur í rauninni alveg undir það sem þið eruð að segja. Það er bara þetta er eiginlega bara gengur út yfir öll mörg. Það gerir það. Já. Hún er lögmaður. Hún veit þetta. Já, hún veit þetta. Og það er í rauninni kannski ekki hægt að hafa mörg orð það. Maður er eiginlega bara hættur að vera hissa. Svolítið þannig. Þú veist, fólk í vissum stjórnmálaflokki leyfir sér að gera. Og þau eru blessunarlega ekki við völd núna. Þannig að núna verðum við bara að hafa trú á því
að þessi 3 flokkar sem hafa myndað ríkisstjórn muni taka á þessum málum og við Rósa erum einmitt búin að ganga á fund 2 af þessum 3 ráðurum hana sem að hafa með þetta að gera og okkur að teki vel að þetta fáum við engin lofórð eða annað en við erum mjög þakkláttar að vera boðið í samtal við ráðherra og ráðamenn og það er eitthvað sem að forverar þeirra gerði ekki og bara löngu tímabært að hlusta sig á okkur kjósendur hvað þetta varðar, en þess að það er ljóst að meirihluti landsmanna er á móti hvalveiðum. Alla kannanir sýna það. Og þið horfið á þetta myndband, þetta hafið séð margoft áður en ég svona eins og fyrir mitt leiti þetta er alveg hryllilegur óhugnaður en þið svona hvað þið sögðu mig frá það var annað myndband af dýri það sem var skotið oft það dauðastríðið það var í einhverjar 5 klukkustundir ekki satt og svo slítur það sér laust eða hvernig. Já, það eru sem sagt til eftirlitsmyndbönd af veiðunum 2022 sem var veiðtímabili fyrir þetta sem við vorum að horfa á og þar er bara sama sagan og jafnvel verri sko vegna þess að þar voru dýr sem að háðu dauðastríð sem að sko verðu alltaf 2 klukkstundir og svo var það þessi þarna sem að var skotin en sleit sér lausan og þeir eldu í sko 5 klukkstundir þangað til við týndunum þannig að sá hvalur bara synti í burtu með skutulinn í sér og við veitum ekkert hversu lengi þessi hvalur var að kvæljast sko. Þannig að þetta er bara algjör hryllingur og það er öðruvísi að tala um þetta og svo horfa á þetta. Og svo margt sem maður sér á myndböndunum sem maður kannski hafði ekki alveg gert sér hugulund og mér finnst það sjást svolítið sko sérstaklega stingandi eða nístandi að horfa á þetta stóra dýr berjast fyrir lífi sínu og á sama tíma vegna þess að eins og Vala kom inn á áðan þetta er spendýr og hvalurinn þarf að koma upp og anda og mér finnst það sjást svo vel á þessum myndböndum hvað þeir eru að berjast fyrir súrefninu líka. Þeir eru að reyna að halda sér, þeir eru náttúrulega sárþjáðir, slasaðir og svo eru þeir að reyna að anda líka í gegnum þetta og koma upp og anda og þá eru þeir skotnir aftur. Nei, bara þetta er svo mikil þjáning og það er svo erfitt að lýsa þessu með orðum og þannig ég bara hvet fólk til þess að horfa á þetta ef það er í einhverjum vafa það, hvort að þeim finnst þetta í lagi eða ekki. Það er mjög gott að við höfum þessi myndbandi yfir höfuð til þess að skoða þetta svona vel, en núna er þetta bara staðfest aftur og aftur, þetta er ekki hægt. Já. Og einmitt eins og þú segir, sko, það er alveg ólýsanlegt að þú veist, það er bara hræðilegt að horfa á þetta, en eins og þetta sem þú segir með að þeir komi upp til að anda, það fór alveg með mig þegar ég satt einhver tíman með Anna Hítu sem hefur gert mörg myndbönd þetta og ég sá að þú veist, þeir blása þannig að kemur smá svona vatn og gufa upp úr nema þegar það búið að skjóta og þá náttúrulega fyllast lungun af blóði og það bara kom blóðgusa upp þú veist og þá einhvern veginn svona það sló mig og það fannst mér bara svo hryllilegt að þetta er eitthvað sem að þú sérð og þú getur ekki tekið úr huga þér aftur. Þannig að þú veist, ég til dæmis mæla ekki með því að viðkvæmt fólk horfa á þetta. En ef að fólk styður hvalveiðar og vil halda því fram að þetta sé bara mannúlegt og þetta sé í lagi, þá hvet ég til þess að horfa á þetta. En þess að þau munu skipta skoðun. Þau gæti aldrei horta á einhvern pína eitthvað annað dýr, svona hund eða kött eða hvað þá, þú veist, þessa stórkostlu stóru skepnu. Þannig að ég held að það sé þessi aftenging fólks sem er svo alvarleg og og náttúrulega þessi kallmennska sem að birtist í svo mörgu
sem að við sjáum sem erum að berjast í dýravelferð að alveg sama hvaða dýr við erum eitthvað að reyna að verja eða segja að það ekki í lagi að koma svona fram, þá alltaf einhver alveg, ég voru alltaf gert þetta svona og þetta allt í lagi og hvaða viðkvæmni, þú veist, við þurfum bara eins að tengja okkur, við erum líka bara dýr og við viljum ekki, þú veist, og getum ekki hort upp á einhvern pína annað fólk eða börn eða þú veist, af hverju á þetta svo verið lagi. Það svona eitthvað siðróf sem á sér stað. Já, og sko við megum ekki tapa okkur stanslust í þessum hvað með isma eða benda á einhverja slæma meðferð á dýrum hér og þar og þannig einhvern veginn réttlætir að þetta. Sko þessar hrottalegu aðferðir við veiðar og hvölum, þú veist, það ekki hægt að réttlæta þær með því að segja já, kjúklingar, þeir aðbúnaðar kjúklingar hræðilegur. Þetta bara bæði mjög slæmt og annað réttlætt ekki hitt. Þannig mér finnst við oft tapast í einhverju svona gagnslausri svona umræðu með þetta. En núna höfum við þetta og þetta bara svo skýrt og sko eina rökrétta svarið við þessu, þetta svo einfalt, bara hætta þessu. Það engin tilgangur með þessu lengur. Þetta þjónar engum tilgangi. Nei, þetta raunir bara skaðilegt fyrir land og þjóð. Þú veist, var bara síðast í gær að reyna að útskýra fyrir erlendum dýravelferðsamtökum sem eru bara, af hverju ekki búið að stöðva þetta? Hvað málið? Þú veist, þau eru búin að skoða öll gögnin. Þú veist, við erum Hvalur HF búin að tapa fjárhagslega á þessu, einhverja 3 milljarða á 10 árum. Þau eru ekki að græða á þessu. Íslendingar eru ekki að borða þetta. Þetta ekki nytjadýr. Núna eru Japanir búin að lýsa yfir að þau mun ekki kaupa af okkur kjötið. Þannig að það engin kaupandi og það eina sem ég gæti sagt þeim var að þessir fáu aðilar sem ennþá styðja þetta, þeim finnst bara nóg að Kristján Loftsson ráði þarna einhverja 100 menn á vertíð og útvegi þeim vinn í nokkra mánuði. Þeim finnst það nóg rök til þess að halda þessu áfram. Þeim alveg sama þó að Ísland og Íslendingar séu ekki að græða á þessu á neittnátt, heldur bara að fá slæmt orðspor og annað. Þannig að þau vita að Kristján Loftsson á bara nóg pening. Þetta ekkert högg fyrir hann að tapa einhverjum miljörðum. Hann á bara það mikið. Og þau eru bara að hugsa, já ég þekki þarna þessi Jói frændi minn, hann fær vinnu í 4 mánuði. Og að safna þessu fyrir íbúð. Þetta svo ótrúlega grunnhyggið. Þú veist, það einhvern veginn öll rök á móti þessu, en það þetta litla atriði sem að fær fólk til þess að ríghalda í að við skulum nú halda þessu áfram. Já, af því að einu rökin virðast vera sko af hverju ekki, sem að ekki rök. Já, þetta ekki rök. Og svo heyrir maður oft að sko að þetta séu sjálfbærar veiðar. Ég bara held að fólk sem að hendir því fram það skilji ekki hugtakið sjálfbærni eða sjálfbæra þróun, þess að eitthvað athæfi sem telst vera sjálfbært, það eitthvað sem svarar þörfum samtímans án þess að minnka möguleika komandi kynslóða til þess að svara sínum þörfum. Og til þess að þetta gangi upp þá þurfa að vera þarna 3 megin stoðir sem að megi ekki skaðast, og það samfélag og það efnahagur og náttúran. Og það má ekki skaða eina stoð af þessu, vegna þess að þá athæfið ekki lengur sjálfbært. Og í allan samkvæmt mínu viti og í mínum bókum þá skaða hvalveiðar allar 3 stoðirna, þannig að ég myndi bara að segja að hvalveiðar væru sko eins langt frá því að vera sjálfbærar og hugsast getur. Já, og það náttúrulega líka bara falsfréttir sem að koma núna. Það búið að vera aukin umræða það að hnúfubaggar, að það sé þeim að kenna að það sé loðnubrestur. Á meðan að vísindamenn keppast við að segja það bara ekkert í okkar gögnum sem sýnir fram á það að það sé hnúfuböggum að kenna að það sé loðnubrestur á Íslandi. Auðvitað borða hnúfubaggar loðnu, en það eru bara svo margir aðrir þættir. Það hækkun hitastig sjávar, það minni fæða fyrir loðnu og annað sem að kemur þarna inn í. Og þeir vita það líka að hvalir búa til næringarefni fyrir þessi dýr. Þeir sem að hreyfa svifið til þess að það fari upp á yfirborði og ljóstillífi og það verði meira svif sem áta fyrir þessa fiska og úr skíturinn, hvað gott orðið við skítur, maður segir vist ekki úrgangurinn úr hvalnum þetta matur fyrir fiska, þannig að það, þú veist, ef að það ekki hvalir í sjónum
þá mun fiskistofnin minnka. menn þess að þetta vistkerfi og þetta vistkerfi búið að vera þarna mikið lengur heldur en við höfum verið á jörðinni. Þá þetta vistkerfi í sjónum búið að vera til í milljarða ára. Þannig að það að við ætlum að koma inn og reyna að stjórna þessu, það hefur aldrei gengið vel. Þegar að maðurinn ætlar að fara að stjórna vistkerfinu, hvort sem það á landi eða í sjó, þá höfum við olli í skaða og það hefur alltaf verið hnignun vistkerfa vegna þess og við þurfum bara átt okkur á því og það bara sorglegt að sjá einhverja menn sem að ákveða að flykkjast með Kristján í liði, þú veist, jafnvel starfandi hjá ríkisstofnunum eins og Landhelgisgæslunni og leyfa sér að segja þessa hluti án þess að hafa nein gögn sem að sanna það að þetta sé einhver raunveruleiki. En það náttúrulega líka ekki neinn að veiða hnúfubaka sem betur fer. Það var ekki gefið út leyfi fyrir veiðar á hnúfubökum og það enginn sem borða þá. Það var náttúrulega gefið út þetta hrefnuveiðileyfi að auki. Við vitum ekki hvort að af því verður. Ég veit að hvalaskoðunar fyrirtæki á Ísafirði og ferðaþjónustan hefur mótmælt því að í Ísafjarðardjúpi verði veitt vegna þess að það getur skaðað þeirra viðskipti. Upplifun ferðamanna sem að fara í hvalaskoðun og Ísafjarðardjúpi myndi náttúrulega stór skattastöðu, sæja allt í nokkuð dát, fara út og skjóta hvalina sem þeirra dástað. Alveg eins og hér í Faxaflóa þá var náttúrulega sett á griðasvæði vegna þessa. Þannig að, já, góðu fréttirnar eru að hvalur 8 og 9 ekki í slipp. Nei. Og mínir menn á Akranesi segja að þeir hafa ekki frétt að neitt hafa verið ráðinn í sumar. Ok, þetta nú bara. En þú veist, ég veit ekki, þeir þekki ekki alla. Við krossum bara fingur. Já, ég krossa fingur og það sé rétt. En nú einmitt þessi ríkisstjórn sem þessi nýja ríkisstjórn, þær hafa nú verið svolítið svona á ykkar línu. Þær hafa talað þetta að það leyfi til hvalveiða yrði endurskoðað næstu og á þessu ári. Sérst segja þeir bara í desember, í fyrra. Kristján Frostadóttir held ég hafi farið þar svona fremstu flokki og þið nefndu þeir hefðu farið og rætt við á þeirra. Eitthvað svona þess að þið getið sagt okkur frá þeim fundi? Sko, við allan fengum áheyrn og fengum tækifæri til þess að koma okkar skoðunum til skila og sem náttúrulega mjög gott. Ég meina, við verðum bara að vona að þær bara standi við sína sannfæringu. Við vitum alveg að það er önnur skoðun þarna heldur en hjá forverum. Já, hjá forverum, þannig að en þetta verður auðvitað alltaf að vera í samræmi við lög og allt svoleiðis. Þannig að, en það er líka alltaf að réttlæta að lagfæra þau mistök sem hafa gert allan. Við erum að vonast eftir því að þær standi í lappirnar og geri góða hluti. Ég ætla að halda í vonina með það, sko. Já, ég ætla að gera það líka. Konurnar eru komna til þess að þrýja upp skítin eftir kallana. Ekki fyrsta sinn í sögunni. Úrganginum. Hversu oft ætla ég að segja þetta orði í þessu þætti? Já, en það náttúrulega verið að bíða eftir skýrslu starfshóps ennþá. Skýrsla starfshóp hefur tafist núna 3. Hún átt að koma fyrir áramót, svo átt hún að koma rétt eftir áramót, svo átt hún að koma síðustu mánaðamót og ekki ennþá komin. Það sem starfshópur að taka út lagalega umgjörð hvalveiða og við erum bara mjög spennt í hvalavinnum að frétta því og sjá þá skýrslu. Vonum að hún verði kvölunum í hag og að konurnar góðu í ríkisstjórn geti nota þá skýrslu til þess að stöðva þetta nú í eitt skipti fyrir öll. Kannski lókum, hvernig gerist fólk hvalavinnir með ykkur? Já, þið getur skráð ykkur. Skráningarhlekkurinn á hvalavinnir.is. Hvalavinnir.is. Já, endilega komið í hvalavinni. Og fylgja okkur á samfélagsmiðlum. Já, og samfélagsmiðlum, Facebook og Instagram og þetta helsta. Já, endilega. Já, þá Valgerður Árnadóttir og Rósa Líf Darradóttir, þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig hvalveiðar. Takk fyrir okkur. Tókið við því að það er meira hér handa við hlýja. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda.
Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. En við vorum að ræða fasta liði hér á samstöðinu áðan og nýr fastur liður óþekkti þingmaðurinn. Þá fæ ég til mín nýja þingmenn sem fengu kjör 30. nóvember síðastliðin og hafi ekki áður setið á þingi. Og ég ræði allt annað en pólitík við þessa nýju þingmenn. Mér langar að vita allt einkalífið þeirra, persónulífið þeirra, allt sem að ég get mögulega dregið upp úr þeim í svona 40-50 mínúna spjalli. Og sá sem ræddi við mig núna í þessari viku hafði að mér fannst ansi merka sögu að segja, vandræða unglingurinn sem varð þingmaður. Hann heitir Guðmundur Ari Sigurjónsson. Hver er hann? Hverjar eru hans persónulegu hliðar? Hvað leynist á bakvið yfirborðið? Hvernig stendur á örinu í andlitinu á honum? Við fáum svör við öllum þessum spurningum á næstu 40 mínútum. En Guðmundur Ari er þingflokksformaður Samfylkingarinnar. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram blása lífi í lið sem að hefur vakið nokkuð mikla athygli hjá okkur. Hann hefur legið niður núna 2 vikna skeið vegna þess að það getur verið mjög erfitt að fá bara viðmælanda. Þetta svona busy hópur sem að við ræðum við undir þessum lið. En þetta sem sagt liðurinn óþekkti þingmaðurinn. Þar ræðum við fulltrúa nýrra þingmanna. Það rétt helmingur þingmanna núna á Alþingi sem að hefur ekki áður sinnt þingmennsku. Og tilgangurinn að reyna að kynna fyrir ykkur, áhorfendum og hlustendum, innri mann nýrra þingmanna. Þannig að þessi viðtöl leitast við að verða persónuleg. Við viljum fá að vita bara hvernig fólki líður, hvernig það er inn við beinið, frekar en þetta snúist pólitísk áherslumál. Og gestur í dag er Guðmundur Ari Sigurjónsson. Vertu velkomin til okkar, Guðmundur Ari. Kæra þakkir, gott að vera komin. Já, bara það tók okkur smá tíma að ná saman eins og ég nefndi þarna en þið eru náttúrulega, það er stíf dagskrá, ekki síst fyrir mann eins og þig, þú ert ungur maður, þú ert þingflokksformaður Samfylkingarinnar og það lítur að vera alveg ótal margt að læra fyrir og mikil dagskrá. En byrjum bara á byrjun af því að það vill svo heppilega til að ég veit ekkert þig sjálfur, ég hef aldrei hitt þig áður, þetta er í fyrsta skipti sem við hittumst. Þegar ég sá þig fyrst í sjónvarpinu að ég sem var held í einhverjum silfurstætti, þá hugsaði ég með mér, þessi svolítið öðruvísi, hann er ekki alveg eins og mjög margir hinna, en þannig að ég hlakka til að kynnast þér. En byrjum á byrjunni, hvað ertu fæddur? Ég er fæddur uppalinn á Seltjarnarnesi og ólst þar upp og býð þar enn, þannig að maður er svona algjör sveitavargur á Seltjarnarnesi, sko. Við erum svolítið svona sérstök tegund á höfuðborgarsvæðinu, lítum á okkur sem mikið sveitasamfélag, þó við séum nú skammt frá miðbænum. En okkur þykir að vænt það. Já, á hvernig fólki ertu komin? Móðir mín er kennari og faðir mín er smiður. Og þegar þau fluttu á Seltjarnarnes, þau eru nú ekki af svona einhverjum, þetta er svona næst í eins og með gaflarana, sko, þau eru ekki sjálffætt og uppalinn á Seltjarnarnesi, þau flytjar út í þau fengu þar bara hagstætt húsnæði á sínum tíma og þau kannski voru stundum svolítið á skjön við svona þessa stereotypu allavega af Seltjarningnum, þar sem þetta er náttúrulega bara kennari og verkamaður, smiður og þannig að það var svolítið áhugavert að alast þar upp og ég í rauninni segi það ofta, ég hef lært svolítið mikið af því að alast upp að verka fólki en á Seltjarnarnesi, það verður svolítið svona þessi stétta kontrast, verður svolítið skýr að svolítið mikið munur á kannski húsum sem að vinum að segja heima í eða fríum eða svona upplifinu sem þau eru að upplifa og maður kannski skildi þetta ekki alveg þegar maður var yngri, en ég held að þetta hafi svolítið mótað mann, bæði þannig að maður einmitt kannski markaði sig einhverja pólitíska sýn, en líka bara að maður bara veit að það er gott fólk í öllum flokkum og margir góði vinir manns, til dæmis sjálfstæðismenn eða eitthvað svoleiðis sem ég held að sé líka svo hollt. Já, þú ólst ekki upp í 300 milljóna villu með sjávarsýn. Nei, ekki alveg svo gott, sko. Nei. En
þessar pælingar sem út að lýsa núna, leiddi það snemma til pólitísks áhuga? Nei, ég get ekki sagt það, sko. Ég var mjög ópólitískur og bara svona ótrúlega hefðbundin bara svona strákur sem elst upp á Seltjarnarnesi og hugsaði bara æfa íþróttir og svo spila tölvuleiki og bara, þú veist, að hafa gaman af lífinu, sko. Ég í rauninni, mér fannst alltaf svolítið hallærislegt varandi pólitíkina, þessi hægri vinstri pólitík eins og það var á núlingur, sko. Manni fannst þetta að vera óttaleg svona merki með að pólitík einhvern veginn. En menn hafa alveg skilið hugtakið til vinstri á Seltjarnarnesinu þegar ólst upp þegar að vita hvað það var. Já, mér finnst það svona þegar maður horfir tilbaka eins og maður hafi, þú veist, einmitt, maður var ekki mjög pólitískur. Maður var ekki mikið að pæla í þessum samfélagsmálum og það kemur rauninni bara seinna að maður fór einhvern veginn að skipta sér að þessu. Áttu systkini? Já, 2 bræður, einn sem talsvert eldri, fæddur 74, ég fæddur 88 og svo einn sem 2 árum eldri en ég ólst upp á því góðum systkinahópi á Seltjarnarnesi. Já, og hvernig krakki varstu? Sko, það sem ég núna alveg 3 börn, þá var ég alltaf að kynnast eiginlega betur hvernig krakki maður var sjálfur því maður speglar sér svo mikið í eigin börnum, sko. Og núna á ég 2 mjög virka stráka og er svona seinni tíð búin að komast að því að maður hefði eflaust haft gott að því ef að greiningaferlin væri komið lengra á sínum tíma. Ertu viss samt? Já, ég held það nú, allavega út frá sko skólagöngunni. Ég bara plumaði mig mjög vel í skóla þannig að ég var svona 10 ára. Og þá einhvern veginn hætti ég að sjá tilganginn í skólanum og fór svolítið að lenda upp á kant við kerfið og það er með að sitja löngu stundum inn í tímum og þá fór maður að taka upp á kannski að vera með eitthvað svona mótróa við skólakerfið sem að koma hann í klandur næstu árin. Heldur þú sem að tala um einhverja greiningu eða heilkenni sem að hafa spilað inn í það? Ég myndi halda að maður sé svona eitthvað svona ADHD eins og mínir drengir eru búin að greinast með og maður sé hvernig nútíma bara svona nálgun varandi ADHD einstaklinga í skólakerfinu og með hjálp lækna og svona hvernig það hjálpar þeim að finna sína fjöl og taka þátt með jafnöldur sínum í þessum hlutur sem þeir hafa kannski ekki jafn mikið áhuga á eða eru ekki jafn mikið að finna sér svo ég gerði á sínum tíma, sko. Þú hefur alveg verið til í Liv 10 ára gamall. Maður hugsaði það alveg, en auðvitað mótaði maður líka að fara í gegnum þessa upplifun. Ég meina, ég átti mjög erfitt með, í rauninni ennþá mjög erfitt með ég þarf að skilja hlutina sem ég er að gera og það þarf að vera hluta eitthvað svona sögu og ég á erfitt með að fá eitthvað svona bóðvalda ofan að ég eigi að vera svona eða haga mér svona og ég held að það var alveg mótað mig af þessum árum, sko, sem nýtist í pólitíkinni í dag einhverju löngu seinna, sko, þannig að þetta er alltaf kostir og gallar í öllu. Þannig að ef maður ætlar að reyna að fá þig til þess að gera eitthvað þá dugar ekki að gefa þér harða fyrirskipun, maður þarf að fara aðra leið. Ég er með ofnæmi fyrir þess að ég kalla svona að því bara reglur, sko. Ég verð alltaf að skilja af hverju við höfum hlutina sem við höfum þá og svona einmitt, kannski gera hlutina á eigin forsendum. Það er svolítið kannski einkennt mig. En þú ert svolítið að lýsa mér, nema ég var aðeins eldri en þú. Ég var svona 16-17 þegar mínar raskanir fóru að tikka meir inn. En mér finnst þetta áhugavert. Sko, breytistu, varstu tossi í skólanum eða? Sko, það má alveg, já, í rauninni bara já. Ég meina þegar ég kom inn í 9. bekk þá voru við settir saman 8 strákar í 1 bekk. Líklegast bara svo við værum nú ekki að þvælast fyrir hinum nemendunum og svo þegar leið á skólaárið og 1 fór að standa sér svolítið vel í bekknum og þá var hann hækkaður í tigg þannig að allt í nú voru eftir 7 strákar þannig að þó að hét ekki tossabekkur á sínu tímóti og þá vorum við hætt með þessa hægferð og hraðferða að það var nú kannski augljóst að þetta svona eimdi af þessu áfram en það var mikið líf og fjör þarna og maður læriði kannski líka galla þess að reyna að hólfa einstaklinga svona niður því að þú býrð til svona sér úrræði eða sér skóla eða sér bekki þar sem eru bara einstaklingar sem eru kannski ekki alveg að finna sig í skólakerfinu að þá breyta svolítið hvatarnir varðandi hópin. Það var engin hvati í þessum hópi til að fara að standa sig vel heldur fóru þetta kannski frekar að snúast það hver var með finnast að prakkarastriki þann daginn og þú veist það var svona öðruvísi hvata kerfi innan hópsinn sko, sem ég held að hafi líka bara skapað alls konar verkefni fyrir skólan sem að hafi kannski ekki þurft að vera ef við höfum verið í meiri svona blandaðri umhverfi og bara fundið betri leiðir til að taka þátt. En það sem þú ert að tala um núna, það er ekki endilega bein lína frá þessum árum að því að hér situr við gegnt mér í dag
þingflokksformaður Samfylkingarinnar. Nei, það alveg rétt sko og ég meina eftir sko grunnskóla þá byrjaði ég að fara í fjölbrautaskólann í Ármúla og eiginlega á fyrsta árinu í fjölbrautaskólanum í Ármúla þá fékk ég svona tilfinningu eins og hlutinni væri kannski að fara í svona svolítið vonda átt. Þú veist, þá var maður áfram í rauninni svolítið að umgangast svona ákveðan hóp, ákveðna menningu og svona ákveðið lífstíl að vera til og ég, eins og ég segi, þú veist, að ég á mjög sterkt bakland í svona bara gildum og það vilja standa sig vel og ég fannst ekki vera alveg að fara saman svona hljóð og mynd kannski hvert svona lífi væri að stefna og hvað metnaða markmið ég hafði fyrir eigin lífi eða fjölskylda mín fyrir mínu lífi sko. Fannstu fyrir svona tókstreitu inn í sjálfum þeirra? Já. Og ég blessunlega kynnist stelpu sem er að austan að Eskifirði og ég ræði mig í sumarstarf eftir fyrsta bekk í menntaskóla, 16 ára gamall við að leggja hitaveitu á Seltjarnarnesi og vann þar sem verkamaður eitt sumar og þar svona upplifði ég ákveðið svona frelsi og sjálfstæði sem að mótaði mig mjög mikið og kynntist þar nýjum vinahópi, svona öðruvísi menningu og svona, bara þroskaðist mikið sem einstaklingur, náttúrulega flytja hinum meginn á landið og búa þarna heima hjá fjölskyldu sem ég er að kynnast og er allt í einu komið með kærustu og nýjan vinahóp og vera þarna að vinna verkamannastörf og skipti yfir í verkmenntaskóla Austurlands. Tók þar 1 ár í verkmenntaskólanum og þar gekk mér mun betur í skólanum og þar var líka svo áhugavert að þar sko í verkmenntaskóla Austurlands þá varst ekki sama svona kennital og blaði kannski sem upplifði smá í framhaldsskóla í borginni þar sem náttúrulega gríðarlegur fjöldi nemenda og allavega á þeim tíma voru ekki svona held ég sterk kerfi til að grípa einstaklingar sem þurftu kannski svona viðbóta stuðning til að komast í gegnum framhaldsskóla svona rútínuna en það var svo sannarlega fyrir austan þannig að þar gekk mun betur en svo hættum við kærastan saman og þá flytti ég aftur í bæinn og þá kannski datt maður aðeins aftur í svona gamla, fór í iðnskólann í Reykjavík, prófaði það í smástund, skipti svo í fjölbrautaskólann í Breiðholti og endaði svo ekki með einn svona útskrifast sem stúdent, náði ekki að klára það en þá verða svona önnur tímamót í mínu lífi, við erum að tala um þarna 2008 og ég var að vinna sem smiður samhliða því að vera í fjölbrautaskólanum í Breiðholti og allt í einu hætta bara öll verkefni, smíðaverkefni sem voru í boði og ég var komin þarna með myndkörfu bílalán, ég veit ekki hvort að fólk muni eftir þeim sem var stökkbreyttist og þarna var maður tvítugur Þetta er í hennu svokallaða hruni? Já, akkurat, þarna var tvítugur með eitthvað 4-falt myndkörfulán á okkur bíl sem var að nýta sér til að smíða en það voru ekki lengur smíðaverkefni Því miður þá man ég eftir þessum lánum Og ég held að gera okkur margir og svona hugsa ekki hlýlega til þeirra Þannig að þá voru góður á dýra aftur, þá var maður aftur komin á svona krossgötur því að maður var kannski aðeins svona farin að finna sér bara sem eitthvað skonar á leiðin að verða bara smiður eins og pabbi og bara búin að fullorðna svolítið og bara fannst maður að vera svolítið töffari að vera bara að smíða og þeirri stemningu svo hætti þau verkefni og fyrir algjöra tilviljun sendi móðir mín atvinnuauglýsingu úr Nesfréttum, þeim góða fjölmiðli sem að liggur því miður í dvala að það vantaði starfsmann í félagsmiðstöð á Seltjarnarnesi gömlu félagsmiðstöðuna mína, selið og þarna var ég algjörlega verkefnalaus og sæki þarna hafði ekki verið virkur í félagsstarfinu þegar ég var krakki eða tekið þátt í svona jákvæðu tónstarstarfi á þessum árum en fæ vinnu í félagsmiðstöðinni og það er einhver mesta lífsins lukka sem að ég hef upplifað, kannski samhliða því þegar ég fór austur og Eskifjörð því að í gegnum það að fá þetta starfi í félagsmiðstöðu, bara hlutastarfi í félagsmiðstöðu að þá fór ég að spegla mig í strákunni sem voru eins og ég Þú veist, þessi strákar sem að voru einhvern veginn að eyða öllum kröftunum sínum í að berjast gegn kerfinu voru einhvern veginn þeir lögðu svo mikið á sig að taka ekki þátt í reglunum og fylgja flæðinu og maður sá bara hvað var að vinna þeim til trafala og hvað var auðvelt svona aðeins að hjálpa þeim að finna svona kannski sína sögu innan þessa svona kerfi sem að grunnskólinn er og bara sem að það verða unglingur og hvað þeir gátu náð miklum árangri og hvað með svona bara með að hafa smá trú á þeim hjálpa þeim að finna eitthvað spennandi verkefni sem þau hefur áhuga á hvort sem það var að búa til eitthvað svona fjölmiðil eins og þennan hér eða búa til skólablað eða búa til ræðulið eða gera eitthvað svona skemmtilegt sem að þeir upplifa sem sína sögu og í gegnum það að upplifa þetta í gegnum þessa einstaklinga þá tók ég svona mín næstu þroskaskref og fór svona aðeins að taka til í eigin lífi
og aftur fór kannski ekki að vera alveg sama, svona fór ekki alveg sama hljóð og mynd, að vera svona þessi töffari sem var þá að vinna í dýravörslu og smíðum og sneri svolítið mikið helgarnar og partíin, yfir í það að vilja bara svona kannski kannski bara taka þátt í svona þessari beinu braut og ná meiri árangri og láta kannski lífið snúast einhvern annan en bara líða sjálfum vel, sko. Já. Gefa eitthvað af sér. Þannig að það að kynnast þessu djobbi, það stundu talað að ögurstundir eða örlagastundir í lífi okkar, þær séu nú kannski ekkert mjög margar, en þarna þú lítur á þessi tímamót sem ögurstund eða örlagastund í þínu lífi. Bara ekki spurning, og hún heitir Margrét Sigurðardóttir sem var æskulýðsfulltrúi á Seltjarnarnesi og hún hafi verið fótboltaþjálfarinn minn þegar ég var lítill og vann í félagsmiðstöðinni, þannig að hún þekkti mig vel og hún var bara ennþá að ala mig upp í raunni, vil ég meina. Hún gerði það á þessum árum og ég starfaði í félagsmiðstöðargerðunum í 12 ár og endaði með að fara í háskólanám í tómstund og félagsmálafræði og menntaði mig í svona þessum uppeldisfræðum, svona óformlegu uppeldisfræðum, endaði þarna sem forstöðumaður í félagsmiðstöðinni og hef tekið þátt í alls konar rannsóknum og gefið út bækur tengt þessu fagi og hef bara gríðarlega mikla trú á þessum kerfum og svona þessari hugmyndafræði að oft til þess að hjálpa unga fólkin okkar í menntakerfinu eða í atvinnu eða hvað sem það að þá það ekkit endilega þið þurfi fleiri íslenskutíma svo þið læra að lesa. Kannski þurfa þið bara að finna sína sögu. Kannski þurfa þið bara að eiga sitt augnablik þar sem þeir skynja sjálfur þessir einstaklingar. Heyrðu, mig langar að læra að lesa og því ég ætla að gera þetta þegar ég er stór. Eða ég vil ná þessum árangri. Og ef við hjálpuðum meira í þessu, og oft auðveldara að gera það í óformlega geranum, félagsmiðstöðunum heldur inn í grunnskólanum sem bundin á stundatöflu og þeim verkefnum sem eru þar, að þegar við náum þessum augnablikum í lífi einstaklinga, að þá verða svona bara breytingar, einstaklingur sem að þú sérði þetta væri eitthvað svona línuritt eins og væri að fara út af sporinu og væri á leiðinni í eitthvað vandræði, kannski atvinnuleysi, örorku, fíkniefni, fangelsi, með öllum þeim kostnaði, sorg og álagi fyrir fjölskyldur og samfélag. Ef þú nær að stíga inn á réttum tímapunktum og hjálpa þeim að finna sína sögu, að ná einhverjum sigrum og byrja að byggja ofan á sigrana sína, að þá þetta bara einstaklingar sem eru konir í áhrifastöður í samfélaginu, farnir að láta gott að sér leiða, farnir að skapa verðmæti, farnir að hjálpa öðrum einstaklingum til að koma í veg fyrir kostnað og kerfið ef við notum þessi orð þó að þetta snýst náttúrulega aðalum það að fólk ná árangri og líði vel, kostnaði fyrir þau sjálf eða fjölskyldu þeirra. Þannig að já, ég fékk gríðarlega mikla trú á þessu kerfi meðan ég starfaði þarna og það tengdist náttúrulega líka félagsmiðstöðinni af hverju ég fór í pólitík. Að þá var það þannig að ég var að halda svona kynningu eins og maður gerir með 10. bekk í grunnskólanum að hvetja þau til að bjóða sig fram í nemyndaráði og hvað væri mikilvægt að ungt fólk láti að gott að sér leiða og það væri þeirra höndum að móta samfélagið og ekki láta ykkur aðra að gera það og vera svo bara að segja hvað ykkur finnst allt vera ömurlegt, heldur takið þátt. Og svo var ég bara að labba út af þessari kennslustund og hugsaði Jöfusins hræsnar þú? Hvað ert þú að gera? Hvað ert þú að gera til að láta gott að leiða? Ert þú í einhverju pólitík eða í einhverju nemynda, einhverju svona hverfafélagi eða hvað sem það myndi vera? Þannig það var svona smá aftur svona aha moment, nú ætla ég að reyna að gera það sem ég er að segja öðrum að gera, sko, ekki bara að segja þeim að þau að bjóða sig fram. Og þá var það þannig út á Seltjarnarnesi á þessum tíma, það var svolítið virkni í Sjálfstæðisfélaginu. Ég myndi að lengi verið svona máttastólpi á Seltjarnarnesi þó að sé aðeins í dvala líka núna og þá kom fundarboð á svona opinn fund í Sjálfstæðisfélaginu og eins og ég sagði á þann þá var ég alls ekki pólitískur þessum tíma og var rauninni pældi lítið í pólitík, var bara svolítið svona að lifa minn hversdag og Þú var samt orðin svolítið samfélagspolitískur miðað við það sem þú ert að lýsa. Já, núna maður að horfa í baksýnisspegil og það svo áhugavert að þegar maður upplifði þetta og þegar maður stíga sér fyrstu skref hvort það í félagsmiðstöðinni á Eskifirði þá var maður bara að elta ævintýri. Að vera ekki sama, það að vera pólitísk. Algjörlega, en maður var bara að elta einhver ævintýri og svo var til eitthvað munstur út í maður var alltaf og maður fór að sjá að maður var að láta gott að sér leiða og nú svona þegar maður greinir þá sér maður náttúrulega alveg hvað var að gerast en maður var ekki upplegað á þeim tímapunkti. En ég fer sérst á þennan pólitíska fund hjá Sjálfstæðisfélaginu út af því ég taldi bara að þetta væri öruggasta leið til að hafa áhrif á Seltjarnarnesi og ég þurfti nú bara þennan eina fund til að svona skynja að jú hugsanlega væri eitthvað til í þessu svona vinstri hægri því að ég átti svo litla samleið svona við þessum gildum og þessum talanda í rauninni sem var á þessum fundi og eftir þetta þá setti ég mig í
samband við Samfylkinguna á Seltjarnarnesi, byrjaði að mæta þar á fundi og cirka árið seinna er ég komin í bæjarstjórn á Seltjarnarnesi og var þar í 10 ár, þangað til ég fór inn á þing, sko. Þannig að þetta er allt svona augnablik einhvern veginn sem að svona púsla saman. Þannig að maður endi hér, sittandi og spjalla við þig, sko. Þetta er áhugaverður ferill. Ég þarf þá varla að spyrja það því að þú lítur á því sem vinstri krata vegna þess að sumir kratar lýsa sér sem hægri krötum, en þú ert þá vinstri krati. Sko, ég er ennþá að glíma við þessi hugtök, ég ætla bara að viðurkenna það. Sko, ég er í grunninn sko mín sýn og mín nálgun á pólitík hefur alltaf verið hvernig náum við sem mestum árangri fyrir samfélagið, fyrir einstaklingana og svo framvegis. Og það sem að og mér finnst oft þessi merki með eiga til að þvælast fyrir okkur. Þannig ég á svona erfitt með að segja ég er vinstri krati í öllum málum, hægri krati í öllum málum. Ég held að séu mjög margir sem myndu kalla mig hægri krata og það lítast kannski að því bara svona þeim gildum og svona sem hefur alist upp með út á Seltjarnarnesi að hræðast ekki alltaf það að einkaframtakið sé eitthvað vont framtak. Ég meina stundum er bara fínt að virka einkaframtakið til að ná árangur fyrir samfélagið svo lengi sem að við erum að skapa þá eitthvað verðmæti sem við erum óhrædd þá að til dæmis að skattleggja til að búa til sterka opinbera innviði til að grípa þá einstaklinga sem þurfa svo stuðning. Þannig að mín sýn er rauninni svo að ég hef bara mikla trú á íslensku samfélagi að við getum náð miklum árangri og það þarf að vera að blanda líkt og það hefur alltaf verið, blanda þessu opinbera kerfi og einkaframtakinu og stundum eiginlega einkaframtakinu að blómstra, reyna að ná eins miklum árangri, hvort sem það er hér heima eða erlendis til að skapa eins mikið verðmæti og hægt er, svo það renni svo í sameiginlega sjóði þannig að við getum verið að efla löggæslun okkar, menntakerfin okkar, vegakerfið okkar til að tryggja að næsta kynslóð náði líka árangri. Þannig að ég hef alltaf haft þess að sýna að við hefum ekki að festa okkur í einhverjum merkimiðum og við hefum ekki að byrja á því að sé alltaf vont að hækka skatta eða alltaf gott að hækka skatta, heldur þurfum við bara að vega og meta hverjar aðstæður fyrir sig með það markmiði að samfélaginu á árangri og við skiljum ekki einstaklinga eftir. Og fyrir suma sem að horfa á þetta, einhverja stjórnmálafræðinga, getur þeir sagt þetta hljómar eins og hægri krati eða vinstri krati, en mér finnst það bara vera þá einhverja stjórnmálaskýrandi að segja það, ekki endilega merkja sig. Þarna braut ég eiginlega með þessari spurningu mína eigin reglu að ég ætla ekki að missa okkur út í pólitíska umræðu þetta, ég ætla að halda áfram að reyna að kynnast þér persónulega. Það sem ég veit núna er það að þú áttir þarna áhugaverða bernsku, þú fórst austur á land, þar kynntustu kærustu, þið hættu saman, þú fékkst einmitt aha-augnablik eins og þú orðaðar það, þú byrjar í félagsmiðstöðinni, þú fer svo í pólitíkina. Hvað með einkalífið? Kynntustu annarri stelpu svo eftir þessa austursku? Já, ég ætla ekki að fara að reykja allan kvennalistan. Ég var að langur. Nei. Jú, þú ert að segja það. Það er náttúrulega að gera tímislegt á unglingsárum. En sem sagt ég kynnist konunni minni, hún er Seltirningur líka eins og ég og hún ég var sérst að vinna í félagsmiðstöðinni og hún er að vinna svona sumarstarf. Við vorum að halda út í leikjarnámskeiðum og svona á sumrin fyrir krakkana og félagsmiðstöðin svona skipulaði það. Þannig að hún byrjaði að starfa þar. Þannig að við störfuðum saman 2 sumur á Seltjarnarnesi og byrjum svo saman bara fljótlega 2011. Og svo erum við komin með erum við búin að eiga spatt 2013 og búin að gifta okkur 2015. En það gerist svolítið hratt. Þegar maður er ungur þá finnst manni oft svona þessi tími eins og það hafi ekkert gerst hratt, eða maður lítið tilbaka þá voru þetta 2-3 ár þar sem við kynnumst og erum búin að einhver spann og svo giftum við okkur einhverjum 4 ára seinna og við erum núna búin að vera saman gift í 10 ár á þessu ári Ástin lifir. Ástin lifir og hún heitir Nanna Kóper Átnadóttir, íþróttafræðingur og engaþjálfari á Seltjarnarnesi og var svaka fyrirhandi Íslandsmeistar í freestyle þegar ég var unglingur og þú getur ímyndaðir hvað var mikið skvísa Þú verður með stjörnur í augunum. Já. Nei, við erum núna 3 börn, 2 drengi og eina stelpu sem eru öll í grunnskóla. En við erum bara svona hún er náttúrulega, ég verð nú að segja það þegar að lýsa svona þessu ferðalagi og þegar maður er svona því að þetta er náttúrulega eins og þú sagðir í byrjun það er gríðarleg vinna að vera í stjórnmálum. Og sérstaklega að gera það með fullu starfi eins og maður gerir þegar maður er í sveitarstjórnum og svo fer maður inn á þing núna og þingflokksformennska er ákveðin svona formaður í húsfélagi, þú ert alltaf á staðnum og ert að bregðast við öllum erindum að Nanna kona mín hefur náttúrulega bara verið algjör klettur og ekkert að þessu hefur verið hægt án hennar því að öll þessi vinna og allt þetta sem er að leggja á sig það náttúrulega eykur alltaf álag á heimilið. Heldur þið ef hún væri þú að þú væri jafn hús sem kall að styðja við hana? Já, ég vona það allavega. Nei, ég er alltaf að hvetja hana til dáð og við vinnum saman sem gott teymi þannig að það virkar held í báðar áttir. Munurinn á okkur er kannski
já, svolítið þessi að ég á það til að segja já við hlutum á þess að gera mig grein fyrir hvort ég hafi tíma eða ekki á meðan hún oft svona skynsamari og þá hægt að rólega verður maður kannski full ríkjandi og þarf að passa sig þar sko að búa til að vera ekki búin að taka frá allan tíma þannig að hún hafi nú líka einmitt þetta svigrúm í sínu lífi til að ná árangri sem hún svo sannarlega búin að gera svo það sé sagt mjög mjög svona successful, búin að ná miklum árangri í sínu fæi sem íþrótta einkaþjálfari á Seltjarnarnesi. Þau voru að gera grína í viðskiptablaðinu í morgun, skrifa þig í háðskum stíli eins og þau gera oft þá sem ekki í sjálfstæðisflokknum. Þau voru að segja þú hefði verið í pallborði og hefði verið mikið í símanum, ég held að það hafi verið síðustu viku og þau vildu meina það að Þórður Snær Júlíusson hefði verið á hinum endanum að segja hvað þú ættir að segja varðandi sjávarútvegsmál eða eitthvað svoleiðis. Ég var ekki búin að sjá þetta. Já, ég reynda að veit hvað vísað til sko, en þetta var kannski frekar einmitt að vera formaður húsfélagsins og þurfa að bregðast við og tryggja að fólk sé á réttum stöðum og réttum tíma samhliða því að vera að stökkva í pallborði eða svona út af sviðtöl. Frekar hann sérst að búktala Dodda. Nei, já, akkurat, þó að hann sé góður stuðningur í þingflokkin að þá erum við nú fullfærum að ræða málin á eigin spýtur sko. Já. Einmitt, ég held að sé nú ákveðin heiður að vera hættur í viðskiptablaðinu. Þau hæða mig reglulega. Já, ég held að sé nú líka ágætt sko þegar það er talað að Þórður Snær sé fann að tala í gegnum hann, þá er maður oft fann að tala svolítið mikill í skynsemi sko, en ég ætla nú líka að taka það hrós út úr þessu sko. Einmitt. En sko, það þann nú kannski svolítið sterk bein að vera einmitt þingflokksformaður svona ungur eins og ertu hvað, 36? Já. Já. Og væntanlega hefur sko það fælst launaauki í þessu að vera þingflokksformaður og maður sér fyrir sér að þingmannahópur safna metnaðarfullu fólki. Var enginn sem var að stökkva á hálsinn á þér eða glefsa í öklan á þér sko, tengslu við þessa sumpart ekkert sjálfsögðu ákvörðun Kristrúnar Frostadóttur að gera það þingflokksformaðinni? Nei, ég allavega hef ekki skynjað það sko, ég náttúrulega, það vantar kannski einmitt inn í þetta púsla að fyrir 3 árum að þá ég sérst kjörinn formaður framkvæmdastjórnar Samfylkingarinnar sem mikil áhrifastað innan flokksins og þá ber maður svolítið ábyrgð á svona innra starfi flokksins og skipulagi og fleira, þannig að við Kristrún og stjórn flokksins við unnum mjög náið saman svona að þessu verkefni sem var frá því að þegar hún verið formaður að þá var ég formaður framkvæmdastjórnar, þannig að við höfum unnið mjög þett saman varðandi málefnastarf og undirbúning fyrir kosningar. Þannig að við eigum bara í mjög nánu og góðu samstarfi þannig að hún treysti mér allavega í þetta hlutverk og ég vil nú meina að minn bakgrunnur nýtist mjög vel í þetta starf og ég alltaf að kynast í betur og betur hvað margt líkt til dæmis bara við félagsmiðstöðarstarfið og það að vera formaður þingflokks sko, að þú ert með einmitt öflugan hóp einstaklinga sem að þitt hlutverk svolítið að lyfta upp og valdefla formaður þingflokks á ekki að vera rokkstjarnan sem að þarf alltaf að vera fremstur í öllu heldur að finna einmitt sterkustu aðilana í teiminu til að stíga inn í rétt mál og hjálpa þeim bara að hafa trú á sjálfum sér og styðja þau í sínum verkefnum þannig að bara liðið verði öflugra og þannig allavega horfi ég á þetta hlutverk og hef svolítið svona unnið að þannig og mun gera áfram. Og maður þarf að vera dipló? Já, það náttúrulega felst í svo líka mikið samskipti við stjórnarandstöðuna til dæmis og aðra þingflokksformenn. Þetta náttúrulega svona tengipunkturinn varðandi samningaviðræður og upplegg inn á þinginu og maður svona að læra inn á það, ég viðurkenni það alveg og mótast að maður óvanur að vera í aðstæðum þar sem maður skynjar svona ég veit ekki hvort maður að kalla stundum hvort maður að nota orðið leikrit sko, að þegar við erum kannski að ræða eitthvað sem við erum algjörlega sammála en við samt setjum okkur svona í stellingar eins og við séum ósammála út af því að við erum jafnvel að reyna bara að tefja mál eða svona að vinna á móti framgangi stjórnarmála og maður þarf svolítið svona að læra þetta því að maður þarf að geta náð samningum og átt í virku samskiptum þó maður sé kannski að skynja það að fólk sé jafnvel ekki alltaf að segja það sem það raunverulega að hugsa sko. Já. En sko ég geti líka ímyndað mér að ef ég hefði lagt þetta spjall öðruvísi upp, nú erum við að reyna að leita einlægni hjá þér og ég bara þakklátur fyrir það, mér hefur fundist og koma mjög einlægur að þessu borði en sko það er líka kímning á þér hún kaldhæðin?
Já, kannski bara stundum sko, það er bara eftir hvert augnablikið sko. Þú hefur átt svona snapp í tilsvör. Já. Og þú ert eldfljótur að hugsa. Og maður hugsar, spot on, en smá svona lífsáski að hérna... Já, ég veit ekki, sko, maður hefur bara gaman að lífinu og ef maður sér eitthvað komist í ykkur þá er bara gaman að benda á það og stundum að pota. Ég held að það sé stundum kannski smá stríðnispúki í manni sem að maður þarf líka að hemja sko, stundum langar mann að pota svona þegar manni finnst fólk eiga það skilið. En leyfur þér að vera þú sjálfur þegar upp kemur leiftur snögt, hver fyndin hugsun, þú getur baunað á pólitískan andstæðinginn sem situr við hliðina þér, leyfur þér að láta vaða eða ritskoðar þig smá? Ég held að ritskoða mig smá sé svona, það var einmitt, við byrjum nú að tala þessi æskuár þegar maður var ekki alveg komin með þá bremsu sko, þegar maður kom svolítið fljótt í vandræði sko, þegar maður var kannski að ná að velja og hafna aðeins betur augnablikin og það skiptir líka máli, það er nú bara þannig. En svo er þetta líka áhugavert sko, þú veist, eins og bara þessi þingstörf og stundum við tekist á að mikilvæg hörku og svona eins og þú varst að lýsa að það reynir á sem þinglósformenn og svona, en þú veist, í grunninn er þetta bara rökræður í einhvers konar ræðustól og allir labba nokkuð bara brattir frá borði, þú veist, maður hefur sjálfur verið, eins og ég komin áðan unnið í dýraverslu og öðru þar sem kannski átökin eru aðeins alvarlegri og maður hefur kannski meiri áhyggjur af einhvers konar afleiðingum og þú fyrst örið í andlitinu á þér, það var áður en þú varst formaður þingflokksins. Já, akkurat, maður er ekki byrjað að safna örum þar, þannig að þú veist, þó að þetta sé stundum svolítil átök að þá er þetta nú samt bara í grunninn bara fólk sem vil vel og er að reyna að vanda sig hvort sem það er fyrir sinn flokk eða sínar áherslur en að maður bara heldur ekki verið að taka þessu of alvarlega, maður verður að hafa gaman að þessu líka og þetta er bara líka starf og þetta tekur mikinn tíma og maður er að kynnast mikið af góðu fólki í gegnum þetta starf og maður verður bara að sjá húmorinn í svolítið skrýtnum aðstæðum stundir líka sko. En af því ég nefndi örið ætli verið þá ekki að reyna að rukka þig söguna því þú ert nú reynda með fleiri en eitt sko, þú ert með eitt á enninu og svo náttúrulega þetta. Já, þetta fylgir kvattísi, sko, það er að safna örum. Nei, ef við höfum verið á unglingsárum á okkur skemmtistað, þá hefum við kannski sagt einhverja góða sögu, en sannleikurinn nú bara sá að ég datt niður stiga þegar ég var 30 ára og blaut blómapott með andlitinu og svo þegar hausinn stækkar, þá stækkar bara örið, sko. Já, læknavísindin voru ekki alveg á þeim stað þá sem þau eru í dag. Nei. Það er kannski orðið minna sýnilegt. Hugsanlega. En svo er það líka þannig eins og það lítil börn fá ör, þú veist, þetta var kannski svona stórt ör á sínum tíma og svo stækkar bara andlitið og þá allt í einu er þetta orðið svolítið svakalegt. Það er bara þannig. En sko þetta er alltaf merkilegu ferill. Árin sem þú varstu stundum eini bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar á Nesinu? Nei, sko, já, það var einn bæjarfulltrúi Samfylkingar þegar ég byrja í starfinu og svo í kosningunum 2014 þá fer ég inn sem bæjarfulltrúi 2 og það kannski að, þú veist, þegar ég er að bjóða mig fram þarna þá aftur, þú sagðir áðan að þegar þú sást mig þá væri ég kannski óhefðbundin eða ekki alveg svo hinir. Það hefur náttúrulega fylgt mér í gegnum allan þennan feril. Að þegar ég byrja að vinna í félagsmiðstöðinni að þá eru grunnskólakennararnir sem voru þá útskrifað mig fyrir 5 árum síðan þeir héldu ég væri sko í AA-prógraminu að bæta fyrir gamla syndir sko. Það er enga trú að ég væri farin að starfa þarna að reyna að hjálpa unga fólkinu sko. Svo því ég fyrir í pólitíkina þá er það sami på tinnum. Þú veist, er Guðmundur Ari að fara í pólitík? Þetta var svolítið svona fjarstæðukennt. En maður byrjar að safna trúveruleika og trausti fólks í gegnum félagsmiðstöðvarstarfið, sérstaklega foreldrar barna sem kannski þurftu viðbóta stuðning að mínir helstu stuðningsmenn bara í gegnum pólitíkinu og allt þetta er fólk sem er bara svo þakklátt fyrir rauninni þann árangur sem það sá í félagsmiðstöðvarstarfinu á sínum eigin börnum að maður náði að hjálpa bara í uppalendalhlutverkinu á mikilvægum tímapunkti í lífi fólks og við það verður til gríðarlega mikið traust og þetta er mikið af fólki sem stendur ennþá mjög þétt með mér í þessum verkefnum. Þannig að maður hefur alltaf verið svona, kannski svolítið svona óhefbundin í þessu starfi en safnað svona stuðningi. Nú man ég ekki hvað grunnspurningi var því fór sem aftur í tíma. Já sko, ég held kannski að þú hefur verið einn að harka þarna akkurat. En það var ekki þannig. Nei, það sé alltaf að segja var þetta þennan stuðningshóp að maður fann það á mikið af fólki sem ekki kosið Samfylkinguna áður sem hafði mikinn áhuga á að kjósa mig inn á þessum tíma. Það kom hann að skoðanakönnun sem sýndi að sjálfstæðismenn voru með 6 bæjarfulltrúa og Samfylkingin 1 og þá fór mikið átak í gang þarna að ná inn bæjarfulltrúa 2 hjá Samfylkingunni sem tókst og ef ég man það rétt þá enduðu með eitthvað 17% í þessum kosningum þá tek ég 1 kjörtímabil
þar sem við erum 2, svo veð ég oddviti Samfylkingarinnar og þá förum við upp í rúm 30% ef ég man rétt og erum aftur með 2 bæjarfulltrúa og svo í síðustu kosningunum þá náðum við 3 bæjarfulltrúum með 40,1% fylgi á Seltjarnarnesi og urðum þar stærsta samfylkingar frambóð á landsvísu í þessu höfuðvígi Sjálfstæðismanna. Þetta mjög áhugaverð. Þú náði að snúa því að vera svona svolítið á skjön og utangars og vera í brasi sko upp í sigur. Já, og allt þetta mótlæti eða svona þessar svona lífsreynslur sem að maður tekur með sér, ég vil meina það sem að mín svona helsta gæfa í pólitík og við búin að nefna þess áður að það einmitt sko að lífið ekki svarthvít og pólitík ekki svarthvít og lausnir fyrir samfélagi ekki eina rétta lausnin og þá mikilvægi þess að við séum skynsöm og við hlustum á fólk og svona bara líkt á Samfylkingin hefur verið í núna síðastliðin ár að ferðast landið, hlusta á hvað brennur á fólkinu í landinu, hvar eru áskoranirnar og að byggja málefni okkar ekki upp á því að hvað segir gamli kennibókstafurinn okkur það að sósíaldemókratískur flokkur eða vinstri flokkur eða hægri flokkur á að segja, heldur hvernig okkar stefna, það sem við brennum fyrir í pólitík, hvernig á það erindi við samfélagi í dag og hvernig ætlum við að matriða það, hvernig ætlum við að bera það á borð þannig að fólk trúi því að út af því að við erum með hjarta sem sósíaldemókratar að þá séu að fara að gera það sem við erum að fara að segjast ætla að gera og ég veit þú vilt ekki vera að tala pólitík en ég meina eins og núna þá snerist þetta að tryggja efnahagsmálin, ná niður vöxtum verðbólgu og skapa svigrúm til að byggja upp opinberu kerfin. Snerist þetta ekki líka einhverju leyti að taka Ísland úr höndum sem hafa verið dálítið mikið og umdeilt sko með stórum máli svolítið langan sögulegan tíma? Jú, og það snýst líka trúveruleika og traust sko. Að við erum búin að vera föst í mikilli merkimiðapólitík og erum mikið að rífast svona vinstri, hægri og svona algjöru öfgar og meðan bara venjulegt fólk að borga 10% vexti með 10% verðbólgu og rúmlega 10% vexti á sömu lánunum sínum og það hefur ekki venjulegt fólk sem bara mæti í vinnuna að ala upp börnin sín, það ekki í stjórnmálafræði, þeim langar ekki endilega vera að velta fyrir sér, ekki þetta sé eins og núna öll umræða búin að vera woke, er þetta woke? Nei, ég vil bara stjórnvöld sem eru að gera mér auðveldar að komast í gegnum minn hversdag, að tryggja stöðuleika, þannig að ég viti hvað ég að borga lánin mínu næstu mánuðin og næstu árin, ég vil að sé opinber kerfi, þannig að börnin mín eða foreldrar mínu veikjast, að þau eru gripin. Ég vil að þó börnin mín séu kannski passa ekki í hefðbundna kassan að þau fá stuðning í opinbera kerfinu til að ná árangri. Ég vil svo að bara, já, þannig að þetta það sem að brennur á fólki, ekki þessi svona stjórnmálafræðilega nálgun á pólitík sem að hefur kannski svolítið litað svona pólitíska sviði síðastliðin ár og sérstaklega kannski út í núna mikið umræðum vókið að það hefur kannski verið svolítið vinstra megin en nú upplifir ég að pendúllinn sé algjörlega búin að færast yfir á hægri vænginn að nú snýst eiginlega öll hægri pólitík einhvers konar merkimiðapólitík að afneita vókinu og þau eru svo upptekin af sagt, í rauninni kennisetningum og þau gleyma bara að leysa vandamál hversdagslegs fólks og þá náttúrulega hverfur fylgið því að fólk að kjósa þau sem þau treysta til að gera lífið betra og samfélagið okkar betra. Hvernig hefur þú stjórn á hvíld og öðru slökkt á símanum klukkan 10 á kvöldin og ekki tekin fyrir en 7-8 á morgni eða? Þetta rosalega góð spurning. Þetta eitthvað sem ég þarf að halda áfram að þróa með mér. Ég með vissulega nákvæmlega þetta sem þú ert að lýsa. Síminn læsir öllum forritum klukkan 10 og slekkur öllum tilkynningum klukkan 8. En maður oftar en ekki búin að hunsa þær klukkan 5 mínútur yfir 10. En ég rauninni, mín slökun að stunda líkamsrækt og hreyfa mig. Ég rosalega gaman að lyfta og hlaupa og í góðum hópum sem að stunda það þannig að það líka félagslegt. Gaman að hlaupa á Seltjarnarnesi en ég geri það stundum. Já, það náttúrulega alveg ótrúlega fallegt umhverfi og góðar hlaupalegir þar allt í kring. Ég var að koma núna bara síðustu helgi var ég að hlaupa hálfmaraþon með góðum vinahópi af Seltjarnarnesi í Berlín. Vel gert. Þannig að það var stórskemmtilegt. Þar sækir maður alla orkuna og kraftinn til að fara aftur í átökin. Eins og maður segja. Ertu með fleiri áhugamál en líkamsrækt? Já, sko, ég held alltaf að ég sé með áhugamál í golfinu. Ég búin að vera stuðningsaðili í golfklúbb Seltjarnarness núna síðastliðin 4 ár og alltaf að fara að finna tíma til að sinna því betur. En ég hefur rosalega gaman af í rauninu öllu sem einhvers konar hreyfing og samvera og jafnvel smá keppni. Ef það eitthvað svoleiðis þá veðrast ég allir upp, sko.
Já. Sko, ég tók viðtal við Kristrúnu Frostadóttur nokkuð ítarlegt síðustu helgi og við fórum yfir ýmislegt. Ég reyni nú að nota tækifærið af því að þetta að mörgu leyti svo merkileg tilraun sem í gangi hvað var það stjórnarfar Íslands að þótt þessi viðtöl séu persónuleg þá langar maður svona aðeins að fá álit þitt á því hvort það verið að gera ykkur jafn erfitt fyrir og mögulegt að halda þessum stjórnar meiri hluta af hálfu stofnana samfélagsins eins og stundum sumar stofnanir innan sjálfstæðisflokksins, sumir fjölmiðlar og svo framvegis. Upplifir það sjálfur að það sé djöflast alveg svakalega á ykkur núna? Já, ég held að það sjáu það nú allir sko að það mikil svona mótstaða við þessa ríkisstjórn frá mjög þröngum en háværum hópi. Já, við varum að tala sko að þú fyrir ekki að grípa fram í fyrir þér en sko maður var einhvern veginn búin að fá það á tilfinninguna að öll þjóðin væri gegn breytingu á veiðigjöldum en svo kemur þessi maskinukönnun sem sýnir það 90% sko þjóðarinnar vilja þessar breytingar. Já. En hávaðin bara svo svakalegur. Já, maður skynjar að þetta eru rauninni svona tveir hópar og náttúrulega svona kannski sumir í báðum hópum en þetta annars vegar náttúrulega hagsmunaaðilar sem að skynja það að þessi komið ríkisstjórn sem samhent það að breyta kerfum sem lengi búið að kalla eftir breytingum. Þú nefnir veiðigjöldin sem dæmi og en það sem við erum að leggja áherslu á og til dæmis í þessu pallborði sem að vísa til í Viðskiptablaðinu sem var ársfundur SFS. Já. Að þá bergmálaði ég rauninni það sem að Kristrún hefur verið að segja síðastliðin ára að skora á sjávarútvegsfyrirtækin að sjá tækifærið í því að nú getum við náð sögulegri sátt sjávarútveginn með því að hann greiði eðlilegt gjald til þjóðarinnar. Við erum auðlindadrifið hagkerfi og við viljum að sjávarútvegsfyrirtækin okkar nái miklum árangri. Það þjóðhagslega hagkvæmt að þau séu vel rekin, greiði til samfélagsins og hjálpa okkur að byggja upp kerfin okkar. Þannig ég vona það að þegar framlíða stundir að þau svona komi bara með okkur í þá vegferð því að eins og við höfum talað að þá markmiðið með veiðigjöldunum að byggja upp þá innviði sem að til dæmis sjávarútvegurinn hefur að kalla eftir að vanti, hvort það eru hafnir eða samgöngur eða heilbrigðisþjónusta á landsbyggðinni þar sem að þeirra starfsfólk vinnur. Þannig að þarna sögulegt tækifæri til að ná sátt. Svo það hinnhópurinn sem ég upplifi líka ásvöldi erfitt með hversu samhent ríkisstjórnin og hversu mikið hún að ganga í hinn ýmsu verk. Og það kannski hópur fólks sem hefur verið við völd síðastliðin ár og ekki náð árangri. Hefur talað mikið það að vilja bæta kerfin, hvort það menntakerfin, orkuöflun, samgöngukerfin og svo framvegis, en ekki náð að skapa pólitíska sátt til að framkvæma hlutina. Ég skynja stundum þegar verið að leika eitthvað svona tafaleiki eða leggja skegg því að við náum að ná málum hreinlega inn í nefnd til málumlegar umfjöllunar að þá snúist það það að ef við náum árangri fyrir Ísland of hratt og of vel að þá komi það illa út fyrir þau sem að voru við völd og það sé rauninni jafnvel stundum eina markmið af hverju vera að leggja skegg málum eða bara tefja mál í umræðu í þingsal þar sem enginn ósammála. Það kannski verið að segja bara við stemdum að þessu síðastliðin ár og verið að tala það kannski 5 klukkutíma og í andsvörum við sjálfan sig en það ekkert efnislega að vera að takast á. Fólk ekki að tefja til þess að koma í veg fyrir einhverja breytingar verið sem þau eru ósammála. Heldur upplifir maður þetta svolítið að sé einhverju sem stafar svona ógna því að nú sé komið ríkisstjórn sem að ná árangri fyrir Ísland. Hver skemmtilegasti þingmaðurinn, Guðmundur Ari? Það eru svo margir skemmtilegi þingmenn sko. Ég sessunauturinn minn, ég get kannski tekið hann sérstaklega, Stefán Vagn Stefánsson. Við erum svolítið hittum stundum í ræktinni niður í þingsal líka. Náðu þið vel saman? Já, við náðum vel saman. Við höfum báðið gaman að hreyfingu. Framsóknarmaðurinn og gamla löggan að króknum. Akkúrat. Þannig að við lyftingafélagarnir, við erum góðir félagar. Það nóga góðu fólki og það náttúrulega, þetta eiginlega orðin klísja, maður búin að heyra þetta svo oft en maður segir þetta bara út af því að þetta svona að það tekist á í ræðupúlti Alþingis en svo nú bara góður andi, þetta góður vinnustaður, starfsfólk þingsins hugsa rosalega vel þingmenn í góðum samskiptum svona á göngum þingsins þannig að það mikið af góðu fólki þannig í öllum flokkum. Ertu meðvitaður eigin forréttindi? Já, ertu þá að meina bara að vera þingmaður? Já.
Sko, og hafa það svona gott eins og ég held þú gerir, sko. Er auðmýktin, hún alltaf, er alltaf stutt í hana hjá þér? Sko ég allavega reglulega fæ svona augnablik þar sem maður hugsar, þú veist, hvernig endaði ég hér þegar maður situr í þingsal og einhvern veginn að upplifa næstu eins og maður sé staddur í eitthvað svona bíómynd. Þannig að jú, það skiptir máli að maður minni sig á það ekkert að þessu sé sjálfsagt og það geta komið upp mál og það er búið til kosninga og maður er ekki lengur þingmaður, þannig að þetta snýst líka að njóta bara ferðalagsins með að varir og reyna að láta sem mest og besta sér leiða á meðan ástendur. Þannig að jú, maður reynir að halda í það og líka bara til að bara eins og varandi þakklætið að ekkert að þessi sjálfsagt. Nei, verður aldrei leiður? Sko, þú spyrir á hvort ég verið kaldhæðin, sko, núna kikkar einn kaldhæðin hjá mér. Hún er varnarviðbragð? Já, hún er nefnilega varnarviðbragð. En jú, að sjálfsögðu verður maður stundum leiður, bara eins og bara manneskjulegt held ég. Og ég meina að það ég lýsti nú á að ég væri nú líklegast með eitthvað skonar ADHD og svolítið hvatvísk og eitt af því er að til dæmis að upplifa alltaf að maður þurfa að gera meira. Þú upplifir aldrei þessu komin á einhvern endastað. Aldrei sattur. Aldrei. Alltaf næsta. En á móti kemur að sko störf þessara típu verða oft æri umfangsmikil áður en yfir líkur. Akkurat, og svo skiptir líka máli að maður passar upp á sig, sko, því að maður á það til að vera einhvern veginn að bara búa til svona verkefna snjóbolta. Og hann sem bara stækkar og maður finnur það í þessu starfi að maður getur tekið það sér endalust af verkefnum, að maður það kannski að læra að byrja að segja meira nei og hafna og ekki segja já öllu, sem ég hef alltaf litið á sem einn af mínum helstu kostum, það er að vera til í allt og eiginlega allar dyr sem maður prófar að opna hafa leitt að sér einhverjum aðrar dyr og ef maður lokar dyrum þá bara missir maður einhver tækifæri, þannig að það er svona eitt sem ég segi alltaf við hvort sem það er unga fólki sem maður var að vinna með eða bara vini sína, að maður sér aldrei eftir að prófa eitthvað. Þú veist, það opnast bara eitthvað jafnvel þó að gengur ekki upp, að það opnast bara eitthvað nýjar dyr og ný tækifæri og maður á bara alltaf að vera að hreyfa sig áfram. Guðmundur Æri, það er búið að vera mjög gaman að spjalla við þig. Núna finnst mér ég vita sitt hvað þig. Já. Mér finnst ég þekkja svolítið í þér. Og ég held að það sé einmitt það sem við erum að leita að hér með þessari tegund viðtala. Og ég bara þér mjög þakklátur að þú varst að nefna þakklætið að hafa þorað að segja okkur þinn innri mann. Það þarf smáhugur ekki til að gera það, tala kafla í lífinu sem að hafa verið áskorun og svona hvernig maður fór, þannig að ég held að það sé lærdómsríkt og þakkarvert fyrir okkur öll að heyra sögu eins og þína. Og bara takk fyrir þetta tækifæri, ég finn það nú bara á mér hvernig maður líður svona inn í sér eftir þetta, maður þurfti bara að koma hérna vikulega og vinna á gömlum upplifun. Hver er textinn á sálfræðingunum núna, veistu það? Það er alltaf hærri en þesta. Þið frábært að fá þig og gangið þér vel í kvíðarna. Takk. Nú við förum yfir í aðra sálma, gjörðu þið svo vel eftir andartak. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Nú við erum flest hver hægt að reykja en ansi mörg sem nota nikotín og við ætlum næst að fjalla nikotín og rafrettur. Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Hún segir að flest bendi til þess að rafsígarettureykingar hafi langvinnar afleiðingar, heilsufarslegar, á lungu, hjarta og heila. Þetta er ekki alveg skaðlaust eins og fólk stundum heldur eða virðist vilja halda eftir að við að miklu leyti útrýmdum sígarettunni úr daglegu lífi. En Lára ætlar að ræða við Maríu Lilju núna hvað sé til ráða og þá þekktu staðreynd á meðal nikótínfíkla að með tilkomu rafrettunar eru einstaklingar í rauninni farnir að neyta meira nikótíns margir hverjir en áður hefur þekkst. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og ég ætla að ræða rafrettur. Hingað er komin Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Vertu velkomin. Takk.
Ég rak augun í grein sem að þú skrifaðir ásamt fleirum hættur rafretna og þetta svona var eins og kjaftsögg fyrir konu sem mig sem er farin að veipa svona meir en góðu hófi gegnir ef það er til eitthvað sem heitir gott hóf í þessum efnum og mér langaði svolítið svona til þess að fá þig hingað og svona ræða efni þessar greinar og þennan veruleika einhvern veginn sem við blasir því að við sem erum með nikotínfíkn við sjáum það bara og finnum á eigin skinni að þessi fíkn í veip hún hefur einhvern veginn svona tekið fram úr öllu því sem við áður þekktum. Algjörlega og upphaflega þarna rétt upp á aldamótunum þá var svona í þeirri mynd sem við þekkjum þetta rafsígarettan þannig sé fundin upp í Kína og sett á markað breytist hratt Evrópu og Ameríku 2006-07 eitthvað svo leys og menn bundu mikla vonur þetta að nú myndum við bara útrýma sígarettunni líkt og við bara erum eiginlega búin að útrýma filmu myndavélni við erum bara með stafrænar myndavélar mest núna og þannig væri við bara komið stafrænar svona sígarettur og þannig að þetta breytist hratt út og menn bindu mikla vonir við þetta en það sem við erum að sjá núna er í raun að við sáum fyrst hjá börnunum að börn sem byrjuði að veipa að það jók alveg upp í 7-fall líkur að byrja að reykja eftir það þá er aldrei snert sígarettur og núna kemur á daginn það er einn og einn sem nær kannski hægt að reykja og halda sig við rafsígarettur en stærsti hlutin fer að reykja samhliða að því að það sem gerist í raun er að með veipinu það inniheldur svo gríðarlega mikið magna nikotíni að við erum í raun að búa til meiri fíkn í heilanum og endanum fer heilin að kalla alltaf á meira og meira nikotín því að okkur líður ekki vel nema með nikotín í heilanum. Akkurat. Og það er þetta sama einmitt og maður hefur heyrt með nikotínpúðana. Þetta eru svo rosalega stórir skammtar af nikotíni. Nú hef ég bara reynslusögu af því að hafa hætt að reykja í fleiri ár en hafa svo pröfað að veipa og vera allt inn komin á þann stað að vera einmitt að veipa og reykja samhliða einhvern veginn af því að ég hef aldrei áður fundið fyrir eins sterkri nikotínfíkn og sko þetta er einhvern veginn og maður er alveg orðinn þræll og nú er ég 17 ára dóttur sem ég veit að er farin að fikta við þetta sama og núna er einhvern veginn þarf maður að bregðast við og ég bara spurði hvað er til ráða Já, ég skilji þetta er náttúrulega mjög, eins og segir, þræll er akkurat rétt á orðið. Maður verður, ef maður næra verða háður þessu, þá erum maður bara algjörlega þræll nikotíns því að það er eina sem þú hugsar örgulega fyrst að ef þú ferð eitthvað, ertu með nikotín með þér. Og, ég glemdi símanum en ég myndi eftir nikotín. Já, akkurat. Það er mjög klassist. Þannig að því að þetta er farið að stjórna líf okkar, nikotíni. Og það sem að ég raun bara mér fyrir sorglegt að horfa upp á er í raun hvað við höfum mist stjórnin á þessu að því að til dæmis ég horfi á umbúðir í dag þú veist ekkert hvað það takin mikið nikotín ef þú ert að kaupa nikotín tyggjó í búðum til dæmis eða apóteki þá veist það er 2-4 milligram en til dæmis veipöku innihaldi 20 milligram og púðarnir líka sem er alveg tífalt meira sem er löglegt en við vitum að það er sko allt upp í 120 milligram á markanum. Þannig að það eru í raun þetta eru gríðarlega styrkleikar af nikotíni sem að því það að heilin og sérstaklega ungt fólk, óþroskaður heili verður mjög fljótt háður. En leiðir til að losna undan, þú veist, það er náttúrulega einstaklega spundið, þú veist, það er alltaf hægt að losna við nikotíni, þú veist, það er bara ganga í gegnum svolítið eld og brennistein, þú veist, að losna við það. En það sem að hefur gefist best er yfirleitt að vera þá í sambandi við einhvern heilbrigðisstarfsmann, lækni eða hjúkrunarfræðing. Nú er sem betur fyrir að koma aftur á markaðinn lyf sem að Sjambix og tekið að markaði sem að mér finnst alveg ótrúlegt því að það bjargaði í raun þannig sem mörgum mannslífum en það var eitthvað aukaefni í því sem að mátti ekki vera en þeir eru að koma með það aftur á markað hef ég heyrt og það getur hjálpa vonandi mörgum en svo er það í raun að hefur hjálpa líka mörgum að trappa sig niður bara markvist, bara minnka bara hægt og rólega, þú veist, trappa nikotínu niður og nota þá til dæmis plástur, nikotínplástur og jafnvel tyggjá að því að
nikotínplásturinn til dæmis með þeim kostum að það hækkar, það er ekki jafn mikla sveiflur í nikotínu sem fer í blóðmagnið og upp í heila, þannig að það er svona jafnari losun á nikotíni og þannig að helst líka lengur og svo ef maður næra að losa sig undan til dæmis veipi eða sígarettum að þá er gott að hafa kannski nikotínvörurnar að trappa þær niður 2-3 mánuðum. Þannig að þetta er alveg langt ferli sem við erum að horfa fram á. En vel gerlegt og fyrstu, ég meina það eru koma pirringur, það verður óróleiki og það verður mikil vanlíðan en það gengur illt yfir á svona nokkrum dögum, mestalega viku 2 en svo er það aðalega það sem er að vera stoppað eins og þú varst að lýsa á það sko að einhver býður þér að byrja aftur sko, það er líka eitthvað sem tekur kannski 2 ár alveg að vinna með. Hvað nú hefur maður heyrt svona gegnum tíðina, ég meina smá nikotín sé nú bara holdt fyrir heilan. Þú ert ekki sammála þessu? Sko við fæðumst ekki með eitthvað svona skort á nikotíni. Þú veist, þetta er ekki svo eitthvað vítamín sem að nikotín er náttúrulega bara taugaeitur og þeir sem að vinna á ögrunum við að tína nikotínplöntuna að þeir þurfa að vera í sérstökum búningum af því að eitrunareinkenni eru þekkt hjá þessu fólki og það varð mjög veikt áður en þá fór í svona varnarbúninga. Þannig að, og við vitum það að lítil börn hafa dáið og nikotíneitrun til dæmis eftir að fundir af sígarettur eða púða hjá mamma og pappa. Þannig að þetta er hreint og klart taugaeitur. En það líka flestir sem byrja að nota nikotín, hvað einkenni færðu þegar þú byrja að nota nikotín í fyrsta skipti? Já, bara eitthvað svona eufórik og svima og svo langar manni meira. Já, en svona fyrst margir fá ógleði og kasta upp. Jú, mikið rétt. Ég átti svoleiðis moment þegar ég var svona 14 ára með Beggu vinkonu minni í eldhúsinu heima hjá mömmunar, þar sem við vorum búin að stela sígarettum og við svona köstuðum upp í svona hálfan eftirmiddag. En þetta er svona einlægu brotavilja, en þá voru svona töff að reykja. Núna er það ekkert voðalega cool lengur, en maður er samt sko, þú veist, og það er eitthvað neginn, þetta er svona datt niður, en svo með tilkomu rafretnana, þá hefur maður tekið eftir aukninguna aftur og ég greini það mig bara í mínum úlingi, sko, að það er eitthvað neginn, það er eins og að Big Tobacco hafi svona náð okkur aftur svolítið. Algjörlega, og það sem þú ert að lýsa einmitt er þetta, þú veist þetta, þú manst eftir þessu. Þetta er eitthvað sem þú manst mjög stærst eftir að því að þetta voru klassísk eitrunareinkenni að vera óglatt og kasta upp, þetta er bara eitrunareinkenni sem þú fær líka og drekkur mikið áfengi og tekur einhvers konar annars konar eitur. En já, og það sem þú ert að tala með Big Tobacco, þú veist, tóbaksiðnaðinn, að þeir eru mjög snjallir að því að hlutabrjöfin hjá þeim byrja að lækka þegar við fórum að taka okkur á í tóbaksvörnum og en aftur á móti þannig að þeir voru fljótur að koma sér inn í rafsígarettu iðnaðinn og núna nikotínpúða iðnaðinn, þannig að þeir eiga stærsta hlutan af því og þeir eru sko, ég man ekki tóka þessu saman, getur ímyndaður hvað þeir eyða í Ameríku á hverjum einasta klukkutíma í markasetningu á bara giskar okkur tölu. Guð, ég bara veit ekki. Nei, það var sko, ég þurfti að reikna nokkru sinnum 180 milljónum á hver einustu klukkustund, ef við, þú veist. Þannig að þeir hafa gríðarleg völd og til að gera þessa vöru svona spennandi eins og þurfir að vera með þetta til að vera svona maður með mönnum en nikotín eins og segið, þú veist, það náttúrulega hefur áhrif eins og ég tók fram í greininni á, þú veist, til dæmis áfengi, við bara tökum áfengi, það er svona örlítið molekúl með fitu og vatnsleysanlegt, þannig að það fer inn í alla frumur líkamans og virkar bara í raun öll kerfin okkar, en nikotín virkar aðalega á líffæri sem eru með nikotín viðtaka og þeir eru mest hvar í heilanum og hjartanu og svo lungunum og þannig að áhrifin á heilan verða svo sterk, það eru mikið nikotín viðtökum, þannig að þú ert að það sem gerir, þú ert að virkja svolítið svona frumstæðu svæðin, pleasure centers eða svona umbunasvæði heilans, þannig að þú fær svolítið kick svona og fær svolítið motivation og svona aðeins drifkraft svona til að byrja með, en á meðan er þetta að draga úr virkninni sko í svona framheilanum, heitir ennisblað en þú veist, flest þekkja við sem framheilan, þannig að það getur farið aðeins að, þú veist, til að byrja með, þá gerur það svona orku og kick, eins og kannski veitum með, en til lengri tíma þá fer það svolítið að snúast að bara
nikotíneyslan að draga úr frákvæmstenginum og draga úr vanlíðan, að við þurfum að hafa svo miklu meira fyrir að fá okkar eigið dópamín, þá nikotín alltaf verið til staðar og það verið erfiðara, bara sem öll fíknefni, svo nikotín náttúrulega bara fíknefni og eitt erfiðasta fíknefni sem hægt að losna við, þannig að sem dæmi ef að þú veist, það verið bara erfiðara ofta að fá dópamín bara úr daglegum matefnum, þú veist, nema nikotín sé til staðar. Þetta er auðvitað kjörið fyrir svona fólk sem eldist við dópavín allan daginn. Þannig, og við lendum bara í þessari gildru. En það eru svona ákveðin teikn og lofti það sé einmitt mikil aukning og vel ungmenna. Hvað getum við svona gert bara sem samfélag til þess að sporna við þessari þróun? Já, góð spurning og ég var einmitt að spurði son minn daginn sem er í svona að byrja í háskóla í bekknum hans eru tæplega 30 manns og hvað heldur að vera hátt hlutfall sem að nota nikotín? Allavega helmingur 86% daglega. Þannig að ég er svona þetta er orðið gríðarlega algengt. Þetta er orðið meira heldur en að var ábyggilega bara reykingar upp aldamótum. Já, algjörlega. Það voru svona 50%. Þú veist, það var toppurinn. Þannig að já, við erum búin að missa þetta svolítið frá okkur en ég er búin að, þú veist, síðustu 10 árið þá hef ég verið að kalla eftir reglugerðum því að með reykingarna til dæmis árið 2007 þá bönnuðum við reykingar á almannafærum og það hafði gríðarlega góð áhrif fyrir þannig að það voru margir sem bara náða að hætta og ákvaða að hætta af því að þá líka með því vorum við í leiðinni að afnormalisera þetta ef maður orðaði þannig þú veist, þannig að það var ekki lengur normaliserað að reykja, nú er svo normaliserað að nota og jafnvel bara í fótboltanum í íþróttum, þar með sig heilbrigðis læknar nota þetta, þannig að þetta er orðið komið út allt, þannig að það þykir eðlilega leikur við að nota nikotín heldur en ekki þannig að en með því mikilvægasta allan lýðheilsuaðgerðin eru reglugerðir af því ég get setið hér og eitthvað þú veist, gaspraði eitthvað með fræðslu og svona hlustar inn og út annað en þú veist, það skila sér ekkert og ef það skila sér, þá skila sér til þeirra sem eru nú þegar upplýstir og eru bara virkilega að taka sig á þannig að það er í rauninu 1, 2 og 3 eru lýðheilsuaðgerð og setja undir tóbaksvarnir sem ég veit að heilbrigðisráðherra var byrjaðar að skoða en þá líka er aðalatriði að halda þessu það mest frá börnunum af því það verst þegar börnin byrja að nota því þau eru með ómótaðar taugatengingar og nikotíni það truflar taugaþroskan þannig að við viljum að því að þú veist þegar þú byrja að snemma þá eru áttu erfiðara með að hætta En þetta einmitt að því að þú talar um markasetningu, nú það eru verslanir, svona vöru veipverslanir út bara allt eiginlega. Ég hef ekki trúið því hvað þær eru margar en þær eru mjög margar sem er kannski í sjálfu sér ágætt, þær séu bara vöru verslanir en það verðist vera mjög auðvelt fyrir krakka undir aldrei að nálgast þessa veippenna og eins púðana í vöruna og svo er markasetningin hún er augljóslega, henn er beint að börnum því þetta eru sætir hlutir, þetta eru dísætir líka að því að svo er maður tekur ofan í sig einhverja gufu sem er vist ekki reykur en hún er með einhverju svona sykursætu góðu ávaxtabræði og þannig að þetta verður svona tvöföld fíkn þannig að og þetta er einmitt, þetta er eitthvað svona sem heillar auðvitað börn Nákvæmlega og það er það sem hefur verið mikið rætt með hjá fræðmennum og margir að berjast er í raun að banna bragðefnin og það er ákvæði í raun í lögunum að heilbrigðisráðherra hann getur banna bragðefni ef hann vill þannig að og það er mjög sterkt tól bara til að forða þessu frá börnunum og svo er þetta líka að það sem er svolítið líka áhugavert að sjá er svona að tíðinni svona nikotínútköfunar algengar hjá stúlkum heldur en drengjum í 10. bekk allan sagt síðustu könnunum þannig að þetta er svona og sumir hafa velt sig fyrir að því það er oft líka markasett sem grennandi eins og sígaretna voru markasettar á sínum tíma þannig að það er ýmsum bröðum beitt og já
Einmitt. Já, þetta er áhugavert og einmitt að því að maður greinir þessa miklu aukningu svo hratt líka. Algjörlega, þannig að það eru auðvitað ný fyrirbæri, eru til ykkur svona langtíma rannsóknir á því hvaða áhrif þetta hefur á heilsu fólks? Já, sko, það var það sem ég tók saman í greinni fyrir Vísindavefinn og samt Karli Andersen og Tómasi Guðbjörnssoni að það er gríðarlegur áhugi á rafsígarettunum og til dæmis þegar ég leitaði í bara PubMed sem er svona heldur utan allar helstu vísindarannsóknir og komið yfir 9.000 rannsóknir á heilsu og rafsígarettum. Ég minnst ágætt að í þessu samhengi að því það er svo tilslega stutt síðan að það kom á markaðinn rafsígaretturnar að því þannig að við bara tökum asbest sem dæmi, að við þekkjum flest asbest og það var vinsælt upp úr aldamótunum 1900 og menn sáu mjög fljótt að þetta hafði skaðlega áhrif á lungun en vissu ekki nákvæmlega en það var árið 1935 þar sem fólk var svona farið að tengja að þetta væri skaðlegt fyrir lungun og það tók 70 ár fyrir bara samfélag að banna þetta í samfélaginu því að það veldi miklu lungnaskaða og það er svolítið það sem ég hef ágjör af með rafsígarettunum að því að þú veist það er oft þær hafa líka verið markasettar eins og þetta sé bara vatnsgufa en þetta er ekkert vatn í þessu yfirleitt. Þetta er efnisheiti propylenglýkól og þegar það er hitað upp þá hlutfall af því sem að breytist í formaldehýð og formaldehýð er mjög krabbameinsvaldandi efni og það myndast líka fleiri krabbameinsvaldandi efni svo akrolein, acetaldehýð sem við þekkjum til dæmis gegnum áfengið og þetta eru allt krabbameinsvaldandi efni þekkt og þú veist við erum alltaf útsett fyrir einhverju krabbameinsvaldandi efnum daglega en þú veist lengri tíma, fjölda ára við erum bara eftir að vita nákvæmlega þú veist hvaða áhrif það hefur til dæmis á lungun en svona það er merki það að því að ónæmiskerfi okkar býr í lungunum til dæmis, það er í aðalega undir húðinni, í meltingunni og svo kringu lungun, mjög mikið þar þannig að þegar lungun verða fá stöðu að ertingu af einhverjum efnum sem er ekki náttúrulega líkamannum þá er það að ræsa svolítið ónæmiskerfið og til lengri tíma getur að valdi bólgu í lungum og sem getur leitt á til langvinna lungnasjúkdómum þannig að loftskiptin verða verri við þá erfiðar með að taka upp súrefni og losa koldíoxíð úr líkamannum þannig að það er svona það sem maður hefur mest áhyggjur með lungun þannig að og svo náttúrulega bæta við með þungmálumann líka sem eru að því að Neytendastofa til dæmis þegar Neytendastofa fór með eftirlitið á rafsígarettum að þá voru þeir duglegir að fara bara að mæta til söluaðila og gera úttekt og þá kom í ljós að oft á tíðum var búið að rjúfa innsiglið eða þeir voru með einhverja vöru sem voru með ekki markaðsleyfi og þá veitum við ekkert hvað er í vökvanum og það getur til dæmis það hafa verið mælast tungmálmar eins og til dæmis blý og kadmium og króm og nikkel sem að smá magni er kannski í lagi nema blýið en í miklu magni og safnast upp getur farið að valda skaða og sérstaklega blýið er það er engin örugg mörk fyrir blý þannig að þetta er alveg ótrúlega, nú ætlum ég að hætta Já Já, bara svona lokum hefur fengið, þú náttúrulega fengið mikið viðbröð við þessari grein sem þið rituðu og hafið svona, komið þið fram í flestu fjölmiðlum en hafið þið fengið eitthvað viðbröð frá heilbrigðisráðuneytinu? Nei, ég hef ekkert heyrt frá þeim en ég hef alveg fulla trú að Alma Möller tækið þetta áfram. Willum var komin langt með bara það að tryggja öryggi barna og ungmenna hér með því að breyta reglugerðinni og setja þetta undir tóbaksvarnir. Þannig að ég hef fulla trú á að Alma tæki það áfram og við þurfum að fara að grípa í að þetta bara flæðir hérna þetta er svona nokkuð fljótlega þetta er algjörlega stjórnlega það er mjög og ég meina þegar þú ert nefnilega einu svona háð þá er svo erfitt að snúa tilbaka svona forvarnir svo mikilvægar þannig Akkurat. Lára G. Sigurðardóttir læknir og
og doktor í lýðheilsufræðum. Þakka kærlega fyrir og svona að koma hérna og leiða okkur í sannleika rafrettur og hættur við að innbyrða slíkar. Þakka þér kærlega fyrir. Já, takk fyrir boðið. Og tók ég við það meira hér handan við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú, og við ætlum þá að ljúka þessari samantekt, kæru áhorfendur og hlustendur samstöðarinnar á umræðu dægurmenningu. Prófessor Viðar Halldórsson, hann er prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands. Hann ætlar að ræða sjónvarpsþáttaröð Adolescence sem þið hafi kannski rekið augun í á Netflix, kannski búin að sjá þá þáttaröð. Landlæknir hefur blandað sér í áhorf á þessa sjónvarpsþáttaröð og það eru deildar meiningar. En hann Viðar, hann ætlar líka að ræða í þessu sama viðtali hverfandi nánd okkar, hvað rafrænu samskiptin kosta okkur, og hann ætlar að ræða félagslega töfra sem einungis verða til þegar við hittum hvert annað í eigin persónu að hans sögn. En úrval verður ekki lengra í dag hjá okkur. Við þökkum ykkur samveruna og minnum á þáttinn sem stundum gerir allt vitlaust á sunnudögum á morgun, Syni Egils skildi sjóða upp úr á milli einhverja. Sjáum til, verið þið sæl. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða þáttaröð Adolescence, heitir hún, þegar kannski kannistu hana. Hún hefur verið sýnd á Netflix núna undanfarna vikur. Ég held að megi segja að hún hafi slegið í gegn. Ég til dæmis sem hef ekki mikið tíma til að horfa á sjónvarp. Ég horfði á hana í einum rykk og hafði þó engan tíma til þess að horfa á hana. Tók að mér hálfa nótt af þegar mér var svona byrja þannig og hún hélt mér alveg til enda. En þessi þáttaröð var í fréttum í gær vegna þess að landlæknir, hann sendi tengiliðum og skólastjórum í heilsueflandi grunnskólum erindi þar sem lagst var gegn því að landlæknir leggst gegn því að nemendum verði sérstaklega sýnd myndin eða þættirnir, eins og sagði í frétt Vísis þetta mál í gær. Ég held að Vísir hafi fyrst sagt frá þessu og maður hefur heyrt svona skynjað þá á samfélagsmiðlum að við erum ekki á einni skoðun með hvers vegna og hvað aðstæður þarf til að ungmennin okkar horfa á þessa mynd, horfa á þessa þætti og kannski læri af þeim. Og við erum svo heppin að hér eru fræðingar í öllu í þessu ágæta samfélagi okkar Íslandi og einn þeirra er prófessor í félagsfræði upp í háskóla og er með kúrsum að ég held svona dægurmenningu og hann er komin hingað til þess að ræða þetta mál við okkur. Viðar, komdu sæl og blessaðar. Sæl og blessaðar, takk fyrir boðið. Já, það er gaman að fá þig. Ég var að rifja það upp að ég hef fylgst með þér og hvernig þú hefur verið og skrifað það blaðagreinar og fréttir. Þú hefur verið að tala töfrana sem að felast í félagslegum samskiptum og þú hefur haft áhyggjur af því hvernig internetið og samfélagsmiðlar og þessi einangurinn sem að fylgja nýrri tækni hefur leikið okkur ekki sett. Jú, ég hef verið að fjalla talsvert það að svona, þessi fyrring samfélagsins sem ég segja það sem að svolítið samskiptin breytast og þverra og ég segi svo þessi augliti til augliti samskipti eru okkur svo dýrmætt. Já. Þau eru atóm samfélagsins, þau eru það sem byggja upp samfélag. Já. Það er að vera í hitta fólk, það er að vera í á sama stað og fólk. Já. Og bara það að vera að labba úti og mæta ykkurum og bjóða okkur á kvöldi og kinka kolli, þú veist, það er svona að segja félagslegi töfrar í litlu magni. Já. Þannig að þá er fólk með öðrum hætti að segja bara við erum í þessu saman. Já. Skilurðu
Og í gegnum samskipti þá smitast svona sameiginlegar tilfinningar og hugmyndir og gildi og allt þetta og þetta gerist allt í gegnum samskipti fólks. En þegar að samskiptin og kannski síðustu svona mestu samfélagsbreytingar síðustu 2 kynslóða hafa verið á tækjunum og tólunum sem við notum til samskipt og afþreyingar. Og sem að fela í sér ýmist tækifæri og allt það en hafa þennan svona hafa þessar afleiðingar að svona hversdagslega samskipti þau breytast að vera öðruvísi og dregur úr þeim og þá kvarnar svolítið úr samfélaginu sjálfu sem fyrirbæri. Og ég held að það sé slæmt og leiði til þessara firringar að mörgu leyti. Og þetta ansi mikil breyting sem hefur orðið á skömmum tíma sem að vitni aftur til adolescence. Þar koma við sögu emojis eða tákn og hvernig sem sagt hérna það orðið til alveg svona parallel universe, sérstakur táknmála heimur við hliðina á þessum sem að við lifum í og þar getur kannski verið eins gott að mistiga sig ekki. Já, klárlega og þessi samskipti sko þau eru önnur og samskipti í gegnum skjái eru alltaf takmarkar en samskipti augliti til auglitis. Vegna þess að hugsa okkur þegar við eigum samskipti, sko, í hverju felast samskipti? Þau felast í orðunum sem við notum og tungumálun okkar. Það færist á milli, einhverju leyti, skilur við gegnum skjáina. Við notum þagnir. Og þagnir eru rosalega sterkt samskiptatæki sko, þegar við eigum samskiptum og allir svona sem hafa lent í svona rifrildi við maka sinn sko, sem beitir þagnartaktíkinni vita það hvað þögn getur verið sterkt samskiptatól. Við notum svipbrigði, augnsamband gríðarlega mikilvægt í samskiptum til að svona deila tilfinningum og ná einhverjum tilfinningalegum tengslum. Og það er ekki hægt að ná augnsambandi í gegnum skjá, það er ekki hægt, skilur við. Líkamstjáning, nánd, snerting, lykt, hvernig við skreitum okkur, allt það. Þannig að það er mjög lítið hluti samskipta sem að fer í gegnum skjáin okkar. Og þessna hef ég verið að gagnrýna það sem ég kalla skjásamfélagið, skilur við. Það sem að skjáirnir eiga að koma í staðinn fyrir hefðbundin augliti til augliti samskipti. Og ég segi að þetta sé mikil rökvilla að halda það sé raunin. Vegna þess að þessi tilfinningarlega tengsl og allt það smitast ekki með sama hætti gegnum skjái eins og í gegnum augliti til augliti samskipti. Rannsóknir í taugavísindum sýna það að í gegnum augliti til augliti samskipti þá sem hefur áhrif á heilastarfsemi okkar. Ef að samskipti með eru bara eðlileg eða jákvæð þá hefur áhrif á heilastarfsemi okkar. Ítir undir myndun hormón og boðefna sem að stuðla vellíðan, stuðla samheldni og allt þetta. Og þetta gerist allt í gegnum slík samskipti. Í gegnum skjáina þá sko örfast önnur svæði heilans heldur en kannski þessi. Þannig að punkturinn minn er þessi að þó að skjáirnir sko geti verið fín viðbót og að eiga samskipti gegnum skjá geti verið viðbót við augliti til augliti samskipti þessi hefbundu, þá koma þau ekki í staðinn. Við verðum að passa upp á að eiga í samskiptum, félagslegum og mannlegum samskiptum við fólki í kringum okkur til þess að stuðla veljan okkar, til að stuðla að samheldin, til að byggja upp samfélag. Og þarna finnst mér brotalömin vera í samfélagsþróuninni einhverju leyti að þessi augliti til augliti samskipti hafa verið talin svona bara kannski óþörf og bara þvælast fyrir að því bara við byggjum alltaf á samfélagi á að vera skilvirkni og hagræði. Fólk þarf ekki að fara í bankan, fólk þarf ekki að mæta í skólan, fólk þarf ekki að hittast, fólk þarf ekki að gera hitt og þetta. Og á sama tíma þá kvarnast upp úr öllum þessum snerti flötum þar sem við búum og myndum félagslega töfra með alls konar fólki og alls konar stöðum, myndum tengsl, fáum hugmyndir, vefum vef samfélagsins með einum öðrum hætti. Og það að bara hitta fólk, bara segja góða kvöldi við þann sem við mætum á göngustígnum eða hitta fólk í búðinni. Þetta er allt svona bara krónur sem safna saman í skál út allt samfélag sem mynda samfélag og mynda félagsstöðu samfélagsins. Eitt dæmi í morgun þegar ég ók í vinnuna, stundum labba ég í vinnuna en í morgun þurfti ég að aka og ég stoppa við gangbraut. Bara vegna þess að ég var í góðskapi. Ég þurfti þess ekkert. En það var hérna ung kona sem var að nálgast gangbrautina
og ég hugsaði með mér, ég get alveg stoppað við þessa gangbraut áður nú fyrir á hana, bara til þess að sýna henni að ég beri virðingu fyrir henni. Og veistu hvað hann gerði? Ég veit hann nefnilega. Ok, hvað er með það? Hún stoppaði á miðri gangbrautinni, sneri höfðinu og horfði svona fallega til mín og brosti og ég horfði fallega til hennar og brosti. Og þetta var frábær byrjun á degi. Þetta eru félagslegi töfrar. Þetta eru nákvæmlega félagslegi. Og ég get sagt þér annað, því ég mikið búin að vera skoðað undanförnum árum. Sko, þú veist, við tökum ekki endilega eftir þessu, að við lítum á þetta sem hversdagslega hluti, skilur við. Og ég að segja þessu dýrmætir, þess vegna ég farin að spotta þetta meira, að þegar þú stoppa fyrir eitthvað á gangbraut, oftar en ekki einhvers konar bara takk, kinka kolli, oftar en ekki. Og ég myndi segja í flestum tilvikum og ég líka sko bæði þegar ég að keyra og ég fer mikið á rafmagnshjóli og fer mikið og mér finnst fólk vera mjög svona, þú veist, svona stoppa og allt það sko. Arlótt. Og ég þakka alltaf fyrir mig, skilur við, og ég held að þetta sé þessi litlu atriði, þessar krónur sem safna saman í skál, almenn kurteisi, almenn virðing og allt þetta, eins og segir, samskipti geta verið alls konar. Þetta voru dýrmætt samskipti á þess að þau höfðu sagt orð. Mjög dýrmætt. Þannig að félagslegu töfrarnir liggja í þessum hversdagslegu samskiptum og ég að kalla þetta félagslegu töfra vegna þess að við lítum á að þetta sé bara svolítið óþarfi, skilur við. Og þess vegna ég að reyna að draga athygli fólks að þessum litlu atómum samfélagsins, sem atómsamfélag, þarna myndast samfélagið, sem að segir okkur bara, við erum í þessu saman og við hjálpumst að við þetta og við erum í samfélagi. Já, og það sem gladdi mig sérstaklega þarna, af því það voru margar hugsanir sem að fóru bara hausinn á mér í kjölfar þessa atveiks. Það sem gladdi mig mest, það var aldursmunurinn. Mér hefur stundum fundist eins og að krakkar séu aðeins meira með hausinn niður í göttunni heldur en við sem eldri erum, sem ekki skrítið vegna þess að uppeldisveröld þeirra önnur heldur en okkar. Við þurftum algjörlega að reiða okkur á það að hitta hvert annað fysiskt. En núna hálfur heimurinn, hann fer fram í einhvers konar fjár með rafrænum hætti. En við skulum þá kannski þoka okkur þarna aftur yfir í þessa þáttarið, það svolítið snúið að ræðana af því að það náttúrulega kannski helmingur okkar hlustendu áhorfenda sem ekki hefur séð þáttaröðin og maður vill ju ekki skemma fyrir þeim upplifunina. En tengt því sem þú varst að ræða áðan þá augljóslega kemur óöryggi við sögu og það getur leitt til hræðilegra atburða. En ef við byrjum kannski bara þáttaröðinni, sko, af hverju hún hefur svona mikil áhrif. Já. Ég hef verið í Háskóla Íslands í félagsfræðina sem ég kenni, að verið að kenna námskeið sem heitir félagsfræði dægumenningar. Já. Og það sem við erum að sko nota einmitt sjónvarpsefni, sjónvarpsþætti, bíómyndir, tónlist, leikhús og alls konar skáldskap til að læra félagsfræði, til að gera rannsóknir á félagsfræði, til að skilja lífið og tilveruna. Og vegna þessi gegnum skáldskap, þá fáum við samt innsýn í samfélagsgerð, við sáum innsýn inn í hvernig þetta virkar allt saman. Og við erum átt okkur á því að þeir sem að búa til þetta efni, þeir ekki í einhverju tómarúmi. Þannig að svona skáldskapur alltaf afurð samfélagsins, skilur. Þú ert alltaf mótaður af samfélaginu í kringum þig, hvað sem kemur frá þér, skilur. Þannig að það alltaf einhvers konar birtingarmynd af samfélaginu. Og með því að nota skáldskap, sjónvarpsefni, í slíkri greiningu til að fá innsýn í samfélagið, þá bæði fáum við innsýn í heima sem að við kannski höfum ekki aðgang að öllu jöfnu, skilur við, bara í alvarleg samskipti í glæpa heima eða hvað þetta nú við fáum innsýn í heima sem við höfum ekki öllu jöfnu og einnig þá getum við kannski svolítið bara aðeins hægt á tímanum. Við getum aðeins svona frist augnablikið hægt á tímanum og reynda að sjá bara hvað var þarna að gerast. Og þessir þættir, adolescence, snildin í þeim kannski helst svo að hvernig þeir eru teknir og hvernig þeir eru
svona settir á borð fyrir okkur. Já. Hver þáttur ein taka. Alveg með ólíkindum. Þeir eru ekki kliftir eins og alla, þeir eru bara ein taka. Og samt sko farið víðan völl. Farið víðan völl og ein taka sem gera það verkum að sko það hægir á tímanum. Þannig við fáum einhvern veginn svona betri tilfinningu fyrir þessum atburðum sem að gerast. Þeirri, það ekki hraðar klippingar á næsta atriði, þá drögumst við inn í þessa heima sem að aðrar persónurnar eru lifa og hrærast í og þetta svona synkar heima á sletta, þetta synkar meira inn, það verður meiri þungi, þetta gerist hægar. Og ég held að það sé sérstaklega mikilvægt í tíðarandanum sem í dag. Það sem við gefum okkur ekki tíma, fólk les minna bækur, skilurðu, það gefur sér ekki tíma í það, les ekki langar blaðagreinar, það þarf alltaf að vera svolítið snöggt og svona skilurðu sko, og afgreitt með snöggum hætti og mjög einföldum hætti. Og þarna í þessum þáttum þá náðu þeir að halda athygli áhorfenda sem að setjast niður í þessa hægu atburðarás og þess vegna miklu áhrifameiri en ella. Og þess vegna held ég að þetta séu sérstaklega góðir fyrir og mikilvægir á þessum tímamóti fyrir utan efnislegin fjallum að hægja aðeins á tímanum í þessu samfélagi sem fer með ofsahraða þessa upplýsingaflæði og áreiti sem á okkur endalaust. Og stressað og óöruggt. Já, nákvæmlega. Að hluta til, tengt því. Já, en til að skilja eitthvað fyrirbæri, þá þýðir ekki bara að lesa fyrirsagnir. Nei. Þá þurfum við að staldra við, þá þurfum við að leyfa hlutunum að mjatla og við þurfum að koma smátt og smátt inn í þetta. Við þurfum að lesa bækur. Getum ekki bara að lesa fyrirsagnir og þetta svona mér þetta partur af þessari umræðu, þess vegna finnst mér þessi þættir rosalega mikilvægur og sterkir vegna þess að þeir hjálpa okkur að hægja á og við þurfum að fara að kafa í hlutina til að reyna að skilja þá og setja okkur í hugarheim þessa fólk sem þarna í þáttum og allt það og þess vegna held ég að þess vegna þessi þættir mjög merkilegir og þess vegna mikilvægt að við séum kannski aðeins að ræða þá og að þeir vekja athygli. Það náttúrulega það sem að ýtir undir mikilvægi eða þeirrar hugmyndar alltaf sem mér dettur í hug í gær að búa til samræðu við þig hér í dag þetta mál, það sem ýtir undir það náttúrulega að ofbeldismál barna hér á Íslandi hafa verið mjög til umræðu við árið í fyrra var svona annars horribilus. Ég búin að vera óbúslega lengi í fréttum árið í fyrra var sérstaklega hræðilegt fyrir svo margra hlutasækir og það ung persóna kynnt til sögunar snemma í adolescens og maður einhvern veginn svona, maður fer aðeins heim á meðan maður fylgist með þessu, svo ætla ég ekki að segja frekar frá atburðarásinni en ég held að mér hafi dottið í hug hvort mín 2 yngstu börn hvort ég ætti að hvetja þau til þess að horfa á þáttaröðina með mér. Ég á 14 ára gamla stelpu og 17 ára gamla strák og það hefur nú ekki komist í verk að hafa umræðið það en svo verði ég að viðurkenna mér bregður svolítið í gær þegar ég sé það að landlæknir hafi gefið út þessi tilmæli miðað við í rauninni hvað mér fannst þetta frábært stöf miðað við hvað umræðan hér á Íslandi hefur í rauninni tengst hörmulegum atburðum sem að kannski eru einhverju leyti skildir því sem að gerist í þessari þáttaröð og ef við bara fer þá beint í það að fá mat þitt á því meðrök og mótrök með því þegar landlæknir telur óráðlegt að þessi þáttaröð sé sýnd börnum. Já, ég skil algjörlega svona það að fólk hafi áhyggjur af stöðunni. Hún hefur verið talsvert rædd og svona, við vitum að hlutirnir ekki í góðu lagi og allt það endilega. Og þannig að fólk vill leita leiða hvernig getum við bætt samfélagið okkar.
og fólk vill vel og fólk vill leggja sitt að mörkum hvað getum við gert til að bæta samfélagið okkar. Og þá kemur þessi svona hugmynd eða hvernig sem það er að taka þessa þætti til sýningar og sýna þetta í öllum skólum. Vegna þess að það verður gott fyrir nemendur að sjá þessa þætti og þeir myndu kenna þeim eitthvað og sýna inn í eitthvað veruleika og eitthvað. Og þegar ég var í Melaskóla 11-12 ára gamall 1981 þá kennarinn, umsjónarkennar þá las fyrir okkur bókina Dýragarðsbörnin sögu Kristjánu F. sem að kynslóð þekkir sem að snýrist svona heroín svona heim heroín neytenda í Berlíni í mann rétt og dapurleg afdrif þeirra og allt það einhvern heim sem var okkur mjög fjarri bara börnum í Vesturbænum og þetta var mjög sláandi og sjokkerandi og við horfðum á myndina og allt það og ég man ekki alveg hvort það var gert eitthvað í kringum þetta en svo bara 1-2 árum setna vorum við öll orðin blindfullnir í bæ skilurðu sko þannig að þetta var kannski einhverju leyti líka kannski spennandi heimur skilurðu og allt það sko og það kannski svona það sem að í hináttina sem svo landlæknir að vara við að það eitt að hafa hugmyndir að sýna eitthvað svona efni sem að eiga eitthvað lærdómsgildi en í hvaða samhengi það gert skiptir máli þú veist, ykkur eftirfylgni með því ykkur verkefni sem tengjast þessu skilurðu þó að við túlkum þættina með þessum hætti hvernig sjá börn þættina túlka þau með öðrum þætti en við myndum gera myndum þau sjá aðra hluti sem væru kannski spennandi eða eitthvað skilurðu sko að við getum ekkert endilega látið sjónarhorn okkar eins og við lesum í það með okkar lífsreynslu og þroska og hvernig börn og ungmenni taka því að horfa á slíka þætti kannski bara allt öðruvísi. Þannig ég sammála landlækni, við þurfum að stíga varlega til jarðar í því að nota slíkt efni með þessum hætti. En ef skólarnir væru allir fullir af sérfræðingum, myndi þá horfa öðru? Já, ég held sér klárlega hægt að nýta þættina, skilurðu. Eins og ég segi líka bara til að hægja á tímanum, til að spyrja spurninga, setja stundum bara á pásu. Hvað er þetta merkjum? Sko, þetta erum við náttúrulega að gera í námskeiðinu mínu. Við erum að ekki bara að horfa á bíómyndir og sjónvarpsþætti, við erum með verkefni, við erum með spurninga, við erum með umræður, við erum að taka á hvað er þetta merki hvernig væri hægt að bregðast við öðruvísi. Það var alveg hægt að búa til námsefni í kringum þetta og gera þetta með markvissum hætti, ekki spurning. En ég held að þetta sé svona, og kannski svona, þetta líka, þessi krafa, líka kannski svona partur af svona einhverjum tíðaranda, að við erum ofta að leita að einföldum lausnum við mjög flóknum vandamálum. Og fyrir okkur sko, þá rosalega einfalt að svona bara sýna þessa þætti. Þetta svolítið... Já, íslenska skilvirknin. Já, þetta bara leysir þetta svolítið, skiljum. Já, vertíðar hugsun. Já, við erum búin að leysa þetta mál, skiljum. Alveg eins og við gerðum hérna á 9. áratugnum, sko, 8. þú veist, með unglingadrykkju. Þá vorum við að setja upp plaggöt og með reykingar. Það alveg vitleysa að reykja. En forvarnir sína það, bara plaggöt og svona bara ger ekki neitt. Og lykilatriðið í þessu að það þarf að vinna að þessum málum miklu breiðari nálgun. Og dæmi sem ég ætla að nota einmitt frá 9. áratugnum. Þegar að unglingadrykkja við sem vorum að horfa á Kristjánu F. og Detlef og þau hérna í Dýragarðsbörnunum og urðum bara blindfull 13-14 ára, þessi kynslóð, skilurðu. Þannig að unglingadrykkja var mikið vandamál. Og snemma á 10. áratugnum, þá fyrir að koma saman svona öfl í samfélaginu og hópar, hvað getum við gert? Og Þórólfur Þórlindsson, mentorum minn í félagsfræði í háskólanum, hann hérna lykilmönnunum á bakvið þá vinnu, þá hugmyndafræði sem ég einnig að bera á borð hér, skilurðu, að ef við ætlum að koma í veg fyrir unglingadrykkju árið 1990 eitthvað,
þá ekki nóg að hengja plaggut og segja að áfengi sé vont og afrisíugt að fólk drekki ekki áfengi, sko. Það sem þarf að gera, það þarf að búa, eða svona vinna í því að gera umhverfi ungs fólks heilbrigðara. Með góðum gildum, tómstundum, samstarfi, bara öllu þessu. Og það sem gerðist á þessum árum, það var samstarf foreldra, skóla, íþrótta, félagsstarfs, ríki, sveitafélag og fræðafólk sem tók höndum saman það hvernig getum við gert heim barn og ungmenna heilbrigðari og svona æskilegri og þannig dregið úr áfengisneyslu, skilurðu. Og þetta var gert og þetta það sem við kallaði íslenska forvarnamódelið sem var gríðarlega árangursríkt vegna þess að áfengisneysla barn og ungmenna hún bara fór stanslaust niður og Ísland fór frá því að verða sú þjóð sem var með mest hlutfall áfengisneyslu ungmenna í allri Evrópu í því að vera minnst hlutfall allra í Evrópu. Og þetta sýnir kannski bara að við leysum ekki vanda ungs fólks með því að sýna adolescence í skólum eða banna snjallsíma. En aukum við vandan með því að sýna? Já, það gæti gerst, sko. Ég veit það ekki. En þetta spurningar sem við þurfum að spyrja okkur. En við leysum vandan með því að taka höndum saman. Vandamál ungs fólks ekki ungu fólki að kenna. Nei. Vandamál ungs fólks okkur fullorðna fólkin að kenna. Af því við höfum sofið á verðinum. Við höfum vanrækt börnin okkar. Við eyðum minni tíma með þeim. Skilurðu, og við erum búin að láta uppeldið þeirra í hendur einhverja kapitaliska stórfyrirtækja, skilurðu, sem var að selja þeim eitthvað, skilurðu. Eins og Netflix. Eins og Netflix, skilurðu, og selja þeim einhverja hugmyndir útlit og tísku og nikotín og vímuefni og vöðvavæðingu og klámvæðingu og fordum skilur, sko. Við erum búin að láta gefa einhverjum stórfyrirtækjum aðgengi að börnunum okkar og eiga að sjá uppeldið þeirra. Og það sem hefur gerst að gildi samfélagsins þau hafa bara að þau láta á sjá. Hver eru gildi samfélagsins og hvað sættum við okkur við? Við sjáum það að það veri bara þú veist, bara aðgengið áfengi, sko, bara gefa þá verslun alla frjálsa. Það verður að auglýsa nikotínvörur út allt, skilurðu. Það í gegnum internetið og samfélagsmiðlana, bara allur ósómi og allt sem óæskilegt fyrir börn sem einhverju græða út í heimi. Þetta flæðir yfir þetta unga fólk okkar. Og í staðinn fyrir að taka það í fangið og eiga samskipti við þau, þá erum við sömulegis stólfallin í símanum okkar. Þannig að vandi ungs fólks ekki þeim að kenna, hann okkur að kenna. Og þess vegna segi ég að við getum ekki komist hjá honum með svona auðvöldum hætti. Það sagði bara, sýniði adolescence bara í skólunum. Við þurfum að taka ábyrgðina og taka höndum saman og reyna að gera samfélagið og þessa tíðarandan svona æskilegri, heilbrigðari og betri fyrir ungt fólk. Það liggur stóra verkefnið að mínum mati. Ég var að skutla handboltakrakka eftir leik í gærkvöld, eða ungmenni skulum við segja, hann sagði þetta bara eins og Bandaríkin, það bara verið að banna eitthvað sjónvarpsefni. Hann var ungmenni sem var mjög hissa á því að adolescence væri ekki bara við myndum ekki fagna því að það væri sýnt í skólalandsins. Hvað segirðu við því? Hvað segirðu við hennar krakka? Sko, við fullorðna fólki eigum nú að reyna að hafa vit fyrir börnunum okkar, skilur við. Og vitið á að koma kannski úr fræðunum og vísindum, skilur við. Og við vitum það að heili barn og ungmenna ekki full þroskaður, skilur við. Það blessaði framheili sérstaklega. Framheili, og við vitum það að það eru alls konar öfl sem eru að reyna að hafa áhrif á hugarheim barn og ungmenna. Og við þurfum að vera á varbergi fyrir því. Og við þurfum að nota fræðin og vísinni þekking okkar á heilanum, þekking okkar á félagsmótun, þekking okkar á áhrifastjórnun, þekking okkar á fíkn, þekking okkar á samskiptum til að reyna að búa til samfélag sem að hollt fyrir börnin okkar. Þú veist, það ástæði fyrir því að
bíómyndir eru bannaðir innan eitthvers og það er ástæði fyrir því að það er aldurstakmark í vínbúðinni, skilur við. Það eru ástæður fyrir þessu og það kemur ekkert bara úr lausu lofti, sko, skilur við. Það er kannski allt í lagi að nefna að ég reyndi að fá hérna fulltrúa frá landlækni líka og það horfði í það að það myndi ganga en seint í gærkvöldi var ljóst að sérfræðingar embættisins væru allir uppteknir eða kæmust ekki. Þetta er reyndar eitt af því sem ég væri til að gera annan þátt að mér hefur fundist starfsmenn okkar almennings, starfsmenn hins opinbera verða tregari til þess að standa við ákvarðanir sem eru teknar og stíga fram í fjölmiðlum og ræða við okkur blaðamenn fyrir hönd almennings ákvarðanir sem við erum að ræða. En eins og ég segi, það er efni í annan þátt. Ég get ekki gera það ábyrgan. Ég get ekki ábyrgan því, en ég lít meitt, sko, ég er starfsmaður Háskóla Íslands. Já. Og ég tek stundum slaginn. Þú tekur stundum slaginn? Ég tek stundum, skrifa greinar og læti mér heyra til að tek slaginn með eitt og annað. Já. Ekkert allt sem ég langar að gera en sumt af því og ég tel að vera hluti af mínu starfi. Efnahagshrunið 2008. Það var gerð rannsóknarskýrsla Alþingis sem kom út í kjölfarið, greindi ástæður hrunsins. Ein af ástæðum hrunsins, ein af tilmælum skýrsluna var svona ábending var að fræðafólk hafi brugðist. Fræðafólk hafi brugðist í aðdraganda hrunsins. Til að beita ekki í gagnrýni, vera ekki að tjá sig, vera ekki að benda á fílinn í stofunni, skilurðu. Og það voru tilmæli, það sem það læra af hruninu, það er að fræðafólk þyrfti að tjá sig málefni sem það hefði einhverja þekkingu á og skoðanir á. Og ég hef tekið þetta alvarlega og þess vegna er ég að mæta í hérna viðtöl og skrifa greinar, vegna ég held að þetta sé hluti af starfi mínu, að koma með fræðilega sjónarhornið á hlutina. Það getur verið tilfinningaleg sjónarhorn, eins og við segir bara, auðvitað sýnum við þessa þætti bara í sjónvarpinu, og það er bara svona tilfinningalegt mál, það er mikilvægt og við þurfum að bregðast við þessu og allt það. En þá þarf ég sem fræðimaðurinn kannski að það eru kannski hægt að gera einhverjum ákveðnum forsendum, en það hefur ákveðnar hættur í för með sér. Og þetta tel ég vera mitt hlutverk. Og þess vegna tel ég, og þannig verði umræðin að vera, vegna þess að ég held að fólk í samfélaginu bara, fólk er gott og fólk vill vel en sjónarhornin verða oft svona einhæf svolítið, sko, bergmálshellarnir íta undir það að okkur finnast að allir séu á þessari skoðun og bara þetta er bara rangt og allt það og þess vegna finnst mér alltaf eins og þessi þættir sem þið eru með hér svo mikilvægir, þá verður einhver umræða sem verður dýpri og leið og fólk verður að tala saman þá nálgast það hvort annað, þá bara skilur það hlutin betur með þessu samtali. Já, takk fyrir, gaman að heyra þig segja það. Dettur í hug þetta með fræðafólki og gagnrýnina fyrir hrun að mitt viðbragð sem fjölmiðlamanns rétt eftir hrun var að kalla hund í settið og hann var viðmælandi minn í umræðu efnahagsmál og með því vildi ég sýna fram á það var svona ákveðin gjörningur að ég deildi þeirri skoðun sem síðar kom fram í rannsóknarskýrslunni að margt fræðafólk hefði brugðist og síðar hefur mér fundist svo fannst mér við ná okkur svolítið á strikk en núna í seinni tíð þá hef ég áhyggjur af stofnunum ríkisins mörgum vegna þess að mér sýnist að þeir sem er að vinna á stofnunum í eigu almennings, stofnunum ríkisins sé að verða svolítið eins og stressuð ungmenni með símann sinn hafa ekki hugrekki til þess að konfrontera aðstæður, hafa ekki hugrekki til þess að fara í viðtal eins og við erum hér staddir í, ég og þú í dag þannig að við þurfum kannski bara þessi umræða hún ánáttúrulega ekki bara við börnin allt samfélagið er svona hægt og rólega að draga sig svolítið í skel og verða svolítið svona hrætt við að koma fram og hafa meiningu. Ég skil það líka, skilur, vegna þess að í gegnum þessa samfélagsmiðla og virkir í athugasemdum og allt það, þá verður umræðan miklu óvægnari. Hún verður ekkert endilega á einhverjum samræðugrundvelli, skilurðu. Ég hef rætt við starfsfólk
opinberra stofnana sem segir bara að það sem að látið flakka yfir þetta fólk sem vinnur á þessu stofnunum í gegnum tölvupósta og samfélagsmiðla sé bara yfirgengilegt. Já, en það bara má ekki láta það stýra samfélaginu, sko. Nei, má ekki láta það stýra samfélaginu, klárlega, en sko, þú veist, og þess að segja, sko, þú veist, það er svo margt sem kemur þarna að, fattar við. Og nú erum við talað líka slaufunar menningun og allt þetta, sko. Það er bara hættulegt að stíga fram og tjá sig eitthvað og flestir kjósa það að gera það ekki. Slaufunar menning og netofbeldi. Hvað fyrir ekki? Slaufunarmenning og netofbeldi. Og netofbeldi, skilur þú veist þannig að þetta helst allt í hend. Og ég segi alltaf, sko, sem félagsfræðingur, þá svo mikilvægt að við reynum að setja okkur í spor annara. Það er algjört lykilatriði að setja okkur í spor annara. Að við þurfum að setja okkur í spor þess unga fólk sem að horfir á adolescents, skilur við. Við þurfum að setja okkur í spor þeirra sem að eru að vinna á ríkisstofnunum, skilur við, sko. Þau þurfa að setja sig í spor blaðamanna, og þessi samúðarskilningur, og það er það sem ég fjalla líka hann á undanhaldi. Við erum ekki að setja... ekki hugrekki líka á undanhaldi? Jú, en sko, þú veist, það hefur kallað, Arli Hostjald, þekktu félagar kallar þetta samúðarrof, skilur við, og þá aukin skautun og við og þau, það miklu sterkara, þannig að þetta verður allt eitthvað svona meiri átaka fílingur yfir öllu, heldur en eðlilegt er. Og nú ætlum ég að minnast á eitt hérna, því þú ert með bókina mín hérna, Sjáum samfélagið, sem að hérna... Fyrirtaksbók, Sjáum samfélagið, komið til fyrra, var ekki? Já, komið til síðasta haust, sem fjallar svolítið þessa hluti. Og í lok bókarinnar, þá fer ég kannski svolítið að taka þetta, þú veist, að eftir hrunið, eins og þú sagðir, þá var eitthvað svona nýr tíðarandi, við ætlum að gera þetta betur. Og rannsóknarskýrslan, við ætlum að byggja samfélagið meira á samvinnu, samúð og jöfnuði. Það var eitthvað sem við ætlum að læra af hruninu, skilur við. Og við vorum fullt bjartsýni. Já, og við ætlum að gera það. Og svo held ég fram í lok bókarinnar að núna, 15 árum seinna, við erum algjörlega búin að tapa þessum gildum sem við ætlum að læra af hruninu, skilur við. Bara ekki, þú veist, 15 árum seinna erum við aftur komin í einhverja svakalega firringu, þar sem að samfélagið orðið óheilbrigt og rosalega skrítið á margan hátt, og við erum að missa pínu tökin á því, skilur við, sko. Og það er það sem ég fjalli einmitt þetta, vegna þess að það er ekki bara eitthvað eitt sem að, og þess að ég segi, við leysum ekki vandann með ykkur einu, við þurfum að fara að huga að gildum samfélags í öllu þessu. Hvernig, og argumenti mitt er alltaf þetta, að sko samfélagið, þetta afl sem við búum til, það mótar okkur, hugmyndir okkar, hugsanir, tilfinningar, sjálfsmynd, það sem við tökum okkur fyrir hendur, það mótar okkur í miklu, miklu meiri mæli en við gerum okkur grein fyrir. Og ef að samfélagið er óheilbrigt hvað þetta varðar, þá hefur það áhrif á okkur líka, skilur, þú veist, það mótar okkur. Og þess vegna ég að segja, það er svo mikilvægt að við sjáum samfélagið og við áttum okkur á því, við leysum ekki vandamál, við getum ekki smættað vandamálin inn í eitthvað eitt, skilur við. Þetta er samtal, þetta er svona stort verkefni og það gera það líka erfitt vegna þess að við gefum okkur ekki tíma í að koma saman og taka höndum saman og, skilur við, þannig og ég veit að þetta er ekki endilega skýrt sem ég er að segja, eða einfalt. Ég skil þetta alveg. Sko, það dugur ekki einfaldar lausnir til að koma samfélaginu á rétta braut. Við þurfum einhvers konar viðhorfsbreytingu, við þurfum einhvers konar lífstílsbreytingu og eins og segir á bakkápu bókarinnar, sko, þetta er bók sem enginn var að bíða eftir, en allir hefðu gott að því að lesa. Og við viljum kannski ekkert, þú veist, gera þessa lífstílsbreytingu, skilur við. Og þar liggur vandamálið. Hann liggur ekki í því að ungmenni horfi ekki á adolescence í sjónvarpinu. Hann liggur í því að við erum ekki ennþá tilbúin til að gera þessa lífstílsbreytingu til að reyna að breyta þessum tíðaranda sem er í samfélaginu. Já. Það er að þróast að mínum mati. Og sannarlega er sko versta lausn, innan gæðsalapa allra lausna að við lokum okkur af og við hættum að ræða saman
til lausna eins og mér hefur svolítið fundist vera að gerast í seinni tíð. Þetta er rétt hjá sem þú segir með skortin á samúðinni og skautuninni. Ég er heppinn að ég skildi þó þegar ég var að gagnrýna opinbera starfsmenn á þann að koma ekki viðtöl sem þeir eiga að gera, að ég er heppinn hvað það varðar að ég var þó með ástæðu fyrir því, að ég hef skilning á því að þeir komi ekki vegna þess að þeir séu hræddir og með því sýni ég þeim einhverja samúð. Ég hef allavega skilning á ákvörðun þeirra, en mér getur fundist hún jafn röng og vitlaus og foráttu ósjálfbær fyrir framtíðina. Alveg klart mál. Og ég held sko Viðar, við þurfum bara þakka þér fyrir að koma með skömmu fyrirvara og ræða þetta. Ég ætla bara að nota þetta tækifæri til þess að hvetja alla talsmenn og opinbera stofnana og bara alla þá sem að hafa þá skyldu að taka þátt í þessu samfélagi, uppfræða og koma með sjónarhorn að við þrátt fyrir þetta lið, það er endalaust verið að senda mér einhverja haturspósta á eitthvað svoleiðis. Þetta skiptir engu máli. Bara delete áfram veginn sko. Ég held að við bara meiri félagslegi töfrar vegna þegar að fólk kemur saman og augsambandið og allt þetta þá það er þeir eru að gera þetta í Stanford háskólum í Bandaríkjunum bara polariseringu bara komið við þeir eru að fá fólk saman sikkur enda hins pólitíska ást til að koma og ræða saman og veist hvað gerist? Það bara fólk svona dregur úr öfgaskoðunum sínum, það tengist öðrum, ég veit hvað það heitir, ég skil hvað þetta segja. Þetta er það sem þarf. Bara mæta. Mæta, samskipti, félagslegi töfrar, það eru eitt af meðalónum sem við getum nýtt okkur. En við þurfum að gera það á ýmsum stöðum samfélagsins og reyna að láta þessi sína samúð, sína skilning og allt það. Það er ekki nóg, og eitt kannski líka bara í lokin, með þessa skjámenningu okkar sko. Við teljum okkur sína hluttekning og samúð með að setja hjarta á status. Ég er búin að sinna mínu hlutverki, ég er búin að, það er engin skuldbinding sem felst í því. Það er cheap way out, við gerum það með því að hringja í viðkomandi, með að hitta viðkomandi, með að taka utan viðkomandi. Og við teljum okkur kannski vera búin að sinna þessari þörf að sýna einhverjum samstöðu og samúð með að setja eitt like, en það er bara ekki þannig, sko. Það er rosalega cheap og ódýr leið sem að gefur viðkomandi mjög lítið. Það gefur miklu meira að hitta fólk í persónu, tala við það, eigum samskiptum við það og í gegnum félagslega töfra. Og nú hefur þessi sameiginlega tjáning okkar leitt yfir þig þá bölvun að næstir hringi þig og þú ætlar ekki að nenna að koma og spjalla við mig. Þá bara vitna ég til þess að það sé skildaðinn. Þú þarft þess ekki, ég hef alltaf gaman að koma og eitt sem ég gerir líka, ég vill alltaf koma í viðtöl á staðinn frekar en að taka þau gegnum sími annað. Þess að viðtölum verða öðruvísi, þau verða nánari, það verður meira samtal heldur en hvor að segja eitthvað í sikkoru rýminum. Já, og ég hef vitnað til þín í bók en ekki hitt þig og ekki spjalla við þig fyrir núna. Það er miklu skemmtilegra að sitja til borðs með þér og horfa beint í augun á þér heldur en að fylgjast með þér einhver stóru fjarska. Þannig að ég tek bara undir það. Það er alltaf þannig, meira svoleiðis, meiri töfra. Kæru þakkir, Viðar Halldórsson, prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands. Ég veit nú ekki hvað mikið gagnið höfðuð af adolescence pælingunum sem voru kynntar hér í upphafi, en ég held jú að þetta tengist allt saman og ég vona að þið hafið ekki borið skaða af þessari tilraun okkar til þess að ræða vitsmunalega þá ákvörðun landlæknis að ekki sé góð hugmynd að sýna þáttaröðina án þeirra sem geti haldið vel utanum þau mál. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.